Үтүө күннэн буолтун күндү Саха сирин олохтоохторо, спорду таптааччылар, спорду сэргээччилэр, чуолаан тобу сахам ногубарытын манаан көрөөччүлэр, ол курдук оттон быйылгы Туймаада хочотун ыһыаҕа Тыгын 2023 күрэхтэһиитэ дьэ саҕаланара тиийэн кэллэ. Бүгүн 200 күммүт, ол эбэтэр бүгүн төрт көрүннээхпит, ол курдук ох саа, сүүрүү, хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ. Дэрэ, иһитин кытта бүгүн бииргэ буолтара спортивный комментатор Дьулустан Захаров уонна Миэхэ билигин бэйэтин санаатын үллэстэ кэллэ, бэйэтин көрүүлэрин эһиэхэ тириэрдиэҕэ. Саха многоборьетын биир күүстээх спортсмена, Дыгын оонньууларын хас да төгүллээх кыттыылааҕа Иннокентий Кольцев. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо, Дыгын оонньууларын сэҥээрээччилэрэ. Бу бүгүн Дыгыммыт оонньуута кэтэһиилээх иккис күнэ аҕаллара аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Уолаттар эрдэ кэлэн перестрелкалаан, настройкаланан күрэхтэһиилэрин хаҕалаары бэлэм сылдьаллар. Оннук, оттон Дыгын оонньуутайын оттон хас биирдии сахаҕа кулгааҕар дуорайан ылбыт буолуохтаах сылы быһа, онуттан хас биирдии саха эр киһитэ саха далбар хотуна дьэ бары бу Туймаада хочотугар Дыгын оонньуута буоларын билин бэккэйэн билэ олороллор. Онуттан кылгастык кэпсиир буоллахпытына Дыгын оонньуулара бастатан туран 1990 сыллаахха ыытыллыбыта. Онуттан Дыгын оонньуутайын буолбатах этэ. Бу Күрэхтэһии аата этэ, оттон 1993 сылтан дьэ Дыгын оонньууларайан ааттаммыта. Ол хаҕан оттон Саха Республикатын киинигэр Дьокуускай куоракка ипподромҥа ыһыахпыт ыытыллар этэ. Дыгын оонньуута барыта онно буолар этэ. Ол кэнниттэн дьэ 1995 сылтан 98 сылтан бырастыы гынан бу үс хатыҥҥа куруутун буолар, оннуттан күн бүгүҥҥэ диэри ыытылла турар. Оттон уопсайа быйыл быйылгы күрэхтэһиилэрбитигэр бу Дыгын оонньууларын отборочнай күрэхтэһиитигэр бастакы күрэхтэһиигэ 103 бөҕөс кыттыбыта. Иккис күрэхтэһиибитэ 108 спортсмен кыттан, дьэ билигин бу көрөрбүт курдук 12 дьэ мин диэбит уолаттар сиидэлинэн сыыйыллан кэлэннэр дьэ хаамай дэгиттэр хаамай кыахтаах уолаттарбыт дьэ кэлэн киирсэ сылдьалларын биһиги көрөбүт. Билигин оттон күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыыта буолуоҕа. Ол кэнниттэн дьэ уолаттар ох саҕа киириэхтэрэ. Никитин оттон бээн Урут хаста даҕаны кыттыбытын, төрдүс миэстэ буола сылдьыбытын хаам үчүгэй көрдөрүүн. Уонна бээн саха многоборьетын спортивнай оонньууларыгар, Манчаары оонньууларыгар иккис миэстэ буолан турардааххын. Онтон бу уолтар кытта үксүлэрин кытта билсэҕин, үксүлэрин кытта уҥа хаҥас тутуһа сылдьыбытын, харах-харахха киирсэ сылдьыбытын, дэ бээн көрөргүнэн, бэһээн күн хайдах ааста? Дэ бэһэҥи күн адьахай тыҥааһыннаахтык ааста. Хас биирдии киирсии барыта ыарахан кытаанах киирсиилэр. Киһи сэний көрөр жеребьевкам наһаа табыллынна диир туттар тыллара аҕыйахтара буолуо. Отборочнайга курдук бу элбэх киһи буолбатах. Бииртэн биир бары күүстээх уолаттар буолан. Уонна оттон уолаттар билигин бу эдэр уолаттар киирдилэр дии. Хаам эдэр Дьяконов Артем, Соколов Алексей олох соһуччу кэлэн манна дьону сэргэхситэ сылдьар. Бэһэ эмиэ пьедесталга таххан дойдулаахтарын үөртэҕэй буолуо. Уонна оттон бу самый... Айхал уонна Яков Дмитриев бытта. Түөрт уол оттон инникитигэр кыттыбатах уолта кэлэннэр киирсэ сылдьаллар. Ол курдук оттон Артем Дьяконов, Алексей Соколов, Айхал Бунтасов уонна Яков Дмитриев. Яков Дмитриев Саха сирин биир чулуу ыстаныыга, ыстаныы көрүҥүттэн Дыгын оонньууларыгар көстө. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу бастакы көрүҥмүтүгэр үс төгүл үскэ Яков Дмитриев 36 метр 100 сантиметр түһэн олох арыллаатык чемпион үрдүк аатын сүктэ. Халқы иккис месте бу көрөрбүт курдук Айсен Ботуев оту бэһэ манаабыт ыалдьааччылар эһиги барытын бу ким хайдах ыстаммытын көрбүккүт, ким ханнык миэстэҕэ сылдьарын көрбүккүт, ол гынан баран билигин бу тоһоҕолоон эһиэхэ бэлиэтээн көрдөрөбүт өссө биирдэ бэйэтигэр сурунар булаххытын сурунун, телефоҥҥутугар кааскаҕа түһэрэр булаххытына экрантан түһэрэн кэбиһин. Онтон дьэ бу көрөрбүт курдук бэһээҥҥи күн үс төгүл үскэ бастакы иккис үһүс миэстэлээхтэр экраҥҥа көстөн аастылар. Ыстаныы көрүҥэ результаттар олох күүһүрэн хаалбыт уруккулартааҕар. Урут хүрбэҕи, сүрбэтоҕу син результаттар баар буолааччылар. Билигин олох бары отут Тутум эргиир. Балаһанньыта киирэбит Вячеслав Дягина бэһэ хэттон үстэр эргийдэ. Онто бэһэ манна кэлэн бараммын хэттон алтата эргийбит диэн суруммуппун. Вячеслав Дьяконову ону рекорд хэттон алта диэн ыйыппар хэттон үс Вячеслав Дьяконов былырын диэннэр хаттара буккуллан хаалабын бэһэ бу хэттон үс диэммин рекорд оҥордулар диэммин кэпсии олоробун. Онтон былырын Вячеслав Дьяконов хэттон алтата эргийэн рекорд олохтообут эбит доҕоттор. Онтон бырастыгынан бэһэ кыратык алҕаһааппын иннигин оттон сыһа эпиппит. Мас тардыһыытыгар оттон бу мас тардыһыытыгар Дьулустаан Ноговицын эрэлээхтик бастаата Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын оттон бастыыра хара манныгыттан биллэр да Оннук. Артем Варданян иккис миэстэ буолла бээтин көрүҥэр олох үчүгэй киристэ онно манна Вячеслав Дьаганов арыллыы буолла диэн этиэх наада. Убайын кэнниттэн батыһан иһэр. Онон бу эһиги үс көрүҥ кэнниттэн уопсай түмүгү көрөбүт. Билигин түмүк олох атыннык барыан сөп. Бу көрүҥдэр кэннилэриттэн онон бу үс түгүл үс көрүҥ кэнниттэн хайдах киирсии буолбутун көрөн кэбиһин. Артем Варданян, Николай Матананов, Вячеслав Дьяконов, Николай Обоев, Айсен Ботуев уонна үс уол 19 19 очколаах 6-7 миэстэ буолан иһэллэр. Ол курдук Артем Дьяконов, Алексей Соколов уонна Айхал Бүлтээшев. Бу 19 очко уонна 14 очко тэбис таҥна буолла хэмми бытта. Билигин дьэ ох саа кэннэ хайдах буолар дьэ. Ох саа кэннэ уларыйылар тахааччылар. Хата бүгүн тыала суох күн. Онон спортсменнар этэҥҥэ оноҕосторо сыалларыгар түһэр ини диэн бу эрэллээхпит. Ото бэһэ манна баччаларга хаддара сүрүүн тыл тыллаах курдук этэ онуттан хасан охсааҕа ытыыга дьэ вопрос буолар диэн манна специалистар этэллэр этэ онуттан бүгүн көрбүт курдук биир даҕаны тыал суох тыал ханан да сипсиппэт көрбүт курдук саламалабыт олох дьиримнээбэккэ тураллар онуттан охсааны ытарга олох үчүгэй халлаан туран биэрдэ. Хороҕор тыаллаах ба күннэр буолааччылар дидигиҥҥэ. Онно же уҥа хаҥас диэки үчүгэйдик баһан баран ытыахха наада буолааччы. Онно холоодоххо билигин дьэ олох үчүгэй. Результаттар эмиэ үчүгэй буолаллара буолуо. Перестрелкаҕа көрдөххө маарын уолаттар олох бары табаллар этэ дии. Оннук. Дьэ билигин оттон бу уолаттарбытын сахалыы тириинэн бүөлээн таҕыстылар. Онтон бу Айсен Семенов эһиги инитиэрди бу Өлөөн улууһа биир чаҕылхай ыччата Айсен Семеновуттан уолтар биһи мына таас көтөхтөхтөрүнэ бу оҕунан ыта таҕыстахтарына тус олохторун эһиэхэ барытын кэпсээн иһиэхпит. Онон бэһэ Петр Прудецкай ыархаамы ыарахан көрүннэригэр оттон киристэ билин кини 12 место буолан иһэр. Инне экран көрөн аһардыбыт. Дьулустан Таас Боотур Ноговицын. Дьэ. Дьулустан Ноговицын хаамый бүгүҥҥү күннээххэ ыарахата көрүҥэ сүүрүү буолуохтаах. Онтон хапсаҕайга даҕаны Дьулус эмиэ ардыгар хотторон хаалааччы. Онтон көрүөхпүт. Кэнники сылларга хапсаҕайга үчүгдүк киирсэр курдуга мин көрдөхпүнэ. Уруккун курдук буолбатах дьэ. Матананов эмиэ хапсаҕайа эбиллибитэ. Оннук. Уолаттар элбэхтэ күрэхтэһэннэр хапсаҕай күрэҕэр киирсэннэр эбит. Дьэ бу бэйэм быраатын. Яков Дмитриев. Яков Дмитриев бэһэ мас тардыһыга даҕаны бээтин сүдүк көрдөрдө. Уонна ыстаныга бээтин көрүҥэр олох сүдүк ыстанна. Биирдэр ыстанна мисилэдьи. Яков бэйэтэ профессиональный спортсмен буолан уже хаҥа көрүҥҥэ кэлэн да баран хин биир психологиятын кыайар. Уонна спортивный характердааҕа биллэр олох. Били хапсаҕадьы буотах эрээри хапсаҕадьы курдук олох харса суох киирэн очконнан кыайан иһэр да буоллаҕына хин биир атакующай балаһыанньаҕа киирсэр. Онон Яков Дмитриев кэлэр сылларга үчүгэй элбэх результаты көрдөрөрө буолуо диэн эрэллээхпин. Онно. Оны айхал бүлтәсәп. Үөһэ Бүлүүдэ Намыттан төрүттээх уол бу уолуттан хаамый үрдүк уҥуохтаах, хаамый ыарахан ыйааһыннаах, хаддара былыргы былыр били ааспыт уон сыланнаах түөр киирсэ сылдьар дыгыннары ханатарбыт да. Оннук, оннук. Ого маахал бүлтәсәп тутум эргииригэр даҕаны, сүүрүүтүгэр даҕаны, сыһытыгар даҕаны олох мөлтөҕө суох. Көрөн кэбиһин бу Хунтаар ыччата Алексей Соколов бу уолуттан аҕыйах сылынан дьэ тыллан хабыллан туруоҕа, аҕыйах сылынан дьэ бу уолу биһиги элбэхтэ атырбыт буолуо диэн манна бэлиэтии көрдүбүт. Кырдьык даҕаны үчүгэйдик кытта сылдьар, оннуттан мас тардыһыытыгар даҕаны туохха барытыгар дьэ мин диэбит уол эбит. Билигин ити Соколов улахан дьарыга суох кэллэҕэ дии. Билигиннэн диэн билбэтэх ба, сбордамматах ба. Түүн үс чааска айаннаан кэллим. Онон билигин ити сибиэһи эттээх, сбору ааспатах уол хайдах киирсэрин көрүөхпүт буллаа дии. Артем Дьяконов дьэ бу турар эһигинити. Иниҥэччи бэйэм быраатын бэһэ бу Артем Дьяконовы кытта кэпсэппиппэр иниҥэччи Колесов убайым диэбитэ. Онтон Артем билин сааһа олох эдэр. Бэйэтин дойдулаан таастаа кэпсээ. Этин сиин өссө үчүгдүк тута илик буолбуллаа дии. Айсен Якутский Болоянг Батуев дьэ бу турар хардара бэһэ кимиэхэ магнитофоны диэн манна санаабытым онто киэһэ дьиэбэр тиэмин өйдөөн көрбүтүм олох балайан курдук бу тоха кровавый спортка эмиэ маннык курдук төбөтүгэр илинилээх таххан киисэрин ханатар былыргы хака боотура курдук оннук Айсен Ботуев көрөн биһин быһыы таһаа дьамааны буолбут кытыһынча уонаас сыллаах хоту кэлэн манна элбэх киһини соһутан турар уонаас сааһыгар оннук онно хоотоххо билигин олох атын киһи Айсен оннук билигин олох Дьэр уонна Николай Обоев күнтэн күнэ билэн иһэр Николай Обоев бэһэ мас тардыһытыгар алтыс буолла тутум эргиргэр онуттан үс төгүл үскэ эмиэ куһаҕан отугустанна бүгүн бэйэм көрүнэрим диир Николай сүүрүүбэр эрэнэбин бэйэбэр тааспар эрэнэбин онуттан хапсаҕайга эмиэ олох үчүгэй буоллум диэн кэпсээн турарда. Сүүрүүгэ олох жесткай киирсии буолара буолуо. Бары даҕаны үчүгдүк сүүрэллэр. Онно Николай Обоев дьэ бу турар иһигини диэр. Үчүгэй баатык дьэ бу биһиги режиссердарбыт, бу Дыгын тэрийээччилэрэ оҥорбуттар, графика иэнэ туттаннар, саҥа үйэ баар буолан. Дьэ көрөн биһи. Вячеслав Дьяконов, Вячеслав Дьяконов колох элбэх киһи сылдьар бээһэҥиттэ. Вячеслав Дьяконов гвардияччылар элбэх аа. Онно элбэх да киһи сүрэҕин уулларда. Вячеслав бэһэ ыһытыы хаһытыы дьэ олох туох баарынан киирсэн оннуттан Николай Матаннановы киирсибит киирсиитэ бастакы күрэхтэһиибит хаамай дьэ тыҥааһыннаах хапсыыта буолла. 2010 сыллаахха Дыгыҥҥа мин бастакыбын кыттарбар дьарыктанар кэммитигэр Артемнуун тэҥҥэ дьарыктанааччыбыт. Онно Дьяконов Слава кэлэн дьарыгы көрөөччү, сылдьаһааччы, онно эдэр этэ, оҕо этэ буолла дии. Билигин бу хайдах курдук улаатан, этин-сиинин тутан, Дыгын түһүлгэтигэр сылтан сыл кэлэн үктэнэ турар. Онно. Ото Вячеслав Дьяконова кырдьык фаворит дииллэрэ тахара манныгыттан Артем Уваровскай киси, Алексей Уваровскай киси буолбутун кэнниттэн дьэ бу олох Вячеслав Дьяконов фаворит дэннэр этэллэр этэ. Онуттан Николай Матаннанов, кырдьаҕас бөрө Николай Матаннанов Таатта талыы ыччата бэйэтэ оттон олус дэгиттэр киһи ушу санда диэтэххэ ушу санда үҥкүү диэтэххэ үҥкүү Киинэ диэтэххэ киинэ. Онну барытыгар баар бытта. Барытыгар дэгиттэр. Олох чаҕылхай ыччат. Уонна эһиги инитиэрдэ билин Николай Матанановы графикаҕа көрөбүт. Дьэ уол быһыытын-таһаатын кэнниттэн ойоҕоһуттан бардыттан Николай Матананов биир кэм баттаҕын уһата дьууда дьэ. Биир олох баттаҕын кыгасыны кыртаппыт. Уонна Артем Варданян үс көрүн түмүгүнэн дьэ чемпионнаан иһэр Дыгын оонньуутун үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Быйыл онус төгүлүн кытта сылдьар Нам сириттэн уотуттан, Эҥсиэлиттэн кэлэн дьэ хапсыһар Артем Варданяны бэйэтик караҥытыгар көрөҕүт. Бу олоттон Дыгын оонньууларыгар биир хаам элбэхтэ. Арааһа Уйбаан Бөлүөсэ кэнниттэн элбэхтэ кыттыбыт Артем Варданян буолуо. Артем Варданян буолуо. Олох хаами элбэхтэ кыттыбыт. Этэргэ диэри Дыгын кыттыылаах уолаттарыгар барыларыгар убай курдук булла дьэ. Оннук. Бары Артему көрөннөр Дыгын кэллэхтэрэ дьэ. Айсен Ботуев это да Айсен Ботуев этэр этэ дьэ кумирым Артем Варданян. Артем Варданян диир. Ото бэһэ Артем Дьяконов Кэбээйи уола кумирым Петр Старостин диэн диэбитэ. Петр Старостин. Бэһэ манна Петр Старостин кытта биһиэмэ кэпсээппит, ипсээппит, комментатордаспыта кэлэн, онон төйдөөн кэпсээбэккэ хаалбын Петр Старостиҥҥа. Онон дьэ ити кирдик доҕоттор билигин онто биһиги тутатына охсоҕо киирэхпит. Охсоо көрүҥэ дьэ биир хаамай ыарахан оннуттан охсоо көрүҥэ биир хаамай дьэ интэриэһинэй көрүҥ. Охсооҕо дьэ хайдах ытыаххын нааданы инэҥэчи тугу ханаан туруоххун нааданы эбэтэр отто уосуна хайдах хамсаныны оҥорооччугун эн охсооҕо шүдүк ытааччыгын куруук. Охсааҕа охсааҕа хаами главное холоднокровный буолуохха наада эмоцияҕа поддавайся гынымыахха наада. Уонна бу Дыгын түһүлгэтигэр зрителлэр адьаха мэһэйдии сатааччылар сыыста сыыс диэбит курдук тыллары туттан хаҥаран мин кэлин маннык ытар буолбутум охсааҕа наушниктаах ытааччым ырыа истэстэбин спокойнай бэйэбин уоскутар курдук гына уонна дьарыкка наар ол же ырыабын истэстэ наар биир кэм дьарыктанааччыбын самое главное спокойно тыахха надо эмоцияҕа поддавайся гыммаха ити Алексей Уваровский Например, 2001 сыллаахха Дыгыҥҥа иккиэн бииргэ тахханыппыппыта. Ону ол хаҕана Алексей Ивановичка өссө эдэр опыта аҕыйах буллаа дии. Ону эмоцияҕа поддавайся гынан сыыһа биирдэ сыыһатан баран иккиһин түргэн соҕустук ытах соору ыксаан уже ытан киирэн бараллар. Ону түргэн соҕустук таппыт киһи диэн. Онно оннук эмиэ сыыһа буолан хаалар. Ол иһин онтон Алексейым былырыын уже дьэ опытыраан профессиональный спортсмен буолан уже эмоциятын контроллаан ох сааҕа төрдүс миэстэ буолбута дии Дыгыҥҥа. Оннук курдук уже Мин бултуу сылдьарбын санааччым, айылҕаҕа сылдьарбын санааччым, мин хастыҥы күммүн былааннааччым, мин умна сатааччым маннык. Бэйэбин сердцебиениебын маннык аччатан, пульспун аччатан уоскуйа сатааччым охотарбар. Самый Эти бэн олох айылҕа оҕотоҕун Кэбээйи Сэбээн көлүттэн төрүттэ, Сиэгэн көлүттэн төрүттээххин. Оттон бу манна холобура ох саанын ытарга бу булчуту уолтар үчүгдүк ыталлар дииллэр этэ. Бу Артем Варданян урут сыыстаҕына Артем сиргэ сылдьан наада, бултуон наада диэн специалистар эмиэ бу спорт фанаттара этэллэр этэ. Холобура Егор Филиппов наар айылҕаҕа дьоро иһин оҕунан үчүгдүк ытар диэн эмиэ кэпсээччилэр. Ити холобура булчут киһиэхэ ох саанын ытар кырдьыктыы чугас буолар да? Кырдьыктыы чугас буоллаа дии. Ити Егор Филиппов кырдьык булка олох сыһыаннаах. Ити булдьа хааннан даҕаны олох үчүгэйдик ытар дии. Ол иһин окко эмиэ оннук же настройдаах ытар буолан иһин биир сыалын ситиһэр. Артем Варданян даҕаны дьиҥинэ иһин бултуура. Укка сылдьар. Артем Варданян стабильно ытар буллаа дии. Киһи куһаҕаны ытар диэбэт, үчүгдүк ытар эмиэ. Ох саҕа ытык оттон манна аҕыйах сыллааҕыта Леонид Филиппов традиционнай оҕунан кэлэн ытан элбэх киһини соһуппута, онно кини төрдүн иккини барытын таппыта. Да, төрдүн иккини барытын таппыта. Олох үчүгдүк биирдэ даҕаны сыспакка эрэлээхтик ытан дьэ манна көрөөччүлэри барыларын уһуннартаабыта. Былырыын Дьулустаан Ноговицын эмиэ охсаанын ытан туох баар куһу ол эбэтэр андыбытын, куобаҕы уонна тиини барытын таппыта бытта. Оннук барытын табытылар. Онто быйыл хайдах ыталларын көрүөхпүт. Биир сыл оттон Туймаада стадионуҥа буолбут Дыгын оонньууларыгар били пандемиянан сибээстээн ыһыах буолбатаайы. Ол сылга Егор Филиппов уонна эдэр уол ким не это? Геракл. Никита. Никита. Никита уонна Егор Оксана ыталларыгар олох. Туймаада стадионга. Туймаада стадион. Тоҕуста да уонна да пересыраклаабыттар. Оннуга. Бүтэһигэр тииҥи ойоҕостуу ууран баран Бүтэһигэр тиини бу ойоҕолуу ууран бараннар ону дьэ. Ону эмиэ таппыттар. Ону эмиэ иккитэ да үстэ таппыттар. Иккитэ да таппыттар. Онон дьэ охса эмиэ биир олох интэриэһинэй көрүҥ. Ону то бу хаамай туох көрүҥ дииллэр дии. Охсааны быһаарар көрүҥ. Тоҕо этэргэр иккис бу күҥҥэ кэлэҥҥин бастакы көрүҥ, оннуттан манна сыһыатан кэбистэххинэ хардара ардыгар табыллыбаккын диэн эмиэ этээччилэр. Эрдэ классиканнан атар этибит дии. Классическай оҕонон ол кэннэ билигин да традиционныйга көспүтэ. Мин традиционныйга көспүтүн кэннэ күрэхтэһэ иликпинэ. Эрдэ биһи классиканнан атар этибит. Но Батуев уол Боотур 2018 сылтан да бастаан кэлэриттэн традиционнайдаах кэлбитэ дии. Кини хоҕотох эрэ традиционнай ыппыта дии. Уонна бары классиканнан ыппыппыт дии 18 сыллаахха. Төрдүс миэстэҕэ Николай Обоев 17 кыйышкалаах уонна үһүс миэстэҕэ Слава Дьяконов 15 кыйышкалаах. Бастакы иккис миэстэни Николай Матананов уонна Артем Варданян үллэстэр олороллор. Онон дьэ, интэриэһинэй киһилэр буолларын ханнык баҕарар күрэхтэһии спонсора оһох ааспат, онуттан бу Дыгын оонньууларыгар спонсордары хааннаан ахтан санаан аһыкпытынан да 1 миллион солкуобуттан прогресс хааччахтаныллыбыт эппиэтинэстээх уопсастыба генеральный директора Алексей Семенович Пинигин Алексей Семенович Пинигин оттон хас төгүлүн бу Дыгын оонньууларыгар 1 миллиону туруорар. Иккис место квадроцикл Дьокуускай куорат уокуругун дьаһалтата туруорда. Үһүс миэстэҕэ моторнай лодка иннэ биһиттэн манна көстөн турар Эгопласт диэн оттон эмиэ олох элбэх киһини абырыы тэрилтэ. Онуттан 305 тыһыынча солкуобайы Тыкыдайан тэрилтэ биэрдэ генеральный директора Шерстяников Ольга Шерстяникова Ольга Витальевна. Ону таһынан оттон Алмаз кредит сервис 100 тыһыынчаны турорда. Бу «Чистая вода Якутия» эмиэ дьана бу уолтарга куруутун спонсордыыр. Онуттан ону таһынан манна эһиэхэ эмиэ халқыы кэпсээн иһэппит спонсордары дьэрэ уолтар приставка тахсан эрэллэр. Ол курдук оттон Николай Боев уонна Артем Дьаганов тахсаллар. Көрүөххэ дьэ билин хайдах буоларын. Мен санаабар Николай Обоев опытырда. Николай Обоев уже номно бастакы кыттааһына буолбатах. Онон бу көрөн бу туортан да көрдөхө хардары эрэллээхтик турар. Оннуттан урут Антон Тойтонов үчүгдүк Оксана. Антон Тойтонов болго үчүгдүк ытааччы. Онно. Уонна кэлин тоҕус томторго баран күрэхтэстэ дии бу. Оннук хас тахыл тохтобул кэнниттэн дьэ. Хас тахыл тохтобул кэнниттэн. Быйыл баран үчүгдүк ытынна. Онтон ханнык баҕара күрэхтэһиигэ Антон Тойтонов кэлэн кыттабын диэтэҕинэ, ол күрэхтэһии таһыма үрдүүр буолар. Таһыма үрдүүр, оннук. Антон Тойтонов, Варданян, ити биһи бары кинилэри көрөн кэллэхпит дыгыҥҥа. Оннук. Дьэ эһиги инники бэйэтэ караңгытыгар Николай Обоева көрөҕүт, Ньурба улууһун Антоновкатын ыччата. Бэйэтэ то кини испэһэ сүүрүү буолар. Онуттан атах оонньуута Саха Республикатыгар атах оонньуутугар спордун маастара. Онуттан Саха Республикатын многоборьетын эмиэ спордун маастара буолар. Бэйэтэ национальный многоборье кытын чөчү биир сыллаахха Саха Республикатын призера буолар. Онон таһынан Манчаары оонньууларын боронса медаль хаһаайына кытын эмиэ сүбэ биир сыллаахха. Артем Дьяконов Алексей Уваровскайы санатар бастакы сылын кэлэн киирсэригэр эмиэ маннык онтон эдэр сааһыгар кэлэн 19-угар кэлбитэ быһыылаах этэ эмиэ. Оттон Николай Боев былырыын бастакытыгар Дыгын оонньуулары кыттан 11 миэстэҕэ тахсыбыта. Ол гынан баран үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрбүтэ. Быйыл оттон бастакы отборга Николай Матананов кэнниттэн иккис миэстэ буолан дьэ бу тутатына кэлэн киирсэ сылдьар. Дьэ көрөбүт. Оо, олох сыыһа барда дии да бу. Оо, умса баран хаалла. Артем Дьяконов кэнэ. Николай Боев. Бу эмиэ сыһа баран арый дааны уҥа бараалла. Ота кыратык долгуйаллар быһылаах. Онно. Ото бу кубакпыт төт очко дии. Кубакпыт төт очко. Куспут хэтте очко. Тииҥмит 10 очко. Уопсай барыта биир серияҕа хүрбэ биир. Икки серияҕа төрдүн икки очко ылыахтарын наада. Ото бу күндү көрөөччүлэр, бу билигин уолтар бары традиционный лугунан оҕунан ыталлар. Бу Иннокентий кэпсээн аһарбытын курдук урутуттан аннараҥа оҕунан быдан чэпчэки буолла дьыбытта. Классическай оҕунан да. Оттон киһи наһаа хайатын эрэ чэпчэки ыарахан диэн мин лично этиэм хоҕото. Бастаан ханныгынан ыта үөрэммиккинэн ордук буолуо. Например, Филиппов Леонид маһынан ытарын маннык оҕунан ытарын ордорор да диэмиэ. Николай Боев олох үчүгдүк ытан дьэ бээтин андытын куһун түннэритэн түһэрдэ. Онно дьэ билигин уол өрө тыынар, айыларыттан көрдөһөр. Дьэ күөх ньубаччата Николай Обоев. Николай олус бэһиэлэй киһи. Николай Обоев. Кэпсээн эпсээн олох элбэх. Күлэ үөрэ сылдьар. Оннук. Артем Дьяконов. Артем Дьяконов маннык улахан түһүлгэҕэ бастакытын таххан күрэхтэһэ сылдьар буолуохтаах. Бу эмиэ сыһытан биспитэ эппэтэ. Артем. Ырытыҥ долгуйар буолуохтаах диэн. Дьэрэ уолтарытан эрэллэр. Оо, олох сыһытан мистэ Николай Боев кып-кырана. Иккиэн сыһата Иккиэн сыһата. Иннигинэн Николай Обоев. Николай Обоев хэттэ школа ти. Артем Дьаганов биир да таппата. Дьэрэ Артем Варданян уонна Петр Прудецкий. Көрүөххэйиҥ хардыы талларын. Петр Прудецкий эмиэ олох чудук оҕунан ытарын билэбин. Артем Варданян бу кэнники сылларга окко Дыгын оонньууларыгар наар ыараханнык ытаһыдьар. Онтон бу ырыга хомуллан, дьэ, үчүгэйдик ытыахтаах диэханы. Петр Прудецкий Северный многоборьеттан көстө дии, национальный многоборьеҕа. Оннук. Онно кэлэн аатын ааттата сылдьар. Петр Прудецкийтон бэйэтэ Чевкиска физкультура учууталын үөрэҕэр киирэн баран, онно Чевкис ыһыаҕар бастакытын многоборье кыттан соһуччу бастаабыт уонна ол кэнниттэн төбөбөр Дыгын оонньуута номнуо киирбитэ диир. Онто Дыгын оонньуута киирэн күн бүгүҥҥэ диэри бу Дыгын оонньуутун эрэ олоробун диэн кэпсээн турда Петр Прудецкий. Дьэ Артем Варданян. Артем Варданян кэтэһэбит. Бүгүҥҥү күннээх фаворит үс күн үс Көрүн түмүгүнэн олох арылаатык чемпионнаан иһэр. Артем Варданян Дыгыны кыайарын олох элбэх киһи кэтэһэр буолуохтаах. Оннук буолла. Мин бэйэм испэр эмиэ Артемҥа хардары күүскэ ыалдьабын. Мин эмиэ Артемҥа хардары ыалдьабын. Оннук. Дьэрэ, Артем ото быйыл систематын барытын уларытыйан кэпсээтилэр. Урут ото бу Дыгын оонньууларын кэнниттэн Эҥсиэлигэ Намҥа тиийэн хонор планы быйыл куоракка киирдэ. Оннуттан дьарыгар даҕаны барытыгар арый систематын уларытыйан буолла. Эбиллибит курдук эдьэ. Хадда эрэ урут били мас тардыһытыгар улаханнык болҕомто уурбакка үчүгэйбин диэн кэлэр быһалаах этэ. Онтон ыстаныытыгар, тутумугар болҕомто уурар планы бу ыһырга дьэ маһыгар эмиэ болҕомтотун уурбутун Оо, Артем, Артем хамсаата быһылаах дьэ. Хада, Петр Прудецкий. Табалаах уола. Дьааҥы ыччата. Булчут буолла дии Петр, а? Аа, оннук булчут буолла. Былырыын ыһыкка матчаҕа бөҕө диэҥҥэ сокол ылбыт этэ дии. Григория кыайан, соколунан бултуу сылдьар буолуохтаах ини. Онно Матчаҕа Боотурга тиийэн онтон мастер-класс көрдөрдөйөн буолбута. Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа олох арылааттык бастаабыт этэ. Дьэрэ уолта билигин икки сылтылары киирэттэрэ. Ох саатта уосанан былыр-былыргаттан хахаларга бассар көрүҥ. Онуттан ох саанан ытыыга биһиги спортсменнарбыт эмиэ бүтүн аан дойду куһаҕан туталлар. Курдук Кристина Тимофеева, Кристина билиҥҥитэ Устинова ытаар Степанида Артахинова уонна даҕаны Оо, Артем олох умсары түһэрэммит. Петр Прудецкай көрүн, хайдах ытарын олох хамсаабат илиитэ. Дьиримнээн да көрбөт, ол гынан манна сыһа эмистэ. Дьэ, Петр Прудецкай сыһатта. Артем дьэ Арааһа манна дьэ уолтар бары элбэхтэ сыһаллара буолар традиционный лугуна оҕонуна. Оннук буолаары гынна дии дьэ. Дьэ тииҥи табыахтарын наада. Хаам элбэх очкону тииҥ биэрэр. Перестрелкаҕа оннуттан олох тахан ыталларыгар эмиэ наһаа интэриэһинэй буолааччы перестрелка. Уонна билигин очколарынан тэҥнэһэр түгэннэригэр тииҥи таппыт киһи кыайан тахсар качествонан. Качествонан дьэ. Дьэ уотар кыҥыыллар. Охторун ыллара түһэрдилэр. Артем, дьэрэ. Оо, сыһата мисте. Петр Прудецкий мен сыһатта. Дьэрэнигынан алта уол ыппытыттан билиҥҥи туругунан Николай Боев сэттэ школах бастаан иһэр. Бастаан иһэр. Оҕотор долгуйаллар ду хайдах туу? Уонна Петр Прудецкий түөрт очколаах иккис месте буолла. Түөрт уол ыппытыттан. Тебилигин Матананов Николай уонна Айсен Семенов тахаллар. Дьэ, Николай Матананов, Айсен Семенов. Уолтары көрөххө, Николай Матананов даҕаны Айсен Семенов даҕаны опыттаах бөҕөстөр элбэхтэ ууга хаарга киирэ сылдьыбыт дьоннор. Николай Матананов оттон бэһэ олох мастадыытыгар чөй баатык спокойно баатык дьарыта улаханнык эмоция киирэн биэрбэт ыһытыы хаһытыы сылдьыбат онтута хардары киниэхэ Айсен уверенность биэрэр курдук. Айсен Семенов классическай оҕонон олох олох үчүгдүк ытааччы. Билигин традиционнайынан Дыгыҥҥа бастакытын ытан эрэр. Бу традиционнай оҕо ханна оҥоттороллор? Баҕар манна көрөөччүлэр интириэһиргии буолта. Традиционнай оҕо токорокко оҥорор устар бааллар. Оҕо дьарыктыыр тренердэргэ билсистэххэ сүбэлээн-амалаан биэриэхтэрин сөп. Хайдах именно под себя оҥорор курдук гына. Сыаната ин төһө эбитэ буоллар? Атын наһаа то хүрбэ ин курдук булааччы. Хүрбэ атуу тин. Дэрэ, билигин онто уолтар таханытан эрэллэр. Манатон тыа хадда сипсиэрин, хантан халгын кэлэрин, бардын Өтө көрөн чуосуду турухханалла дии. Бу традиционный ох тылга оноҕоһо быдан күүскэ оҕустарар буолуохтаах классическай таҕар. Ото бытааннык көтөр дии. Да, бытааннык көтөр. Классическайын олох күүскэ көтөр буллаа дии. Ол иһин тылга оҕустарыыта иһин биир быдан кыра olur. Дьэрэ уолаттар ытан эрэллэр. Ону тобу кэнниттэн биһиги сүүрүүнү көрүөхпүт. Сүүрүүгэ ыттан эмиэ интэриэһинэй киирсилэр буолуохтара. Дьэрэ. Оу, Асен Оу, уолаттар иккиэн даҕаны олор бэккэ Бэккэ Опыттаах диэх курдук. Опыттаах диэх курдук. Уолаттар иккиэн олох бэккэ түбэһиннэртээтилэр. Кырдьаҕас бөрөлөр быллаадьа. Оннук. Айсен Семенов эмиэ булка алка сылдьарын, Өлөөн уола буоларын быһыытынан элбэхтэ иһиргэ сылдьар буолуохтаах. Онтон уолтартан кэпсэтэбин бары хахалыы олох иитилээх уолаттар, итэҕэллээх дьоннор кэлэннэр манна алаадьылыыллар, наар сирдэрин уоттарын аһата сылдьаллар. Ити балаһанньаҕа негатив хадахыны. Бииртэн иһин биир бары хахалар айылҕа оҕолоро буоларбыт быһыытынан айылҕаҕа чугас буолуохпутун наада. Сылын ахсын иһин биир айылҕаҕа таххаан, айылҕаҕа бултуу барар диэн обязательно ол булду өлөрөр тугу эрэ маннык аһаары сиэри диэн буолбатах буоллаа дии. Айылҕаҕа чугас буолаары буоллаа дии. Мин булка сыртахпына обязательно кыылы өлөрбөппүн, хайалааппын. Просто көрөн аһарда биһээччим, ытааччым суох. Ол иһин саамай главное айылҕаҕа айылҕаны сиэри-туому тутуһан, күүс-уох ылан, айылҕаҕа чугас сылдьыахпытын наада дии саныыбын. Традиционный оҕонуттан Леонид Филиппов ытан аһарарын эмиэ хайан ханан аһааххын наада. Кинигэлэр манна үчүгэй баһаҕы таҥастаахтаххан. Леонид Филиппов. Оо! Айсен Айсен Семенов. Семенов. Дьэ, олох чудо кытар. Николай Матанана потон хомойуох иһин сыһа тэмистэ. Ити Айсен Семенов олох стабильный инник. Классический оҕонон тэргэрэмиэнник. Олох нар табааччы. Ону тэбиһи билигин көрө көмүнэн. Дьулустаан Ноговицын ытарын көрөппүт. Дьулустаан Ноговицын кэнники сылларга наар бастыһыйдар оҕонон тыга. Дыгын оонньуутугар. Дьулустаан Ноговицын бэйэтэ эмиэ спокойный киһи. Үс холку киһи улаа дьыбытта. Холку киһи. Үс көрүҥҥэ наар бастааччыбытта Дьулустаан. Оҕунан ытыыга мас тардыһыытыгар ордуна таас көтөгүтүгэр. Онтон быйыл хайдах буолар эбитий? Көрүөхпүт улаханнык хаҥарбаппыт уолу. Онтон манна наһаа элбэх киһи бэһэ ыйытта былыргы бу Уйбаан Бүлүүскэ Николай Дьаганов хаҕана Кыдыктыы 105 эрэ метрэни түһэллэр этэ диэн. 103 метрэни түһэллэр этэ диэн. Оннук буолбатах уолаттар 32-ни түһэллэр этэ холобура 32 метрэни үс төгүл үскэ. Ол хаҕана 31-32-ни түһэллэр этэ. Онтон Уонна ол хаҕана кылы быһа дьарыктамматтар этэ буллаа дии. Бу буолаары гыннаҕына кэлэн. Бу уолаттарын олох хылы быһа Оо, Николай Матанана. Асен Семенов сыһатар. Тииҥин ылла. Онно хоотоххо дьэ Николай Матананов олох үрдүк ытан Олох эрэллээхтик түбэннэрдэ уонна бэккэ атта. 14 кыайыы школа Николай Матананов түмүктээтэ манныгы Николай Матананов эрэллээхтик бастаан иһэр 14 очколаах. Алта уол ыппытыттан Айсен Семенов 11 очколаах. Матанановтаах Варданян очколарынан тэҥник иһэллэрди. Оннук. Дьулустан Ноговицын Горнай. Дэрэ, билигин уолтар таххаллар. Ол курдук Алексей Соколов Сунтаар, Маркөл, Дьулустан Ноговицын, Горнай Маҕарас. Дьэрэ, көрөххөйүн Дьулустан Ноговицыны. Бу Дьулустан чөп наар маннык кур кур курдукка оноҕосторун иилинэ сылдьар. Мантан хостуу-хостуу ытар дьэ уол. Дьэрэ. Көрөбүт, ардатара. О, хада! Дьулустан Ноговицын. О, Соколов. Алексей Соколов. Алексей Соколов холоднокровный уола, е. Мин буолу бэһэҥиттэн лох. Сэргии көрдүм. Онтон инникитин Алексей Соколов улахан дьэ тугу оҥорон сөптөөх киһи. Олох дыгынныам эрэ дии санаабакка сырыттаҕа дии. Оннук аа, дыгынныам эрэ санаабакка ыртым диир. Онтон Иван Прокопьевич Беллюскай эрийэн кыттар буоллун Алексей диэбитигэр бастаан итэҕэйбэтэҕим диир уо. Онтон чэ баран кыттыам диэн. Ол ол күн түүннэри айнаан кэлбит. Онтон Маар күөл олохтоохторо үс сүүсчэкэ нэһилиэнньэлээх дэриэбинэ бары атаардылар диир, онно бары көрө олороллоро буолайыр. Оо, Дьулустан Ноговицын олох үттаб. Алексей Соколов, хада уол олох. Алексей Соколов бэккэ таролох. Бэһэ мастырдыга эмиэ соһуталаата яда. Соһуталаан. Олох үтүк киристэ. Яхан ари улахан ол хаамы кыра яханна. Хаамы кыра яхан. Эттоон киле. Онон дьэ Алексей Соколов этэҥҥэ сырта. Онон то буол дьэ бары испиэс көрүнэрэ оттон мас тардыһыы, ыстаныы, атах оонньуута, сүүрүү, тустуу буолар планы дьэ бу. Буол Алексей Соколов көрүҥэ теннис, остуол тенниһэ. Он не көрөн кэбиһин, теннисистэр баар буолахтарына, оу, Дьулустан Ноговицын. Дьулустан Ноговицын Уа школа. Оо, Алексей Соколов оноҕо сыа бараалла Онон дьэ, Алексей Соколов 11 очко, Дьулустан Ноговицын 17. Кыайыы школа. Онтон остуол тенниһин спортсменнара баар буоллаххыт эмиэ дыгын оонньуута кэлэн бороволунан көрөххүтүн Бороволунан көрөххүтүн сөп. Оннук. Дьэрэ, Бүлтээсэп Айхал, Ботуев Айсен. Оттон Айсен Ботуев хайдах охсаанатарын биһи бары бэккэ диэн билэбит, кинини биһи дьыалаҕа көрө сылдьыппыт. Онтон дьэ, Айхал Бүлтээсэп хайдах ытар инигит? Дьэ, Айхал Бүлтээсэп хайдах ытарын билигин көрүөхпүт буоллаҕа дии. Айхал Бүлтээсэп бастакытын дыгыҥҥа кыттар. Эрдэ отборочнайга кыл мүччү хапсааччыта оһох. Онно бу уолтар иккиэн Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээхтэр, иккиэн дьэ кылааһынньыктар, иккиэн дьэ Гаврил Ботуев, бу Айсен Ботуев төрөппүт аҕатыгар дьарыктаммыттара. Онуттан оҕордохтериттэн чугас доҕордуулар. Былырыын манна биир чугас доҕордоро Шологонов кэлэн эмиэ кытта сылдьыбыта. Онон дьэ Бүлтээсэп көрөбүт. Бүлтээсэп Айхалы дьон барыта били сүүрэн иһэн шиповката уһуллубутунан өйдөөн хаалбыт буолуохтаахтар. Олох сүдү сүүрбүтэ отунна. Онно билигин дьэ шиповката уһулуннаҕына кэтэ турбакка сүүрэн бара туруон наада. Дьэрэ уота ытан эрэллэр. Дьэрэ. Айхал Бүлтээсэп. Оу, уоттар иккиэн таптылар. Бу уолтар наушниктаах таххаллар. Арааһа манна музыка истэллэр буолуохтаах. Бу Айсен Семенов, Айсен Ботуев музыкатын. Куска куһу ытар музыкатын холбоото буолла. Онто бу Айсен Ботуев оннугар табаарыһа тренера Сергей Семенов куруук аттыгар баар. Дьүһүннэр да магынны дии Сергей Семеновты кирэддэрэ. Мэһэй Боотуру кытта. Уолаттар майгыннаһаллар. Нарбига дьаллар. Айхал Бүлтээсэп тренеринэн эмиэ Сергей Семенов сорулаһадьар. Бодуйуттаах Бүлтээсэп иккиэн тэҥҥэ дьарыктанар. Оо, кып-кыранан сыыһа барда дии. Аҕай хантыматырын. Тапта. Айсен Батуев. Айсен Батуев тиҥин ылара хаалла. Эрэ Айсен Батуев була. Айсен Батуев олох спокойный. Аннык. Ким да екі көрүөн баҕарбат, ким да хараҕын Одуулаабат. Бэти бэтигэр эрэллээх. Ырыатын истэстэ. Ырыатын истэстэ өссө кыратык төбөтүнэн күлээн барбыт. Анныга. Бу, бу турар иһинити. Ол уже опыттаах булла дии. Анныга. Бэһэ былырыын Айсен Ботуевпына Вячеслав Дьяконов хапсаага манна гиргиги киисилere жаабыта дах киси буолбута. Айсен Ботуев баһа туппута Вячеслав Дьяконовы. Онон халқы Вячеслав Дьяконов утурсаачыларын барыларын кыайталаан Айсен Ботуев хапсаайтан туоран хаалбытына хэбэстээн Бүлтээсэп Айхал. Бастаан тахсыбыта. Айхал Бүлтээсэп дьэ сыстаран бистэ. Уҥа өттүгэр барар дьэ Бүлтээсэп киҥэнэ. Оу! Айсен Ботуев. Айсен Ботуев. Бир очкону ылла бастакы сериятыгар. Икки сериятыгар маннык жыттаҕына Олох спокойно. Көрүнэр бу Айсен Ботуев. Бэһэ кыһыты ыһыты ыһыдьар кыыра дьыр уол буолбатах. Бүгүн олох атыннык подходтаан кэлбит. Көрүҥ аайы атыннык настройкалар. Дьэ табаарыһа Сергей Семенов аттытыгар ааман барда. Яков Дмитриев Кэбээйи уонна Вячеслав Дьяконов Намылуха. Яков Дмитриев көрөбүт. Онтон биллэр көстөр атах оонньооччу. Яков Дмитриев быйыл эмиэ бэккэ кытта сылдьар. Бээтин көрүҥ ордор лаатык бастаабыта. Табаарыһа Кай Адамов көмөлөһө сылдьар. Кай Адамов бэт эмиэ Кай Адамов дыгыҥҥа кэлэбин диирэ. Оу, кэллэҕин эмиэ. Тугар оҥорор киһи Саха Республикатын эмиэ биир бастыҥ атах оонньооччута. Эһилгиттэн отборочныйга киирсэрэ буолла. Вячеслав Дягинов музыкатын мааны холбуурун көрбүккүт баали караҥытыгар. Дьэ. Уолаттар. Көнөрөллөр. Оу, олох үчүгэй. Оу, иккиэн таптылар. Яков Дмитриев даҕаны оҕонон ытыыга күүскэ эрчиллибитэ көстөр. Марын перестрелка атан көрдөххө эмиэ олох үчүгдүк ытар. Уолтар онно бу бары шо сахалыы харысхаллаахтар диэбитта. Бары хахалыы итэҕэллээх, тыыннаах уолаттар. Бу орох көрөөччүлэр нуучча хахата ыйын атын саха иннин баһана иннин кэпсииллэр этэн бу уолтар олох манта хаха уолтар булбакка буолар. Инник араараллара сыыһа. Бары биир итэҕэллээхтэр хахылыы хаҥараллар. Хахылыы тыыннаахтар. Хахылыы тыыннаахтар. Ойохторо хака. Онон киһини көрөн тураҥҥын хардаттаҕына атын омук диэбэккин буолла диэбит. Оо, Вячеслав сыһа да мистэ. Лена! Яков Дмитриев. Яков Дмитриев. Куһун ылла. 11 очкону хорунан бистэ. Билиҥҥи туругунан аралаатык оттон Айсен Ботуев үстэ ытан, үстэ табан бастаан иһэр. Иккис Дьулустаан Ноговицын Онон билигин Яков Дмитриев хайдах ытарын көрөбүт. Яков Дмитриев билигин тииҥин таптаҕына Ботуевтыын тэҥнэһэллэр. Онон тыга бу дьон ыһытыыра хаһытыыра төһө мэһэйдээччитинигит? Оттон бастаан бастакытын кыттаргар һин биир мэһэйдэтэҕин, үөрэммэтэх буолаҥҥын. Дьэ онтон үөрэнэн бэйэм бэҕин настройкаланыаххын наада. Оо! Вячеслав Дягна боло шүдүгүтта. Оо, Яков Хада! Яков Дмитриев бибиречка ылла. Онно оло шүдүгүтта. Ботуевтыын тэҥнэстилэр. Дьэрэ, Николай уолугар тугура сүбэлиир. Дыгын оонньуутуттан биир хаамай дэгиттэр ыччата онуттан Элбэх киһи этэринэн специалистар этилэр хаамын айылҕалаах бу Дыгын оонньуутугар кыттыбыттартан Николай Дьяконов этэйэн кэпсииллэр. Дьарыга да оһох кэлэн дэгини бастааччы диэн элбэх киһи кэпсээччи. Дьэ биһи олох оҕор дэхпититтэн Николай Дьяконовтааҕы кэлэн манна төрөппүттэрбитин кытта сиэтилэһэ дьаммыт көрөөччүбүт. Онно. Хаамаан легенда буолла. Хаамаан легенда. Билигин да олох үчүгэй формалаах. Тутум энергияр, окко үчүгдүк ытар. Маска даҕаны, маска гайта бата даҕаны буолайа. Орох-орохтога. Олох үчүгэй, олох үчүгэй. Хапсаҕайга эмиэ олох үчүгэй бу, Николай. Унаҕы 19 сыллардаахха Дыгыҥҥа бэлэмнэнэрбитигэр Николай Дьяконов кэлэн дьарыктааччы, эмиэ тэҥҥэ сылдьыһан. Онно хапсаҕайдаан тутуһан көрөөччүбүт. Олох, олох үчүгэй убай. Убай үчүгэй. Дэрэ, иккис ытыыларыгар уолтан киирэллэр Николай Боев, Артем Дьяконов. Киирэн ытан эрэллэр. Николай Боеву көрөбүт. Бэйди караҥытыгар. Оо, олох сыһа барар дьэ, Николай кини. Рах пааным сыһа барар онно. Уҥа екі бар тур. Оо, кыраннан тиийбэтэ. Чөй батык баран иһэн синньэн хаалла. Умса бараалы, кыратык көрө ытыаннаады. Ити кистээн дыбыбытыгар кэлэн иҥнэн хаалла дьэ. Артем дьаҥана боттон. Арый опыта тиийбэт буолуон сөп. Оттон киниэхэ бу дьарык курдук бара турар бытыгын аһаҕастык. Оннуга. Оттон этэр буллахха, тоҕо кини бастакы кыттаат кыһыл көмүс медальга киирсэр ыарахан буолла. Артем элбэх эдэр уолга эрэл биэрбит буолуохтаах Дыгыҥҥа путевка ылыахха эбит диэн. Кини тренерэ Николай Иванов ыраахтан сүүрүгүнэн Дьэ, уолаттар кубоктарын дан эрэллэр. Алексей Ивановскай. Эмиэ барааттар кэлэн күүс-көмө буола сылдьар. Сүбэ биир оо, дьэбэккэ да Маа хаан сулугар уол бэргэн диэн оскуола оҕолоругар многоборьены ыыттыбыт. Темир Сыдыкбеков биллэр-көстөр многоборец эмиэ олох үчүгдүк курах тиэтин ыытан дьэ Маа Хаҥалас уолаттарыттан сотору кэминэн Дыгын оонньууларыгар таххан киирсиэхтэрэ оттон бары күүтэбит, кэтэһэбит, эрэнэбит. Онтон өр сыллар кэннилэриттэн былырыын Давыд Колесов биир дойдулаахтарын үөрдүбүтэ. Бу кытыктыы путевканы ылан манна кэлэн киирсэн быйыл оттон Давыд Колесов тоҕус томторго тиийэн олох үчүгэй киирсэн иккис миэстэҕэ таҕыста. Дьэ, уолаттар оҕонон ытыыга бүтэһик ытыылара хаалла. Николай Обоев дьэ сыаллыыр. Дьэ эрэ, Эмиэ үүт маанын курдук сыа бара турар. Олох уҥа өттүгэр бара турар. Оо, эмиэ. Оо, эмиэ таппата. Уҥа өттүгэр бара турар. Дьэ уоттар олох. Оччотугар тыгыттылар аһаастык эттэххэ. Оҕонон тыгыылларын түмүктээтилэр, билигин сүүрүүлэригэр бэлэмнэниэхтэрэ. Дьэ Артем Варданяны Артем Варданяны Петр Пурдецкий. Артем Варданян марын бидэ таппатах эбит. Петр Пурдецкай түөрт очколаах. Варданян Артем үчүгдүк хомуллуон наада билигин. Олох эппиэтинэстээх. Долгуйар дии. Билигин таппатаҕына олох тэбиллэн хаалыан сөп дьэ. Оннук Улуустрой дьэ компания генеральный директора Николай Андреевич Романов кэрдэ сылдьар уолун. Онутан тутуу компания тэрилтэтэ дьэ Артем Варняны өйүүр. Петр Пурдецкай дьэ ноҕоһун ытаары бэлэмнэнэн турар. Оо, олоххо мүччө. Дьэ Артем Варданян. Артем Варданян кубаҕын ылла. Петушкону сурунар. Петр Пурдецкай сыһытан биэр. Дьон дьэ тоһоҕура мустан эрэр. Үс хатыҥҥа маарын оттон хасырда. Саҕалыыбыт аҕай хоос киһи планы билигин бу стадиоммут. Түөрт гыммыт иккитэ туолан эрэр. Артем Варданяҥҥа оноҕоһун манна көмөлөһө сылдьар Ахааччы ньууларын Аммаҕа ыытылар Ахааччы ньууларын икки төгүл муҥутуур кыайыылааҕа Тыгын анньыытын кыттыылааҕа Борис Мишков, Амма Чапчылҕан. Дьэ, Петр Пурдецкай. О, Артем Варданян! Ытар, ытар Артем. Хомулнааны хайда баҕар ытар кыахтаах киһи. Артем О, хомуллубут Петр эмиэ сыһыан эмиэ. Инник же билигин тииҥин ытыан наада. Оннуга. Тииҥин ытаҕына Олох табыан наада тииҥин. 5-6 да киирэн сөп бытта. Билин 11 очколаах Артем Варданян. Олох үчүгдүк ытта бу иккис сериятыгар. Онто билигин халқы бу таппытын курдук табан баран иһэн наада. Борис Движков дьэ Артемҥа оноҕоһун аҕалан биэрэр. Тыгыллаах кыттыылааҕа эмиэ. Амма биир эрэллээх ыччата. Петр Пурдецкай дьэ оҕолор быйыл олох эмиэ табыллыбата. Бу сыһа Ох инник этэ. Оу, Артем мен Оо, дьэ. Оҕонон ытыы дьэ элбэх киһи былаанна дьэ буолтаах бытта. Оннуга ох олох дьарыкка оннук үчүгдүк ытар да буоллахха күрэхтэһиэ кэлэн табымыахха эмиэ сөп. Олох тонкай бая моменнардаах. Артем Варданян 11 кыайыычкалаах түмүктээтэ Петр Прудецкий 2. Итиэннэ салгыы игровой Николай Матаннанов уонна Айсен Семенов. Дьэрэ. Николай Матаннанов, Айсен Семенов. Николай Николай Матаннанов Матаннанов. 14 14 очколаах. Онтон Айсен Семенов Семенов 11. 11 очколаах. Айсен Семенов бэйэтэ Өлөөн улууһут Өлөөн улууһуттан Дьэлиндэ нэһилиэгиттэн төрүттээх. Дьэлиндэлэр отоманы өрөөн-чөрөөн көрө олороллоро буолуо уолларын. Бэйэтэ оттон ахсыс кылааска диэри төрөөбүт нэһилиэгэр оскуолаҕа үөрэнэн ахсыс кылаас кэнниттэн Уус Алдан Кэптэнитигэр ийэтин Наталья Николаевна дойдутугар тиийэн олорбута. Онуттан мас тардыһынан утумнаахтык кэрчиллэн республика чемпиона буола үүммүтэ. Оскуола оҕолоругар халқы Красноярскайга тиийэн үөрэх кыһатын бүтэрэн 5 сыл онно студеннаан баран манна кэлэн дьэ Дыгын оонньуутугар кыттыахтаахпын диэн кэлин кытта сылдьар Айсен Семенов. Айсен Семенов стабильно. Дьэ Николай Матананов сыһа тэмистэ. Дьэ бу ытыы кэнниттэн оттон Алексей Соколов уонна Дьулустаан Ноговицын тахханнар. Ытыахтара тохомуллуон наада билин. Николай Матананов билин киниттэн Николай Матананов 14 очколаах. Айсен Семеновы бэйэтэ караҥыта көрөҕүт, хайдах ыппытын иһимэ көрөн аһарбыт буолтааххыт, инне таблицаны оҥорбуттар. Айсен Семенов дьэ кытаатыахха наада, сүрдүк ытыахха наада. Роботтар кустарын ытан эрэллэр. Оу, Айсен Семенов. Николай Матананов. Иккен таптылар. Иккен таптылар. Николай Матананов дьэ уонна уопсайга 21 школа, 21 школаны. Олох үчүгэй ытан иһэр. Онтон Айсен Семенов эмиэ дьэ отут 19 очконы да? О. 11 сүүрбэккэ школаны. Бэкке школа. Эмиэ бэккэ таһыдыр. Айсен Семенов дьэ билигин табар түгэнигэр улахан заявка оҥоруоҕа. Үчүгэй киирэргэ. Тылбыт күүһүрэн эрэр саламалар хамсыылар. О, Айсен Семенов. Күүһүрэн эрэр Айсен Семенов дьэ сыһа тэмистэ. Тэмистэ. Николай Матананов. Кыҥыыр дэрэ. Элбэх киһи долгуйа күүтэр. Оо! Кэмэ дьэ сыһа тыыллар. Оттор охтор олох. Кыраннан табыллыбата. Бу сүүрэр сирин көрдөххө кыратык кыччаппыттарын курдук да. Или оннук жуду. 300 метр өтүй. Түс болуктаах. Онно балтараа курдук сүүрээччи. Дэрэ билигин Алексей Соколов Дьулустан Ноговицын таххаллар Дьулустан Ноговицын онтон 17 очколаах Алексей Соколов 11 11 очколаах. Онон Демьян Лохкуһанов тыкыта сылдьар. Дьэ, ол курдук Алексей Соколов 11, Дьулустан Ноговицын 17. Уолтар дэ тахханнар. Ытан эрэллэр. Дьулустан Ноговицын бээтэ Горный Маҕарыһыттан төрүттээх. Сөбүнэ хаһарабыт. Маҕарастан онтон аатырбыт бырааттыы убай Контоевтар бааллар. Аан дойду чемпиона, аан дойду боруонса Европа хасытыбыллаах призера Александр Контоев, онно Герман Контоев, улуу Контоевтар биир дойдулаахтара. О, где да Алексей Соколов ытар да ытар, маарыҥҥыттан Дьулустаан сыһа миэстэ. Дьулустаан маарын куобаҕын эмиэ сыһыппыта. Онто хомунан дьэ куһун унна тиинин олох дьүттээбит. Алексей Соколов бэккэ таһдьара дии. Ото былыр аҕа дойду эриитигэр биһиги убайдарбыт Кульбертина, Миронов, уонна даҕаны атын улахан снайпердар Карабинынан дьэ үчүгэйдик ытаннар. Номоххо киирбит дьоннор бааллар. Онуттан дьон кэпсээнинэн ыраахтан тиини харахха түһэрэллэр диэн. Тириитин алдьатымаары. Элбэх кэпсээннэр бааллар. Дороготтор. Оу! Дьулустан кэбисэ. Дьаха балаһаньыта арыы ыраата онно хоотуха дьэ Алексей Соколов. Табаһытар Алексей. Табаһытар. Уопсайа оннотон сүбэккэ школонна. Дьара бүтэһик ытыылара хаалла. Алексей Соколов олох бэлэм уола эбит да Дыгыҥҥа. Дьарытына дьууппалаах. Ото күүстээх дьарык кэнниттэн оҕолорго саха многоборьетын чемпиона буолла республика чемпиона. Ити Артем Дьяконовы кытта элбэхтэ бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсибит дьоннор. Үчүгэйдик билсэр буолуохтаахтар Олох үчүгэйдик билсэллэр аа. Ардыгар Артем, ардыгар Алексей, удуу-субуу дьэ бэйэ-бэйэлэрин кыайсаннар. Билигин дьэ бу уолаттар сиэттиһэннэр улахан дьоҥҥо киирдилэр. Дьэ билигин хаамай эппиэтинэстээх атыы. Оу! Станна кэлитэ. Куһун куобаҕын ылла. Оу! Алексей Соколов сыһа тэмистэ. Ненан дьэ Дьулустаан сүбэ хэттэ школанна. Олох үчү. Хэттэ школанна. Куано. Үчү үчү. Алексей Соколов үчү бадыдьа. Бэт ноҕун сылды-сылды махтанан таккан барда. Дэр Айсен Ботуев хайдах ытарын көрүөхпүт билигин. Маарын барытын таппыта. Оу, Любовь баадыкыта. Дьэрэ билигин иһи иннитиэр Үөһээ Бүлүү Нам нэһилиэгин олохтоохторо таҕыстылар. Айхал Бүктээсэп уонна дьэ Айсен Батуев тахханнар киирсэн эрэллэр. Үөһээ Бүлүү Намыгар оттон аҕыс сылыннаат түөр, тоҕус сылыннаат түөр барыстыгына Любомир Николаев номнуо Дыгын оонньуутун кыһыл көмүс медалин дойдутугар илдьибитэ. 18 сыллаахха Айсен Ботуев боронсу медали илдьэн турардаах. Уонна дьэ билигин уолаттар бу быйыл хайдах киирсэллэриттэн тутулуктаах. Оттон Айсен Ботуев кэлэн 18 сааһыгар кыайбыт үһүс миэстэ буолбута биһи бары сойбуппут, сонньуйбуппут. Онтон дьэ Николай Дьяконов бээтин кэмигэр урут 19 сааһыгар кэлэн чемпионнаан барбыта. Бастакытын кыттар. Оннуттан онно кэлэригэр эмиэ легендалаах ойоҕун кытта кэлэннэр манна биир эрэ конец хаччылаах автобуска бу үс хатыҥҥа тиийэр проездтаах кэлбиттэр оннуттан Жигули массыынанан төннүбүттэр. Олох үчүгэйди. Вячеслав Дьяконов эмиэ оттон 19 сааһыгар бастакытын кэлэн баран кыл мүччү кыайбатаҕыбытта. Туймаадаҕа буолбут дыгыҥҥа. Оу, дьэ тапта. Айхал сыһа тэмистэ. Айсен Ботуев олох үчүгэйдик иһэр. Онно Сүбэбиэс оскуолана Айсен Ботуев. Билигин дьэ хайаан даҕаны куһутабын наада буолара буолуо Айсеҥҥа чемпионун баҕарар буоллаҕына билиҥҥи туругунан Дьулустаан Ноговицын бастаан иһэр. Яков Дмитриев баарына биирдэ даҕаны сыыспакка дьоруол эмэ. Кэбээйи дьэ. Чаҕылхай ыччата. Онно дьэ Сергей Семенов миигин кынчарыйан ааһар, сөпкө дэрбин, сыһа дэрбин кини хараҕынан билэбин. Араас кытыһыкка иттим быһалаах. О, Бүлтээсэп Айхал. Айхал Бүлтээсэп сыһа Хаддар долгуйара Айхал дьэ. Айсен Ботуев. Дэр Айсен Ботуев. Оу, сыһа тыы була дьэ. Айсен Ботуев иннигинэн гынан дьэкине. Яковка шанс биэрдэ. Онно. Сүбэбиэс очколаах. Сүббаҕыс диэн да? Сүббаҕыс очколаах эбит аха. Сүббаҕыс эбит аха. Айсен Ботуев уонна Дьулустан Ноговицын тэҥ оҥостон баран иһэллэр. Дьэ, билин Яков Дмитриевы көрөбүт. Айсен Ботуев ол кэтээн көрөн турар. Былырыын Дьулус таппыта. Былырыыҥҥа оҕону ырыыга бастыырыгар төрдө икки түмүктээбитэ. Яков Дмитриев Вячеслав Дьяконов ньыгытан эрэллэр. Школаах Тимофей Паршуков уонна үһүс миэстэҕэ Артем Мартынов Сүрбэҕис школаҕа Оо! Вячеслав Табар, Яков сыһа тэмистэ. Иннинэн быйыл дэ төрт школаах ким даҕаны да коополла. Яков Дмитриев куһун уонна тииҥин таптаҕына чорбойон таххан хап. Онно. Саатын аһарабыт куобаҕы таптаххына түөрт очко, куһу таптахха сэттэ очко, уонна тиини түһэрдэххэ 10 очко бэриллэр. Бу охсааҕа бүтэһик уол таптаххына ыта тураллар. Манан оттон охсоо түмүктэниттээх олгаммаан очко тэннэһэр түгэнигэр перестрелка буолуохтаах. Оо, тапта, тапта, сыккынан ааста. Хамсаата. Оо, Яков Дмитриев пенал кыл мүччү сыыһа бараалла. Тоҕо табыллыбата иккис сериятыгар. Урут оттон манна кыыллар оннуларыгар кегилини ыталлар этэ. Кимиэхэ баар диэтилэр? Кегилибит ДВП-ттан хааннааны таҕыстаҕына биирдэр ааҕыллар буолар этэ. Онуттан ардыгар тыал үрдэҕинэ таххан хаалааччы. Ити кыһыл былаах уурбуттар дии тыалы решил туллар гэрэнэ хайа түттэн үрэрэ көстөрүн курдук гына. Вячеслав билигин табар түгэнигэр олох балаһыанньата тупса түһүөҕэ. Бастаан тахар түгэннэ. Вячеслав Дьаганов. О! Вячеслав Дьаганов извините. Олох үчүгэй Олох үчүгэй. О, Яков эмиэ тапта. Яков эмиэ тапта. Дьара, уоттар олох. О, Вячеслав олох эрлээхтик кытта сылдьар онно бу көрөөччүлэртэ күүс ылар. Дьара, Вячеслав Дьяконов публиканы барар. Быйыл отто олох эрлээхтик кытта сылдьар Вячеслав. Онно биһи быйыл көрүөхпүт хадда кыттарын халқы хапсаҕай сүүрүү уонна таас көтөҕүтэ хаалла Вячеслав Дьяконов. Уоттар оҕонон ытыыларын түмүктээтилэр. Вячеслав Дьяконов оттон бастыыр бу түгэҥҥэ кини 35 кыайыы очколанар. Маны баҕар сыһыахпын сөп, мин ааҕыыбынан оннук буолан таххар. Онтон Яков Дмитриев 31 школалаах. Иккис буолуон сөп курдук. Ботуев. Айсен Ботуев. Сүппэ очко. Айха Бүлтәсеп. Ботуев биирдэр эһэспитэ дии. Иккитэ ыспыта олох. Иккитэ ыспыта. Айха Бүлтәсеп 4 очко. Зулстан Наговицын. Сүбэһэттэ очко. Алексей Соколов. Сүббэккэ очко. Айсен Семенов. Сүббэккэ очко. Айсен Семенов кэнэ Сүббэккэ эбит Николай Матананов кэнэ. 11 очко. О, Николай Матананов дьэ хаалан хаалбыт тема. Оҕунан тыытыгар. Петр Пурдецкай 4 очколаах. Артем Варданян 11 очко. Артем Дьяконов 7. 7 очко. Уонна Николай Обоев 7 очко. Уолаттар тахан перестрелкалыр буоллар. Оннук перестрелка буолар буолла манна. Но бастыгы 203 месте уже баһарылынна. Бастыгы месте эрлээхтик Вячеслав Дьяконов, Яков Дмитриев иккис месте, уонна Айсен Ботуев үһүс месте атакар. Онтон дьаһалхыы миэстэлэри билигин биһиэхэ көрдөрөн иһиэхпит. Перестрелка хайда буоларыттан манна төнтөҥ очколоох уоттар тахханнар ким бастакы сыыһыар диэри эбэтэр бастакы табыар диэри бара тураллар. Бара тураллар. Вячеслав дьэ олох былчын буолбут быһыы таһаа олоһон Онуттан бу Дыгын оонньуутугар кыттыбыт уолтартан хаамай былчыннаах уол буолан сөп бытта. Сухой былчын аны турар. Дэрэ Петр Пурдецкай уонна Айхал Бүлтээсэп тахханнар. Ытан эрэллэр бу уолтартан киэн төттүү очколаахтар. Тииҥи таллар билигин. Бүлтээсэп Айхал. Тииҥи Ытан эрэр. Оо, хада, Айхал Бүлтээсэп нааллаахы ытар эбит да. Олох сүрдүк ытты. Петр Прудецкий көрүөхпүт билигин. Оо, да. Айхал Бүлтээсэп. Түргэнник баарсылар. Ото биһы манна туймады стадионугар бытта. Маар неме кэпсээн аһарбыппыт Егор Филиппов уонна Новгородов Никита. Новгородов. Онтон таптаан Геракл диэн аатанар уол такканнар ыппыттар тоҕуста да уона да ыппыттара. Онтон ыксааннар тиине ойоҕостуу ураннар. Ону эмиэ хастан. Ону эмиэ таппыттара иккилиитэ үстүүтэ. Анна. Онтон обой-обой курдук Егор Филиппов кыайбыт анна дии. Аха Бультасов наада улаана дьэ шөйдү кытарын көтөр. Аны Соколов уонна Айсен Соколов уонна Айсен Семенов таххан эрэллэр бу уолаттар иккиэн сүбэккилиэш кулаахтар. Артем Варданян уонна Николай Матананов. Онон бу биир эмиэ принципиальнай хапсыһар уолаттар. Николай Матананов сүбэ биир школа. Сыһа пиппин марын. То манна эмиэ бэйэбит хайыы олоробут, суруна олоробут, ким хайдах Хада, Алексей Соколов тиидин ха уолтар иккиэн таптылар. Тииннэрин табам истилэр. Алексей Соколов олох үчүгдүк ытаһыдьар. А, олох осунан хас көрүҥ аайы бээтин үчүгдүк үчүгэй өттүттэн көрдөрбүтэр. Бэһээ тутум эргигэ үһүс буолбута. О. Турар инитер Алексей Соколов. Дороботтар иккистээн тыллар. Хаан суттаардыгын диэппэр бүттүм нааны. Тутатына тутарга гастыбын диэбитэ уол. Чөй батык үөрэ-үөрэ. Алексей Соколов оттон бэйэтэ үс бииргэ төрөөбүттэр убай Андрей эдьиийдээх ийэтэ Мария Андреевна математика физика учуутала буолар. Уолаттар үһүстэрин таллар билигин. Аҕата Петр оттон сылгыһыт. Онтон мин санаабар олох оҕордаҕыттан эмиэ улка-алка сыстаҕас буолта Алексей Соколов. Үлэҕэ лааппыт буолуохтаах. Оттон бу Алексей Соколов ийэтин өттүнэн эһээлэрэ бары тустуктар эбит. Ол бэйэтиттэн оҕо диэн эмиэ тустууга дьарыктанан баран остуол тенниһинэн диэки күүскэ дьарыктаммыт. Павел Дружанов билис этэ. Уну тенник эриккес көрүннэр бааллар биирдилээн. Оо, Соколов сыһат эмист. Айсен Семенов эмиэ сыһатта. Икки олох тэҥник баран иһэллэр. Таптахтарын эккиэн табаллар, сыстахтарын эккиэн сыһаллар. Манна дьэ хас биирдии очко быһаарыылаах буолар. Бүтэһик түһүмэххэ диэри. Ол иһин эппиэтинэстээх ытыы иккиэннэригэр. Биир кыайбытыттан биир очко бээтигэр харыстыаҕа, халхыы барарыгар. Хас миэстэни бу дьаһааччылар буолаттар. Хада! Алексей Соколов олох үчүгдүк Оо, дьэ Холонду куромну була. Алексей Соколов олох үчүгэй результаттары көрдөрөллөр. Заявка оҥордо дьэ. Дьэ манан онон ытыы түмүктэлэр онно билин сүүрүү. Инекетти тут бээн урут сүүрүүгэ бээн көрүҥҥэ этэ. Бастааччыгын дьэ. Сүүрүүгэ Манчаарыга бастаабытым аа. Дыгыҥҥа кис үс буола дьыбытым буолаа. Сүүрүү олох хаами ыарахан көрүҥ диэххэ сөп. Потому что биир мүнүүтэ иһигэр уже туох баар хэниэҕин күүскүн бартын таһаран биһэҕин олох. Түбэһэ Петр Старостин тутум эргери биир хаамы ыарахан көрүҥ диэбит. Ото кини сүүрүк булла диэбит. Кини сүүрүк булла дьэ. О атын спортсмен спортсменҥа бэйэтэ били маннык хайыыр көрүнэрдээх булла. Тутумга 2 мүнүүтэ эргийэн ба. Сүүрүүгэ дьэ 1 мүнүүтэ иһэр кэлэллэр бары. Бар күскүн уоккун бардын барам. Аны манна сирэ көнө буолбатах, ханан эрэ түһүүлээх, таккыылаах, ону эмиэ барытын көрүөххэ наада. Дьэ, бастакы миэстэ эрэлээхтик 35 очколаах Вячеслав Дьяконов таҕыста. Иккис миэстэ бу оҕонон ытыыны көрсүүбүн. Иккис миэстэҕэ Яков Дмитриев 31 очколаах. Үһүс миэстэҕэ Айсен Ботуев таҕыста. 28 очколаах. Халхы төрдүс миэстэ Дьулустан Ныгыбитин 27 очколаах. Бэһис миэстэ Алексей Соколов 22 очколаах. Алтыс миэстэ Айсен Семенов сүүрбэккэ школаах, сэттис миэстэ Николай Матананов 21 школаах, ахсыс миэстэ Николай Обоев 14 школаах, тохсус миэстэ Артем Варданян. О, Артем тохсуска да хаалбыт. Онус миэстэ Артем Дьяконов 12. Сэттэ школаах 11 Айхал Бүлтээсэп уонна 12 Петр Пурдецкай. Оо, Петр Пурдецкай эмиэ дьэ. Хараҕанан хаалла. Яков Дмитриев дьэ үчүгэй результаттары көрдөрө сылдьар. Бастакы кыттааһыныгар дьэ ыстыныга бастаата, оҕонон ытыга иккистээтэ. Өссө хапсаҕайга сүүрүүгэ тааска кэтэһэбит. Хайдах результаттары көрдөрөрүн. Онон Дыгын оонньууларыгар бу манна эмиэ биһиги партнердарбытын ахтан ханаан ааһыахха наада. Маннаттан. Хайанаан ахтыаххын наада диэн этэллэр. Оготоготов Фокус Про консалтинговай киин, Алмаз кредит сервис кредитный союз, Мархинское мясо эмиэ спонсор эбит, Республиканский центр технического учета и технической инвентаризации эмиэ биһи күрэхтиибит спонсора, Саха Техконсалт үөрэх киинэ, Суд Берегательный союз, таҥас Тэтим таҥас компанията Улуу тутуу компанията Якутский фонд недвижимости, оннотон Тимирлит компания. Дьэ, онотон сүрүн спонсорбут ЖК Атмосфера буолар. Онон дьэ спонсор үөһүгэр спонсор элбэх. Ото бу маннык улахан күрэхтэһиилэр спонсордаах буолуоххуна билэр үрдүк таһымҥа Оннук, уонна улуустара эмиэ администрациялара үчүгдүк спортсменнары поддержкалаан. Кэбээйигэ ити кэнники спорка улахан болҕомто ураннар, поддержкалааннар дьэ бу Хылый үс киһи дыгыҥҥа кыттыахтаах этэ дьэ. Оннук, Кэбээйи улууһуттан биир улуустан. Ону билигин бу икки буолуттар өссө Кэбээйилэрэ кытта сылдьаллар ол иһин. Якутский Балаян Айсен Батуев көрөрбүт курдук үһүс миэстэ буолар. Уол оҕонун ытыыга иккис миэстэ Яков Дмитриев. Олох кытта Яков Дмитриев иккис миэстэ буолбутун наҕараадалаан кэбиһэбит. Онно арлаатык чемпиондук атын сүктэ Вячеслав Дьяконов. Вячеслав Дьяконов дьэ оҕугар баа олох кытта. Онтон улахан заявка оҥордо чемпион буоларга. Оннук аа дьэ билигин ким ким Вячеслав Дьяконов бэйэтин көрүннэрэ хааллылар сүүрүү уонна хапсаҕай иннэ эмиэ Вячеслав Дьяконов олох Вячеслав Дьяконов үчүгэй тааска эмиэ үчүгдүк барара. Яков Дмитриев иккис күнүн эмиэ пьедесталга таҕыста. Онно Вячеслав Дьяконов дьэ улахан заявканы оҥорон Точка турда яққа хапта. Арыйардан. Туха. Дыгын чемпионы. Э, эрдэ буллаа дьэ олох. Олох эрдэ буллаа дьэ. Туох-туох буолла биллибэт ба. Ити Артем Дьяконов эмиэ сүүрүүтүгэр олох үчүгэй. Прудецкий эмиэ сүүрүүгэ үчүгэй. Бары даҕаны дьэ. Бу биир-биир санаан көрдөххө барыларын хайалара иннигэр чорбойон тахсыа биллибэт. Онно. Онон бу бастаабыт уолга Саха ковры компания барыларыгар биирдии аҕылыы мөссүөннээх көбөйдөрү биэртэлээтэ. Онтон уолтарга эмиэ барҕа махталбытын тириэрдэбит. Онтон биһи билигин кылгас рекламнай тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн сүүрүүгэ хаан даҕаны төннөн кэлэммит Иннокентийдыын салгыы эһиэхэ анааммыт кэпсиэхпит. Ким даһатаан мэһэйдээбэт. Биир кургар манна фиништал. Дьэрэ үтүө күннэн өссө төгүл рекламнай тохтобул кэнниттэн Дыгын оонньуутун дьэ бэһис көрүҥэ сүүрүүбүтүгэр киирэн эрэбит. Ол иннигэр тобу түмүү көрөбүт. Былырыын тобу түөрт көрүҥ кэнниттэн Айсен Батыев 15 очколаах редактор бастаан испит эбит доҕоттор. Онтон билигин даҕаны ким хайдах бастыыра туох буолара биллибэккэ турар. Вячеслав Дягонов оттон Былырыын сүүрүүтүгэр алтыс миэстэ буолбут эбит. Быйыл дьахарда сүүрэрин көрүөхпүт. Айсен Ботуевута былырыын өссө төгүл саҥатын аһара 14 көрүҥ кэнниттэн, ох саа кэнниттэн эрэллээхтик 15 оскуолаҕа бастаан испит, онтон сүүрүүтүгэр 12 миэстэ буолан хаалан дьонон тэбиллибит. Онон билигин туох буолара биллибэт доҕоттор. Николай Матананов оттон эмиэ быһый атахтааҕынан биллэр, ол курдук ото кини былырыын сүүрүүтүгэр бэйэс миэстэ буолбут. Дьулустаан Ноговицын былырыын сүүрүүтүгэр сэттис миэстэҕэ тахсыбыта. Вячеслав Дягонов алтыс, онуттан Артем Варданян 11 миэстэ буолбута. Онуттан негатив бээн эмиэ куруук бэлиэтии көрөр буолтаххын сүүрүүгэ хим биир арааһынай туора буолааччы дьыбытта. Биир сыл Иннокентий Миронов сүүрүүгэ кыттыбатаҕа былырыын тачы Сергей Семенов Мэһэй Боотур мэһэйдээн кэбиспитэ арааһынан дьэ буолар. Финишка буккуйбуттара. Ол иннинэ финишка буккур буолаабыта, инник кыһыл туох хыппыта. Оттон арааһынай буолар. Да билигин финишпит уже өйдөнөр. Биир эрэ туох баар Атын буккур хоох аха. Оннук Таһаами главное уолаттар эчэйиитэ хоох түмүгү күрэҕи түмүктээтиннэр эрэ диэн. Манна бу холобура бар. уолтар турар туохтара төһө оруолу оонньуур. Оруолу оонньуур буллаа дии. Ити дорожка индиэн хоох дии. Ол иһин жеребий тарданнар ким хантан хүрэр онтон баһарыллар. Ол иһин биир ити ис өттүгэр турбут киһи преимуществолаах буллаа диэри. Петр Прудецкай быһый атахтаҕынан билэбит биһигини. Окудугу кини былырыын сүүрүүгэ үһүс миэстэ буолбута. Тимофей Большаков уонна Владимир Шалогодов кэнниттэн. Бу самый долгутуулаах момент дьэ старт иннинэ. Ынырык Барда, барда. Аттар түстүлэр. Петр Прудецкий бастакы, иккис миэстэ Николай Матананов. Эрэлээхтик баран иһэр. О, О, када. Айсен Ботуев тахан кэлэр. Айсен Ботуев таҕыста. Суолу кимне берен бағарбат, уолтар да хүрілер де хүрілер. Ол ошо интерене шүрі олар болла. Петр Пурдецкий әрләтік бастания Райса Ботуев 2, Вячеслав Дягонов 3, Николай Хада Айхал Бүлтәсәп, Айхал Бүлтәсәп Петр Пурдецкий эккеретер, Петр Пурдецкий оолук шүрі шүрін доғытты. Айхал Бүлтәсәп 2, 3 места, Айсен Ботуев, Түрдүске Вячеслав Дягонов Хыджар, Бейске Дьэрэ. Николай Обоев тахан берер бэһис местаҕа. Дьэрэ мантан лох. Дьэрэ Бүлтәсов Айхал дьэ. Айхал Бүлтәсов уонна Петр Пурдецкий кисилигэр Айхал Бүлтәсов кимэн кираатыр Петр Пурдецкий суолу биэрбэт. Оо, дьэ Айхал Бүлтәсов Бүлтәсов буур тайах кутугутан ааста. Көрөн кэбинне. Үөһээ Бүлүү намын чатаххада кудук сүүрэр. Дьэрэ финишная прямая. Артем Варданян Вячеслав Дягонов иһитэр. Вячеслав Дягонов Николай Матананов эмиэ чугас. Яков үс места таххан эрэр. Дмитриев Яков үс месте болла. Оо, дьэ Батуев Варданян. Абыдай сүүрэ буолла. Оннуттан Айсен Семенов 12 месте. Дьэ уоттар Дьэ да Айхал Бүлтээсэп күнэ тыкта. Онно Олох шүдүк. Яков Дмитриев бэккэ хүрдэ дьэ. Аа, оннук. Оло үс месте таҕыста. Бүтэһигэр. Дьэ Абытай сүүрүнү көрдүбүт. Абытай Абытай сүүрү. Тараха хатылаһаны көрбүт буола уолтарга кэлэннэр 5 литрлаах ууну сүөгэн бистилэр. Айхал Бүлтээсэп ото сүүрүгө бастыра биллэр этэ. Он биллэр этэ. Кинердеттен олох сүүрүгэ чаҕылхаты күрээччи. Тоҕо киирэнэ турар быччыр бу тэбис тэҥҥэ олох биэһин сүгүүннэрдэн хайда сылдьар сирби. О, О, Вячеслав Вячеславы, Дьяконов. Славаны. Өйөөн иттилэр. О, дьэ бу кэнниттэн хапсаайдыр уустук буолтаах. Тугун Бу барыта күрэр булаа, Оннук буллаа дьэ. Аны блин жеребилгэ дьэ бастакы таккааччылар голох ыарахан булааччы. Оттон Хэребейгэ бастакынан Артем Вардинян, Айсен Семенов, Дьулустан Ноговицын, Николай Матананов тахалар. Олох жестко кисилер. Олох жестко. Аха бүлтәсі болох өссө да оны хүрэ кудуппут а. Тақаптан жара хама хире, хама хине хажара көрдөккө. Өнөрүк дело. Декени хадылан хүрэр. Ол гаман Петр Пурдеску утарсы оңордо утта. А, бачча улахан ыйааһыннаах киһи олох бэккэ сүүрэрди. Ото ылбыт тэтимин ылла даҕаны ыһыктыбат диэн итин этэллэр бұл. Өссө эбэр кудук буттала. Дьэ уонна бүтэһигэр Яковтан соһуйдум олох бэккэ таҕыста дии. Фиништаата да? Олох финишка ол аҕыйах метр хаалбытын кэннэ. Николай Обоев тобу бэйди караңгыда көрөөт арыы эмиэ бэйэтин көрдөрүүтүгэр ардара мыынар. Онтоннук буолуохтаах таҥыллабыт да. Киһи үчүгэй киирэрдии. Кытта сылдьар уолаттар бары даҕаны сүүрүүгэ быһый уолаттар. Дьэ бу. Асия Семенович батык үөрэ көтө турар. Атлааны көрөбүт. Кыыспыт сүүрбүтүн кэнниттэн дьэ кыыс кыыспытын сиппэтилэр. Да кыыһы ким эрэ хаһан эрэ хиппитин олох өйдөөбөппүн да. Уйбаан Бүлүүскэ хитэн турар. Отон урут хиппиттэрэ буолла. Билигин олох Мин сүүрэн иһэммин кыыһы көрөөччүм да көстүбэт да буолааччы. Петр Пурдески бу олох шүрдүк тигинэн стартаата. Ага. О, Слава Дьяконов эмиэ бырыстыбырын Яков кэннилэриттэн олох О, бу Айха Бүлтәсов хойут баҕайы хаҕалаата е. Оны лоб абытай дүксүрэ. 12 эр бэрдэ эккэрэтэр ыарахан оҕус буолла. Атахтарын тыаһанырык манна олох. Онно манта киһи аны ат сүдүтэ буолар. Аха хэригэр 12 хаами чолхай боодурдар. Онно. Дьэ бу. Ол Обоев кэннин хайыһан көрөр Яковы. Николай Маданнанов 7 месте Слава Дьяконов Уверен. 7 месте был. Артем Варданян Варданян алтыс буолла да. Айсен Батуев төрдүс месте Николай Обоев уонна маннайгы үс лидердарбыт. Сүүрүгү үс месте буолла Яков Дмитриев Кэбээйи. Яков Дмитриев олох үчүгэй кытта Яков олох үчүгэй кытта сылдьар. Үсүһүн пьедесталга таххан эрэр. Петр Прудецкий. Уонна муҥутуур кыайыылаах Айхал Күртээһэп. Күртээһэп кыайара биллэр этэ дьиҥинэн олох үчүгэй сүүрэрэ бары билэллэр. Айхал Күртээһэп бастакы иккис месте Петр Прудецкий дии. Иккис үһүс месте Яков Яков Дмитриев төрдүс месте ким диэтилэрий? Блин, результаты көрдөрөстөрө. Обоев, Николай Обоев. Николай Обоев төрдүс месте таххан биэрбит. Блин, судейскай кэллэҕинэ көрүөхпүт. Онно. Бэс месте араһа Артем таҕыста булаат. Ата Обоев төрдүс, Яков Обоеву хиппитэ ди финишининэ. Блин, результаты аҕалан көрдөрдөхтөрүнэ иһибээтими хараххытынан көрөххүт. Ол курдук наҕаралаһан сиэрин туому саҕалыыбыт. Дьэ, наҕаралаһан сиэрэ туома буолар буолла. Кыайыылаахтары сүүрүүгэ наҕаралаан, ол кэнниттэн дьэ биһиги хапсаайбыта киирэр диэн эҥит. Аам үчүгэй интэриэһинэй көрүҥ хапсаҕа. Дьэ күндү көрөөччүлэр манна олох спорт таптааччылара элбээтэр элбээн иһэллэр, мустан иһэллэр. Бу итии халлааҥҥа маннык элбэх киһи кэлэн көрө олороро. Кинилэр спорду таптыыллара, сахамны уурытын күүппүттэрэ. Онтон спорт дьиннээх фанаттара буоларын көрдөрөр. Яков Дмитриев атах оонньуутун легендата, атах оонньуутун бүгүстээх маастара үһүс миэстэ тахсыбыт. Онуттан ыҥырдылар пьедесталга таххарыгар иккис миэстэ Петр Прудецкий. Таастаах дьаҥы табалааҕын ыччата. Уонна бастакы миэстэ Айхал Бүлтэсэп. Былырыын оттон сүүрүүгэ Вячеслав Дьяконов алтыс миэстэ буолуу плана быйыл эмиэ алтыс буолла буола. Быйыл алтыс буолла эмиэ. Айсен Батуев хаһыс кэлбит эбит буолла? Айсен Батуев ити дикки чугас соҕус сылдьар этэ дии. Сүүрүүгэ иккис миэстэ буолла Үөһээ Дьааҥы улууһугар Петр Прудецкий. Петр Прудецкий дьэ эмиэ бэккэ сүүрдэ. Дьокуускайдааҕы физкультура спорт управления салайааччыта Эдуард Васильевич Ефимов. Петр Прудецкий. Мой атахтаах уонна Сибииргэ сүүрүүгэ сүүрүүгэ бастакы көрдөрдө, сүрүннээтэ. Дьэ, манна биһиэхэ тугу аҕаллылар? Курдук оттон этин харбып курдук Айхал бастакы, Петр Пурдецкий иккис, Яков үһүс миэстэ, Николай Боев төрдүс, Айсен Батуев бэһис өйүттэ. Алтыс Артем Варданян, сэттис Вячеслав Дьяконов, ахсыс Николай Матаннанов. О, Николай Матаннанов дьэ манна Хаалан хаалла тохсус Алексей Соколов, онус Дьулустан Ноговицын, 11-ис Артем Дьяконов уонна 12-ис Айсен Семенов. Онон дьэ... Варданяннаах Матананов очколара эмиэ тэҥнэспитти. Варданянна Матананов дьэ. Уопсай ахсааннара да? Уопсай ахсааннара. Оннук буолла буоллаҕа. То блин, аралааты кими Вячеслав Дьяконов бастаан бытта. Яков Дмитриев иккискэ таххан берді да, блин. Олох чугаһаата, Яков. Яков олох чугаһаата. Сүүрбэ биэс очколанар. Вячеслав Дьяконов 22 очколанар. Ити баһадди. Кэтэҕэр тыына сылдьар олох. Кэтэҕэр тыына сылдьар. Маннык же бардаҕына Яков Дмитриев ити хапсаҕайыгар уонна тааһыгар эрэ кытаатан хаалла дии. Тааһыгар Үчүгэр олоруон сөптө. Тааһыгар үчүйдүк. Бу Петр Прудецкий ийэтэ таҕыста. Көрүгү курдук. Бестал тыартахан куорат дьаһалтатын бу спордун салайааччытыгар аттытыгар турунан кэбистэ. Ефимов Эдуард аттытыгар. Оны же уопсайы биһиэхэ аҕаллылар. Оо, дьаманнала. Олох жесткайда. Олох интэриэһинэй киһилэри биһи мантан киһи күтэбит. Толкуйда Вячеслав Дьяконов 25 очколаах бастаан иһэр. Яков Дмитриев 25 очколаах иккис, Айсен Ботуев 26 очколаах үһүс, Артем Вардынян 29 очколаах төрдүс, Николай Обоев 29 очколаах бэһис, Николай Матанов 29 очколаах алтыс. Оо, бары 29 очколаах уолтар үһүөлэр. Халқы 31 очколаах Айхал Бүлтәсәп. Айхал Бүлтәсәп та чугас сылдьар. 31 очко. Алексей Соколов 33. Сэттис, ахсыс миэстэҕэ сылдьар. Тохсус миэстэҕэ Дьулустан Ноговицын 36 очколаах. Төрдүн очколаах Артем Дьяконов. Онус миэстэ төрдүн икки очколаах Айсен Семенов. 11 миэстэ уонна Петр Прудецкий төрдүн сэттэ очколаах 12 миэстэ аһатар. Ити хас көрүҥ аайы уларыйан иһэр. Онно күндү көрөөччүлэр биһи билигин кылгас рекламаны тохтобулга көрө барабыт, онно ол кэнниттэн төннөн кэлэммит хаамай күүтүүлээх хапсаҕайбытыгар киириэхпит. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, биһи кылгас рекламаны тохтобул кэнниттэн төннөн кэллибит. Оннуттан Дыгын оонньуутун алтыс көрүҥэ хапсаҕайбытыгар киирэбит. Төрүт хапсаҕайбыт оттон биһиги бэйэбит көрүммүт буолар хахалар кэннэ онуттан хаамай биир зрелищный көрүҥ. Оннуттан эһиэхэ анаан бэйэтин санаатын үллэстэ кэллэ. Бу Дыгын оонньууларыгар төрдүс миэстэ буола сылдьыбыт түөттэ төхтүрүйэн кытта сылдьыбыт онно бу хапсаҕай көрүҥэр бэйэтин кыттар сылларыгар хаамай үчүгдүк киирсибит Владимир Федоров Ньурба Ньургун ыччата. Дьэ, Владимир, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо. Владимир Оттох Хапсаҕайга бэйэн олох Күндү көрөөччүлэр бу уопсай Дыгын оонньууларын таблицатын көрөҕүт. Ким хас очколааҕын Вячеслав Дьяконов бастакы, иккис Яков Дмитриев, үһүс Айсен Ботуев сылдьар. Владимир оттон бу уолтары бэйэн үчүгдүк бэккэйэн билэн Артем Варданяны даҕаны Айсен Семеновы кытта иһэрэ көрсүбүтүн ким кыайыаһаныыны бу хамсыыга? Бу уолтар оттон мин бэйэм элбэхтэ дьарыкка даҕаны, күрэхтэһиэ даҕаны элбэхтэ кисибит уолтарым буолаллар. Ким кыайыаҕын мин хабаҕалаан быһаһаҥарпын баҕарбаппын түһүлгэ атын соҕус булааччы дии. Бу Дыгын түһүлгэтэ. Сүүрүү кэнниттэн, бу түөрт көрүҥ кэнниттэн олох атын хапсаҕай буоллар бутта. Уонна бу уолаттар киистэр туохтара атын атына стиль дим булар да. Стиллер Аха атакующая это ким Асен эмискэ тоҕо түһүлээччи. Онтукатын булан Артем эмиэ защитата үчүгэй көмүскэниитэ көмүскэниитэ үчүгэй. Та блин Артем араха бэйэтэ үлэлээтэҕинэ хаатаҕына Айсен хайдах киирсэрин билбэтим. Айсен наара атакующий буолааччы дьулус бэйэҥ элбэхтик көрбүтүм Айсены. Ото Хапсаҕай республикатын Хапсаҕайга республика чемпионатын бу Айсен Семенов үһүс миэстэлээҕэ, 80 килоҕа үчүгэй составка үһүс миэстэ буола сылдьыбыта Артем Варданян Хапсаҕайга республиканскай квартираларга наар киирсэр. Ону куһаҕан оту киирсээччи, ону уолтар хайдах тутуһалларын көрөбүт. Айсен Семенов боттон хапсаайдаан тустуу бээтин кэнэ бу Дыгын оонньууларыгар даҕаны, боростуой хапсаайга даҕаны наар отто үчүгэйдик киирсэр. Айсен Семенов республика хамилохон кыртыы Петр Лисепка миэстэлэһэн сылдьыбыта. Артем Варданян турнирдарга О, бу, Айсен Семенов, ата киирдэ, Мантан, Артем Мантан үчүгэйдик көмүскэнээччи. Дьара, дьара. Олохто бу атаҕын хостоонна да сен манна билигин бу Артем Варданян атаҕын Айсен Семенов атаҕын иккардыгар уон бу Айсен Семенов. Көрөм бе. Дьэ Артем Варданяны Мүччү туппата ди. Мүччү туппата тон Хапсаажы хапсаажы курдук быт. Атахын якир болтар диби болта бата. Атахын якир битер. Оттон Владимир буоннан барсукулах кисачын де. Нар барсукулах кисачын. Ата ким хадда кисерин маннык нар көрөчүм эбэхат. Игнат Андрусов нар атахын якирачы де. Оннуга. Кини улахан хапсаажы кытта көбөргө кытта атахын якир. Атахын якирачы. Игнатий холубура. Мен хадар аннук чусуда апын. На барсукулах кирачыма. Владимир оттон арааһа бу дыгыннары көрөннөр көрөҥүн олох күүскэ кычкалымы буолтааххын инникитин оттон кыттар былаан бар да дыгын оонньуулары. Мин это бää күрэхтэһиини көр олороммун били хайаатым ымсыырдым Ахтан ыллыҥ. Оттон инникитин былааннаан көрөн иһиэм. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, бу эмиэ олус интэриэһинэй киси. Ол курдук Дьулустан Ноговицын уонна Николай Матананов таҕыстылар. Отон Дьулустаан Ноговицын хаамый бу ыарахата көрүннэттэн бидестері олар хапсаҕай былырын кини олох үрдүк кыттан баран хапсаҕайга тохсус место болан хомойох иһин оттон бастыҥ место таххыбата кини үһүс место болан хаалбыта онтон хапсаҕай да киниэхэ курук моһукту бытта Хас биирдии киһи бэйэтэ куоһурдардаах бу мунуга буоруйаҕа оннук Дьулус көрүҥэ таас, мас. Онтон хапсаайын эмиэ мин көрдөхпүнэ үчүгэй дьарыктаабыт. Кинитэ биир эмэ туохтаах, албастаах утары тахтатылыр. Николай Матананов бэс место буолбут былырын хапсаайга. Николай Матананов эмискэчи тоҕо түһэр бытта. Николай Матананов метр зурунна күштээх. Быйылгы буолбут күрэхтэһиилэргэ, турнирдарга туох баар күрэхтэһии барыта кытынна. Ити госкомобеспечениеҕа кыттыбыта, онтон үс көртөйө кыттыбыта, мен көрдөхпүнэ үчүгэй алталыы хэттэлии элбэх курууга барбыта. Эбиллибитэ да, осена маннык тас көрдөххө хамсаныыта чувствуйдуура. Ол көр ыксаабаттар де. Эмискэ тоҕо түстэ түс буолбат кэтэһэр турар. Опытырбыт де. Опытырбыт а биле. Урукку курдук буолбатах де. Урут тоҕо түстэ түс буол. Биле маннык киһи да кэтэһэрэ. Оттон Владимир бэйэм билэҕин Дыгын хапсаҕайа уонна бу боростуой хапсаҕай олох атын да. Аха. Тугу атыный холобура Дыгын хапсаҕай Дыгын хапсаҕайа боростуой хапсаҕайга эмиэ наар куруук кисээччин үчүгэйдик. Аха. Дыгын хапсаҕайа маннык күүрүүлээх баалар дии. Дьоно эргэтэ маннык көрөн олороллоро киирсэ сылдьар уолаттарыҥ эмиэ кэтэспэттэр. Эйин кэтэспэттэр түс да түс буоллар, түс да түс буоллар күүстээх баалар. Онтон буоллаҕына, ол иһин мен бэйэҥ үлэлииргэр эрийэҕин. Онтон ити турнирдарга киирсэҕин, хапсаадьыттарга киирдэххинэ кинилэри кэтэһэллэр эйигин. Эн сыыһыргын кэтэһэллэр. Короче, албастылар. Онтон бу дыгын хапсаҕайа многоборецтар кыайа охсоорулар. Уже эмискэ атаакалыыллар. Ону кытта эмиэ киирсии түргэмааты баран хаалааччы. Онно. Дьэрэ көрөбүт оттон билигин араа сэрэтии кимиэхэ эрэ биэрэллэрэ буолуо. Баал биэрэхтэрэ кимиэхэ эрэ. Онон мана олох интэһинэ киси буола турар. Уоса түмүккөттөн Николай Матананов 6 иһэр 31 школах. Онтон Дьулустан Ныгевицын 9 иһэр 36 школах. Онон бу хапсаак кэнниттэн олох барыта уларыйан хаалыан сөп. Ким үчүгэйдик кыттар эбитий? Николай Матананов сэттис төгүлүн кыттар Дыгын оонньууларыгар Дьулус Ноговицын эмиэ бэс талтата кытынна буолу. Бал биэрдилэр да? Баал оттон кимиэхэ биэрбиттэрин өйдөөн көрбөккө хааллым. Араах оттон туораттан көрдөххө Николай Матанановка биэрбиттэрэ сөп боһоҕус буолар ол иһин. Ортоойторго кинина кибер тутугар сылдьар, кининаар үлэлиир. Билигин өр күүтүстэхтэринэ тирдиэхтэрэ уоттар. Захваттан тустарга эмиэ мүччүҕаччы туттар буолан хаалыан сөп. Анна. Оттон Дьулустан Ноговицын муннугар көрөгү курдук билин көрдөрөн аһат бу Александр Семенщиков олорор хапсаҕай күүстээх маастара. Онтон Дьулустан Ноговицыҥҥа сүбэтин-аматынан оннуттан Александр Семенщиков курдук утары атахтыыр киһи аҕыйах буолта. Оннук биир көрүллэрэ. Дьулустан Ноговицын эмиэ утары атахтыыр буолбуппут били. Оннук бу. Ара Александр Семенщиков турабут турабут буолуон сөп бытта. Оннук биир көрүллэрди. Бу утары атахтыан баҕара Дьулус. Оттон уолаттар бииргэ үлэлииллэр, онон арааһа мин санаабар семеналарыгар иһин кыратык киирсэн барар буолтаахтар хапсаҕайга. Эһэм биир үөрэттаҕа дьэ. Александр Смешков. Только Дьулустаан утары атахтыан баҕарарын көрдөрөн истэ Жан Николайга хара манна кытта. Көр. О, када. Ара Оксана да Көр. Онно көр. Дьулус Дьулус кыайан иһэр эбитэ. Кыайан иһэр баҕалаах. Ол иһин Николай ити тэбэн көрдө сүттүгэр. Туох да суох. Утары аттааһын буолла. Мантан кот. Дьэ Оннаада болоо. Дьэ мантан. Время. Дьулус Ноговицын. Дьулус Оннук эбит. Ол иһин коллелиир. Бирно. Дьулустан Ноговицын. Хада. Тактический кайда. Тактический хөпкө тугунна. Бастаныган баран төчө бадык тулуйда. Онон кыайыны итиһэн Дьулустан Ноговицын сир буолла. Николай Матананов дьэ иккис эргииргэ биир хоторуулаах тахсыаҕа. О дьэһэрэбэй обургу бу түөрт уолаттары бэйбэлэрин манна киргигэ көчүннэрэн биспит. Түөрт күүстээх бөҕөстөр. Онтон иккис куруктар эмиэ көстөллөр бата чүпчүгас сылдьаллар. Чүпчүгас сылдьаллар. Сиэсиһэн биһэхтэрин эбэбитинде. Онно. Дьэрэ билигин Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү Нам нэһилиэгэ уонна Петр Породецкай Дьааҥы табалаах. Оттон Владимир Минодюбунан Петр Прудецкийдин иһи кисэн турдаах. Мен Петр Прудецкийдин үс сыллааҕыта дуу, хаһан дуу, дохсуҥҥа туохха киирсибиппит отборочный турнирга. Онно. Ол онно хүүрэн кэлбиппит, оттон жеребьевка бастакыта. Онтон Бурдецкий сүрдээх чувстволаах ол. Сүрдээх илистигэс иҥиирдээх. Эйин кыйбыта Кэлэн баран билбэт. Аха. Мен атахха киирбитим, ону кыйтаран турдаахпын Петр Бурдецкийга. Онно Петр Бурдецкий дьэ, онно барыбытын соһуппута. Соһутан. Бастаабыта сөбү. Хапсаайга бастаабыт Бастаабыта. Ононтон хапсаайдаан тустук олох үчү. Аха. Олох үчү чувствуйдур. Туох бардук биле. Иҥиир курдук, иҥиир барыта. Ити маннык курдук көрөҕүн, тутуһан көрдөххө күүстээх баал. Наар дьарыктанар фанат. Айсен Ботуевтын эмиэ хаста да киристаанне? Айсен Ботуевтын аха, наар көрсөөччүбүт. Үһэ уоҕа хайдаҕай уол тутара хабара. Айсены төтөрө бүтэр это үһэ бүлүттэн төрүттээх. О, киистэргэр күүһэ уоҕа хайдаҕай? Күстээх кини взрывной. Оны Айсен кэтэһэр, кэтэһээччи, кэтэһэр момент туһан аатыыр. Бастакы баал Айсен Батуев. Аха, ити тактически кисе. Шөйдүк билин көрөхпүт чекин хайда. Кыйарын бу ми атын хоос тиллää оттар. Былырыын маннаги эргирге Вячеслав Дьяконов кыйа. Атахтаан бүстэ хадда да. Атахтаабыта уха. Э, баалынан кыйбыта. Баалынан да. Онно ол кэнниттэн Вячеслав Дьяконов барыларын кыйталаан финалга Давыд Колесовы кыайан чемпион үрдүк атын сүкпүтэ хими бик кыйтарылаах еді. Дьэ, Петр Пурдеска хонно ханнын хаһар. Көр, баал быдьаһалар. Ким билигин бу хапсаайга биир баал биэллэр. Биир мүнүүтэ да, төрдүс күндэ. Төрдүс күндэ кэнниттэн бастакы баалты Айсен Ботуевка берді. Берді. Егор Дружанов. Уонна дьэ билигин Үстэн түөртэбэн көрөр. Айсен Ботуев атахсыынньа киирбит. Бу хүүрэн кэлэн баран уоттар атахтара, систэрэ күүрэр. Хас биир киһигинэ. Ким үчүгэй дьарыктаах, ким үчүгэй массажистаах секундан. О, Петр Пурдецкий, ол ошуйду хамсатан көрдө. Тас өттүттэн тэбэн көрөр. Онтон Айсен Ботуев тирэхтээх. Көр ити Киһи буолан суллубата. Ыган эрэ дьолох Петр. Сүнньүгэр эмэ хәдьэрди Айсеҥҥа көр. Оннуга. Сиэгэн курдук олох түһэ турар оннуттан Хапсаадьы хапсаадьы курдук Петр Пурдеска хаддара. Наар дьарыктанар хапсаадьыттары кытта баскетболлуур дьарыкка схватка баар буолар. Ханна дьарыктанааччыны? Модуҥҥа баар. Модуҥҥа я. Александр Руминахтын тэҥэ дьарыкка баар буолааччынар. Модуҥҥа хадьабатаҕа мараатта олох. Ол иһин олох. Уолтара билин билбэт. Балтараа сыл буолла Модун урут оттон эмиэ куруук хапсаардыы сылдьар буолаллар да буолла. Билигин киси салҕанар. Айсен Ботуев кыайан иһэр киһи огама ыгылла сылдьар десен бутта. Петр Пурдески олохнаарынньын дьики түһэ сылдьар. Элбэх күүһү дьэ баран эрэр Айсентан. Бу Петр Пурдески илии да баайар, сүнньүгэр дайанар. Сепка имбай холаахпытай Пурдеская. Ынырык. Бу. Ол. Огоман Айсен Ботуев була Самара таас курдук турунан бистэ. Киһитин чугаһаппат. Хонно ханнын дьахаар дахаар Петр Пурдески. Ыйаханнара хаддар О, бу. Ыйаханнарынан оттон Айсен Ботуев бағон олта. Петр Пурдескай ыйаханнан лаппа кыра Айсентан. Кинеттон ыйахана Хеттону сэрэ килэ. О, чэпчэки битти. Олох чэпчэки. Көр. Айсен Петр Пурдескай олох түһэтэ да түһэтэ. Үрдүктэринэн ылан көрдөхөттөн метр 73 үрдүктээхтэр иккиэн олох тэбистэн Петр Пурдецкий күрден күрден ыган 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 оҥордо. Оло шүдүкдэ быраган Петр Пурдецкий халқы. Дэ икки сэргигэ хотурда таҕыста. Петр Пурдецкий эҕэрдэлибит. Оло шүдүк бырахтабыта. Биир дойдулаахтара. Асен наһаа күр аалла дьэ. Онна наһаа көмүскэнигэ бараалла. Асен. Он дебе. Өр бэлэмнээтэ Өр бэлэмнээтэ. Ити балаһанньата маарын мэ уллар ыспыта дьэ. Онтон дьэ суллуон сөбөбүт диэн бэлэмнээн бэлэмнээн. Оҥордо. Бээтин Тамаша заготовкатын диэххин нууччалы олох үрдүк оҥордо, онуттан кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ Петр Пордецкий. Дьэ билигин эмиэ киси Николай Обоев, Алексей Соколов. Николай Обоев оттон хайдах хапсаайдыырын биһи быһа холоон билэбит. Онтон дьэ Алексей Соколов хайдах киирсэрин мин хаанна көрө иликпин. Уол хайдах киирсэр эбитин дьэ билин бэйэм харахпытынан көрөппүтүн то Алексей Соколов манна элбэх киһини соҕотоһо дьэ бу күрэхтэһиигэ. Мас тардыһыыга да буоллун, ытыыга да буоллун, тутум эргииргэ да буоллун, барытыгар оттон үчүгэй киирсээччи. Алексей Соколов бу Хунтаар ыытыллыбыт нугу эмиэ бастаабыт этэ. Истибитим. Бу һөм үрдээх фанат уол. Туох баар көрүҥэ барыта анаан дьарыктанар. Маркөл нэһилиэгиттэн сылдьар Хунтаартан. Бун бу уолунаар хайгыыры көрөбүн. Онно. Онтон Николай Боев мин биир дойдулааҕым буолар. Ньурба Антоновката. Атах оонньуур спордун маастара. Атах оонньуур уолаттар хапсаҕай гынаар. Атахтара тирэхтээх буолаллар, зурунай буолаллар. Онно. Кинилэртэн тугу баар кэтэһиэххэ Атахтадан баран иһин бады кисээчлэр ди. Оннук. Онтон Егор Филиппов холобура хадда курдук үчүгэй кисээч. Егор Филиппов, Петр Старостин. Петр Старостин эмиэ олох үчүгэй кисээч. Петр Старостин эмиэ олох эмискэ тугу бар гынан кайһынып кайтара жүрдү Петр Старостин эмиэ тэҥүстэн кисээччибит. Ол курдук Егор Филиппов эмиэ атах. Егор Филипповтын иһиги Владимир Кисерге олох элбэх киһи күүтэр этэ. Наар олох шулунга боҕото тыас уус оттон Көбө тыһартаххан то доҕордулар булахыт. Оннук ба. Туохтаан ол мин киндин таххан ол көбө тыһар туохтан айдарса сылдьабын өйдөөппүнэ. Мин кини уруккаттан устуйаһылаттан билэбин. Бу көбө ким кыайыыга дьулуур буолу да. Оннук. Буолан халын. Ити кэдде. Ол када бырахтан тахтын. Ол гымаанта Николай Обоев кэнниги кэмҥэ хапсаайга күүскэ эптэ мин ону билэбин хапсаажыттар да кыайталааччы быйыл МВД да бириһигэр үчүгдүк киирсибитэ. Онотон Семен Кычкин хапсаай маастардарын кыайан турда Николай Обоев. Элбэх элбэх үчүгэй бөҕөһү кыайталаабыта. Николай Обоев үрдээх дьарыгар туох табаһа булах Андрей Захаровка уонна ити Хапсаҕай маастарыгар диэн. Аха. Ана Анатолий Сивцев ол секунданны олорор. Көҥүл тустууга ону көрүспүккэ дьарыктыыр. То кинилэртэн элбэх хүбэлэр буолуохтаах. Оттон кэтэһэбит ба. Хайдах туох бэлэмнээх дьаран көрүөхпүт Николай. Бэйэтэ даҕаны айылҕаттан күүстээх уол. Ити кэтэһэ дьарабыт утара тахтаары Николай. Онто Владимир бу биир дойдулааххар сүбэ-ама төһө биэрээччигиний Николай Обоев эйин кытта эйиттэн төһө элбэхтэ хадда киирсиэххэ сөбүй диэн бу туохтары ылааччыны сүбэлэри. Николай дьарыкканаа көрсөрүт, тэҥ разминкаланабыт. Онтон кини дьарыгы былаан атын буолан хаалар. Аты бастаан сразу иһин биир били уолта кэлэн хапсаайдар чашкалаан кисэн көрөшлө бытта. Онно курдук тэһин кырдык төһө кыйырбынан хүбэ биэрэ хатааччым. Маннык хатааттым. Мгисиген төнтөнме интерне хап. Ой, ката Оло шүдүк атаққа утары киирдэ, онотон түннэри көтөн. Олус кырыһылы кыйын хитистэ, онон биһиги Николай Обоевы кыйытан аҕардалибит. Онотон кини кисергиге таҕыста, онотон үчүй үчүй братья этэ Николай чүдүк киристин диэн. Бу күскө бастаатылар Осман Алексей Соколову. Манна. Хаһан баҕар онно туох булааччы холобур. Там миха бите дуу миха бута бастыгы бастак бастыгы курук кишер хаддара ыар ханас булааччы да. Или матаган такка не хасты хорогор. Онто уолтар о ким кидде Бо, оло шүдүк кидде харлаһаны көрдөх. Кыдаха керин түннөр кытан кэбисти. Дера Айхал Бүлтәшәп Артем Дьяконов. Маннатон Саха арена хапсаҕайын ыыта дьыппыт. Онно 75 килэдери Арбак Сат диэн Россия үрүҥ көмүс призерун күн тустууга ыҥыра дьыппыт. Онно манна гиргиргэ Петр Старостин кисибитэ. Кыл мүччү Петр Старостин кыйбыта, оннуттан кисэн таххан баран киэһэ ыйытар же. Туот күштээх киһитэ диэн. Петр Старостин олох илиибин хам тутан барарытта илиим барды күүрэн хаалла диэн кэпсээн турда. Онтон бу ситигин оонньутугар кыттар уол сахам многоборье яна пиппэт. Өлүһүндаан олох тустуктарта атын эттээх-ииннээх киһи адьаҕа күүстээх уола бүтэн кэпсээн турардаах. Онтон бу дыгын оонньууларыгар кистэр уолтар хапсаҕайга олох атын хапсаҕай манна өлбөх күүһү уоҕу барыыллар. Онтон көрөбүт курдук олох ким да кэннэ күп. Айхал Бүлтасов эмиэ үчүгэй хапсаҕайдыр дии. Айхал Бүлтасов эмиэ үчүгэй. Бу иккиэн ростарынан үрдүктэр эбит уолаттар. Көрдөххө, эмиэ Айхал кэтэһэ сылдьар. Бу Яков Дмитриев атах оонньуур буолан атахтаан биһиэн сөп. Кини түргэн. Тоҕо да эстэр былчыннары күүстээхтэр буолар. Ол эбэтэр нууччалар тэхха зырной күүс. Зырной күүс, аха. Ол киирдэ да мүччү туппата да охторуон сөп. Оннук. Огоман Тайха Бүлтәсәп олох күүс оҕотунан дьэ бу бүгүн оонньуулары кытта сылдьар уолаттар хаамай ыарахан ыйааһыннаахтара күнүн оҕунан эмиэ ордук курдук сүүрүүгэ биһи бүгүн киниэхэ да сүүрүүнү көрдүбүт олох бараларын эрэлээхтик кыайталаата Яков Дмитриев сүүрүүгэ эмиэ сүдүк сүүрдэ үс миэстэ кэллэ Айхал Бүлтәсәп ааспын тоҕус томтор күрэхтэһиитэ күрэхтэспитэ Оннук. Арба, Владимир тоҕус томторго быйыл бастаабыкынан аҕырда. Махтал. Көнөн туһунан аҕырдылыахха наада. Махтал. Чемпиондук атын сүкпүкүнэн. Хим биир оттон күрэхтэһэ дьаана. Хим биир маннык туора эйин күүтэр булай. Туора бэҕэттэн маннык күрэхтэһэҥҥин эмоциан таһаарыахха наада буолла. Санаан санаанан да уос көрүм буола күрэхтэстэххинэ. Аа, үрдээх бэйэм кэтэспитим. Онтон бэйэм даҕаны бу оонньуулары көрө сылдьаммын ымсыырабын. Тэнникитин тугутаана кимиэхэ эрэннэрбэппин. Ата бу Айхал Бүлтээсэп ынтах Чурапчыга тоҕус көрүҥ. О кини туох баар хапсаҕайга маска барытыгар элбэх куруук киирсибитэ. Ынтах өссө бэрэбинэ таһыыта баар этэ. Ону эмиэ таспыта түөс восстановись буолбутуттан бэйэм соһуйа сылдьабын. Иччалааҕар баҕа сүүрдэ. Бэһэ мас сыдыһы көрдөххө тарбаҕайын туппат этэ. Араа хаддары наһаа сүүрдүк сүүс бырыһын восстановись буолбатах буола. Мин биир полностью буолбат буоле. Оннук аа. Ол иһин Инэннэ киһи хайан наада. Сибэһи кэлэн наада бу. Аа, сибэһи кэлэн, ачык кэлэн, Оннук. харакка оттаах кэллэххэ атын киисини көрдөрөххө. Обура 9 күн иһигэр, 10 күн иһигэр икки улахан күрэхтэһиигэ кыттар диэн. Хаатыр иккини эллэбит оллар де. Оннук. Ону 9 көрүҥү аннараабыт да. 9 көрүҥү. Манна хэттэ көрүҥ. Аха бүлтәсі ботана минан дыгыңа жартынаана мантайна жа. Эме биһигинен элбэхтэ көрбүт болу. Мүнүүтэ хаалла да. Яков кыйан быһылах. Оо, не Яков Ага. атаха киирэн хаалан сөбүт. Аһаҕас бааты киирдэ дьэ айха. Тактически кисэжэр Яков. Бэйэтэ кэбээйэ кэбээйэ ханнык мукучулар Уйбаан Семеновтаах көстүбэттэр да. Э, Уваровскай бэйт олорор эбит. Алексей Уваровский. Секундан. Яков Дмитриев отто кэбээйэ чагдатыттан төрүттээх. Кэбээйэ чагдата олгоммааты бу хапсаачы туолтара кэбээйгэ элбэхтэр. Арааһа механаавар. Элбэх киһи. Элбэх хапсаачы туол бу Яков Дмитриевка хапсаайын турар хатаа буолта. Көр кэн тахара элгиэн бедэ. Онто Айхал Бүлтәсеп муннугар Зафарбек Одинаев. Үһэ бүлүү тэмиэ биир. күүстээх хапсааччы толор. Көр. Егор Захаров күөҕэ көтөрдө. Хапсаҕай маастара бу эһиги инники сууттуу салайа сылдьар киһи көбүөр ортотугар. Онтон Яков Дмитриев көтөрдө. Оттар кубик бырахпатылар. Кубик тоҕо бырахтылар дьэ. Кубик көтөн кэллэ. Билин де көрөппүт. Атта айқал hem bir молодец, хайдақтағын енді her тинден қотторан қалар мен hem bir кыһы табып була. Жылны оңора хақынады бу. Ағай хөкүнді қабының кэннэ. Или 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 бу. Оңор қана жылны. Киттен бир. Кэтахан туран иин ол хайаан туран. Потом тақаман кемсин яғын бу. Дядя Вячеслав Данилов қапсағай сүрүн судьята. Манна биһэ тугута кэллэ. Көбө таһыр. Таккыбыт ок уолтар иккен халгыҥа хадьаллар. Күөх кыйбыт диэн. Манна быһаардылар. Айха Билташев тобугунан тайынна. Билин өссө бидде хатлаһаны көрөккө. Өссө бидде көрөккө. Хос хат эргитен. Бу. Айха Билташев бары хамсаныны барытын иһиттен оҥордо. Хамсаныы барыта иһиттен таҕыста. Бырахсыы бу. Уолтар бу опилкаҕа кыратык халтырыйан ыллылар. Онно Айхал Билташев Илиитинэн күөх эмэ илиитинэн түспүт курдук. Көрдүк да. Блин, хос хос көрүөххэ эрэ. Бу холобура Яков мин көрөрбөр илиитэ сылдьар бу. Быт, бите. Бастыгыс. Көрдүн? Хо, көрдүр, бас кэннилэ назатта. Өссө биирдэ хатлаһаны көрдөрөххө эрэ манна то. Хатлаһаны көрөхпүт манна Иван Иванович Горохов күрэхтэһиибит хас да төгүллээх сүрүн судьуйата уонна хапсаҕай көрүҥэр судьуйа Вячеслав Данилов кэлэн көрө олороллор. Өссө биирдэ көрөбүт. Баран иһэллэр уолаттар дьэ бу. Бу тобугу баран иһэр. Спорный, Илиитинэн эмэ да тайаммыт курдук. спорный бар буолуохта. Тобугунан эмэ тайаммыт. Мин көрдөхпөттөн Яков илиитинэн тайаммыт курдук. Ол гыммаантон Өссө биирдэ атын ракурстан көрдөрүөххэ ийэ манна көрдөһө тураллар судьуйалар. Охторун диэки паузалаан көрүөх хаалта. Охторун диэки паузалыахха наада. Ха, билин тон биһиги режиссердарбыт буланнар көрдөрүөхтэрэ. Бу барда. Халлаан күөх илиитин көрүөххэ ийэм буолла. То манна мин туох да судьялар бээлэри быһаараллар. Онно блин онтон судьялар биһиэхэ түмүгүн биллэрбэккэлэр мантан тэйдилэр. Монитор атыттан онтон кыл Айхал Бүлтәсәп диэн буолла. Айхал Бүлтәсов кыйын иһитистэ күөхтэн челлендж кэллэ. Кэбээйилэр да тиэннэр Муннукка тураллар. Дьэрэ, ол курдук хатылааһын кэнниттэн ыҥырта уолаттаргын хатылааһын көрүү кэнниттэн Манна улахан экран турааччы урукку тыл. Оннук улахан экран турааччы. Быйыл улахан экран турбата. Дьоҥҥо көрдөрүөххэ Артем Дьяконов, Вячеслав Дьяконов тахсахтара били. Дьэрэ өссө төгүл атын ракурстан көрүөххэ борый сүрдүк көстөр ракурс кэллэ уолтар көтөн иһэллэр бу илиитэ түспүт эбит туох да мөккүөр суох Акка Биртасепта до конца үлэлээн. Асен Уйбаан Семенов Семенович син бары кэлбиттэр кэбээлэр хапсаадьыттар Яков Дмитриев илиитин биэрэр манна Айхал Биртасеп кыйыны сурунна бүтэ күннэ хабыны кэннэ үллээн ылла Кыйга дьулуур. Оннук Биремени чувствует Канада. Үлэлиэх Канада до конца. Оннук. Дәрі білейін. Артем Дьяконов уонна Вячеслав Дьяконов таққалар. Дьэ, икки Дьяконовтар таққан қапсыһан эрэллэр. Көрүөхпүт билин. Икки сэргииргэ манна оттон биһиэхэ таблицаны аҕаллылар. Эмиэ дьэ. Иһи Сергей была. О, хада! Артем Дьаганап күүскэ үллээн эрэр. Огоман Вячеслав Дьаганап кини бээтин спецкөрүҥҥэ Хада Артем Дьаганап атаха киирин көрөр. Коттарам истэ. Вячеслав Дьаганап оттон спеһэ тусту кини Павел Павлович Пинигин сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулар оҕолорго норуоттар улахан күрэхтэһиигэ чемпионнаан турар. Баатырдар оонньууларын хас да төгүллээх кыайыылааҕа республика чемпиона. Онон Вячеслав Дьаганов улахан хамсааччы, улахан тустуук. Оҕо сылдьан улахан күрэхтэһиилэри барытын кыайбыт киһи. Билин даҕаны хапсаҕайдыыра, тустара эбитэ олар арааһа үчүгдүк анаан-минээн дьарыктаннаҕына республика иһэр киирсэрэ буолуо яһаныбын. Бу Уйбаа Хэмэнэп олор хапсаҕай улахан маастара, элбэх күрэхтэһии 75 килээхтэргэ диэри аан дарханаатын хаһаайына. Кини билигин Артем Дьяконовка ыалдьа сүбэлии күүс-көмө буола олорор. Вячеслав Дьяконов баал сурунар. Дьяконов от эти бээтин күүһүн уоҕунан туһунан хөпкө тактически кисээдьэр. Да туораттан көрдөххө Вячеслав будан улахан о када Артем атаха киирэн көрөр. Вячеслав яһына 15 кило үрдүгэ 14 оттон Артем Дьяконов 71 кило үрдүгэ 79. О, о, икки буолла. Биир сэрдии хаалла. 3-0. 3-0 даже. Онно. Вячеслав Дьяконов. Онон биһи Вячеслав Дьяконовы кыайтан аҕардалыбыт. Уол олох утарсааччытын утуу-субу көбүө таһыгар таһааран кылбар кыайын иһитистэ. Ононтон Вячеслав Дьяконов дьэ иккис эргииргэ эрэллээхтик таҕыста. Артем Дьяконовта Шөбаты кисе хатаата. Артем Дьяконов Шөбаты кисе хатаата олорон арый Ыйаһына сыр уонна тахаллар арый ыгылыйар курдук эбит. Опыта арый тиийбэт. Дьэ Артем Варданян Варданян Дьулустан Ноговицын. Артем Варданян Антон бик кытырылаах киниттэн манна киргиргэ Айсен Семеновка сабыртабыта Вячеслав Дьяконов дьолох норуоттан күүс боҕотунлар. Норуот ыһыытын-хаһыытын барытын дьэ сүрэҕинэн аһардар, санаатынан аһарар. Онуттан маннагы эргиргэ арыллаах кыайын этистэ. Артем Варданян Дьулустан Ноговицын киирэллэр. Айсен Семенов, Николай Матананов билигин бу киирсигэ тахсыахтара. Артем Варданян биир хотурулаах Айсен Семеновка. Онно Айсен Семенов ханнара дьэ көстүбэт. Дьэ, Николай Матананов уонна Дьулустан Ноговицын. Дьулустан Ноговицын киирдэ. Дьэ, Артем Варданян Дьулустан Ноговицын. Айсен Семеновтан бу кэнниттэн Николай Матанановы кытта киириэҕэ. Дьулустан Ноговицын онтон биннина Николай Матанановы тактически хөпкө тустан бастакы баалын ылан баран дьэ көмүскэниигэ үчүгэйдик туран кыайыыны иһитистэ биир нолохсаанынан онтон Артем Варданян тэҥ киисигэ атахтатан посадка албаһы оҥотторон биһэн Көхсө уулаах деді балах Артем. Көхсүн сотуохун адайын булла. Александр Семенчиков дьэ уол тутатына бээтин футболкатын устан бииргэ үлэлиир уолун Дьулустан Ноговицын хото турар. Онтон Александр Семенчиков Өмөкөн Барын жол томторуттан турар Өмөкөн томторуттан сылдьар күүстээх маастар дьэ. Турсааччытын бээтин Муннугар Дьулустан Ноговицын өрүһүн сутан өкөгөргө таарда. О, Артем Ординан чубаады кити. Переводтан яна атаха кирин көрөр. Дьулустан Ноговицын олох бастакы баалы ыларды кирин турар бытта. Аха, биринче бал бытта. Турар бу. Бастакы баалы Артем Варданян. Бәте сурунар биир нолга Артем Варданян туһатыгар буолла. Билигин дьэ Дьулустан Ноговицын салгыы киирсэр эбитий. Бу Артем атаха киирэн көрөр. Тохто. О, О, китикидде куттарда. О, яччы шөдүк киирэн баран хонноон анныгар еще бады келитин уурда халқы уонната. Илиитин холбуу да. Оннук Эбэтэр өссө чохчос гынан иккис төгүлүн төхтөрүн атахы киирбитэ буоллар ылыа эбитэ буолуо. Былырыын отто хапсаҕайга Артем Варданян үһүс миэстэ буолбута. Вячеслав Дягодов Давыд Гольцев кэннилэриттэн. Онно холоотоххо Дьулустан Ноговицын хапсаҕайга тохсус миэстэҕэ тахсыбыта. Былырыын Дьулус биир круг ааспыта буоллар бастыыра хаалбыт эбиттэрэ. Оннук. Уопсай түмүккэ. То сыл устатын тухары төгүрүк улуста бэлэмнэммит буолтаах. Артем кэтэһэр, илии баайар. Ата билин Артем хэппит тустаах дэрдиһанын кыайан эрки. Ол да боллар кинигэ хаджар. Наар бастакынан үлэлиир. Сүнньүгэр уурар. Дустан Наговицын урут хапсаады дьан улахан эчей ылан турардаах те. Павел Чинигараскыдын МЧС тугар много киса дьаннар. Оннук буолан турардаах. Виктор Дагаловтын этэ. Павел Чинигараскыдын. Чинигараскыдын буһаата. Тон оһоруммута. Жол сурдаах грамотнай. Чемпион кубогар Леонид Филиппов эмиэ улахан эчэйин турда. Оннук курдук этэ, эмиэ Тостон том хапсаҕай иһин биир единоборство биир көрүҥэ буолар. Маннаттан хапсаҕай күрэхтэһиитигэр ким эрэ мунна барар, ким эрэ тарбаҕа барар. Кыра эчэйиилэр иһин биир баар буолар. Туора атахтыыр эбит. Дьулус атаҕа атахха үчүгдүк сыстан киирэр буолбут. Өссө кыратык чохчойон биэрэр олор иннэ олох атахтарыгар баар буолуо диэбит. Тортун көрдө харый чохчойбот кыратык. Онтон Артем Варданян муннугар хапсаҕай маастара Дмитрий Донской. Олорор. Артем Варданяҥҥа күүс-көмө буола. Дебии мүнүүтэ хаалбыт. Тустаах үлэлиэн наада. Онтон Артем Варданян кини чөйдүк көмүскэнэн хапсыһыыны тиһэҕэр тириэрдиэн наада. Бу түгэҥҥэ оттон кини ыгылыйбакка, ыксаабакка туруон наада яһаныбын. Дьулустаан ыксаан киирэн биэрэр түгэнигэр оттон Артем хаба тардан утарсааччытын сыһатын өтө көрөн онно дьэ суллартыан наада. Бу! Туу бар оҥоруохха Айхабыл таасыр көрбүккэ курдук бириэмэ почти бүтэтин кытта кыйда. Ити утары тахты. Күүһүнэн дигинэн дьулус улаханнык баһыйтарбах була. Биир яһаңа мас тардыһан тардыһар уолаттар бу. Ити Дьулус үлэлиир, Артем турар. Артем грамотно үлэлиир. Дьалах ынырык киси буолан манна икки түттэн кимиилэр. Кыра бириэмэ халла. Артем көрсөр, көрсөр. Улаға күгінде қалды, қалды ола. Кисибэ болла. Оу, қада. Атақа Германия бүтэ күндэҕэ. Көрүп қанада болу. Атымы көрбөнөн Артем Вардинян Ахуаттин абаһын орон. Жулстан Нагавицын бастыгы тайына атағана. Онну курдук. Көбер таһыгар. Блин, көрөхпүт. Куйук бырахта Дьулустаан Ноговицын муннугуттан Александр Семенщиков, Леона Блин көрөхпүт. Дмитрий Донской дьэ уол Артем Вардиняҥҥа муннугар ыалдьа олорор. Күрдээх киһи бытта. Аа, олор күстээх киһи ол. Олох күстээх киһи буолла. Дere хатлаһаны көрөбүт. Хатлаһаны көрдөххө. Бу наһаа үчүгэй киирдэ дигинэ. Манна көбөт таһар таһарын биэхтээтэ. Кимнэ атаҕа атахха илик, бу түгэҥҥэ атах барта таҕыстаҕына. Ох-ох. Артем Тахалик. Оо, хада. Жулжуктата. Дьэ. Көрүк қарасы. Э, биреме бүппүтэ енне. Биреме бүппүттен болла. Эниган дьэ Артем Варданян. Успейдавата ен болла. А онно Артем атаҕа да таххыбат. О, итинник бириэмэ буолан хаалбыт. Бириэмэ бириэмэ бүтэн хаалбыт диэн буолла. Он дьэ Артем Варданян. Успейдаабата ийэм буолла. Он дьэ Артем арыы Дьулустаан Нагавицын арыы дьэ эрдэ киирбитэ буоллар. Бэрт кыра тиийбэтэ. Суох эрэ буолуо этэ. Онто блин көрөбүт курдук Кыайыыны Артем Варданян биир нуохсаана ситиһэн. Үһүс эргииргэ дьэ, биир катерылаах, биир хотуулаах таххаҕа. Умеет центральный хапсыһыы Айсен Семенов Николай Матаннанов. Николай Матаннанов оттон билигин кыайтарар түгэнигэр икки эргиир кэнниттэн Халхы онус 11 12 эрэ миэстэни былдьаһын сөп буолар түгэниҥэ сылдьар. Ону дьэ балаһыанньата уустук оҕус. Ону турсааччыта Айсен Семенов. Хапсаҕай даһан тустууга республика призера. Бу дыгын түһүлгэтэ эмиэ атын буолан таххааччы дии. Турнирдарга шөйбатын миэстэлээҕин кыайан хотон баан манна кэлэн хотторон хаалыахха Онно. Дьэрэ Өлөөн улууһу дьэлиндэлэр күүскэ дьэ көрө олороллор уолу аҕата Николай Семенович уолугар ыалдьа олорор буолуохтаах. Онтон Николай Матананов тааталар, Дьокуускайдар, бииргэ үлэлиир үлэһиттэрэ Саха трассатын чыкааска үлэлиирди. Николай. Онтолох бар эмэ ыалдьар буолуохтаахтар. Николайга. Николай ыраахтан атахха тоҕото түһэн кииртэлиир ол гынан баран хапсаадьыттар утары инник ыраахтан киирэр уустук оҕуса. Аа, барытын көстө сылдьаллар. Элбэҕи бэлэмнээн бэлэмнээтик Петр Прудецкий бэлэмнээн бэлэмнээн оҥордо. Сонно курдук. Ити эмиэ токкуйтан тахарба. Онно Петр Прудецкий олох ыга һыртабыт. Күүскэ ыгар. Айсен Семенов! Айсен Матандача! Айсен Семенов, тобу хапсаҕай. Хапсаҕадьыт диэн хапсаҕадьыт. Олох шүдүгилиттэн эрийэ тардан Николай Матаннановы дьэ көбүөргэ көрбүт кудук түһүлгэҕэ сулларан бистэ. Онон дьэ Айсен Семенов иккис эргииргэ олох арылаат ыттахха доҕоттор. Олохты. Дьэ да, билин эме бит центральный хасыһы. Ол курдук Николай Боев, Айсен Батуев. Олох үчүгэй интэриэһинэй хапсыһыыны көрүөхпүт биһи билигин эмиэ. Айсен Батуев, Николай Обоев. Айсен Батуев оттон Петр Прудецкай кыйта быдай пуллаҕына Николай Обоев Алексей Соколову икки таха киирэн сулларбыта. Оттон да билигин хата киisi боларын көрөбүт. Оннотон фаворит ким дьаһаныгын? Тэҥ тэҥ байлаах уолтар дии. Тэҥ тэҥ уолтар. Николай Боев билиэтэ таҕа уһун буолан такини ыраахтан атахтан сөп, икки супту түһэн сөп. Онтон дьэ Айсен Ботуев күүс оҕотунан күүстээх. Ол гынан баран кини марын күүрэн хабыта. Сүүрүү кэнниттэн иин чөттүк восстановить буолбакка дьэ буолан сөп этэ мары. Онотон Петр Прудецкий бэйэтэ даҕаны олох киһитин сүнньүгэр ыйанан баран дьыбыта. Олох кинигэ уруулуу курдук тохтон сыһына халтын оҥорбокко наар бэйэтэ диктовкалаан. Тэбиэ Олох сүдүк тэбэн. Утарсааччытын сулларан, дэ, билигин сотору кэминэн кини Алексей Соколов кытта кисе таххарын көрөппүт. Бау быдьаһаллар. Бастакы баала Сен Ботуй бәте сурунар. Асен Ботуев оттон Гаврил Ботуев уола уолар Аҕатыттан бэһэм аһарбытым. Ити Айха Бырташеви Шолгоновтары дьэ дьарыктаан бу Дыгын оонньуутугар дьэ сыл аайы Үөһээ Бүлүү Нам нэһилиэгиттэн уолаттар кииртии тураллар. Онон дэмэ биир многоборье хайдыбыт нэһилиэгэ диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Нам Үөһээ Бүлүү Нам де. Оннук. Любомир Николаев. Любомир Николаев эмиэ. Дмитрий Наумов сүүрүк. Дмитрий Наумов эмиэ сүүрүк. Манчаары чемпион. Элбэхтэр уолтар. Бүлтасов эмиэ нам дии. Айха Бүлтасов эмиэ нам аха. Онотон Петр Тобуроков улуу хуруйааччы. Үөһээ Бүлүү намыттан. Үөһээ Бүлүү кыракыйа холобура хапсаҕайынан биллэрэ плана Үөһээ Бүлүү нама. Ол саха многоборьеттан биллэр. Оннук. Билигин Тайсен Ботуев бастакы баалы ылан, эрлээхтик көбүөр ортотугар сылдьар. Николай Обоев кыайтаран иһэр киһи буоларын быһыытынан билигин түһэтэлиэҕэ. Кимиилэри оҥортулу. Сен үһэ баһа курдук буолбут көрдөхпүнэ. Сиһэ күлбүт курдук. Үһэ тура сылдьар. Тура сылдьар. Ити. Ити. Николай Обоев. Бэлэмнии сылдьар курдук. Онно. Николай. Да характырдаах үлэһэр Владимир быйыл Дыгын оонньууларын отборочнай кыттын ылын да от. Биирдэ кыртыа кыттыбатаам быйыл. Бэйэм сей ылбытым. Тоҕус томторгары кирисин да? Аха, тоҕус томторгыты. Бастан суубутум онтон күрэхтэһэн. Отборочнай да Оттон Владимир бээн туох дьаһаныгыный манна элбэх специалист этэринэн, элбэх көрөөччү этэринэн чэпчэки атлетика көрүҥнэрин элбэх буоллар, силовой көрүҥнэрин тураары аҕыйах дииллэр. Онтон бээн иннэ ханаан хайдаҕай? Ото мин туох киириэн баҕарабын бэйэм кулун тардыһыыта. Өстөр бас. О, када Николай Обоев демия бэлэмнээн киирдэ. Мантатын куоттарымыан наада. Онто Айсен Ботуев бу манна сүрдүк көмүскэнэн. Куота хатыахтаах билигин атаҕын ыла хатыан наада. Манна барахсан НАТО маннык түгэҥҥэ наһаа ыпсан олох күүскэ оннук төбөтүттэн ыллара баттаан атаҕын икки ардыгар бэйэтин атаҕын уган Сен тура сылдьан наада. Николай Боев оттон олох күүскэ сыстан турар. Онто бу алтон хэттон бырыһын кыайыы улла. Оннук ба. Бутуттан ылан турар. Түргэн токкудук коконада аһара уһата камына ырахан. Онно түргэнник тутатына сүүрэн хаалбыта боллар манна. Ите о о Николай Обоев. Николай Обоев. Көрөм. Кураж кабанырар. Олоҕу Оо, тео олох абытай ки. Николай Обоев. Хайта кудук дьэ. Дьоҥҥо илиитин биэрэри. Николай Обоев дьэ үөрүүтүн үллэстэр. Онотон Айсен Батуев Кини былырыын үс көрүҥ кэнниттэн эрэллээхтик бастаан испитэ 15 очколаах. О, Николай. Мэник Батов. Мохсоҕол бытта. Николай Обоев. Айсен Батуев барын кисигэ кэннэ восстановить буолбата курдук Петр Прудецкий сүннүөрэнэн күлдэн бүспүт туҕайда. Олох күүскэ быспыта. Тура сылдьар. Николай Обоев. Дьэ, олох шүдүк кыайан. Дьэ, Николай Обоев. Кыайыы күтэллээх Кыайыы гынаттаах бара турар. Бу хатылаһан көрөбүт, ол ошуйдук атахтаата. Инна Айсен Ботуев утары тэбиини көрөн, тэбэн көрөн сөбөтө. Күрэ абыт тесен олох бытта. Ага, те барын тур обу. Николай Боя була жа кураһыгар кире. Ол батта. Дәрә инитер. Петр Пурдецкий, Алексей Соколов. Жа таңа яханнахта кидлер. Оннук дьэ. Алексей Соколов дьэ кытта киирдэ. Хэттон киллэх уолаттар икки. Петр Пурдецкий яхана хэттон иккитэ. Хэттон икки килэ. Биир дойдулааҕа Пантелеймон Наумов баар эбит, Марк Өл. Марк Өл, Пантелеймон бэһэ мяхтан аһабытым. Пана Наумовы доҕорбутун. Эмиэ хапсаҕай күүстээх маастара. Модуҥа көтөххө кэпсэлэр булааччылар уолаттар. Марк Өл туһунан кылгас кэпсири Үс О, где Петр Пурдецкий таха кирер. Олох Сават, Алексей Сават, Соколов Бадыгар Сыстан қалла. Сыстан қалла оны. Атаҕын котор түгэннээх отон түгэни которбата сыста Ол түгэҥҥэ Петр Пурдецкий көрбүт курдук. Олоҕу сүрдүк Саатка албаһын оҥорон. Бар кыйын Петр Пурдецкий халхы турнирнай сетка устун бара турар. Алексей Соколов. Алексей Соколов көртиһиттэн туоруур уонна кини онус 11 уонна 12 миэстэни Айсен Ботуев, Николай Матананов буоланнар дьэ былдьаһар буоллулар. Эдэр Боотур ханаатын түһэрбэккэ өссө күүскэ дьатынан күүс уоҕа бинэн кэлэр оонньууларга кэлэрэ буоллар. Алексей Соколов кэлиэҕэ яһаныбын олохчу көтөрүлэрэ көтөрөһүдэр. Үчүгэй. Онон дьэ, еще элбэҕи көрөрбүт буола. Алексей Соколов. Элбэхтэ көрөрбүт буола. Айхал бүлтэсэ байт Артем Дьаганов дьэ, уоттар күбэргэ киирдилэр. Хата киси буолар эбит. Айхал Бүлтэсов баарыта кыра хабытыганы кыайбыта. О, хада Артем Дьаганов киирэр. О, хада! Артем Дьаганов. Дьэ да, уол сюрприз оҥордо. Марын оттон Вячеслав Дьаганов хоттору хомолтотун билбитэ. Уһатарыга атахха киирэн айха бүттэ курдук бээтинээр бутан лохон уолу халхыы өрө баһан тааран утарсааччытын булларда. Айха бүттэ сапатта Марын улахкы мүччү аҕыйах мүнүүтэ хабытын күннэ хабытын кэнниттэн Яков Дмитриев баһайа туппута. Билигин онно Яков Дмитриев Вячеслав Дьяконов киирэттэрэ. Яна Артем Дьяконов сюрприз оҥордо яха бэме. Кисин хаппата. Онно тототуна киирэн. Хаамый түргэн кыайна дистэ. Бу. Отөт бага түһүбүт бутта. Тустунан лан көрдөххө. Яков Дмитриев Вячеслав Дьяконов. Вячеслав Дьяконов. Ростара таҥ Вячеслав Дьяконов аҕата алта төгүллээх оонньууларын кыайыылааҕа биллэр легендарный спортсмен буоллаҕына Яков Дмитриев аҕата эмиэ биллэр көстөр. Мадьыны Федор Николаевич буолар Манчаары оонньууларын төрт төгүллээх призера, онтон күүстээх улахан маастар, онно кини бииргэ төрөөбүт убайа Давид Дмитриев эмиэ биллэр көстөр мадьыны буолар, бииргэ төрөөбүт балтыта. Оттон Фаина Дмитриева. Эмиэ улахан мадьыны буолар Россия чемпионката Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа. Онон дьэ эмиэ спортивнай дьиэ кэргэнтэн төрүттээх. Киэн спортивнай дьиэ кэргэн оҕолоро. Онно. Владимир Оттан төрдүн боксердар да дии. Уна тустуктар. Тустуктар. Аҕам бииргэ төрөөбүттэр. Алта уол, биир кыыс. Табар уолаттар бары спортсменнар. Это аҕам бииргэ төрөөбүт убайа Иван Васильевич, Егор Васильевич. Онно. Хахайын спордум. Э, СССР спордум маастардара. Сыр спордун маастардара. Эйиэхэ төһө сөбүлээччилэр холобура? Тимиха маннык хөбөлүллэр аа. Бэһэ көсө Иван Васильевич кэлэһэ бэһэ. Савинов Иван Васильевич көсөпүппүт. Токи сибэтин диир. Кыратык мөҕөттөр дьэ Иван Василий Васильевич разом наар миин көрө сытар эҕэрдэлээн Ньурбаттан. Манна аҕам баар кэлэ сылдьар күрэхтэһии көрө. Бэһээти кафеҕа аҕан этэ да? Аха аҕам баар. Көрө сылдьар күрэхтэһиини. Маннаан кэлэн үс хатыҥа киисэргэр эмиэ наар көрөөччү да кэлэр. Наар көргөлөөччү. Чурапчыга кыһатаан кэлбэтэҕэ. Киһи аҕата баар буоллаах долгутуулаах баар буолар да. Оннук буолар. Сэргэ ырахан оҕус буолар дьаһардара. Сахардара оннук буолааччы хороҕор. Вячеслав Дягонов ыга сылдьар. Ото Вячеслав Дягонов аҕата муннугар олорор. Киниэхэ билин холобура хайдах буолар? Эппиэтинэстээх ба. Эппиэтинэс бөҕөтө. Ону киһи барыта хэрэ хара ханньа буохта Вячеславка аҕан дыгын оонньууларын алта төгүллээх кыайыылааҕы оннук сүгэһэрдээх этэ. Оннук оо умса таптаах буолан ол умса барбат көр. Атаҕар бу атах оонньуутун маастара буолан атаҕар күүстээх буолан олох умса барбата иннэ атын киһи бары тирэхтэн бары сөп этэ холобура бутта. Оннук. Ол сүнньүн баайдар. О, дэ Вячеслав олох күүскэ хам туппут. О, внутренний зацеп диэн Ис өттүттэн дьэ тордуохтаан түһэрэн Выбор кыһынчыста Вячеслав дьагана. Оны дьэ үс эргииргэ олох арылаты таҕыста. Олох заряженный бутта Вячеслав. Олох, олох грамотно барда. Оттон икки ыланнар түр Туймада хочотугар Туймада стадионугар Вячеслав Дьагана олох кыайан олорон тааһы 100 метрэ илдьибитэ доллар чемпионнуктаах этэ. Онуттан Олорон баран хатан турбатаҕа бу һырыга оттон мүччү тутумуон наада. Бутта олох чугаан баран хата билигин. Билигин өссө. Габриэн финаллыыр түгэн эркини кэнники барар батта. Онон толох улахан фаворит буол. Кора есе түттүм. Мин мана ытан баран атахтаан биһиэн алдым. Бу. Олох ити. Тустук тустук курдуга. Уһун ити урустаах болын шөбәттик оҥорор ити. Онон бу Көҥүл тустууга тустуу оскуолата хараазы көстөр. Бу кина иһи жахан патадан ыраах баттан атахан оҥон бисте. Рост диэн бар, рост. Рост диэн бар оннуттан ген диэн бар бу. Генетика. Анны айылҕа генетика бу. Олох быһыытаһаамааны Вячеслав Яков. Яков Дмитриев инигинан дьэ Россияттан эмиэ хапсаҕай көрүҥүттэн туораата инигинан манныгы Түһүмэх кэнниттэн түөрт уол туораата да? Миэстэ быдьаһыта буолар буолуо. Оннук элбэх миэстэ быдьаһыта тахсар буолуо. Уолтар ону 11, 12, тохсус миэстэни быдьаһар быдьаһыттарын сөп. Айсен Батуев. Дьэ оннуттан Дыгын оонньуутун спонсордарын эмиэ хаандаҕына танаһыккынаада ол курдук оттон Фокус Про, Алмаз Кредит Сервис, Мархинское мясо, Республиканский центр технического учета и технической инвентаризации, Саха Консальт, Судосберегательный союз, тэтим таҥас маҕаһыына Улуу тутуу компанията уонна Якутский фонд недвижимости. Оннуттан Тимирлит компания. Оны сүрүн спонсор ЖК Атмосфера буолар. Бу Дыгын трансляциятын спонсордара. Дьэ билигин үс эргиир курдук оттон кимнээх таххаларын манна этэрэ буоллахпытына тохсус миэстэни былдьаһыы буолар. Манна кыайбыт уол тохсус миэстэни былдьаһатаххы ол курдук Николай Матананов, Айсен Ботуев кыайтарбыт уол 11 миэстэни былдьаһа. Бу кэнниттэн Алексей Соколов, Яков Дмитриев тахсыахтара. О, бу Николай даҕаны Айсен даҕаны хапсаҕайга олох инники күөҥҥэ сылдьарга суоттанан кэлбит уолтар булла дии. Оннук ба. Онтон хомойуох иһин уолтар сотору хомолтон билэннэр билигин хаам үчүгэй тохсус миэстэ буолуоҕа. Николай Матананов туохха дьарыктанар Триумфка Прокопий Петров. Түргэҥҥэ. Кубка хэтэн сүрдээх объем чувствовалла былах. Улуу хапсаадьыт Прокопий Петровка эрчиллэр. Огома манаттан киһилэргэ кэтэрдэ. Дьулстан Ныгыбычсыҥҥа биир нолга. Онна Артем Ординянга да? Да. Айсен Э, Айсен Семеновка кэтэрбит. Э, Айсен кэтэрбит. Айсеннерге да көрсөрөбүн. Айсен Батуев. Айсен Бутуев восстановись курдук күн көрдөхпө баарыҥытаар аллар умсой барбыт стойкада. Тамарын саҕалыыр эбэ маннык этэ. Онтон арый Өндөйбүтэ эмэ. Өрө өрө өндөөн тахсыбыта. Дэ. Бу Сергей Семенов олорор. Сергей Семенов эмиэттэн бу кэнники сылларга тренерскэй дьыаланан дьарыктанан эрэр. Билигин бу Айсен Ботуев уонна Айхал Бүлтээсэп. Инник эрэллээх доҕор буолар да хас биир киһи кэлбэт. Олох нааха тэҥҥэ дьаллабыт да тэбис-тэҥҥэ. Туохха бардыгар дии? Күрэхтэһии буоллун, дьарык буоллун. Тус олох буоллун не. Кини санаатын ууран доҕоругар Дьара хайҕабыллаах дьыала. Онтон Владимир эйин кытта ким сыдьааччы? Миин кытта наар сылдьаллар. Тренерим бар булааччы Давыдов Петр Николаевич. Аҕам бар уонна Роман Соловьев диэн бииргэлиир уолум бар. Саатабыл буолуота тохсус онус уон биирис уон иккис миэстэни баһаарса. Ытыла бу кэннэ иһин өссө киирсэллэр. Таас көтөҕүүтэ бу кэнниттэн бу хапсаҕай дьаха элбэх тутулуктаах таас көтөҕүүтүгэр Холобур манна 12 миэстэ буолбут ол таас көтөҕүүтүгэр бастакы барар. Уонна спортсменга секундамылар ыарахана бата. Капырыс буолаан буолар. Мана аҕал итиннэ аҕал. Мана массажта хайа. Энергия Секунданны ки секунданны. Аны секунданнаабат. Энергияң бара сюда. Бән неме теңге хылайыр болтахан. Иннокентий Колесов еще бат секундан начал Колесов кеш меха. Кини энергетика толаатын. Оло ханарының эрен. Шөй булачы кеш. Кэлин жарыккан робуттааны пока кэлбэппин диирди. Кэлэ денерин өбүтүттэ. Начаас манчаары пүрзүрэн болбуда бутта. Жарыга ох дыгын кэлик. Оны ол сайгаах тен кәсе. Кырдыжа Түркиябында кишете. Денис Заболоцкай соһуйааччы. Страшный киһи. Денис Заболоцкай төме убайахта ханана хаппытына да манна өркөмнөргө Дыгын чемпион эме иитэ хартаҕай Петр Старостин. Оо, көрдөрүү диэн баар. Айсен Ботуев, да. Үөһэ бүлүү хапсаҕайа. Дьэ холбоото Айсен Ботуев. Дьаҥ отда. Онно дьиннээх хапсаҕай албаһынан олох үчүдүк утарсааччытын Николай Матаннановы. Денис Заболоцкий. Эмиэтэ үрдээх тренер бутам. Чурапчы кини ахын ахпытым. Э, бу тоҕус томторго баран дии. Билин онтон тренерскэй үлэтин тохтотто дии. Тренердээн бүтэн били бэйэтэ айа уһанар. Еще батык олорор эбит. Бу. Асен Ботуев хада курдук хамсатта. Маннык мааргата маннык хамсатта Ичи курдук ба. Бу. Асен Ботуевкаттан үһэ бүлүү хапсаҕайынан аатырар улуусуттан уолга хапсаҕайын турарыгар көмөлөһөн наада эбит аны эһилги сылга. Спарринг партнер надо будет, еще. Онно. Хапсаҕайга. Кини Чурапчыга бар, тон спарринг баа болу. Инен баалар баал. Улахан купсаачыттар. Аял Романович Павловка даҕаны дьарыктаннаҕына хапсаҕайга. Баа турарын сөп. Дьэрэ, эдэр уолаттар, бастакыларын кытта эдэр уолаттар киирдилэр. Инитигэр ол курдук Алексей Соколов, Яков Дмитриев. Алексей Соколов когда соһуччу болуп буолтаах кэлэн көрөхтөҕүс диэбиттэр да. Оннук. Түүн айаннаан кэлбит этэ. Ото түүнүшкэ. Айаннаан кэлбит. Ыраах Хунтартан айаннаата. Маркөл Хунтартан хас километр? Маркөл ыраах Той Оны точно шүтү билле этер кыаҕым уха. Атаак Маркөл ыраах Хунтартан дальше. Улахан уһун айан айаннаан кэлэн киисээччи. Онотон дыгын бүтэ даҕаны дойдулуубун диир уол. Эдэр, эдэр киһи восстановить буолан. Хамай бу туораттан олорон билигин бу көрүнэр быстарыгар киси кэнниттэн түргэнник восстановить болар бөҕөс Вячеслав дьагана буолаати. Олох түргэн мат восстановить. Вячеслав бэһэ туохтан соһуйбутума. Матаннанов. Тыын өр баа кисиптер. Аа, олох биристен таккан таккыбыта дии. Аа, иккен олох бүппүт мен бүттүлэр диэн аабын олох. Тарбаа аны үрдэ олоруктаах разы. Төшө баттык уоттар массажтаһаллар хайыллар восстановить. Үшө жарыктаах объемнаах буолан то восстановить буоллар бу. Тонна ген диэн бар була. Ген диэн. Айылҕа. Оттон кыһын устун тухары били ыйааһын түһэрбэтэх буоллаххына үчүгэй буолуо. Оо, Яков Дмитриев. Яков Дмитриев. Икки киирэн түннүрү көттө. Уонна халқы кини тохсус миэстэни Николай Матананова кытта быдьаһы. Онтон Алексей Соколов 11 миэстэни Николай Матананова кытта Оттон ким Яков Дмитриев Василий Ботоев кытта тохсус миэстэни быдьаһы. Онон дьэ Мономов дьартына туолу. Хотторута уолта киирэллэр Артем Варданян, Петр Прудецкий. Артем Варданян би кытырылаах эбит бырастыгын Айсен Семенов хотторута. Бу жүйе киссебит бу Олох киси. Бу Артем ити тороссор Петр Петр Прудецкий олох хапсаага бәтин ажаха чуосу дүребит. Мастер курдук бата. Оннук мастер курдук бу көбөр ортотугар эме турунан бисте. Онно теме ыга хагалаата бу. Ыксабат. Бу олох ыксабат. Оянар. Оны били уолтара кэрэхтэн күнүттэн тардалаатахтарына күннү маннык кэнигэр илдьэбэккэ хапсаажы курдук иннигэр киирэн иһэр төттөрүтүн. Бытта. Ол иһин ыгар курдук көстөр. Туораттан көрдөххө. О, када Артем. Кидда. Аманта куоттарбата ол Артем. Ол команда Прудецкий олох шүдүк дэ. Кимискene хаджар. Артем Варданян. Ухаппата дьэ. Ухаппата. Артем Варданян олох шүдүк дьэ. Петр Прудецкий сулларда. Дьэ Давыд Корсев инне күнэ тыгааччы. Атахтатан барана. Атахтатан маатта Давыд Корсев. Давыд Корсев Кэтэрэ дьоптум мин. Дьэ, Артем Варданяны биһи кыайтын аҕардалыбыт. Олох шүдүк дьэ атаха киирэн сааткен албаһы оҥорон олус грамотнайдык тустан Артем Варданян дьэ төрдүс эргииргэ бикайтарылаах таххар буолла. Онтон дьэ Петр Прудецкай эмиэ хотторулаах. Үсү установкалаах таххыбыт Артем. Олох Киирдим оҥоробун диэбит бутта. Сулларды таххыбыт дьэ. Уһаппакка. Уһаттахха эмиэ сырахтаах Ото те Артем Варданян муннугар Дмитрий Донской эмиэ биллэр көстөр хапсааты сирдэрди. Сүбэ ама биэрбит буолуохтаах Волга. Айсен Семенов Дьулус Ноговицын. Дьэ бу Дьулустан Ноговицын биир хотторуулаах сылдьар. Билин кыайтара түгэнигэр кини ахсыс, сэттис миэстэни былдьаһыан сөп. Онтон Асен Семенов хотторуто. Асен Семенов дьэ олох күүстээх уолтара кыайтла сылдьар. Артем Варданяны, Халхы, Николай Матаннановы уонна дьэ бу билигин Дьулус Ноговицынга киирдэ. Серебее дьэ олох ыарахан. Аллара төр, Дьяконов Вячеслав барды. Бу кэнниттэн Николай Боев, Артем Дьяконов киириэхтэрэ. Ол кэнниттэн дьэ Айхал Бүлтээсэп, Вячеслав Дьяконов. Айсен Семен куһура ботто манна. Оннук. Хапсаҕай. Үчүгэй доҕоттуулар. Кен наа мэлдьи бииргэ дьаллар, бииргэ дьарыктаналлар. Олору былырыын Айсен Семенов Дьулустааҥҥа секундааннаабыта. Быйыл Айсен отборга кыттарга Дьулус кэлэн Айсеҥҥа секундааннаабыта. Онно иккиэн Оннук. ааннар киирсэ сылдьаллар. Кэрэ Дьулуска баар. Былырыын манна Дыгын оонньууларыгар Дьулустаан Ноговицын кыттарыгар Айсен Семенов секундааннаабыт. Онтон быйыл Айсен Семенов отборга кэлэн Дыгын оонньууларыгар киирэргэ күрэхтэһиигэ киирсэ сылдьарыгар Дьулустаан Ноговицын уонна Айсеҥҥа секундааннаабыт. Онон дьэ уолаттар киэн чугас доҕордуулар. Ол гынан баран дьэ Дыгын диэн Дыгын, күрэх диэн күрэх. Уолаттар билигин бэйэ-бэйэлэрин кытта утары туран киирсэ сылдьаллар. Билигин Айсен атахтыыр кэмигэр Дьулус утары атахтыа дуо диэн. Онно. Ити көрсөһө сылдьар. Айсен Семенов бараһа илиитин хайаан баран атахтыыр. Ыраахтан кириэ оҕо. Илиитин арааран баран кириэ атахха. Эбэтэр били киирэн баран уһаппакка үнтү көтөр, үнтү көтөр дьиэ атахтыы Тоҕо көтөн биэнэ ба. Тоҕото көтөн киирэн. Бу илиитин араара хатыыр бу хонно ханныттан билин ылла. Манта хонно ханныттан төбөтөһөр таһарар. Билин би бигэ болла. Бастакы баалы Дьулустан ылбыт. Иккис баалы Дяся Семенов сорунна. Дьээрэ. Дьээрэ, Өлөөн уола уонна Таастаах Дьааҥы. Дьарыкка баар буолааччылар. Кисэллэр де. Кисен үлэлээн тэҥэ диэтэхпинэ суох дииллэр. Кыайылар да. Күрэхтэһин диэн кыаллар уоттар. Петр Пердеске олох Яан арыйкыра Онтон тоҕута өстөр күүһэ наһаа Петр Пердеске хоох курдук дии. Кинини барыта маннык ыгаан, хайаан, эриллэн, буруллаан. Айхаан утуну курдук кутта. Катаһыдыр. Шыгытта. Өтө киирдэ. Онно хоотукка Айсен Семенов олох. Взрыв-та. Взрыв буолла. Тоҕо тэстэн киирилэрэ, күүһэ-уоҕа. Чөббааты ханыттан дьэ үлэлиир. Айсен ханныга холуур. Умса тардара Шөдьүовна. Айсен Семенов. Арсенал элбэх. Илииттэн умса тардар, төбөтүттэн үчүгэй баатык умса тардааччы. Икки тахха киирэр. Оннуттан тоҕото көтөн көбө таһар таһар. Оттон Петр Пордеска кинини атахтаабат палаапыта Петр. Барыта үөһэттэн үлэлээн. Барын сылдьан сечкалыыр, переводтаталыыр. Онно атахтатын иһин маннык хааман берерди. Бу, тебен баҕартылыыр. Бу, атаҕын ууран иһэр кэмигэр үчүгэй баты түбэһинэ да дьигинэн ситэ биитин. Бастаан куттаата, онтон киһи атаҕын уурар кэмигэр иккистээн төхтүрүйэн тэбэн көрөр. Онто дьааҥылар хапсаҕай быһыыны, хапсаҕайдьыт быһыыларынан эмиэ олох күүстээх составтаахтар булла дии. Федерация кубогар кэнники кэмҥэ гынаар кытталлар. Табалаах Платон Эверстеп, дьэ биһиги убайбыт спортивнай общественник, кини фотограф, журналист диэтэхпитин сыспаппыт. Наар баар. Дьааҥы Табалааҕа бу Петр Пердески биир дойдулааҕа киниттэн уонна бырааттыы Ноговицыннар бааллар. Убай, убайдар Михаил, уонна кини бырааттара Уйбаан, дьэ, кинилэр бары турунаннар бырааттыы Ноговицыннар күрэхтэһиилэрин оҥорон бараннар дьэ федерация кубогар күүскэ турунан кэлээччилэр. Роберт Сидоров, Дьулустан Попов, Юрий Старостин, Мигалкин, Алексей Мигалкин, Өлбөхтөр Алексей Эверстеп, Петр Сипсев, төшүү уолтар өлбөхтөр. Онон командалар эмиэ олох күстээх буолааччы. Ол гынан баран ветераннар сырой буоланнар. Онон тэбэн биэрээччи федерация кубога. Петр Пурдецкая ыҥырыылар да. Ыҥырыылар. Хеттон килэҕэ. Дьыалын оҥоруһу буол. Бытта. Айсен Потапов. Айсен Потапов аптара. Элбэттэр элбэттэр буолаттар. Руслан Потапов. Бу Айсен Семенов хапсаачы туолтарга түшүрбат кисачы. Олох чөдү кис. Сохойон хааллар балак биле. Тоҕо түстаҕына. Обычно ок. Оны волонтеры түшүрдү кистер бася. Хапсайга били бартарга дик хааланар ди кисин. Кэтэн тур кемдере кин олох. Анна. Тоҕо түһэмээч. Ана сенин шоку хада. Сенин та бидден хотторор пэсэҥэ. Мата ырҕаппытын битэ кисигэ. Чорапчыга былырыын ити тоҕустомторго. Былырыын онно хас болдун? Бастаабытын да? Былырыын иккис болтум. А сен үс болбута да? А сен үс болта. Павел Дурымжанов бастаабыта. Күттэн састаакка бастаабыта да байба. Ага, байба. Бо! Ити тоҕо көттө. Тоҕо да көтүтэ күстээх асе. Итини билэллэр асигинэн киирэрден. Киирэрден билэллэр. Олох хатта. Терминатор кутуппута сена. Көрүҥ олох. Якутский Шварц диэн. Сааты бэрдэхпитинэ. Сыстарбапы поло. Айсен Семенов. Көрөн биһинде. Туга хадьар ол. Онон биһи Айсен Семенов кыйытын аадалыбыт. Петр Пордеска дьэ бэс месте атаққан берді. Бэс месте болар болла Петр. Бу. Тур ити. Турбута болан баран те. Түннөрү көтөмүстэ. Турбута болар эбитин төтөмүс көтө. Кырыһыбай кыайан этистэ. Тохто диэки хо. Сен Семеновтан кыайытынан аадалыбыт. Өлөөннөрү чуолаан Өлөөн улууһугар дьэлиндьэлэри Кыраларлар ба. Оннук ба. Билигин оннука саха каналыгар да улуус бары муннуктарыгар уолтарыгар ыалдьаннар. Билигин олох хайдан дьэ. Онно прямой эфире көрө олорор. Урут прямой хугарытта. Хаһыккааҕын. Неделе неделе кэнниттэн дьэ онно. Радионан буола. Халай Басельскай еще батык ытааччы. Сүппэт кили, сүппэт өттүү минутлаах передача оҥорон таһарааччы дигин оонньотой. МВК-ҕа. МВК-ҕа. ТВ Спорт. ТВ Спорт. Во-во-во. Бүртасов Дьяконов Мардыня өсөллөр Семенов Арсен Обоев Николай. Айха Бульташев Дулстан Нагивицын кистер болулар. Дьэ Артем Дьяконов алтыс место буолбут эбит. Кисибэт тоже. А, кини Айхал Бульташев эмиэ кайдаа дии, керек көрсөн. Алтыс место тахсыбыт. Онтон дьэ Айхал Бүлтээсэп Дьулустан Ныгыбытын сэттис миэстэни бутаалар. Дьэ бу уолаттар маска эмиэ көрсөөччүлэр финалга Айхал Бүлтээсэп кыайан турдаах өссө. Дьулустан Ныгыбытын. Аха. Ханнык квартига? Ханнык эрэ отборочныйга кыайа сылдьыбыта. Көрдүбүн тарбахтаан. Бэһэ олох тарбаа туппа палабыт эдий. Ага, восстановись бу бата. Бу хүрдэ уһун быччыннаах ол. Сүүрэригэр уонна маска олороругар Тааһа да дьэ буолтаҕа. Тааһа да ыраах дьэ буолтаҕа. Тааһа да аны сүүрдүк. Таас күтүгүтүгэр ханнык былчыҥ үлэлиир Владимир? Биһиттон бары эйтэн наар өлбөө күтээччибит онуттан. Тааска эйиэхэ ыарахаты көрүҥ таас буолаалааччыбыта. Тааһа маннык ыарахатааччы маһа тааһа Ити үөһэ таһараҕын хэп кыайаҕын. Но киһи атаҕа уонна сиһэ күүрэн халар. Элбэх кислород көрдүүр быһалах. Тонна Хөпкө тыыныахха наада быһыылаах, хөпкө ылыаххын наада. Элбэхтэ көтөҕүөххэ наада. Николай Николаев хайдаҕа дьэрдэ урут. Олох үчүгэй кып-кыра киһи, а? Он сүрдээх булааччы. Антон киллээх. Сулус. Сулус Николаев сүрдээх барааччы урут. Трибуна екі көрө-көрө күүс ылалла барар этэ. Үөрэ-үөрэ. Үөрэ-үөрэ барар. Хаһыты-хаһыты. Нера Дьулустаан Егевицын тоҕо көстүбэт. Бу кэнниттэн оттон бэһис миэстэ Петр Пурдецкай буолла хапсаҕайга. Бу кэнниттэн дьэ Вячеслав Дьаганов, Артем Варданян кииселлэр. Брат, братья, да? Биир хаан, биир хажаан уолаттара. Ол кэнниттэн дьэ Айсен Семенов, Николай Обоев киирэттэрэ. Дьэрэ, Дьулус, Айхал сахалыы ааттаах уолаттар. Дьэрэ уолаттар киирдилэр, Көх Айхал Бүлтээсэп, Көх Дьулустаан Наговицын. Бу уолаттар Айхал стойкаталлар түспүт, bir Артем Дьяконов Анно. киирбитин кэннэ. Бастаан инник гына хим bir өндөйөҕөм Артем Дьяконов Надя эдэр уолга алтыс место буолла хапсаайга. Үчүгэй бытта. Олох үчүгэй көдүөнү көдүндэ. Бу икки уолтары кыайда. Ити утардахтаһы буолла. Утары атахтаахата. Дьулустаан. Ити посадка оҥордо. Олох Александр Семешков курдук киттей, а? Олох. Дьулустаан Ноговицын наадалыбыт. Онно дегени хапсаҕайга сэттис миэстэ атааста. Айхал Бүлтээсэп ахсыс миэстэ. Төрт хай хаалбыт. Бэйсэкки киһи. Нам уолаттара Дьяконов Артем Варданян. Артем Слава. Слава Артем, бэдинэтэр Айсен Семенов уонна Николай Обоев. Итиэннэ Дыгын ютубер түһүлгэҕэ көрөөччү быһыытынан кэллэ. Сахабыт сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев. Ытыс тыаһынан Ил Дархаммытын уруйдаан айхаллаан көрсүөххэйин эмиэ. Оо, ким онно? Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ-бэйэтинэн кэлэн киһини көрөн эрэр. Айсен Сергеевич Николаев оттон Дыгын оонньуутун хаһан да көтүппэт. Куруук кэлэн көрөр, интириэһиргиир, наар баар буолар. Онтон биһиги Ил Дархаммыт спорду өйүүрэ, бу спортсменнары көҕүлүүрэ, массовай спорт үлэтэ олох үчүгэй диэн этиэххэ наада. Артем ытаа суох буолла. Икрата тутан бистэ тухаята dur. Онно Артем Варданян да туора буолла. Көр. Оо, олох күүскэ тутта буола. Сытыарын. Лимана тымнынан сырыттырын надо. О, олоххом тутан биспит дьыл. Алфегистер доҕотугу. Ити сүүрүү кэнниттэн буолар буолан манна быччыннарбыт шөйдүк хайабакка сылдьаннар В заднюю иду. Икра туда. Бар татак. Көрөххөр уонна хадда балаһыня болу. О, бу. Көр бу. Атаға хам тутан. Задняя мышца дала. О, бу хаҥас ата былчыҥ олох барыта хам тутан истэ. Көрөн эрэ өйдөн. Көрөнөжно былчыҥ олох күүскэ. Күүрэ алла дьоло, ха? Бу барта хэбээстээхтиллэр. Массажист хаджыбытын хыджаачым мин. Бу көх көхсө Атаҕа бар бу. Арсен Сергеевич Николаев кураттиһибит оттон спонсора олорор пинигин онтон уолтары маны олороллор көрө олороллор э үчүгэй хапсыылар буола тураллар Хайдах эбитэ буоллар? Билин үчүгэй буолар ини. Үчүгэй буолан босхо ыытыахтарын наада буолла дии билин. Уоттар нугурускараан, уулара таккаан. Декоративный сүрүн спонсора Алексей Семенович Пинигин кини 1 миллиону турорда. Прогресс хаачахтаныллыбат эппиэтинэстээх уопсустуба генеральный директор Алексей Семенович Пинигин кини блин Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаевы кытта олорорун көрдүбүт. Ону таһынан квадроциклы Дьокуускай куорат уокуругун дьаһалтата турорда үһүс миэстэ моторнай лодка Экопласт диэн генеральный директорыттан Михаил Николаевич Соловьев ону таһынан 305 тыһыынчаны уухачынан чемпионнарга 5 тыһыынча хас биирдии көрүҥҥэ турорда ТКД тэрилтэ Ольга Витальевна Шерстянникова диэн ону таһынан 100 тыһыынча көрөөччү көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылбыт спецбириискэ Алмаз кредит сервис генеральный директор Анна Андреевна Новгородова онуттан ыраас уу чистая вода компания бу спортивнай таҥас маҕаһыына директор Николай Данилов Тэтим маҕаһыын эмиэ таҥас маҕаһыына Офсет хааччахтаныллыбат эппиэтинэстээх уопсастыба. Ону таһынан Бурцев Василий Васильевич бастаабыт уолтарга бу саха хахылыы мөссүөннээх көбөйдөрү биэртилээтэ. Саха ковры маҕаһыынтан ырыынакка үс сыл буолбут. Онтон туох баар спонсордарбытыгар барыларыгар барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин наада биһиги. Көрөөччүлэр, бу фанаттар, кинилэр баар буоланнар бу маннык тараһан тэрээһиннээх буола тураллар. Онту күндү көрөөччүлэр манта киэһэ Ил Дархан аатыгар улахан ат сүүрүүтэ буолаары турар. Онно диэмэ абытай киирсии буолаары турар. Владимир көрөөччүгүн да чүтүт. Хомойоҕу иһин наһаа көрбөппүн. Хонуннарга енерэ. Ханнык көрүҥү уостан интеллигиний бу ногубарытын ураты? Тустуу көрөбүн бокса. Итини борстоохтор көрөбүн. Тустубуту ортон бэханаа туох типет? Россия чемпионаты буолнаастык. Тустубутугар дьэ. Туох да ядер кыаму. Дьэ, бу олороллор Алексей Семенович Пинигин, Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев, Ол үчүгэй буолла ол атаҕа босхо барда. Дээрэ. Огуманы күүскэ хамылаһырта. Наһаа полностью ыппатах буолуохтаах. Син биирдэ. Дьээрэ. Оу, хада, Артемҥа элбэх киһи этэ. Артем оттон онус төгүлүн кытта сылдьар, онно быйыл бүтэһик Өлүн кыттар. Онто Артемҥа ыалдьаллар эмиэ курдук. Артем норуот тапталын ылан ылбыт киһи. Бырааттыы ойдулар дьахата киисэлэрин көрөбүт. Бэбэлэрин билсэллэр эбээт. О, кисе түттэн тэптэр. Тэбэн көрөр. Бастакы баала дьэ ким ылар эбит. Онно дьэ бу киисии бара турар. Баалбыт дьаһаллар былаваттар. Биир баал. Артем Варданян. Артем Варданян баал. Жара. О, кадаха кирер Вячеслав Дьяконов. Оны көбө туһагар күден таһарда олох. Слава хапсагар уверенный ынырык тя. Олус уверенный бәтин күһүгэр олох эрэллээх, хапсаҕайыгар эрэнэр. Ото хапсаҕай Слава көрүҥэ буолбут Буолан эрэр эбиттэн сиэххэ наада. Былырыын эмиэ бастаабыта, быйыл эмиэ буолуох эрэлээхтик киирсэ сылдьар. Аҕата оттон киирсэр сылларыгар хапсаҕайдаһан тустууга биирдэ даҕаны хотторботох киһи Дыгын оонньуутугар. Барытыгар бастаабыта. Киирсибит Дыгыныгар барытыгар. Наар көрөөччүбүт телевизорынан. Бу Слава уруһун шобат туһанар эппит. Отто бу тустук тустук курдук. Үчүгэй батыгыгар хөпкө хайыыр. Чугаһаппат. Кэмигэр хонно ханныгар уган ити күддьэн таһаарар. Рычагтар уһун буоланнар киниэхэ барыта табыллан иһэр онтуота. Хапсаҕайын уох үчүгэй турарбыт. Бу атахха ыраахтан кыстанан киирэр. Тохтоһоох. Биһиги урут ЮНЕСКО студент сылдьан дьарытынааччыбыт Артемнуун. Онно Славалаах кэлээччилэр кыра оҕолор этилэрэ. Кып-кыра оҕолор да? Аа, билигин кэлэн бу. Бээлэрэ илээн хаҕалаан киини. Көрсө сылдьаллар дуу, уолаттар. Ахсаан биирбигэ тон. Артем хотторун кыттарын иһэрбэтте. Мүнүүтэ баар диэтилэр да. Дьэ, Артем да консервы я. Ээ, үлэлиир буолла. Бу, тэбэн көрөр. Лавадахы кирер. Инне хамылан умса тардан көрөххө хөбөтө. Мүнүүтэ хаалла. Бу. Бу бу хырыга хам тутта. Артем онно көбө тахар тахар. О, када. Тох тох. О, о. Дера, Вячеслав Дьяконов. Көбөрү олох сүдү чувствуйдата. Оны төкөбө таһыгар эчэ эргиэн биэрэн иһитин таһааран иккис балы сурунна икки бииргэ Вячеслав Дьяконов туһатыгар. О, Вячеслав Хамбаттыатыр. О, Мартаня! Дьэ, киһин доҕоттор. Боец батта. Олох үчү. Кырдьаҕас бөрө бу атаҕын туттар. До конца. Оны кис атаҕа да? Мааны хаҥас атаҕа да бытта. Билин бу уҥа атаҕа. Ол туох баар күһүн барытын баран туран кисе сылдьар Артем. Ола быстан баһырты. Оннук ола быстан баран чэ кыайыга дьулуурунан утарсааччыны дьэ кырыһыбайдык кулларда атахы киирэн халхы посадка албаһы оҥорон бэртээхэй кыайыны ситистэ. Онуттан кэтит даҕаны кыайыга дьулуурун иһин Артем Варданяҥҥа бу хапсаҕай күрэхтэһиитигэр анал бириистэ туруордаххына киһи сыыспат буолла. О, олох кырыһыбайдык кыайан дьэ Артем Варданян халхы дьэ киирсэр быраабылар. Маннагы эргииргэ Тайсия Чеменовка кыайтаран баран дьэ бу утуу-субу кыайталаан олох. Ыраатта вот Артем, а? Айсен наны сөкөстүбэт бохом батта. А? Айсен кимне кирим ли? Айсен билигин Николай Обоевтын кирер. Дер көрөхө Артем кадата кибит. Жара. Бу, олох ыраахтан. Атаккасынан кирде, оны тубу күүһэ бэт буолан хам баттаппата. Вячеслав манна метон туох баарына батты атаата. Міне төбөтүттэн тэйдэ атыктаата дьэ. Оо, бу тэйдэ атаабытын Артем наһаа үчүгдүк посадкайын. Ото бу абаһы мааныгыттан оҥорор Артем атахы киирдэ даҕаны олох тохтоочуларыгар дьиэк биэрбэккэ, эрэл күнүн көрдөрбөккө олох үчүгдүк түһэртэлээн кыайа хото Айсен Семенов Николай Обоев. Николай Обоев. Медиа элбэх киһи ыалдьар. Николай Обоев. Николай Обоев олох грамоталык киһи сылдьар бу инниттэн кини Артем Варданяҥҥа эмиэ олох бүтэһиккэ атахха киирэн маан куоттаран кэбиспитэ. Артем дьэ кииситэ барыта ыарахан буолла дьэ. Бүгүн күннэххэ. Бастыгыттаах аҕалаан дьэ. Бастыгыттаах аҕалаана. Туох баар олох күүстээх уолтары барыларын кытта. Киисэ сылдьар. Кини ханаар кииситэ оннук курдук буоларбыта. Оннук аа. Хас биир лидер буоллун. Олох. Нар ыарахан киһилэр диэн оҥорор. Олох бұны хайыра мас тардыһытыгар буоллун. Кимниин көрсөөчүлэрде? Бу Айсенниин көрсөөчүлэр бытта маска нар. Николай турар. Николай турар. А то бу О, хасаажы курдук киһи Николай. Грамотный олох үчү. Сайталамай тугур ботугурур Николай. Николай Боев мэтэ бу квартига алус таһараата киисаадьар. Дьэрэ. Егор хапсаайбыт Көбүөр ортотугар сылдьар, түһүлгэ ортотугар хапсаҕай маастара, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Чурапчыттан төрүттээх Красноярскайга Мендешевле академиятыгар дьарыктанан тустуу кыһатын онно ааспыт Дьэ, билигин Айсен Семенов ыгаттыыр. Николай Обоев мен хапсаҕайга иһитэн хотон эрэрин көрдөрөр. Бу лидердэргэ тэтэбис тэҥҥэ туста сылдьар. Николай Обоев былырыын 12 уолтан 12 буолбута. Айсен атахха киирбэттэр эбит. Аллар баа булаппыт да. Атах таппата да. Прудецкий Семенов киселерин көрөх баатым. Кисиптер да. Кисиптер Айсен кэлбитэ. Айсен кэлбитэ. Үнтү эмишпит. Дара Николай. О, кумса тардан көрөр Николай. Или Вася Канада. Николай оҕордаҕыттан тусунан дьартымыта болар, шөй түстүк тақайда андара. Илитин туту Канада бу. Не яһыны бә. Олох илита таға хуна өйө ханата. Бокса меше Николай. Шүдү. Оксор. Айсен Семенов оттон тустуута болар эме. Инекенче инекенче курдук болот да. Тоҕо түһэтилэ. Оннук бу. Ок, атаха киирэн көрөр. Николай Дегенер, көрүнөр бу, хадда көрөр. Ок, ок, ок. Төбөн көрөр. Арахтаах баттыгына. Өрөн. Нера, сүбэ күннэ халлайын болла. Бин нога, Асен Семенов кыайын Николай. Оу! Көдүттан хараҥа олох идьа кирен таккубут. Асен Семенов кэннэ. Түннүк буолааччы. Буолар аа. Көрбүт. Аа, хара туораал. Көрдөрөн тура. Манна кисе сылдьан бу киси тэтимэ быстан хаалар буон шейге туохха олура ыган испите еще бадык де тетим билин коттаран бэр хос саҕалын наада барды. Николай Боев оттомуннугар Анатолий Сисеп турар. Хапсаанга Саха Республикатын спордун маастара кроссфит оттон көрүҥү баһылаабыт уолтарга физическая подготовкаға бу күүс уохалаларыгар турарын берер тренер болар. Бөҕөс тренера. Установка бедда боло маннык үлэлээдин. Онно. Илитин бай Канада. Сеҥе сыста жаханада. Аха, илитин туту Канада. Бэгэччэгэттэн дии. Киириэди. Ассен. Үбүбэс хаалбыт. Биирдэ киэрин барар боло Николай Обоев бэлэмнээн бэлэмнээн бу. Оо! Сыр. Асен дьэ ырахатан арар. Үрүмэн надо манна. Кырахалла олох. 5 секунд. 5 секунд хаал. До конца. Время. Айсен Семенов. Бүгүн бу кыайыыны ситиһэн биир доҕотторутоох Айсен Олох көксө. Аныскыр кииргэ дьэ кини манна Николай Боев төрдүс бу место буолар хапсаайга уонна кини билин Айсен Семенов Вячеслав Дьяконов кытта киирсэр. Айсен Семенов Вячеслав Дьяконов. Артем Варданян манан киирсиитэ түмүктэнэр кини Айсен Семенов уонна Вячеслав Дьяконов хайдах киирсибиттэриттэн миэстэҕэ тахсыаҕа. Арсен Семенов. Тустук ботуола диэри. Кылгас тохтобул кэнниттэн. Билин кимнээҕий? Бүттэ, хапсыһыы барыта бүттэ. Вячеслав Дьяконов уонна Арсен Семенов тахан киселер эрэ хаалла. Үһүс төрдүс миэстэ. Айсен Семенов оттон Артем Варданяны кытта киирсибитэ. Артем Варданян оттон Евелина Вячеслав Дьяконов киирсэн кыайан таҕыста. Онуттан Айсен Семенов хотторута онна Слава Артем биирдии хотторулаахтар. Кэтэһиилээх тыгынан ньулара диэн. Толстой математика кылаата ник, онтон билигин Айсен Семенович Слава Дьяконов кыа дьэ онно саҕаланар. Арсен һэн быһынна улахты ханнахт. Эрэ физика культураны спортка министра Саха Республикатын министра Леонид Николаевич Федонов уонна Сергеевич Николаев Саха Республикатын Дархана Дыгын оонньууларын көрө олороллорун экран көрөн аһардыбыт. Дэ, бас-көс дьоннорбут оонньууларын кэлэн көрө олороллор эмиэ. Наһаа үчүгэй бэйэлэрэ оттон бу спорду таптыылларын, спорду сэргииллэрин уонна спортка күүстээх болҕомтолорун көрдөрөр. Дьэ, билигин тэрээһинэ киирсилэр. Буолуоҕа. Айсен Семенов баттаһаан киирсэн таҕыста. Сотору Вячеслав Дьяконов кытта хапсыһа. Онон бу киирсии кэнниттэн биһиги наҕаралаан кэнниттэн таас көтөҕүүтүгэр киириэхпит. WhatsApp-таабыттар кыбыстыбакка хаҥаран истэр. Эйин да. Хас мүнөт өһүн 5-10. 5 мүнөттөн таһаараллар уолу уолтары. Вячеслав оттон Марын Артем Владимирович киирсэн бар ханньамын буолтаах. Айсен Семенов хаҥа. Это көстөчүптэрэ да. Хоохта. Былырын эмиэ Э, былырын Айсен Семеновыттан отборгор көстүбүттэрэ уолу. Оннук эбит аа. Билин кылгас рекламнаа барабыт. Рекламна тохтобулга ол кэнниттэн төннөн кэлэммит финальнай хапсыгына хаата дааны көрдөрүөхпүт. Биһиги тэбигэ ол. Айсен Семенов Виктор Хотугу алты сэргииргэ биэс кыайыылаах Дьэрэ, Слава Дьяконов күндү телевизорын көрөөччүлэр Саха сирин олохтоохторо билигин орто финальнай хапсыы саҕаланар ол курдук Вячеслав Дьяконов, Айсен Семенов. Дьэрэ, Вячеслав Дьяконов аҕатын арыаллааһынан Николай Дьяконовы кытта таххан иһэллэр. Олоҕу сүрдүккэ уоттар иккиэн хааман киирдилэр. Уонна кинини утары Айсен Семенов. Диким кайыр Вячеслав Дьяконов оттон биир кыйтарыылаах. Кинини убайа Артем Варданян баһыйа тутта. Уонна дьэ Айсен Семенов. Айсен Семенов биир тоҕоттордо. Биир инники кэскиллээх ыччата Вячеслав Дьяконов ыччат. Вячеслав Дьяконов таххан турунан бистэ. Кэтэһэн турар. Айсен Семенов хотун хааман иһэр. Атах кынньах хапсаайдыыр Айсен. Бу. Бүгүн Анютун алта төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Николай Дьяконов уолугар долгуйа, ыалдьа, сүбэлии-амалыы кэлэн миэстэтин булла. Дьэрэ, Айсен Семенов түүлгэр тутуор киирэн эрэр. Хоту дойду хоһуун боотура. Эн Саха Республикатын мастардыһытыгар уонна Россия мастардыһытыгар спордун маастара Айсен Семенов. Элен олоҕо Дьэрэ. көрсүөххэйин. Дьэрэ. Дьэрэ Айсен кайдаҕына бастыыр. Слава кайдаҕына очко сыта. Дэнчэринэ киси. Айсен уһата хатаабата буолуо манна. Киителиа. Киителире ол. Вячеслав Дягана буолартан кини ыгара буолуо. Слава илиитин тутар Айсены. Онно. Слава бу бэгэччэгэттэн тутан Айсен илиитин хонтуруолу сылдьар. Сыстан тустуон наада буолар буолуо. О, када! Слава бээтэ тахы кири, бээтэ урутуур. Сен көрүстэ. Биба. Слава Дьяконовка. Сам Бинолга. Слава Дьяконов тоҕотугар. Бээтон Слава Дьяконов тоҕо нам онно мээ хаҥалас гербатын дьадаккар таҕыстайын манна мииттэн эмэ ыйыппыттар этэ. Онтон Вячеслав Дьяконов ийэтэ хотун түҥүлү мээ хаҥалас сайын аайы сайылыыр оскуола үөнэ сылдьаннар каникулга таххар гынан аҥаар мээ хаҥалас булла дии. Вячеслав Дьяконов мээ хаҥалас гербатын эмэ тутан таххыбыт. Тааҕата нам түбэтэ. Оо! Олох кырыһыбытыгар тахсан киирдэ Айсен Семенов. Оо! Көрөн бир. Айсен Семенов. Өлөөн Дэринжитин сытадьа көрбүт курдук. Олоо үчүгүйдүк. Олоо үчүгүйдүк киирбэтэ. Дэринде уолаттан Айсен Семенов. Якутский Шварцте. Таптан аттатыбыт. Олоо үчүгүйдүк дьэ. Кырыһыбыт күнүн Айсен Семенов дьэ хапсаҕайга эрэллээхтик бээтин күүппүт, бээтин кэтэспит көрүҥэр чемпион үрдүк аатын сүктэ. Зырны күүс. Уонна дьэ таас көтөҕүтүгэр 12 барар чиэскэ тигистэ. Айсен Семеновы чемпион үрдүк аатын сүктүнэн эҕэрдэлиибит. Бастакы миэстэ Айсен Семенов, иккис миэстэ Артем Варданян, үһүс миэстэ Слава Дьяконов таҕыста. Төрдүс миэстэ Николай Обоев, уонна Петр Пырдескай таххар. Олох кырыһылай кыайан Молодец. Айсен молодец. Олох үчүгэй кыайда. Онтон билигин наҕаралааһын буолуоҕа ол кэнниттэн тохтобула тутатына таас көтөҕүтэ киириэхпит. Таас көтөҕүтэ эмиэ олус интэриэһинэй, элбэх күүһү барыыр. Онтон эмиэ уһун тыыннаах, күүстээх, кыахтаах, иҥиирдээх, тулуурдаах, дьулуурдаах киһи дьэ көрүҥэ. Бу эһиил үлээтим оннугар өттө. Бастакы күҥҥэ олороҕун иккис күҥҥэ буолуоҕуттан бүтүөр дылы элбэх энергия барар эбит да. Хаҥара олордоххо Уолтар манна кэлэн аттыбар кэпсээн бараннар аҕыйах биир-икки чаас кэпсээн быстан хаалааччылар. Аралаһын сиэрин тоҕус аҕалыбыт. Үс миэстэ буолла. Манчаары оонньууларыгар 4-5 күнү быһа сыта тоҕустан киэһэ аҕыска диэри кэпсиигин. Онно олох ол баады дьиннээх марафон. Дьэ онно манна уопсай түбүк кэллэ манна миэхэ. Ол курдук Вячеслав Дьяконов сүббалта очколаах Эрэллээхтик чемпион үрдүк аатын сүгэн иһэр алта көрүҥ кэнниттэн иккис миэстэҕэ убайа Артем Варданян 31 очколаах, Ахы Николай Обоев 33 очколаах үһүс миэстэҕэ иһэр, Яков Дмитриев 35 очколаах төрдүс миэстэ, Асен Ботуев 35 миэс очколаах бэһис миэстэҕэ иһэр. Ол кэнниттэн Дьайха Бултясов 39 очколаах алтыс миэстэ, Николай Матанов 4 очколаах 7 миэстэ, Лустан Нагивичин 4 очколаах 6 миэстэ, Айсен Семенов 4 очколаах 9 миэстэ, Алексей Соколов 4 очколаах 13 миэстэ, Арнов 11 миэстэ, Петр Пурдецкай 2 очколаах 12 миэстэ тахсан иһэр. Обоев Яков Дмитриевтен бу дьаһыыра чаа. Манна Оннук. Батырыр. Ото Боев билигин тааһы олох үчүгэй дииллэр дии Обоев кини. Бу Яков Яков кини эккирэтэ Обоев. Оннук эккирэтэр. Улаата кини преимущество төшө туох Ото Вячеслав Дягана билигин алта очконан. Иккис место буолан иһэр киһиттэн алта очко, үс место буолан иһэр киһиттэн аҕыс очконан. Дьэ отрывтаах, онон дьэ уонна ону таһынан тааска кини өссө Кэнники барар. Кэнники соҕус барара. Онон дьэ Вячеслав Дьяконов билигин Дыгын оонньуутун чемпион чемпиона буоларыгар барыта бээтин илиитигэр. Бээтин Барытын бээтэрэ быһара. Хас сыллааххата? Ол хатыламмат. Федерал. Туймаада Туймаада стадиону буолбут Дыгын оонньуутугар эмиэ маннык балаһыанньаҕа 120 метрини барбыта буолар латык бастыктаата. Онон 100 метра тиийэн ханньан олорон хатан турбакка мүччү гытан көспүтэ тааһын. Онон дьэ Егор Филиппов бэһис төгүлүн бастаан турардаах. Вячеслав Дягинов, Артем Варданян, Николай Обоев. Тобу уопсай таблицаны көрөҕүт. Былырыын оттон сүбба алта очколаах Алексей Уваровскай. Бу ханаата холохарынатык бастаабыт эбит. Хас этаж куда? Сүбба алта. Балта да. Николай Матананов. Иккис миэстэ тахсыбыта уонна Дьулустан Ноговицын 33 оскуолаах үһүс миэстэ. Вячеслав Дьаганов 38 оскуолаах төрдүс миэстэ буолбута. Николай Матананов билигин 34 оскуолаах, Дьулустан Ноговицын 4 оскуолаах. Былырыҥҥылар уолаттар тиийбэтэхтэр. Дэрэ Петр Пурдецкайга биир дойдулаахтара. Бэйин тыынча хоккой онно икки убаһа. Улуус аҕа баһылыга. Бу спортсменга үрдээх күүс көмө болар. А, оннук ба. Петр Пурдецкай иһин эме кэлэр бу. Онно бу Верхоянскай Дьааҥы Табалаах нэһилиэгин билиҥҥи туругунан биир хаамый биллэр киһи буолла. Бу күннэргэ. Оннук. Оннук. Дойдутун аататар, нэһилиэгин аататар, төрөппүттэрин киэн туттуута буолла. Онтон элбэх оҕо холобур буолар. Петр Пурдеск. Билигин саҕаланыаҕа. Ол кэмҥэ мин бу алта көрүҥ түмүгүнэн хайдах иһэллэрин кэпсиэхпин баҕарабын. 12 миэстэҕэ Петр Пурдецкий биэһин школа, 11 миэстэҕэ Артем Дьяконов Да, Петр Пурдецкий билин 30 миэстэҕэ Алексей Соколов 4 школа. Бырыкымынан аҕай күнтэн таас көтөҕүтүгэр таххар. Бастаан таххарда. Бастакы ким таххар була дии? Соколов Алексей. Бу жербит. Онно Алексей Соколов тахсар. Алхы Николай Матананов. Айсен Ботуев, Айхал Бүлтәсев, Дулустан Ноговицын алтыс барар эбит. Артем Дьяконов, Петр Пурдецкий, Николай Обоев уонна Вячеслав Дьяконов, Артем Варданян, Айсен Семенов. Вячеслав Дьяконов манна билигин кини иккис миэстэ буолан иһэр киһиттэн алта очко отрывтаах энигинэн түөрт киһини кыайда даҕаны бастыыр булла. Оннук бес киринэ. Да? Алта иһэр киринэ. Алта киринэ. Алта иһэр киирдэ даҕаны. Бастыыр эбит. Алта иһэр даҕаны. Вячеслав Дьяконов чемпион дүганы сүгү. Ону Вячеслав тааһы хайда дьэрин билэбит. Таас көтөҕүүтүгэр хапсаайга 12 Он буолбут дебилин. Таас Кэрэһини. көтөҕүүгэр бастакынан барар. Көтөҕүүлэр буолта иккис миэстэ дьэ. Иккис миэстэтигэр дьэ киисилэр буолаллар. Артем Вартанян оннуттан бу Николай Обоев киисилэрэ дьэ. Кэрэһини буолла. Ньурбаҕа бу Нина дыгын оонньуутун призера баарта да ким ылды. Эн төрдүс буола дьуутун дии. Аха, того дыгынан призер Хада, барбыт уже. Уже Ол көтөҕөн иһэр эбит. Соколов Алексей. Алексей Соколов дьэ, илдьэн иһэр. Халыннык танныбыт. Ок, уола. Бэйэ метраҕа чугаһатан эрэр. Бу хааман иһэр игин инитиэр. Алексей Соколов. Сунтар чачалхай чата. Бэһэн э, билисти. Бэһэн. Онно. Алексей Соколов сынньана олорор. Владимир оттон миэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар бэйэҥ көрүгүн үлэстибиккэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Онуттан инники Дыгын оонньууларыгар өссө кэлэн кыттаҥҥын утаххын ханнарарым буоллар бэйэҥ көрөөччүлэргэр уонна биһиэхэ олус үчүгэй буолуо этэ. Махтал. Дьэ, Алексей Соколов манан күрэхтэһиитин түмүктүүр. Биһи Алексей Соколову эҕэрдэлиибит. Бэйэһин Медэриттэн тахханы иттэ. 19 саастаах биир эдэркээн бөҕөспүт. Онон дьэ биһиги Алексей Соколову кыайыытынан киирсибитинэн аатылаан кэбиһиэххэ. Бу да ыһырга кини үчүгэй үчүгэй көрдөрүүлэри, наһаа үчүгэй туохтары, өйдөбүллэри биһиэхэ хаалларда. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, то миэхэ манна ыалдьытыы кэллэ Дыгын оонньууларын 93 сылтан көрөр ытык кырдьаҕаспыт 73 саастаах сүбэ 5 сылы быһа субуруччу Дыгын оонньууларын бэлиэтээн көрбүт Клара Гаврильевна Игнатьева. Чэ, Клара Гаврильевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Быйыл да Дыгын оонньуулара буолан аастай, онуттан бэйэн санааҕар кимиэхэ ыалдьыбыккыный хара манныгыттан, онуттан бу дыгын, быйылгы дыгын атын дыгыннартан туох уратылаахтык аастай? Тыдыгын оонньууларгар өрүү киде эппик курдук сылдьабын. Быйылгы отон хим бир уруккутун курдук үчүгэй. Киһи наһаа элбэх кэлин сылларга элбэхтик мустар буоллулар. Дыгын оонньууларыгар буоллаҕына мин Николай Матанаховка өрүү ыалдьабын. Ол иннинэ урут бастакы сылларга Бүлүүттэн сылдьар Николай Николаевка ыалдьыбытым. 2-13 сылларга, по-моему, нар иккис миэстэ буолуталаабыта. Оннук. Оттон бу сүбэ бес сыл хан дыгын оонньуутун субуруччу көрдүн сүбэ бес сыл аннаах түрдэ хадак киисилэр буолбуттарай оннуттан ол дыгын кэнниттэн бу быйылгы дыгын холобура бу аныгы дыгын төһө уларыйда? Урукку дыгыҥҥы былаана арый оттон Астарынан аҕа соҕус курдуктар. Кэлиҥҥи дыгыҥҥа эдэр ыччат кыттара элбээтэ. Ити биирэ. Уонна буоллаҕына оттон үчүгэй диэн эдэр ыччаттан кыттара үчүгэй бөҕө буоллаҕа. Мин санаабар Дыгын оонньуутугар улахан, бөдөҥ, таҕа, көрүҥнээх дьоннор кытталлара көрөргө астык. Онто Клара Гаврильевна бээн сааһын 73 саастааххын олоҕу дьэ олорбут киһигин бээн спордунан дьарыктаммытын да эдэр сылдьаҥҥын. Бэйэм Билин олох эйин көрдөх олох этэнэ хадьаан. Олох спордунан дьарыктамматаҕым. Эдэр эрдэхпиттэн наар маннык спорду сэҥээрэн өрүү эккирэтэ дьон көрөбүн эрэ. Оттон дьэ бу Дыгын фаната буоларын быһыытынан сиэннэргэр, хос сиэннэргэр бу многоборьенан дьарыктаналларын көҥүллүүгүн да, онуттан Маннык Дыгын чемпиона буолуохтарын баҕараан Спордунан дьарыктаналларын олох баҕарабын. Оттон аччыгый уолум хайыһарынан дьарыктана сылдьыбыта. Онтон билигин сиэним эмиэ кыралаан дьарыктанар. Но Дыгын оонньууларыгар кыайан кыттыбаттар. Дьара Николай Матананов 11 месте хапсаайгы буолан, дьэ билигин бу бээтин Хомойдум ахай. Көрүҥэр барда. Туохтан хомойдун? Бу туохха кыатана хаалбытыттан. Николай Матананов. Матананов. Онно бэһэҕэ эмиэ бэлтэх баҕайытык жеребье куһаҕаннык түбэспитэ дуу туохтан бэһэҕэ наһаа эрэйдээхтик туохтаспыта куоталаспыта кыттаспытыттан. Тоҕо бу анаан-минээн Николай Матанановка ыалдьаҕыный? Николай Матанановтан өрүү кыттарын иһин уһуннук кытынна. Уонна осунан саха уолугар олох үчүгэй быһыылаах-таһаалаах, киһи да быһыытынан майгыта үчүгэй баҕайы ол иһин. Онно Николай Матананов былырыын Таас көтөҕүтүгэр төһөнү илдьибиттэн манна ыйытар буоллаххытына 105 4 метр 16 сантиметр илдьибитэ олох үчүгэй көрдөрүү буолбута. Быйыл буолар дьэ бу 5 метрин аһары ааста онно билин бу арый ыарахатан эрэр. Николай оттон сааһа 30 32-те. 32-те онон дьэ бу Васнович тыгынара бу туохха таххан элбэх энэни бараан баран бу сибэһэй буларыгар онтутары саһаран истэҕинэ киһи ыарыыр була. Оннук ээ. Саас ылан иһэр буллаҕа дии сылаайа. Дэрэ барабыт унутта быйыл кими бэлэтэн көрдүн, ким үчүгэй күүскэ биллибитэй? Даһанаар. Бэм ханаа бар Бүлтээсэп үчүгэйдик кытынна. Дии саныыбын эдэрдэттэн уонна отон ити Вячеслав Дьяконов олох лаппа үчүгэй буолбут. Үһүс төгүл кытыннаҕа дии. Бастакытыгар табыллыбатаҕа дьык. Николай Матанана бары ыараханнык көтөҕөн иһэр тааһын 100 метраттан хаан даҕаны тирэрдэрэ буолуо ыйаһыныгын тирэрдэхтээх даҕаны киниттэн куруук 100 метраттан эрлээтик таһарааччы быһырыгыттан бэһэ мастыдыһы көрүҥэр шө бат кисэн баран бүгүн бу охсаатыгар сүүрүүтүгэр уонна хапсаҕай 11 место болон хаалла онно билин бу таас көтөҕүтүгэр эмиэ балаһынньыта устук оҕус Дьэ, уол өрө баһан таһаарда. Кыах ба кыах баар киһи дьэ Николай Матанов. Бу атаҕа олох күрэн халла олах. Сиһэ ду. Нэһиилэ барар. Бу дорожканы. Барахан оостука тыллаата. Дьэ эрэ, хаамыы да хаамыы, барыы да барыы. Николай Матананов дьэ 100 метраҕа Чугаһаан баран дьэ иннин олорор. Мантан көрдөххө аҕыс метрэни куоһарда. Билигин даҕаны дьэ 100 метрэ тиэри 100 метр ала. Санаатын оноотун барытын ууран, күүһүн-уоҕун барытын түмэн дьэ Николай Матананов 100 метрэ тирийдэн. Дьэ, өссө төгүл тааһын өрө баан таһаарда. Атытыгар дьэ судьуйалар хаама сылдьаллар. Дьэ сүүскэ чугаһатта. Тирийдэн наада Николай сүүһү. Үөмтэрин хаамыы наада манна урут оттон Любомир Николаев, Николай Дьяконов, Уйбаан Бүлүүскай манна олох Шө баадык таастарын бу тобуктары уураннар сүббэччэгэ отуччага метрэни ньоҕойдоһон барааччылар. Оу, Николай. Улаханнык быһынна, уну көрбүт курдук тааһын мүнчү тутан кэбистэ. Онон дьэ Николай Матананов быйыл хэттис төгүлүн кытта сылдьар. Уолга улахан аҕарда, уолга улахан ытыктабыл. Николай Матананов быйыл даҕаны олох үчүгдүк кытынна, оннуттан көрбүт курдук олох Эр киһи быһыытынан Николай олох киһи убаастыыр, ытыктыыр ыччата. 81 метрэ, 105 сантиметр. Салгыы көрсүөххэйин Яков Дмитриев, Кэбээйи бэлэмнэнэр Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү. Онон дьэ таас көтөҕүтүгэр билигин Яков Дмитриев барар. 35 тысяч Дьонно Клара Гориновна туох баҕа санаалааххыный, халкы бу спортсменнарга тугу баҕаран этэй? Спортсменнар өссө дьарыктанныннар, чөл олохтоннуннар. Уонна өссө тугу этээри гыммытым бу бастакы оонньууну ити кыра баҕайы сиргэ өрүү ыытаҕыт дии. Киһи наһаа онно мустарыгар ити бэһэҕэ сүрбэт ээ бэһэҕэ булбут күрэхтэһин. Ону бу улахан стадиоҥҥа тоҕо ыыппаттарый? Онуттан ити тэрээччилэртэн ыйыталаһыахха наада. Тэрээччилэртэн, федерацияттан, Дьокуускай куорат спордун управлениетыттан. Онно де. Онно ити туох диэн тутум эргиир наһаа эрэйдээх. Хөп. Тутум эргиириттэн кыра уолтарга мен баар үчүгэй курдук. Онон Клара Гаврильевна кэлэн ыалдьыттан ааспыккар барҕа махталбын тириэрдэбин. Онуттан дорогой бол, наар үөрэ көтө сырыт, онуттан дыгын оонньууларын инникитин эмиэ наар көрө сырыт. Махтал. Дэр өттөн биһи ытыккыт дьааспытыгар өттөн үс саастаах Клара Гаврильевна 105 сыл дыгын оонньуутун субуруччу көрбүт опыттаах ыалдьааччы санаатын оноотун иһиттибит. Дьэ билин көрөбүт курдук Яков Дмитриев дьэ олус сүүрэр сүүрбэт икки ардынан хааман иһэр. Олус түргэнник, тэтиэннээхтик хааман Яков Дмитриев 5 метрэни Холкутугулар буолла. Оттон кэнниттэн судьялар кэртэллэр, камералар бааллар, квадрокоптер үөһэттэн уста сылдьар. Онон дьэ Яков Дмитриев олох эрэлээхтик мин көрөрбөр тааһын илдьэр. Ок, 60 метрини илдьэн баран арыы хынньаныахха диэн буолла. Уол олорон хынньанар. Бу иннигэр Алексей Соколов бэйэнтэн такка метринэн дьүбүтэ. Николай Матананов оҕоһун биир метрэ тирэртэ. Оттон че уон хыланнаат түгэр Николай Дьяконов бу Уйбаан Бүлүүскэ 100 метртэн тахханы дьэллэрэтэ тааһы. Онтон Уйбаан Бүлүүскэ бүтэһик кыттар хылыгар 170 метринэн дьаһдьыбыта. Таас көтөҕүүтүгэр. Уопсай рекорд 2 метр сүбэ. 2 сүбэ метрэ буолар. Мин билэбинэ. 2 сүбэ метреттэн таас боотур Дьулустаан Ноговицын дьэн турарда. 9 метрини лаппа куоһардыбыт. Яков Дмитриев билигин салхыы үһүс төгүлүн төхтүрүйэн өрөн дөйөн тааһын дьэ хайдах ыраах илдьэрин. Оо, да кыах баҕас баар буолла да. Атаҕынан олох хокудук өрө баһан турар, туран кэлэр. Манна тубу уолтар таастары инник уран барына туран кэлэллэри ыарахатааччылар. Сүүс миэтэрэнэн лаппа эттэ. Яков билигин кыратык ханньанан түһэн барантан этэҥҥэ илиитэ олорботоҕуна 105 миэтэрэнэн дьэх курдук атаҕын күүһүнэн оҥгодон баран дэ хааттааһын үөмтэрэр. Сүүс олох үчүгдүк кытынна Яков Дмитриев бүгүҥҥү күннээххэ ол курдук ото кини Үс төгүл үскэ бастакы, тутум эргиргэ 11-ис, мас тардыһыытыгар ахсыс, ох саанын ытыыга иккис, сүүрүүгэ үһүс уонна хапсаҕайга онус буолла. Онтон таас көтөҕүүтүгэр хаһа дьиэбитин билигин истиэхпит. Яков Дмитриев көрдөрүүтэ 102 метрэ 35 сантиметр. 102 метрэ 35 сантиметр. Яков Дмитриев. Онон биһиги Яков Дмитриев бүгүн күннээххэ бээһээ уонна бүгүн хэттэ көрүҥҥэ олох үчүгдүк кыттыбытынан эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлээн кэбиэхэйиҥ, Кэбээйи улууһун олохтоохторо эмиэ дьэ уолларыгар олох күүскэ ыалдьыбыт буолуохтаахтар. Онон Яков Дмитриев эмиэ бу бастакытын кыттыбытынан дор кэлэн кыттыбыт киһи диэтэххэ олох үчүгдүк кытта сылдьар оннуттан билиҥҥи туругунан уопсай түмүккэ кини төрдүс иһэр. Алта көрүҥ кэнниттэн 35 кыайыы оскуолаах. Онон эмиэ олох чугас сылдьар. Дьэ хапсаҕайга тохсус миэстэ буолбут Айсен Ботуев. Айсен Ботуев дьэ көрүҥ кэбиһин бу олох күүскэ бэлэмнэ турар тааһын сыллаан ылар тааһыгар тааһыттан көрдөһөр кыратык чэпчээн биэр диир буолуохтаах иһигэр онон бу баай төбөтүгэр сахалыы харысхалы кэтэ сылдьар дэрэ Айсен Ботуев тааһын тобугур уурда Урут манна уолтар тарбахтарынан барар буоллар этэ, түөстэригэр бырахпакка Александр Аринкин, Николай Дьяконов. Дьэ, Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү Намын ыччата. Дьэ, олох үчүгдүк көтөҕөн бара турар. Киниэн то былырыын таас көтөҕүтүгэр төһөнү идьибитэ эбит буоллаххытына улахан эчэйилээх идьибитэ нигынан 69 эрэ метринэн идьибитэ. Таас көтөҕүтүгэр былырыын 11 миэстэ буолбута. Оо, дьэ хаамар буолла Айсен Ботуев. Олох үчүгдүк барар бу сынньаммата. Бэйи метринэрилээтик иртэ. Кэнниттэн судьялар аттытыгар табаарыһа Сергей Семенов сүүрэн хаһытыы сылдьар. Оо, олох лаппа үчүгдүк барар буолла. Айсен 100 метрэҕэ тохтобула сынньалаҥа оһох кэллэ. Ата арыт маннык баран-баран эмискэччи сүөкээн түһэрэн биһээччилэр таастарын Айсен Ботуев оннук кыммат буолуохтаах билин олоро сынньанара буолуо. Бу олоро сынньанар. Былырыын оттон эчэйиилээх Айсен Ботуев хапсаҕайга уонна бу таас көтөҕүтүгэр кыттыбыта. Иннигинэн оннуттан табыллыбакка хаалбыта. Быйыл оттон хапсаҕайыгар эмиэ табыллыбата Айсен. Николай Обоевка Уонна Петр Прудецкайга хотторуу хомолтотун билэн билигин бу таас көтөҕүтүгэр тохсус хапсаайга тохсус буолан таас көтөҕүтүгэр бу төрдүс көтөҕө сылдьар. Дьэрэ, тааһын өрө көтөҕөн таһаарда. Көрбүт курдук захватын ыыппата, илиитин ханньаппата. Олох, бэйэтэ таас курдук киһи. Ок да, барар буола Настя. Маннык маннык тугунан темпанан бардаҕына 105 метраны холкутук ылыыһы 130 ааста. Айсен Батуев дьэ барар да бара. 104-дүнэн лаппа эрлээтик ылла Айсен Батуев. Өссө да барыан наада. Кыах баар. 105 метраа кэллибит. Эргийэр уонна дьэ билигин хынньан олорор. Нена, Айсен өссө даҕаны буорахтаахпын диир, өссө даҕаны көтөҕөбүн диир. Уонна тобу билигин дьэ тугу токкуйдуулар долар. Айсен ханавар дьэ билигин киниэхэ өйүгэр ханаатыгар Хайаан даҕаны күүс метрин оу ууран истэ. Айсен Батуев 105-тэн лаппаны таһаарда. Былырыын оттон 105 метринэн дьэн Николай Матананов иккис месте буолбута таас көтөҕүүтүгэр. Онон дьэ билигин Айсен Батуевы элбэх киһи кэлтэр буолта. Айсен Батуев уонна Дьыгын Өнүгүн түмүктээтэ. Таһынан Бөтөкөйүнү Айсен Батуев дьэ биһиги кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Айсен Батуев бу охсааннытарын көрдөрдө. 105 метрэ. То сылы быһа сылы быһа дьэ бэлэмнэнэн кэлбит күрэхтэһиитэ түмүктэнэр. Ол курдук оттон Айсен Батуев быйыл хайдах кииристэ диэн этэр буоллахпытына кини үс төгүл үскэ 33 метрэ 97 сантиметр түһэн иккис миэстэҕэ таҕыста тутум эргиргэ бэйэн сэттин эргиэн алтыс миэстэ буолла мас тардыһыыга бэйэтин көрүҥэр онус миэстэ буолла ох саанан ытыыга үһүс 300 метрэҕэ бэһис кэллэ уонна хапсаайга тохсус миэстэ буолаалла иннигинэн 35 очколаах билигин дьэ бу таас көтөҕүтүн кэнниттэн хас миэстэ буолбута эмиэ очкота эбиллэн биэриэҕэ олох үчүгдүк кытынна хапсаайга оттон кини уонна бээтин көрүҥэр мас тардыһыыга тобу икки эрэммит көрүннэригэр тохсус уонна онус миэстэ буолан хаалла иннеттон ортоку сылдьыбыта эбитэ буоллар олох билигин лидердэр быстарыгар сылдьан сөп этэ Айсен Батуев уопсай түмүккэ билигин алта көрүҥ кэнниттэн кини Айсен Батуев бэһис миэстэҕэ сылдьар табаарыстара арыаллаан дьэ таҕыстылар Айсен Батуев оттон Чубаатык төбөтүгэр эрэнэ сылдьар хахылыы харысхалын. Бу туох баар эмоциятын барытын ытан бистэ халлааҥҥа. Онто билигин ыраас санаалаах үс хатынтан дьиэтигэр айаннан наада. Дэр айхал бүлтээсэп, хаддар айхал бүлтээсэптэн элбэҕи күүтэбин. Кини хаамы ыарахан ыйаһыннаах уол. Да. Барыга ыйаһыныбын айхалы. Айхал Бүлтээсэп бээтин көрүҥэр төсүүрүтүгэр элбэх киһи күүппүтүн курдук чөмпүйүннүк аатын сүктэ. Дьэ уол барар да бара. Хапсаайга ахсыс миэстэ буолан дьэ бу бэһис барда. Тобу Айхал Бүлтээсэп арыый даҕаны чөлүгэр түспэккэ нууччалыы эттэххэ восстановись буолбакка сылдьар диэн бэлиэтээн көрдүбүт. Онон дьэ биһиги Айхал Бүлтээсэби бу оттон 9 күн аннаа өттүгэр 9 томтор оонньууларыгар хайдах киирсибитин көрбүппүт. Оо, хада! Олох шутгатаха киирэн көрдө. Иннаттан халқы олох хамалан бэхтаата олла. Састан киирэн халыта боде. Онно. Ари чохчо бадавти. Дьулус кырп кырдык чохчоон берер олох. Алахтары бидде бар болот. Үчү ба перевод оҥордо. Дьулус хапсаҕайыгар олох күүскэ биллибитэ. Былырыын тохсус буолбута. Ити хоннох көрдүүр, хоннох көрдүүр. Чобата куотар хоннохтон Дьулус. Уунан берен. Сэргэх киһи буола турар. Сен кэтэһэн тустан диир курдук быһалаах. Айсен дьэ. Айсен тоҕо киттэлээбэт Ото билэр баһалаах. Бу Дьулус утары атахтыан сөптөөҕүн үөрэппит. Кирбэт кирбэт дуу. Онно. Кэтээр. Дьулус хайдара хамсыда курдук буолла отон турана. Сен күрэн халаагын кынна да Оо, Бау. Бу Асен күрәр гына да. Дьэрэ, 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 Асен Семенчига балах. Олорор олоппоттон. Өрө өндөннүү олорор. Дьулус кыайан еді били. Эккибига Дьулус Наговицын кыайан. Оо, ити баарыңы жук. Дьэ да, бара хамсаны барта. Кебер туттан оҥоһулунна. Айсен Семенов. Айсен Семенов. Бэккэ хотто. Олоппос мэһэйдэтэйэн буолла манна. Дигинэн. Иннэйэн хаһытыллар туораттан. Ол гымматтан Мин көрдөхпөттө бары хамсаны барыта көбөр ортотуттан оҥоһуллар. Челлендж да челлендж да бырахпатылар. Дулстан муннугутта. Челлендж көр быраҕылыбата иннигинэн көрбөт буолар. Э, дьэ бырах диэтэ Дьулустан. А сен Шименчиков дьэ. Ырбаал Роман дьэ биирдэ бырахта. Егор Захаров оттон көбөр көбөргө судьуйа кини Айсен Семеновка кыайыыны биэрэр. Биэрбитэ билигин дьэ манна хатылааһыҥҥа Иван Иванович Горохов Дыгын оонньуутун сүрүн судьуйата уонна хапсаҕай көрүҥэр сүрүн судьуйа Вячеслав Данилов көрө кэллилэр. Оо, Айсен көрүҥ олох. Айсен көрүҥ ынырыкпыт. Атлетти. Дьулус атахтаабыт, атаҕын ылан биэрэн баан Айсен бу утары атахтаан көбүөр таһыар таһаарда. О, Голоппос эмиэ мэһэйдээбит эбит. Бары хамсаныы барыта дигинэн көбүөр туттан оҥоһулунна бу. Дэрэ. Арааттан. Ася Семеновка кыайыны берер боллар ба. Тейнне хем бир олпас того болар охто теме хана бар. Тох чаныгны Владимир. Такай-то Айсен Семена. Аны Жолстанна кебетсин. Ахсыс. Хэттис ахсыс миэстэни Быдьаһарда. быдьаһар буолла. Николай Обоев, Артем Дьяконов. Гисига Интонайхал Бүлтээсэп, Вячеслав Дьяконов. Николай Обоев хотурутуох иһэрдэ. Хотурутуох ба. Үллэстэргэ бэлэм тураллар. Николай Обоев үһүс эргииргэ икки кыайыылаах миссионер. Артем Дьяконов убайыгар Слава Дьяконов хотторбута. Ого, утары буолла, өрө баста мантан. Николай Обоев мантан куоттарбата буолуо. Олох хапсаҕайга эбиллибит аҕай. Олох чувствую Бу, дьэ, ону ол хотугулуу үҥкүлээн эрэр. Хоту үҥкүүтэ. Урут бэдэ оскуола кэмнэрэ үҥкүүлүүр тыллыы сылдьыбыт уол. Эгиччи айдылаах уол эмиэ. Как бы. Культура даҕаны баар уол дьэ. Да, олох. Бу кэллэ, бу кэллэ. Николай Обоев. Олу дьакайытын аҕарделибит. Неттон Артем Дьяконов кыайан Артем Дьяконов Россияттан туоратта. Артем Дьяконов түргэн кисини көрдүүрөбүт. Бу. Аша кутары киирдэ. Чохчос гынан биэрэн баран дьэ. Чугас кэлбит атаҕыттан харбаан ыла. Биллибит эбит Николай Боев. Аа, күүскэ биллибит. Дьэ, лидердэргэ сэрэхтээх киһи буола буолбут хапсаҕай лидердэргэ. Оннук ба. Онон Владимир Эһиил киирсэргэр эмиэ дьэ. Өтө утары атахтааһынын көрүөххүн наада буолбут. Николай Боев. Дьэр Айхал Бүлтээсэп Вячеслав Дьяконов таҕыстылар. Слава Дьяконов хотторуута суох. Айхал Бүлтээсэп биир кыайыы, биир хотторуу. Бу отто кини ити Артем Дьяконовка кыайтарыы хомолтотун билэн соһуччу хотторон хаалбыта. Дьэкиисибит салҕанар. Славаллара сүнньүгүр урбут. Аха бүттэ көрөр. Слав Дьаганабыга сылдьар. Оо, катахы киирэр. Аха бүлтээсэп сүндүк көстөр. Этө суу сунарык, туоратын көрө олордоххо. Уолтар туталлара хабаллара. Олох Вячеслав чусуду сылдьар барытын. Мына Вячеслав манна кыайар түгэнигэр дьэ бастыргы улахан хардыыны оҥоруо. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Сүнньүгэр уурар. Айхал үөһэ сылдьар бэйт. Ити. Бу. Верайха Бультажап кисер. Күстэх баар. Ото күстэх гынан школата хоох ти. Киһи хара хараза бараҕылар. Хапсаага Слава бартын олох чурсуду өдер. Кини диктовкатынан баратор киси. Кутуга сылдьар. Туора оҥорон наада буолу Айхал. Бэйэтэ действие оҥорор. Уоттар утары тэбэлэһэн көрөллөр. Бу атаха киирэрин гыммытын Айхал олох хонно ханыттан көрсө сылдьар. Ок, Айхал дьэ. Еще бадык тулуйа сылдьар, то баарына. Шөбөт эргиэр эбитэ. Чөсүддүр кебери. Күһүнэн байтарбат, ол иһин тэҥэ кисаадьа. Вячеслав. Оу! Стоп деді. Биир балда. Аха, көбөртө хырыктаабыта. Ким үктээдэ? Ойхал. Ол иһин судья көрөтө. Үс нол болла. Сардагана. Олох сүдэ чус чус дата. Онтон лох тахачытын үстэ көбөт тахар. Субурчу тахаран. Убар көнүтэн да. Вячеслав Дьяконов. Биһиги Айсен Семеновтыын көстүүлэрэ буолла да. Слав Дьяконов спектаклин театрга көрө олорбут. Оло барын диктовкалыы сылдьар. Барытыгар кыайылаах таххан иһэр. Ону уол олох быһылга, күүскэ ох курдук оҥостон кэлэн киисэ дьара көстөр, носторукката олохатын, көррөстөрө даҕанатын, ону тобу киисэ дьарынан барытын көттөрө сылдьар. Дьэрэ тохсус миэстэни былдьаһыы Николай Матананов, Алексей Соколов. Соколов. 11 былдьаһыы. Тохсус миэстэни Айсен Ботуев уонна Яков Дмитриев. Николай Матананов оттон бэһэ бэһэ даҕаны бу да иннинэ бу хасырда даҕаны хапсаайга хаан даҕаны үчүгэй киирэбин диэн кэлбит буолтаах. Кэнники хапсаайыр олох күүскэ биллибитэ да гынан манна олох табыллыбакка сылдьар. Үстэ киистэн үстэ хоттордо. Билигин дьэ Артем Соколову кытта Алексей Соколову кытта харда киирсэр эбит. Оннук бу хапсаҕай түһүлгэтэ биэриэн сөп, биэриэх оҕонньор. Бүт түгэҥҥэ бортолор яалан сөп дьэ. Уопсай түмүк көчө хижибит Коля. Олох шүдүг баран стадия. Бу хапсаҕай кэнтэн дьэ. Ужолор Мен дьыалата арый хаахтыйар буолла. Дьэрэ, алтыс ахсыс миэстэҕэ Дьулустаан Ноговицын Артем Дьаганов кыайбыттара. Алтыс миэстэни Айхал Бүлтээсэп Тимурдьаһы кыайтарбыт уол. Дьэ, ахсыс миэстэҕэ тахсыаҕа. Итиэннэ Дьулустаан Ноговицын Артем Дьяконов Айхал Бүлтээсэп оҕолорго сынньаныаҕа олор алтыс ахсыс миэстэни киирсэллэр. Уонна төрдүс эргииргэ биэһэ хааллар Артем Вартанян, Николай Обоев, Айсен Семенов, Петр Курдецкий уонна Дьяконов Слава ити эргииргэ сынньаныаҕа. Ок, Алексей Соколов. Алексей Соколов дьэ утары атахтаан көрдө. Николай Матананов оттон Бэһэ мас тардыһыга олус күүстээх киисэлэри оҥортоото. Тэн киисэгэ ок хатаха киирэн көрөр аахтан. Алексей Соколов. Николай Матананов оттон былырыын хапсаайга хаһыс миэстэ буолбут эбитий буолаххытына кини Бэһис миэстэ тахсыбыта. Уопсайга былырыын 30 очколаах иккис миэстэ буолбута Николай Матананов ол курдук оттон Таас көтөҕүүгэ иккис, хапсаайга бэһис, сүүрүүгэ бэһис, оҕону ытыыга сэттис, мас тардыһыыга иккис, тутум эргииргэ бэһис уонна үс төгүл үскэ төрдүс миэстэ буолбута. Быйыл оттон манна мин ааҕыбынан 30 очкоттан лаппа таххара буола. Быйылгы сылга. Хапсаайы көттө. Былырыын Алексей Уваровскай Төшүбал Ташколаах Эрлаттик чемпионлук аатын сүкпүтэ. Ламатанан аптачаатын хабыдын курдук ототушкалаах иккис миэстэ буолбут. Николай күүһүнэн кыйар кутуккунан тутус тутуһууну көрдөбөт эбит захватабыт да. Аа, ырахтан киисаатыр де. Маннык бээтин тугун Күүһүн туһаммат. Онну көрдүктүн көрдөхпүнэ. Маннык Сыстан киирэн олох хам тутаттыы атахтаата болла. Манна захват надо было. Анна. Бар эти Айсен эти ханныгар урбуту эрэ ятырданбыта. Бу. О ити. Ятырдан таха киирэн көрөр. Коля сүрдээх фанат. Хойут үлэлээммитэр була хороҕор. Ону модуҥҥа һэн биир хойут үһүн биир кэлэн дьартына сылдьар булааччы. Үөһэттэн хамматтыы Николай Матананов. Оо. Алексей Соколов дьэ. Хапсаҕайга табыгаһа оҕо баһан оҥорон көрдө дии. Кыбытыы курдук ылан бырахсан көрдө. Дьэ уонна билин Тохсур чаһыга. түһүлгэҕэ тахсаллар. Айсен Ботуев уонна кини утары Яков Дмитриев. Бу тохсус миэстэни быдьаһаллар уолаттар. Олорго 6-7 ахсыс миэстэни былдьаһыылара буолуо. Манна да кыратык буккур таххар буллаҕына бу маннык гына өйдүөх ханаата бу түөрт уол холобура тохсус онус он биирис он иккис миэстэҕэ киирсэ дьоруоттарбыт икки куруук көппүт уолаттар. Киирсии салҕанар. Айсен Ботуев Тобынина Николай Матанановичу батыкайда. Динах Саҕайал баһан туһунан. Айсен Ботуев былырыын уопсайга бэһис миэстэ буолбута. Түөрт көрүҥ кэнниттэн эрэллээхтик 10 очколаах бастаан испитэ. Былырыын. Дэрэ Яков Дмитриев илиитэ таха уһуна тута харахтан Оннуттан. көстөр, ырахтан арахтаан көрөр. Сүүрүүтүгэр 12 миэстэ буолан хаалан хаалбыта холобура. Яков туох эбит үлэлиир эбит. Яков үлэлиир Турбат үлэлиир. Көрдүүр. Айсен Ботуев былырыын хапсаҕайар сэттис миэстэ буолбута плана билигин хаам үчүгэй тохсус миэстэ буолуо. Манна кайдаана дии. Манна кайдаана. Таас көтөҕүтүгэр дэ үһүс барар иннигинэ. Манна кайар түгэнигэр. Чемия холобура таас көтөҕүтүгэр эрдэ барар. Арый. Тугу хоох булаабыт да. Кэнниттэн барар үчүгэй бу, эккэрэтэн тиийэр. Оо, сен ботуйап дьаманна уон сыллаахха. Олох, эрэкэлдьитэн кэлэн үс мөстө буолбута дии. Олох үчүгдүк кыттан. Онно биһи бары сөхпүппүт Айсен Ботуевтан. Таһаарылаахтык киирсибитэ. Соһутан. Ол кэнниттэн хайдах эрэ олох улаханнык хайаабакка сылдьар. Табыллан киирсибэккэ сылдьар. Былырыын эчэйии ылар. Сүбэ-ама биэрэллэр. Оо, хада. Хахылыы албаһы. Дьэ, Асен Ботуев хапсайдаатаҕына хапсайдыыр бытта. Онин олох Николай Боевка. Онно Петр Полидевскийга Хоттору хомолтотун билэн дьэ. Киргиркэнтэн туораабыта онно бу халқы китай кыайан Николай Матананов уонна Яков Дмитриев кыайан тохсус место буолла. Онон дьэ биһиги Айсен Обоевы ардах курдук барахпытын көрөбүт хатлааһыҥҥа. Табаарыһа дьэ Сергей Семенов наһаа сүрдүк үөрэр. Бэйэтэ кыайбыт курдук. Чө баай көрөргө. Дьэрэ, бу эттиһ бу да? Бу биир кыайбыттар алтыс миэстэни Айхал Бүлтээсэбэ кытта былдьаһа тахсыаҕа. Ол курдук Дьулустаан Ноговицын, Артем Дьяконов. Дьулус манната опытынан. Артем Дьяконов отача Айхал Бүлтээсэбэ кыайан. Соһутта дьэ. Манна араһа Артем Дьяконов кыайар түгэнигэр кини сэттис буолара. Айхал Бүлтээсэп алтыс буолара ол. Сирэй көрсүнэн кыйдаҕа дьэ. Буолар. Артем Дьяконов 2004 сыллаа, Дьулустаан Ноговицын 9 сыллаа. Дьулус 14 сааһыгар паспорын ылбытыгар Артем аҥардыы төрөөбүтэ. 14 сылаҕа бүтті бу. 14 сылаҕа. 14 сыл диэн баһаам. Бу 14 сыллаах. Туох Артем Дьяконов. Базалай Дьяконов Артем. Ыстанытта. Ваша дьарыктаммытыгар базата. Многоборье. Многоборье стен. Николай Ивановка Мастаахха тиэн ахсыс класс кэнниттэн Лүксүҥүттэн көһөн тиэн дьарыктаммыт уол буолар. Онтон Николай Иванов диэн күстээх туох дии. Оннук бу. Тренер. Дыгын чөпөн иитэ дьон. Бэйэтин кэмигэр эмиэ күрэхтэһэр. Кэмигэр эмиэ сүдүк киисэрд. Оннук бу. Дыгын оонньууларыгар. Большаков Тимофей. О! Пада! Дьякона. Артем Дьякона. Баран Израиль Адесания хамсанытада. Дәрі. Амедер. Многоборец хата курдук дьэ Гайтон уон төрт сылаҕа уопуттаах Рустам Ноговицыны хапсаҕай баһынан суллардай. Дьэ бу уол аҕай хылынан бу этэһиинэ эмиэ тобус толору буолара буолуо онуттан былчыҥын ыллаҕына эмиэ кыахтаах уол. Тугу эрэ оҥорор киһи эбит. Бу. Тэбии Халыы тэбии. Дьулустаан манан эмиэ наһаа күүппэккэ бэйэтэ күүстээх кум-хам тутан Түргэнник кэлэ хатыктаата вот Тутуһан физика наадатынникка дьулус бээтин күүһүнэн кини чугаһаан көтөҕөн да таһааран оҥорорун курдук. Ото Артем Дьяконов бээтэ үрдээх чувстволаах буолан тэбиини оҥордо. Дьэрэ билигин эһиги Николай Обоев уонна Артем Варданян тахханар кисэн эрэллэр. Николай Обоев хотурутоох бу бэһис эргиргэ. Онтон Артем Варданян биир кыайтарыылаах Айсен Семеновка хабартарбыта. Онон дьэ билигин көрөбүт халқы хада киси боларын Николай Обоев оттон. Таска хада барар Николай. Таска Николай үшүй булачы. Оттон кини хүрдээх туоха Харатыдаах да конца үлэлиэҕэ. Николай Обоев оттон метр оҕон үрдүктээх яһына оҕоһун 1 кило, Артем Варданян яһына оҕоһун 3 2 кило оттон бу многоборье олохону баһарбат киһаныбын. Бэйэтэ былырыын 11 миэстэ тахсыбыта Николай Обоев. Бастакы отборга быйыл Николай Матанов кэнниттэн иккис буолан харааза тутатына киирбитэ. Бэйэтэ бииргэ төрөөбүт үһүөлэр. Аҕата Василий Обоев Накыын Буровига, ийэтэ Альбина Обоева эмиэ оттон уолугар араһа телевизионун көрөн дьолорор уолу Ойоҕо Анастасия Обоева Дальний Восток оҕолорго сүүрүүгэ призер көтө буолар, Азия оҕолоругар кытары сүүрэ сылдьыбыта. Икки уол оҕолоох Мирик Владик араһа оҕолоро билигин дьэ бу Николай Боевы көрөннөр үөрэ аҕаларыгар ыһытаан-хаһытаан ыалдьалар олоро ол. Николай Боев аҕата Василий Боев СССР спортун маастара бокса. Антоновлар бары боксердар была. Георгий Русланович Балакшин, олимпийский призер. Артур Иннокентьевич Пухомап, улуу тренер онуттан. Александр Иванов. Антоновка да Александр Иванов. Антоновка. Бүтүн Россияттан кикбоксаҕа бастакынан аан дойду чемпиона. Оннуттан легендарный киһи. Александр Иванов. Артем Кисинев аты курдук. Артем Варданян туһунан кэпсиирэ полохпот эмиэ. Артем. Эми спортивный дьиэ кэргэн ба. Оннук спортивный дьиэ кэргэн Анатолий Гладков убайа, биир убайа Николай Дьяконов, брата Вячеслав Дьяконов, онуттан Артем ыаламмар аҕата оҕолоро ойоҕо Сахая эмиэ кэтэһэн Артем ыга олоролоро буолуо. Онуттан быйыл онус төгүлүн кыттар. Дыгын оонньуулары үстэ үрүҥ көмүс призер буола сылдьыбыта. Кыл мүччү дэгинэнэ бартан олох иккис буола сылдьыбыта. Каники икки сылыгар арый табыллыбатах айыпланы бу быйыл онус төгүлүн кыттарыгар дьэ олох ох курдук оҥостон былырыҥҥытааҕар олох быдан сибэһэ иһдэрди Артем. Ол сөтүмү көшө диһэр табыта. Оҕан отуги хата туохпутугар охпутугар бэлиэн халыбыт Окко шүдүгүтэн биспит олла билин эме олох лидерде быстыры хеджет. О, Николай, адакка киирэн көрөр. Бу, өссө төгүл тохторуйан киирэр. Николай үлэлиир. О, Николай биллибит нахасайга. Ити бара тахтай болла, Коля ылла. Күүскэ билибит. Коля ылла, ыкса барыматтан оҥорбута. Олох шүдүк саткалаабыта. Команда мен уһатыман надо. Артем олох сүндүк туран. Мүнүүтэ хааллылар. 30 30. Атаҕын кустуур бу. Бо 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 бо. Он бес күндө хаалла. Ыксаата. Хана! Артем Варданян атахтада дьон киһитин көбүөр таһар таһарда. 10 секунда хаалла. Икки бииргэ Артем кайныһар. 10 секунда хаалла. Хэтте. Бес. Ок, тэбэн көрөр. Артем Варданян! Жана, олох үчүгэй интэриэһинэй киһисини көрдөрдүлэр уолаттар. Дмитрий Донской. Улуустрой, дьэ, тутаах үлэһитэ директора буолар Николай Романов солбуйааччыта Улуустройга. Артем Варданян ооло сүдүрдэ. Баһайа тутта, онуттан Дмитрий Донской үчү секундаан буолан дьэ, уолугар күүскэ. Уолтар дьэ. Томаны буолар бааллар. Салгыы көрсүөххүн Айсен Семенов уонна Петр Продецкий. Николай Боя бүтэһиккэ ити атахтаан баран иннэ гинэ куотарым сата вот Ыксаан хаалла дуу хайа дуу. О, пусть Семенов Продецкий. О, где у меня интересный киси. Фурдески соһутуон сөп манна. Ыгыан сөп. Икки хоту дойду хоһуттара эһэннииргэ. Дьээрэ. Эллэ олуһуттан. Дьээрэ, Өлөөн уола уонна Таастаах Дьааҥы. Үөрэ дьаарыттар Петр Прудецкий. Дьарыкка баар булааччылар. Кисэллэр Кисен үлэлээн тэҥэ диэтэхпинэ, ох дииллэр. Ыраахта. да. Күрэхтэһин диэн оннук уоттар. Петр Пердеске олох Яан арыйкыра Онтон тоҕу тастар күүһэ наһааннык. Петр Петровичка хоох курдук дии. Кинини барыта маннык ыгаан, хайаан, эриллэн, буруллаан. Айхаан утуну курдук бутта. Катаһыддар. Шөй бутта. Ася өтө киитте. Онно хоотукка Айсен Семенов олох. Взрыв-та. Взрыв буолла. Тоҕо тэстэн киирилэрэ, күүһэ-уоҕа. Чөббааты ханаттан чэ үлэлиир. Айсен ханныга холуур. Умса тардара Шөдьүовна. Айсен Арсенал элбэх. Илииттэн умса тардар, төбөтүттэн үчүгэй баатык умса тардааччы, икки тахха киирэр. Оннуттан тоҕото көтөн көбө таһар таһар. Оттон Петр Пордеска кинини атахтаабат палаапыта Петр. Барыта үөһэттэн үлэлээн. Барын сылдьан сечкалыыр, переводтаталыыр. Онно атахтатын иһин маннык хааман биэрэрди. Бу, тэбээн баҕартылыыр. Бу, атаҕын ууран иһэр кэмигэр үчүгэй баты түбэһинэ да дьиҥинэн ситэ биитин. Бастаан куттаата, онтон киһи атаҕын уурар кэмигэр иккистээн төхтүрүйэн тэбэн көрөр. Онтон дьааҥылар хапсаҕай быһыыны, хапсаҕайдьыт быһыыларынан эмиэ олох күүстээх составтаахтар булла дии. Федерация кубогар кэнники кэмҥэ гынаар кытталлар. Табалаах Платон Эверстеп, дьэ биһиги убайбыт спортивный общественник, кини фотограф, журналист диэтэхпитин сыспаппыт. Наар баар. Дьааҥы Табалааҕа бу Петр Пердески биир дойдулааҕа киниттэн уонна бырааттыы Ноговицыннар бааллар. Убай, убайдар Михаил, уонна кини бырааттара Уйбаан, дьэ, кинилэр бары турунаннар бырааттыы Ноговицыннар күрэхтэһиилэрин оҥорон бараннар дьэ федерация кубогар күүскэ турунан кэлээччилэр. Роберт Сидоров, Дьулустаан Попов, Юрий Старостин, Мигалкин, Алексей Мигалкин, Элбэхтэр. Алексей Эверстеп, Петр Сипсев, төшүү уолтар элбэхтэр. Онон командалар эмиэ олох күстээх буолааччы. Ол гынан баран ветераннар гары сырой буоланнар. Онон тэбэн биэрээччи федерация кубок. Петр Пурдеская ыҥырыылар да. Ыҥырыылар. Хеттон килэҕэ. Дьыалын оҥоруһу буол. Бытта. Айсен Потапов. Айсен Потапов тара. Элбэттэр элбэттэр буолаттар. Руслан Потапов. Бу Айсен Семенов хапсаачы туолтаргытта сүрөбат кисачы. Олох сүдү кис. Сохойон хааллар балак биле. Тоҕо түстаҕына. Обычно ок. Оны волонтеры да сүдү кистер бася. Хапсайга били бартарга идик хааланар ди кисин. Кэтэн тур кемдере кин олох. Анна. Тоҕо дьэмээч. Ана сенин шоку хада. Сенин та бидден хотторор пэсэҥэ. Мата ырҕаппытын битэ кисигэ. Чорапчыга былырыын ити тоҕустомторго. Былырыын онно хас болдун? Бастаабытын да? Былырыын иккис болтум. Айсен үһүс болбута да? Айсен үһүс болта. Павел Дурымжанов бастаабыта. Күттэ састаакка бастаабыта да байба. Ага, байба. Бо! Ити тоҕо көттө. Тоҕо да көтүтэ күстээх Айсен. Итини билэллэр асигинэн киирэрден. Киирэрден билэллэр. Олох батта. Терминатор кутуппут Айсен, а? Көрүҥ олох. Якутский Шварц диэн. Сааты бэрдэхпитинэ. Сыстарбапы поло. Айсен Семенов. Көрөн биһинни. Туга сылдьар уол. Анан биһи Семенов кыайтын аадалибит. Петр Пордеска дьэ бэс месте атаққан берді. Бэс месте болар болла Петр. Бу. Тур ити. Турбута болан баран те. Түннөрү көтемишти. Турбута болар эбит төтемис көтө. Кырыһылай кыын этисте. Тохто диэки хо. Сен Семеновтан кыайтан аадалибит. Өлөөннөрү чуолаан Өлөөн улууһугар дьэлиндьэлэри Кыраларлар ба. Оннук ба. Билигин Лукас аҕа каналыгар да улуус бары муннуктарыгар уолтарыгар ыалдьаннар. Блин, олохайдан дьэ. Оннук. Прямой эфири көрө олорор. Урут прямой хугарытта. Каһыккааҕын. Неделе неделе кэнниттэн дьэ онно. Радионан буола. Баһылай Басельскай еще баатык ыытааччы. Сүппэт килии, сүппэт өттүү минутлаах передача оҥорон таһарааччы Дыгын оонньотой. МВК-ҕа. МВК-ҕа. ТВ Спорт. ТВ Спорт. Во-во-во. Буртасов Итиэннэ Айсен Семенов уонна Николай Обоев. Дьяконов Мардыня өсөллөр Семенов Арсен Обоев Николай. Айха Бультасов Дулустан Нагивицын кистер болулар. Дьэ Артем Дьяконов алтыс место буолбут эбит. Кисибэт тоже. А, кини Айхал Бультасов эме кайдаа ди. Керек көрсөн. Алтыс место тахсыбыт. Онтон дьэ Айхал Бүлтээсэп Дьулустан ыгыбытын сэттис миэстэни былдьаһаллар. Дьэ бу уолаттар маска эмиэ көрсөөччүлэр финалга Айхал Бүлтээсэп кыайан турардаах өссө. Дьулустан ыгыбытын. Аха. Ханнык квартига? Ханнык эрэ отборочныйга кыайа сылдьыбыта. Көрдүүбүн тарбахтаан. Бэһэ олох тарбаҕа туппаппалаабыт эдий. Ага, восстановись бу Бу хүрдэ уһун быччыннаах ол. Сүүрэригэр уонна маска олороругар Тааһа да дьэ буолтаҕа. Тааһа да ыраах дьэ буолтаҕа. Тааһа да аны сүүрдүк. Таас күтүгүтүгэр ханнык былчыҥ үлэлиир Владимир? Биһиттэн бары эйтэн наар элбэх күтээччибит онуттан. Тааска эйиэхэ ыарахаты көрүҥ таас буолаалааччыбыта. Тааһ маннык ыарахатааччы маһа тааһа Ити үөһэ таһараҕын хэп кыайаҕын. Но киһи атаҕа уонна сиһэ күүрэн халар. Элбэх кислород көрдүүр быһалах. Тонна Хөпкө тыыныахха наада быһыылаах, хөпкө ылыаххын наада. Элбэхтэ көтөҕүөххэ наада. Николай Николаев хайдаҕа дьэрдэ урут. Олох үчүгэй кып-кыра киһи, а? Он сүрдээх булааччы. Антон киллээх. Сулус. Сулус Николай Николаев манна сүрдээх барааччы урут. Трибуна екі көрө-көрө күүс ылылла барар этэ. Үөрэ-үөрэ. Үөрэ-үөрэ барар. Хаһыты-хаһыты. Нера Дьулустаан Егевицын тоҕо эрэ көстүбэт. Бу кэнниттэн оттон бэһис миэстэ Петр Пурдецкай буолла хапсаҕайга. Бу кэнниттэн дьэ Вячеслав Дьаганов, Артем Варданян киирсэллэр. Брат, братья, да? Биир хаан, биир хыдьаан уолаттара. Ол кэнниттэн дьэ Айсен Семенов, Николай Обоев киирэттэрэ. Дьэрэ, Дьулус, Айхал сахалыы ааттаах уолаттар. Дьэрэ уолаттар киирдилэр. Көх уоттан Айхал Бүлтээсэп, көх уоттан Дьулустаан Наговицын. Бу уолаттар Айхал стойкаталлар түспүт. Бір Артем Дьяконов Анно. киирбитин кэннэ. Айбан Бүлүүскэ кубога Бастаан инник гына хим bir önde Олонно Бэт Саһыччы. Бэт Саһыччы Артем Дьаганов Надя эдэр уолга алтыс место буолла хапсаайга. Үчүгэй бытта. Олох үчүгэй көдүөнү көдөн да. Бу икки уолтары кыйда. Ити утардахтаһы буолла. Утары атахтаахата. Дустан. Ити посадка оҥордо. Олох Александр Семечков курдук китэй, ha? Олох. Дьулустаан Наадалибит. Онно дегени хапсаҕайга сэттис миэстэ атааста. Айхал Бүлтээсэп ахсыс миэстэ. Төрт хай хаалбыт. Бэйсэк киһи. Дьэ, нам уолаттара Вячеслав Дьяконов, Артем Варданян. Артем Слава. Слава Артем, бэдинэтэр Айсен Семенов уонна Николай Обоев. Итиэннэ Дыгын оонньуутугар түһүлгэҕэ көрөөччү быһыытынан кэллэ Сахабыт сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев. Ытыс тыаһынан Ил Дархаммытын Уйдаан айхаллаан көрсүөххэйин эмиэ. Оо, ким онно? Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ-бэйэтинэн кэлэн киһини көрөн эрэр. Айсен Сергеевич Николаев оттон Дыгын оонньуутун хаһан да көтүппэт. Куруук кэлэн көрөр, интириэһиргиир, наар баар буолар. Онтон биһиги Ил спорду өйүүрэ, бу спортсменнары көҕүлүүрэ, массовай спорт үлэтэ олох үчүгэй диэн этиэххэ наада. Артем утаа суох буолла. Икрата тутан бистэ тухаятыдыр. Онно. Артем Ардынян да туора буолла. Көр. Оо, олох күүскэ тутта буола. Сытыарын. Или манна тымнынан сырыттырын надо. Оо, олох хам тутан биспит дил. Алты кистер доҕоту. Ити сүүрүү кэнниттэн буолар буолан манна быччыннарбыт сүүрдүк хайабакка дьоннор В заднюю иду. Икра туду. Барыта так. Көрөххөр уонна хадда балаһыанньа буолуо. О, бу. Көр бу. Атаға хамсатан. Задняя мышца дала. О, бу хаҥас ата былчыҥ олох барыта хамсатан истэ. Көрөн эрэ бойда. Икроножная былчыҥ олох күүскэ. Күүрэ алла дьоло, ха? Бу барыта хэбээстээх массажистка хаджыбытын хыдьаачым мин. Бу көх көхсө Атаҕа Арсен Сергеевич Николаев күрэхтэһии оттон спонсора олорор пинигин онтон уолтары маны олороллор көрө олороллор дьэ үчүгэй хапсыылар буола тураллар Артем дьэ эчэйиитэ хайдах эбитэ буоллар Билин үчүгэй буолар ини. Үчүгэй буолан босхо ыытыахтарын наада буолла дии билин. Уоттар нугурускараан, уулара таккаан. Декоративный сүрүн спонсора Алексей Семенович Пинигин кини 1 мөлүйүөнү туруорда. Прогресс хааччахтаныллыбат эппиэтинэстээх уопсастыба генеральный директор Алексей Семенович Пинигин кини блин Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаевы кытта олорорун көрдүбүт. Ону таһынан квадроциклы Дьокуускай куорат уокуругун дьаһалтата турарда үһүс миэстэ моторнай лодка Экопласт диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба генеральный директорыттан Михаил Николаевич Соловьев ону таһынан 305 тыһыынчаны уухачынан чемпионнарга 5 тыһыынча хас биирдии көрүҥҥэ турарда ТКД тэрилтэ Ольга Витальевна Шерстянникова диэн ону таһынан оттон 100 тыһыынча көрөөччү көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылбыт спецбириискэ Алмаз кредит сервис генеральный директор Анна Андреевна Новгородова онуттан ыраас уу чистая вода компания бу спортивнай таҥас маҕаһыына директор Николай Данилов тэтим маҕаһыын эмиэ таҥас маҕаһыына офсет хааччахтаныллыбат эппиэтинэстээх уопсастыба. Ону таһынан Бурцев Василий Васильевич бастаабыт уолтарга бу саха хахылыы мөссүөннээх көбөйдөрү биэртилээтэ. Саха ковры маҕаһыынтан ырыынакка үс сыл буолбут. Онтон туох баар спонсордарбытыгар барыларыгар барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин наада биһиги. Көрөөччүлэр, бу фанаттар, кинилэр баар буоланнартан бу маннык тараһан тэрээһиннээх, маннык таххыылаах күрэхтэһиилэр буола тураллар. Онту күндү көрөөччүлэр манта киэһэ Ил Дархан аатыгар улахан ат сүүрүүтэ буолаары турар. Онно диэмэ абытай киирсии буолаары турар. Владимир көрөөччүгүн да аччыт Хомойоҕу иһин наһаа оннук көрбөппүн. Хонуннарга иэнэрэ. Ханнык көрүҥү уостан интеллигиний бу ногугар ураты? Тустуу көрөбүн наар бокса. Итини борстоохтор көрөбүн. Тустубуту ортон бэханаа туох типет? Россия чемпионаты буолнаасты. Тустубутугар да. Туох да ядер кыаму. Бу олороллор Алексей Семенович Пинигин, Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев, Ол үчүгэй буолла, атаҕа босхо барда. Дээрэ. Ол гумани күүскэ хамылаһырта. Наһаа полностью ыппатах буолуохтаах. Син бирде. Дьээрэ. Оу, хада, Артемҥа элбэх киһи этэ. Артем оттон онус төгүлүн кытта сылдьар, онно быйыл бүтэһик Өлүн кыттар. Онто Артемҥа ыалдьаллара эмиэ курдук. Артем норуот тапталын ылан ылбыт киһи. Бырааттыы ойдулар дьахата киселерин көрөбүт. Бэбэлэрин билсэллэр эбээт. О, кисе түттэн тэптэр. Көрөр. Бастакы баала дьэ ким ылар эбит. Онно дьэ бу киси бара турар. Баалбыт дьаһаллар балаваттар. Биир баал. Артем Варданян. Артем Варданян баал. Жара. О, Кадахы кирер Вячеслав Дьаганов. Оны көбө туһагар күдэн таһарда олох. Слава хапсагар уверенно ынырык тя. Олус увереннай, бээтин күһүгэр олох эрэллээх, хапсаҕайыгар эрэнэр. Ото хапсаҕай Слава көрүҥэ буолбут буолан эрэр эбиттэн этиэххэ наада. Былырыын эмиэ бастаабыта, быйыл эмиэ олох эрэлээхтик киирсэ сылдьар. Аҕата оттон киирсэр сылларыгар хапсаҕайдаһан тустууга биирдэ даҕаны хотторботох киһи Дыгын оонньуутугар. Барытыгар бастаабыта. Истибит Дыгыныгар барытыгар. Наар көрөөччүбүт телевизорынан. Бу Слава уруоһун үчү туһанар эппит. Отто бу тустук тустук курдук. Үчүгэй батыгыгар хөпкө хайыыр. Чугаһаппат. Кэмигэр хонно ханныгар уган ити күрдьэн таһаарар. Рычагтар уһун буоланнар киниэхэ барыта табыллан иһэр онтуота. Хапсаҕайын уох үчүгэй турарбыт. Бу атахха ыраахтан кыстынан киирэр. Тохтоһоох. Биһиги урут ЮНЕСКО студент сылдьан дьарытынааччыбыт Артемнуун. Онно Славалаах кэлээччилэр кыра оҕолор этилэрэ. Күп кыра оҕолор этэ да? Аа, билигин кэлэн бу. Бээлэрэ илээн хаҕалаах киһини. Көрсө сылдьаллар дии уолаттар. Ахсаан биирбигэ тон. Артем хотторун кыттарын иһэрбэтэ. Мүнүүтэ баар диэтилэр да. Дьэ, Артем да конца үлэлиэ. Ээ, үлэлиир буолла. Бу, тэбэн көрөр. Лавадахы кирер. Не хамылан умса тардан көрөххө хөбөтө. Мүнүүтэ хаалла. Бу. Дьэ, бу ырыга хам тутта. Артем онно көбө таһар таһар. О, када. О, О, о. Дьэрэ, Вячеслав Дьяконов. Көбүөрү олох сүдү чувствуйдата. Оны көбүөр таһыгар эчэй эргиэн биэрэн илдьэн таһааран иккис балл сурунна 2-1-ге Вячеслав Дьяконов туһатыгар. Дьомулла! Вячеслав Хамбаттыатыр. Мартаня! Дьэ көрөн киһин доҕоттор. Боец батта. Олох үчү. Кырдьаҕас бөрө бу атаҕын туттар. До конца. Оны кис атаҕа да? Мааны хаҥас атаҕа да бытта. Билин бу уҥа атаҕа. Ол туох баар күүһүн барытын баран туран кисе сылдьар Артем. Ола быстан баһырты. Оннук ола быстан баран чэ кыайыга дьулуурунан Утарсааччыны дьэ кырыһыбайдык кулларда, атахы киирэн халхы посадка албаһы оҥорон, бэртээхэй кыайыны ситистэ. Онуттан кырдьык даҕаны кыайыыга дьулуурун иһин Артем Варданяҥҥа бу хапсаҕай күрэхтэһиитигэр анал бириис туруордаххына киһи сыыспат буолла. О, олох кырыһыбайдык кыайан дьэ Артем Варданян халхы дьэ киирсэр быраабылар. Маннагы эргииргэ Тайсия Чеменовка кыайтаран баран дьэ бу утуу-субуу кыайталаан олох. Ыраатта вот Артем, а? Айсен наны сөкөстүбэт бохом батта. А? Айсен кимне кирим ли? Айсен билигин Николай Обоевтын кирер. Дэр көрөхө Артем кадата кибите. Жара. Бу, олох ыраахтан. Атаккасынан кирде, оны тубу күүһэ бэт буолан хам баттаппата. Вячеслав манна метон туох баарына батты атаата. Мин төбөтүттэн тэйитэ атыктаата дьэ. Оо, бу тэйитэ хатаабытын Артем наһаа сүрдүк посадкайын. Ото бу албаһы мааныгыттан оҥорор Артем атахха киирдэ даҕаны олох тохтоочуларыгар дьиэк биэрбэккэ, эрэл күнүн көрдөрбөккө олох сүрдүк түһэртэлээн кыайа хото Айсен Семенов Николай Обоев. Николай Обоев. Медиа элбэх киһи ыалдьар. Дьэрэ Николай Обоев. Николай Обоев олох грамоталык кисе сылдьар бу ньыттан кини Артем Варданяҥҥа эмиэ олох бүтэһиккэ атахха киирэн маан куоттаран кэбиспитэ. Артем дьэ кииситэ барыта ыарахан буолла дьэ. Бүгүн күннэххэ. Бастыгыттааҕылаан дьэ. Бастыгыттааҕылаана. Туох баар олох күүстээх уолтары барыларын кытта. Киирсэ сылдьар. Кини ханаар киирситэ оннук курдук буоларбыта. Оннук аа. Хас биир лидер буоллун олох. Наар ыарахан киирсилэр диэн оҥорор. Олох аа бұны хайыра мас тардыһытыгар буоллун. Кимниин көстөөчүлэрде? Бу Айсенниин көстөөчүлэр бытта мас ханаар. Николай турар. Николай турар. А то бу О, Хасаажы курдук киирсэр Николай. Грамотнай олох үчүгэй. Сайталамый тугур ботугурур Николай. Николай Боев мэтэ бу квартига алус таһарааты кисаджар. Дьэрэ. Егор Дружанов оттон хапсаҕайбыт судьята көбүөр ортотугар сылдьар, түһүлгэ ортотугар хапсаҕай маастара, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Чурапчыттан төрүттээх Красноярскайга Мендешевле академиятыгар дьарыктанан тустуу кыһатын онно ааспыт киһи. Дьэ, билигин Айсен Семенов ыгаттыыр. Николай Обоев мэ хапсаага иһитэн хотон эрэрин көрдөрөр. Бу лидердэргэ тэтэбис тэҥҥэ туста сылдьар. Николай Обоев былырыын 12 уолтан 12 буолбута. Айсен атахха киирбэттэр эбит. Аллар баа булаппыт да. Атах таппат да. Прудецкий Семенов киселерин көрөх маатын. Кисиптер да Кисиптер Айсен кэлбитэ. Айсен кэлбитэ. Үнтү эмишпит. Дара Николай. О, кумса тардан көрөр Николай. Или Вася Канада. Николай оҕор даҕаттан тусунан дьартымыта болар шөй түстүк такайда андара. Илиитин туту Канада бу. Не яһыны бә. Олох илиитэ таҕа хуна өйө ханаата. Бокса меше Николай. Шүдүм. Охсор. Айсен Семеновыттан тустуута болар эме. Инекенче инекенче курдук буолата да. Тоҕо түһэтилэ. Оннук бу. Ок, атаха киирэн көрөр. Николай Дегенер, көрүнөр бу, хадда көрүн. Бу. Ок, ок, ок. Төбөн көрөр. Арыктаах баттыгына. Өрөн. Нэрэ, сүбэ күннэ халлайан буолла. Биир нолга Айсен Семенов кыайан иһэр. Николай Боев. Оу! Көдүттан хараҥа олох идьа кирен таккыбыта. Айсен Семенов кэннэ. Түннүк буолааччы. Буолар аа. Көҕөрбүт. Аа, хараа көҕөрө Көрдөрөн турар. Манна кисе сылдьан бу киси тэтимэ быстан хаалар бу шейге туохха олура ыган испитэ еще бадык те тэтим билин коттаран бэр хос саҕалын наада барда. Николай Боев оттомуннугар Анатолий Сисеп турар. Хапсаанга Саха Республикатын спордун маастара кроссфит оттон көрүҥү баһылаабыт уолтарга физическая подготовкаҕа бу күүс уохалаларыгар туруоран биэрэр тренер буолар. Бөҕөс тренерэ. Установка бирда болоо маннык үлэлээ диэн. Анны. Илитин баайы Канада. Сеҥе сыста Канада. Аха, илитин туту Канада. Бэгэччэгэттэн дии. Киириэ диэн. Ассен. Үбүбэс хаалбыт. Биирдэ киирэн ыларар боло Николай Боев бэлэмнээн бэлэмнээн бу. Оо! Сыр. Айсен дьэ ырахатан эрэр. Үрүмэн надо манна. Кырахалла олох. 5 секунд. 5 секунд хаал. До конца. Время. Айсен Семенов. Бу кыайыыны ситиһэн. Биир доҕоттору тоох. Олох көксө. Аныскы эргииргэ дьэ кини манна Николай Боев төрдүс бу место буолар. Хапсаайга уонна кини билин Айсен Семенов Вячеслав Дьяконов кытта киирсэр. Айсен Семенов Вячеслав Дьяконов. Артем Варданян манан киирсиитэ түмүктэнэр. Кини Айсен Семенов уонна Вячеслав Дьяконов хайдах киирсибиттэриттэн миэстэҕэ тахсыаҕа. Арсен Семенов. Тустук ботуола диэри. Мэйиннет кылгас тохтобул кэнниттэн. Билин кимнээҕий? Бүттэ, хапсыһыы барыта бүттэ. Вячеслав Дьяконов уонна Арсен Семенов тахан киселер эрэ хаалла. Үһүс төрдүс миэстэ. Уонна билигин Бослава Дьяконов, Артем Варданян уонна Айсен Семенов бааллар. Айсен Семенов оттон Артем Варданяны кытта киирсибитэ. Артем Варданян оттон Евелина Вячеслав Дьяконов киирсэн кыайан таҕыста. Онуттан Айсен Семенов хотторута онно Слава Артем биирдии хотторулаахтар. Кэтэһиилээх тыгынан ньуулара дии. Слава үс буолар. Толстой математика кылаатар инник, онтон билигин Айсен Семенович Слава Дьяконов кыа дьэ онно саҕаланар. Арсен һэн быһынна улахты ханнах. Эрэ физика культураны спортка министра, Саха Республикатын министра Леонид Николаевич Спиридонов уонна Алексей Сергеевич Николаев Саха Республикатын Ил Дархана Дыгын оонньууларын көрө олороллорун экран көрөн аһардыбыт. Дэ, бас-көс дьоннорбут оонньууларын кэлэн көрө олороллор эмиэ. Наһаа үчүгэй бэйэлэрэ оттон бу спорду таптыылларын, спорду сэргииллэрин уонна спортка күүстээх болҕомто ууралларын көрдөрөр. Дьэ, билигин тэрээһинэ киирсилэр. Буолуоҕа. Айсен Семенов баттаһаан киирсэн таҕыста. Сотору Вячеслав Дьяконов кытта хапсыһа. Онон бу киирсии кэнниттэн биһиги наҕаралаан кэнниттэн таас көтөҕүүтүгэр киириэхпит. WhatsApp-таабыттар кыбыстыбакка хаҥаран истэр. Эйигин да. Олорон сынньанан, эй, олорон сылайаҥҥыт дии. Хас мүнүүтэ сылдьаллар? 5-10. 5 мүнүүттэн таһаараллар уолу, уолтары. Вячеслав оттон Марын Артем Владимирович киирсэн бар ханньамын буолтаах. Айсен Семенов хаҥа. Это көстөчүптэрэ да? Хоохта. Былырын эмиэ Э, былырын Айсен Семеновыттан отборгор көстүбүттэрэ уолу. Оннук эбит Билин кылгас рекламнаа барабыт. Рекламна тохтобулга ол кэнниттэн төннөн кэлэммит финальнай хапсыһыына хаата дааны көрдөрүөхпүт. Биһиги кытта бииргэ буолуҥ. Онно эмиэ тоҕус көрүҥҥэ туох баар күүһүн-уоҕун барытын хаалларан кэлбитэ. Интиэтэ арыйдааны бу оруолу оҕус табыһалаах, олус тарбахтаах уол мас тардыһыга бэйэтин көрдөрбөтө. Бэйэтин көрүҥэр Дьулустаан Ноговицын отборочнай оонньууларга кыайа сылдьыбыт уол. Оннуттан тэн киирсилэргэ хотторуу хомолтотун билэттээтэ. Оннуттан 100 метрга оттон арылааттык илдьэр. Ол гыманы 105-ни куоһарыа да бар. Айхал бүлтэсэ. Дьэ эрэ, турар. Уол да уол. Айха бүлтээсэп дьэ хаһыты-хаһыты ойон турда. Уонна 100 метрэҕэ олох лаппа чугаһаата. Оо, 100 метрэ үөмтэрэн хаамар буолла. Ону тараһа сүүстэн халхыы дьара уустук вопрос буолла. Манан элбэх киһи ыйытар тааһы санныбар үгүөхпүн сөп да диэн. Онтон тааһы оннук сүгэр көҥүллэммэт. Ол кайха бүлтәсәп дьэ үөмтэрэн хааман эрэр былыргылыы стили көрдөрөр. Оо, дьэ. Олох 302 метрини иттэ баҕалаах айха бүлтәсәп мантан. Айхал бүлтәсәп оттон хайдах кыттыбытын кэпсиирэ буоллахпытына кини 32-68 үс төгүл үскэ 32 метр 68 дьон 6 миэстэ таҕыста. Тутум эргииргэ биһин иккини эргийэн тохсус миэстэ буолла. Мас тардыһыыга төрдүс, ох саанытыыга табыллыбакка 11 миэстэ буолла. Сүүрүүгэ бастакы уонна хапсаайга ахсыс миэстэҕэ тахсан Айхал Бүлтээсэп сэттэ көрүҥү түмүктээтэ. Уол да сүүрэ сылдьар. Таас көтөҕүүтүттэн оттон хорох дьоннору манна олох икки өттүттэн өйөөн таххааччылар Айхал Бүлтээсэп дьэ олох сүүрэн таҕыста. Өссө даҕаны иддэр хапаастаах эбит диэн муталаата биһиги манна бэлиэтээн көрөбүт. Айхал Бүлтээсэп көрдөрүүтэ. Айхал Бүлтээсэп көрдөрүүтэ 103 метрэ, 4,8 сантиметр. Дьэ доҕоттор, билигин Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын. Рекорду көрөбүт да, 2 метр 100 сантиметр. Дьулустаан Ноговицын былырыын 2 метр 100 сантиметр, 2 метр 100 метр 19 сантиметр дьибитэ. 200 метр 19 сантиметр. Дебаһаабын барбыт. Олус күүскэ билэр тааһа, ыкса билсибит тааһа. Уонна бу тааһынан Туймаада стадионугар 205 метрне дьоннорда. Дулустан Ноговицын дьэ көрөрбүт курдук бээтин мастеркатын кэппит, куруук таас көтөҕөрүгэр бу спортивный костюм үөһэтин үөһэ түтүн кэтээччи. Таас Боотур дьэ бээтин рекордун ачатар эбит туһуҕабыт. Дьэ уол көтөхтө. Бу маннык кыра-кыра хардыынан Дьулустаан Ноговицын үрдүк темпанан барбакка аргыыйдык тыына-тыына хаамарын сөбүлүүр. Онно бу тааһын олох алларааттан туппут, көрөн кэбиһин таас түгэҕиттэн тутан олус үчүгэйдик хааман иһэр. 30 метрини Эллээттик ааста. Jordan буолла. Итиэнэ маннайгыр биэспит. Биэһин аҕан эргийдэ. Уонна салгыы айылгы Дьэрэ, Дьулустан Ноговицын. 100 метр диэри ынньамакка барар. Былааннаах Таас Боотур Туруут манна аҕата наараттытыгар сылдьан күүскэмэ буолааччы Убаастабыллаах Петр Ытыктабыллаах Петр Ноговицын билигин арааһа уолугар эмэ халлааҥҥа сылдьан кэнниттэн сипсиэн иһэр буолуохтаах, кытаат диир буолуохтаах, күүскэмэ биэрэр буолуохтаах. 100 метринэ дьэ Дьулустан Ноговицын олох арыллааттык иртэ. Билигин олорон аргыйдык уол Таас Боотур хынньанар. Айсен Ботуева кэрэтэр. Дьулустан Ноговицын дьэ билигин Айнан тыынылан баран ойон туруо. Дэрэ Дьулустаан тыынылан баран билин халхыы барар буолуохтаах. Ону кэтэһэбит. Бүтүн хаха иһэрэ барда. Дьулустаан ханньана олорорун билин көрөр, көрө олорор. Дьэ уол, ойон турары гынна. Тарбаҕын күүскэ хамылла. Үөһээ халлааны көрөн баран дьэ халхыы хаамар. Бу улаханнык сылайбыта көстүбэт. 110 лаппа ааста, 100 чугаһаата. Аан дойду категориялаах чемпиона, норуоттар икки ардыларына класстаах спорт мастера буолар мас рестлиҥҥэ. Ол 105 метр олох эрлээттик аҕалла. Дьулустан Ноговицын Айсен Ботуевка лаппа чугаһаата. Бу, көрөн бэйин. Ол курдук 105 метрэ киирдэ уонна Дьулустан сынньана олордо. Дьэрэ. Маннык темпанан 205 метрени дааны. Бары курдук Таас Боотур. Туопсайга баҕар хаанды холбоммут дьоннор бааргыт буолуо. Алта көрүҥ кэнниттэн Вячеслав Дьяконов эрэллээхтик чемпион үрдүк аатын сүгэн иһэр. Кини сүбэ алта школаах, иккискэ Артем Варданян Нам уолаттара дьэ биир аймах оҕолоро иккиэн дьэ республиканы Дыгын оонньуутун кыайан хотон иһэллэр. Артем Варданян 31 школаах уонна дьэ Николай Обоев 33 школаах кэннилэриттэн тыынан иһэр. Сүүс оҕоһон. Рекорд дьанара дьэ. Устуктардаах эбит 200 метрэ. 190 метрэ кэлэн. Салгынлар, тыынар. Устан. Олох саабат. Нерэ. Өссө. Айон турда. О, дьол кыахтаахна. Дьулустан ыгытым олох. Маладьыас. 200 метр айтты. Оу, 200 метр. Дьулустан Ноговица. Былырыҥҥы рекорда тиийбэтэ. Дьэ, Таас Боотур тааһыллыыр, махтанар. Онон бүгүн Дьулустан Ноговицын хата кисэйин ыйтар буоллаххытына. Үс төгүл үскэ 32 метр 14 сантиметр түһэн тохсус миэстэ буолла. Тутум эргииргэ төрдүн төрдө эргиэн 12 миэстэҕэ таҕыста. Илиитин ыытан кэбиспитэ. Мас тардыһыыга эрлээхтик чемпионата халқы оҕонон ытыыга төрдүс миэстэ буолла. Сүүрүүгэ онус миэстэ хапсаҕайга сэттис, уопсай төрдүс оскуолаах, онотон таас көтөҕүүтүгэр арааһа оттон инники күөҥҥэ сылдьыаҕа. Бастыыра да буолуо сабаҕалыыбыт. Уопсайа билигин алта көрүҥкэнтэн төрдүнүс очколаах, былырыын оттон Таас Боотур былырыыҥҥы көрдөрүүтэ кини уопсайга 33 очколаммыта уонна үс миэстэҕэ тахсыбыта. Быйыл буоллар дьэ төрдүн 5 очколаах. Төрдүн очколаах ахсыс миэстэһэ. Дэрэ билигин Артем Дьяконов Кэбээйи Лүксүгүнүттэн төрүттээх Мастаахха эрчиллибит эдэр кэскиллээх спортсмен 19-угар сылдьар. Дьэ, биир чаҕылхай уол бу уолуттан хапсаҕайга алтыс миэстэ буолан Сэттис миэстэ буолан дьэ. Кини хапсаайга сэттис миэстэ буолан бу көрөр бу курдук. Алтыс барда. Артем Дьяконов оттон Алексей Соколову кытта иккиэн быйыл сүрэхтэннилэр, иккиэн хаасты уолаттар Алексей Соколов бэйин тахханы дьибитэ. Артем Дьяконов араха ситэр буолла. Бу. Лаппар ләтситте. О, када уол. Эдэр уол диэтэххэ. Өннөнөр. Дьэ бу уолтар анаҕай хылынан мин диэннэр өрө көрөннөр кэлиэхтэрэ. Киһи тугу баҕарар күүтэр уолаттара. Турар да оһохто билин көрүөххэ. Маннык маннык турар. Оо, уол кыахтаах эбит. Билин даҕаны баар. Күүһэ-уоҕа, кыаҕа бээтигэр эрэлэ. Кинини дьэ көрөөччүлэр ыһыларын хаһыларынан дьэ уолга күүс-көмө буолаллар, күүс-уох эбэллэр. 100 метрин лаппалардыы таххан ки. Инженер Артем Дьяконов. Оу! Артем Дьяконов манан оттон кисиитин түмүктүүр. Кентто хайдах кисини иһэр эбит буоллаххытына үс төгүл үскэ 33 метр 13 түһэн 5 миэстэ. Тутум эргииргэ 70 эргиэн 2 миэстэ. Мас тардыһыга хомойох иһин 12 миэстэ буолла. Оҕонон ытыыга 13 миэстэ. Сүүрүүгэ 11 миэстэ уонна хапсаайга 6 миэстэ буолан уопсайа төрдүн алта кыайыы оскуолаах дьэ кытта сылдьар. Онно билин бу таас көтөкөтүгэр дьэ Артем Соколову ситтэ. Онно Николай Матанановка эмиэ Артем Дьяконовка 37 сантиметр. 70 метр 5 сантиметр. Артем Дьяконов. Николай Матанановка тиийбэтэ. Николай Обоев Нюрба. Дьэ билигин биһиги Петр Пурдецкай көрөбүт хапсаайга бэһис миэстэ буолбута уол. Оҕолоох сүрдүк кыттыбыта. Доҕоро таһа, табаарыстара, кэлэннэр тааһын туруораллар. Манна тобу 1996 сыллаах төрүөх Петр Пурдецкий. Бугантен Николай Обоев. Көтөҕү. Кимиэхэ эрэ холобур ханнык эрэ быччыҥы Ол иһин ити барытын учуоттууллар элбэх. Тоҕо көрөллөр, ханныга быдан сөрүү сөп буоларыттан быһаарсамананнар ол оннук ньыманан бараллар. Дьэ тааспыт бу турар. Күндү көрөөччүлэр, эһиги иннигитигэр урдуттан араһанай улахан таастары көтөҕө сылдьыбыттара. Дыгын оонньуутугар. Таас оттон уопсай ыйааһына 116 кило. 116 килоны дьэ уолаттар 200 метрини илдьэллэр. Улахан. Дьэ Петр Прудецкай таас көтөҕүтэ бээтин кэнэ олох элбэҕи дьааччы көрөхү блин хаддай дьэрин бу Көтөҕөн ылар эмиэ тобу дьулустан кэбисэн курдук тааһы илиитинэн аллараа тутта онуттан көрөөччүлэр бары эһиги уолаттар таҥастаах үөһэ этте оох көтөҕөн иһэр онон дьэ уо ханна дьэрин көрөфү билин таастаах дьаҥыттан төрүттээх уолта тааһы Илдьэр. Петр Пурдецкай. Хапсаайга бүгүн бээтин көрдөрдө, сүүрүүгэ үс буолла. Маска, ыстаныыга, тутумҥа, оннуттан читокка. Оҕону тыгыгар хатта, оо, Петр. Арыы жарыга. Даргын таппатах, хайдах эрэ. Былырыын оттон Петр Пурдецкай олох сүрдүк кыттан. Ахсыс миэстэ тахсыбыта. Таас көтөҕүтүгэр былырыын. 102 метринэн дьан. Бэһис миэстэ буолбута. Быйыл дьэ Былырыын уопсайа бэһин очко ылбыта плана билигин кини Петр Пурдецкай бэһин икки очколаах хапсаһаадьар. Бэрэ бырахта уонна айаннаата. Дьэрэ, Петр Пурдецкай барар да барар. 100 метрға ол иһин дьэхтээх этэ буо. Оук. Аҕоһун ааста, онуттан үөмтэрэн бараарына. Оҕоһун аҥаарга иин кэлэн хаамтара олорор. Сынньанар. Дьэ, Петр Пурдецкай ойон турар эбит да, оҕо эбит билин көрүөхпүт. Арааһа мин санаабар ыстанан турар булуохтаах, онно 100 метрага олох дьулуһуохтаах диэным. Былырыын кини 102 метринэн дьүбүт. Тобутаас көтөҕүтүгэр бүтэһик барар хаһан баҕарар чэпчэки буолар тоҕо этэ утарсааччыларын төһөнү барбыттарын билэҥҥин эн бу уопсайга хаһыс миэстэ буоларга улахан тохтоох бараҕын, мотивациялаах бараҕын. Онтон Петр Пордецкий бу хапсаайга үчүгдүк кыттан, хапсаайга бэһис буолан бу баран иһэрин бэйэт көрө турар. 102 уонна 103 метрэҕэ баар уолаттары ситэ түһэбит. Ахсыс барда Петр Пордецкай. Хапсаайга бэһис буолан. Барда бэйэни биигэ. Дэрэ, олох сүүскэ тирэйдиэн наада. Уол ньоҕойдоһор. Сүүскэ олох лаппа тиийэн олорор. Ол гынан баран кини 103 метрэни аһарыахтаах. 103 метрэни аһардаҕына Дьулустаан Ноговицын уонна Айсен Ботуев кэнниттэн үһүс миэстэҕэ тахсыаҕа. Петр Прудецкай иннигэр уолтар баалларын билэр, иннигин олох күүс-уох ылан Ахты хаамахтар. Оо, дьэ, атан ойон турбата. Дьэ, хаамтаран барар буолла. Дойдутун гербата ол булаахха. Мин көрдөхпүнэ, оннук буолаата. Дьааҥытын былаа көстөр. Дьэ эрэ, уол ньоҕойдоһор буолла. Үс метрини дьэбин диир. Дьэ эрэ. Дьааҥы тааһыгар дьэ үөрэн улааппыт уол иһиин болорор. Дьэ барар да барар. Уол дьэ ньоҕойдосто уһалаах арааһа. Ол олох бу суллаар олорор. Онгомолтааһын чө баатык. Оннугар булларар. Оо, гытам истэ. Өтүө туолы дьана хаалла. Петр Пурдескойтон Былырын ахсыс место буолбута, быһырыга дьахаһыс место буоларын таас көтөҕүтүн кэнниттэн. Биллэриэхпит. Оу, кыайбатах да, Айхал Бүлтээшев кыраны. 102 метр 90 сантиметр. Инне дьэ, кыайан биспитэ буолар. Метр аҥаарын илдьибитэ буолар. Уопсайга таххан биэрэргэ улахан тугу оҥоруохтаах кыайыыны. Ол да буоллар Петр Прудецкай күүскэ көрөөччүлэр убаастаатылар. Кини бүгүн олох үчүгдүк кииристэ. Петр Прудецкай дьэ баарын маннык дьааҥы ыччата баарын биллэрдэ, көрдөрдө. Табалааҕын нэһилиэгин ааттатта. Уопсайга Петр Пурдецкай хардак кыттан кытынна диэри пылаххытына үс төгүл үс 31 метр сүбэккини түһэн 12 миэстэ, тутум эргиргэ биэрэрген 13 миэстэ, мас тардыһытыгар 11 миэстэ буолла, оҕонон ытыыга 12 сүүрүүгэ 2 миэстэ, хапсаҕайга 5 уоннаттан бу таас көтөгүтүгэр 102 метрини илдьэн уопсайга билиҥҥи туругунан 5 очколаах тааһын эптэхпитинэ дьэ Бэйэн алта, бэйэн сэттэ буолара ол. Тобу Петр Пурдецкай бу манна алта көрүн кэнниттэн 12 миэстэ буолан иһэр, 12 киһиттэн ол гынан баран дьэ бу саха сирэ барыта отборочнай күрэхтэһиитин ааһан төрдүнтэн такол кыттыбытыттан дьэ бу 12 киһигэр киирэн Бу билигин улахан кыайыы Онтон Николай Петр Пурдецкай биһи эҕэрдэлиибит. Бу маннык 12 миэстэ буолбута. Киһи эҕэрдэлиир эрэ уолу. Онтон билин таас көтөҕүүтүн кэнниттэн баҕар хайдах кыттара хас миэстэ буолбута уларыйыы таххыан сөп. Былырыын онто кини ахсыс миэстэ буолбута. Быйыл дьэ хайдах буоларын таас көтөҕүүтүн кэнниттэн уопсай ааҕыылар Атыннык эргитэн таһаартарын сөп. Дьэ, Николай Обоев Ньурба улаханнык уол. Хайыы сатаабата, кэллэ, ылла, көтөхтө уонна дьэ хааман саҕалаата. Николай Обоев олох үчүгдүк кытта сылдьар. Уопсайга кини үһүс иһэр, билиҥҥи туругунан 33 оскуола. Кинини Яков Дмитриев эккэртинэр, онон кини Яков Дмитриевы ситтэ даҕаны үчүгэр киирэр. Онон быйыл бу хаас Николай Обоевы кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Онуттан быйылгы дыгыҥҥа үчүгэр киирэрдии оҥостобун диэбитэ уонна эһиилгини дьэ атаакалыыбын диир. Онон дьэ уол эһиилги хайаан да бастыыбын быйыл үчүгэй киирэбин диэн сыал-сорук туруоруммут этэ. Онон уол бэйэтин күүһүн билинэр. Уол көрөр бу курдук эппит тылыгар турара кыра хаалла. Билигин оттон уолтарын кыайар түгэнигэр сүүстэн 110 метрини дьэр түгэнигэр кини кырдьык үс иһигэр киириэн сөп. Николай Боевыттан таас сылдьарын бары бэккэ билэбит ол гынан маан дьагар хатта да бу. Бэһин метрини дьэн баран олору дьэ ханаабатаҕым мин. Тоҕо эрэ. Бу кыах баар бытта буолуо. Таһан өрө көтөҕөн таһарын бырахта. Атаҕын күүһүнэн ойон туран баран тобу көхсүн былчыҥынан үһэ таһарар. Уонна дьэ халхыы хаамар. Николай Боев дьэ характер. Оо, хада! Дэ манна балаһаньыта устугураары гынна. Яков Дмитриев чугас сылдьар. Икки рожконон хааллан иһэр Николай Боевтан. Коля кытаат тиннэртон бу көрөөччүлэр хаһытылар. Оо, Дана 100 метрага дьарыгы устугурбута Николай. Өссө да баһаам ыраҕа дьэн наада. Туох баар күүһүн барытын ууран чэй. Быстыбыт уол. Билигин тобугур ууран сынньанар. Ыараханнардаах буолла буола охсуллаары олорор тааһа. Хос бобо тутта тааһын уонна билигин орон орон таһары дайын бар. Оо, дьэ устугурда Николай балаһыанньата. Утарсааччы тоттон Яков Дмитриев бүгүн 102 метр 35 дьэн турар. Кинилэр икки ардыларыгар Матананов баар, кинилэр икки ардыларыгар Артем Дьяконов баар. Оу, дьэ да. Онон дьэ Уустуктардаах буолла буолаҕа Николай Обоев оттон уосана хадда кытына ере пылахытына үс төгүл үскэ 33 метр 64 сынан үһүс миэстэ таҕыста тутум эргиргэ бэйин бэйэргиэн 7 миэстэ буолла мас тардыһыга 7 миэстэ таҕыста ох саанынтыга ахсыс сүүрүгэ төрдүс хапсаҕайга төрдүс уонна тобутаас көтөҕүтүгэр хас метринэн дьиэбитин билигин биһи биллэриэхпит. Николай Боев оттон Мэник Боотур манна дьон таптабылын, дьон биһирэбилин ылыан ылла. Киниэхэ элбэх киһи ыарыйда, киниэхэ элбэх киһи махталын биллэрдэ. Онон оттон Николай Обоев хайдах идиэбитин хатылааһынын көрөбүт. Николай Обоев. Бу. Хатлааны көрөбүт, дигин оттон кэрдэ ки 100 метріне барыктаҕат. Хаттон метр 12 сантиметр. Нэрэ билин Вячеслав Дьяконов уолга барыта бээтин илиитигэр Вячеслав Дьяконовка тон кыайарыгар олох кыра халаммар хаддыр кини билигин алта көрүн кэнниттэн эрэллээтик сүббалтачкулаах бастаан иһэр. Онон дьэ Вячеслав Дьяконов Уна таатын даҕаны уолтар наһаа ырааҕы дьэбэтилэр. Айсен Батуев 105 иттэ. Ону таһынан Дьуустаан Нагибитин 200 иттэ. Онуттан онон сибээстээн бу 104 105 иттэ даҕаны эбэтэр оттон 100 иттэ даҕаны Вячеслав эрэлээхтик чемпион лигатын сүгүөҕэ. Дьэ уол тааһан илиитэ уһун буолан көрөрбүт курдук олох атыннык туппут. Аҥаар илиитинэн бэгэччэгэттэн тутан. Хааман иһэр Ярослава Дьяконов хайда барар эбитий? Кэнниттэн ыраахтан Николай аҕата сүүрэн сүбэлэри амалары биэртэлии сылдьар. Ээ, бэйэ метрин лаппарыллаахтык иттэ. Лин олоро санаата суох. Бу. Дьэ, кыаҕын ылбыт Вячеслав Дьяконов олох эрэлээхтик баран иһэр. Дьэ барар да барар. Темпата үрдүк, олох сүүрэ сүүрбэт иккэрдинэн баран иһэр. 9 метрин ааста. Кэннинэн турар. Оо, хада. Чуть кини кайда. Сысер. Өссө кигини даҕаны 104 метрини даҕаны чемпион дьугатын сүгүөҕэ доҕоттор. Бу. Роман таһаарар. О, уол барар да барар. Вячеслав Дьяконов иһинитер. Бэт экрангытыгар быйылгы 2025 сыллаах Дыгын оонньууларын кыайылаан көрөлөрөҕүт. Чемпион! Дьяконов дьэ чемпион дүгатын сүктэ. Кини билигин оттон көрдөрүүтэ үһүс миэстэҕэ таҕыста. Оккудук оттон Айсен Ботуевы уонна Дьулустаан Ноговицына кэрдэр. Кинилэр иккардыларыгар оттон Артем Вадлян Айсен Семенов илдьэ да түгэннэригэр Вячеслав Дьяконов уже бастаата. Онон дьэ быйыл саҥаат, быйыл фаворит Хараманы кытта Вячеслав Дьяконов бастыыр дииллэр элбэхтэр этэ. Онту толору дакаастаата. А, уол 105-ҥэ дьэбин диир. Көрөн кэбиэххэ. Оо, дьабаһам итти Вячеслав Дьяконов иһиинити. Уол оҕото чемпион. Лятов бар эппиэтинэһи сүгүнэн киһи барытыттан Николай Дьяконов буолайан хара манныгыттан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьарыттан да Дыгын чемпиона буолуохтааххын диэн элбэх киһи дэ Вячеславка сыал-сорук туруорбута. Кинини наар куруук аҕатынан сыаналыыллар, аҕатын кытта тэннииллэр этэ. Уол да дакаастаата кырдьыктыы дьэ бу аатырбыт Николай Дьяконов төрөппүт уола буоларын, онон бу Дыгын оонньуутугар чемпион үрдүк аата буолбутунан биһиги аҕатлаан кэбиһэн доҕоттор. Онон дьэ Вячеслав Дьяконов быйылгы Дыгын оонньууларын муҥутуур чыпчаалын дабайда. Кыайыылаах көрөн кэбиһэн доҕоттор. Хайдаҕай уо? Вячеслав Дьяконов хайдах кытта сылдьарын кэпсиирэ плаппа 31 метр 78 үс төгүл үскэ 11 миэстэ тахсыбыта. Саҕалааһын олус ыарахан этэ. Тутум эргииргэ 73-тэ эргийэн бастакы миэстэҕэ таҕыста. Мас тардыһыыга күүстээх хапсыылары оҥорон Оҕонон ытыыга чемпион сүүрүүгэ сэттис миэстэ уонна хапсаҕайга үһүс миэстэ буолла. Онно Тобутаас кутугутугар билиҥҥи туругунан үһүс миэстэҕэ сылдьар. Билин да кинини Айсен Семенов уонна Артем Варданяна кэрдиэхтэрэ. Он дьэ Вячеслав Дьяконов көрбүт курдук Нам улууһун гербатын уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун гербатын көтөҕө сылдьар. Олох күүстээх киисин оҥорон дьэ быйылгы чемпион үрдүк чыпчаалын дабайар Вячеслав Дьяконов. Оннуттан кинини аҕата баран сүүрдэтэ. Вячеслав Дьяконов дьэ биһи кыайытынан аҕардалыбыт. Уол кыдык таҕаны олох. Кыайан кыайда. Онон дьэ Слава Дьяконов мантан инэ бээтин аатын аататар, мантан инэ кини аҕатын күлүгэ буолан бүтэр. Оннуттан Кини билиҥҥи туругунан бэйэтин остуоруйатын суруйан саҕалыыр. Оннуттан Маарын этин аһарбытым бу биһиги бүгүн Вячеслав Дьяконов диэн спектаклы театрга көрөлөр курдукпут диэн оннук курдук бу. Көрөргө курдук кыайыны эрлээн китистэ Слава Дьяконов. Онон биһиги кинини Дыгын чемпиона буолбутунан аҕадылаан кэбиһэбит. Ол кэмҥэ дьэ таас көтөҕүүтүгэр Артем Варданян, Вячеслав убайа дьэ хааман хаҕалаата. Биһи тэҥҥэ улаана бүгүн чемпионтан интервью ылаатыахпыт. Оттон ийэтэ турар. Слава ийэтэ. Көрбүкү дуота уолу күүскэ эҕэрдэлииллэр. Аатырбыт боксер, профессиональный боксер аҕата Константин Дзю уола Тим Тимофей Дзюен бар, Тим Дзюен бар. Билин кэнники олох барыларын кыайталыы сылдьар Австралия суолунтон хаамай туох ыараханы көрүстүн диэн ыйыппыттарыгар аҕам күлүгэр сылдьар ыарахан, оннуттан бу аҕам аатын наар билин оҕордохпуттан аҕамын кытта тэнниллэр диэн кэпсээтэ. Бу аҕай хонуктааҕыта интервьютун иһиттим, оннуттан бу аҕа киһи легендарнай буолара уолга спортсменыгар наһаа охсуулаах диэн ону эмиэ эттэ. Онтон көрөбүт курдук кыдьык даҕаны характиндаах, кыдьык даҕаны бу кыайыыга дьулуурдаах уонна өйүн-санаатын түмэн Вячеслав Дьаганов бүгүн бастакы миэстэни ылла. Мантан дьэ Вячеслав Дьаганов биһи арды киирсэн көрөттөр. Онтон дьэ Николай Дьаганов тутатына билин Артемҥа тиийэн ыалдьа турар быраатыгар Артем Дьаганов Артем Варданян таан өрө баһан таһааран Дьэ, халхыы хаамта. Дьэ, Артем Варданян 100 метрин лаппа эрэлээхтик ирдээр. Онно дьэ билигин быраатын Вячеслав Дьяконова кэрэтэ. О, Артем Варданян олох эрэлээхтик хаамар. Олох барар да барар. 105 метрин дьэ сөп маннык балаһыанньана. Күүскэ бар. О! Артем Варданян, биһи Артем Варданян эмиэ эҕэрдэлиибит. Кини иккис миэстэҕэ таҕыста бүгүҥҥү күннээххэ. Олох сүдү кииристэ. Онон дьэ Нам уолаттара, түбэттэн тардыылаах уолаттар Түбэ нэһилиэгеттэн бу иннинэ Дыгын оонньууларын алтата кыһыл көмүс медали Илдьибиттэрэ ол курдук Николай Дьаҕана балтата кыайбыта быйыл сэттиһин. Кини төрөппүт уола Вячеслав Дьаҕана билдьиэҕэ, ону таһынан оттон бу Артем Варданян элбэхтэ үрүҥ көмүс боруонса медали Түбэ нэһилиэгэр илдьэ сылдьыбыта. Дьэ, Артем Варданяны биһиги тыыннаах легенданы эҕэрдэлиибит. Бу уолаттан эмиэ олох үчүгдүк кыттан Артем Варданян онус төгүлүн кыттан дьэ онус төгүлүгэр иккис миэстэ буолла иннигинэн төрт төгүллээх Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призера буолла. Ол кэмҥэ дьэ биһиги Вячеслав Дьяконов хайдах курдук кыайа хотон үөрэн-көтөн турарын манаан көрөбүт. Артем Варданян биһиги кыайыытын эҕэрдэлиибит. Иккис миэстэ буолбутунан хас метрини дьиэбиттэрэ эбитэ буолар. Харах көрүүтүнэн көрдөххө, бу Артем Варданян 130-тан таһаарда. Уонна кини билиҥҥи туругунан үһүс сылдьар. Дьулус Ноговицын Айсен Ботуев кэннилэриттэн. Дьэ, Семенов. Айсен Семенов таас дьэрэми билэбит. Кини хапсаайга эрэлээхтик чемпионнаан барыларын утуу субусуллартан таас көтөҕүтүгэр дьэ 12 барда. Онон дьэ Айсен Семеновы өлөөн ыччатын көрөбүт. Бэйэтэ таас курдук киһи. Туортун көрдөххө олох хаамы үрдүгүнэн кыраҥ уохтаах, ол гынан баран хаамы киппэлэрэ, хаамы кыахтаахтара. Бу дьэ Айсен Семенов бэйэ метрени илдьэн билигин иннин олорор. 100 метрэҕэ илдьэ дайан бар. Бу уонна кырдьык уһун киһиэхэ, уһун рычагтардаах киһиэхэ таас көтөҕүтүгэр эмиэ улахан преимущество буолары булайаһаныбын. Егор Филиппов хайдах курдук тааһы үчүгдүк илдьэрин биһиме көрөөччүбүт. Киниттэн олус үрдүк уҥуохтаах киһи буолар. Огоманы таас Баатыр Дьулус Ноговицын, Дьулустаан Ноговицын тааһы 200 рекорда хаалар буолла уһалаах арааһа быйылгы дыгыҥҥа эмиэ адьаппатылар. Дьулус бэйэтэ эмиэ адьаппата. Кини быйыл күүс миэтэрини илдьэн олорор билиҥҥи туругунан. Онон быйылгы дыгын, быйылгы дыгын дьэ биһиэхэ олус элбэх умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэ. Быйылгы дыгын биһиэхэ хаҥа чемпиону биэрдэ. Быйылгы дыгын биһиэхэ дьэ ген диэн тугун көрдөрдө. Быйылгы дыгын биһиэхэ оттон характер, эппиэтинэс сүгүнүүтэ, оннуттан тугу барытын аһаҕастык көрдөрдө. Оннуттан Биһиэхэ Алексей Соколов, Артем Дьяконов курдук кыахтаах уолаттары бэлэхтээтэ. Үс төгүл үскэ олох үчүгдүк ыстанан Яков. Бэккэ станна. Яков Дмитриев олох чүрдүк ыстаммытын көрбүппүт. Хапсаайга Айсен Семенов бырыгылара хапсаай албастарын туһанан кыайталаабытын көрдүбүт. Мас тардыһыга оттон Дьулустан Ноговицын утарсааччыларыгар биир да маһы биэрбэккэ эрлээхтик бастаабытын көрдүбүт. Оҕонон ытыыга Вячеслав Дягинов бастакы ытыытыгар ыарахан охсук саҕалаан баран кэнники барытын табан чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтүн көрдүбүт. Сүүрүүгэ буур тайах курдук айыкка Бүлтээсэп хайдах курдук барбытын эмиэ бэлиэтээн этиэххэ наада. Дьонно. Айсен Семенов өрө баһан таһаарар. Өрө көтөҕөннө сүүскэ тирэйдэр буолла Айсен. Оны гынан баран дьаһалхы илдьэрэ. Улахан вопрос бу торотун көрдөх олох тэмтэкэди тэмтэкэди хааман Дьэ манна аҕалар диэн бар онно эргиэр диэн эмиэ бар. Манна эмиэ эргиэргэ элбэх күүс уох, элбэх хэниэ баранар. Онон дьэ Айсен Семенов сүүһү дьэ илдьэн наада. Оу, бата. Тоҕуонтан таххан иттэ, онуттан Айсен Семенов быйыл Эмиэ куһаҕан кытынна бэйэсин Семенов эҕэрдэлиибит. Отто бу уолтар бары 12 кибиттэр республика хаамы бастыҥнара хаамы быһыйдара онно хаамы күүстээхтэрэ өй-санаа өттүнэн түмүллэн хаамы өттөн дэгиттэр уолтарбыт сылдьаллар. Онуттан бу 12 кибит уолтарга барыларыгар эҕэрдэ бары кинилэр бүгүҥҥү күннэхэ кыайыылаахтар. Онон дьэ эһилги дыгыны мантенне күүтэбит, эһилги дыгыны мантенне кэпсэтэбит уонна кэтэһэбит доҕоттор. Биһи билигин таас көтөҕүтүгэр наҕарааданы көрөхпүт, онтон уопсай наҕараада буолуоҕа, оннуттан кылгас кэмҥэ бириэмэ баар буоллаҕына биһиги Вячеслав Дьяконов ыҥыраммыт кэпсэтэн, ипсэтэн санаатын истэн көрүөхпүт. Онон дьэ бу тэкки күҥҥэ олус аһаҕас халлааҥҥа итии погодаҕаттан эһиэхэ анаан элбэх киһини кытта кэпсээтим. Уолаттарга кэлэн манна күүс-көмө буолбуттарыгар эмиэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Николай Дьяконов, Петр Старостин, Алексей Уваровскай, Иннокентий Колесов, Владимир Федоров уолаттар санааларын иһиттибит. Арааһынай сылларга бээлэр эмиэ оттон Дыгын оонньуутугар кыттыыны ылбыт уолаттар санааларын оноолорун истибиппит. Онуттан мин быйыл эмиэ бу ахсыс төгүлбүн ыыттым Дыгын оонньуулары. Наһаа үчүгэй настроение. Дьон да настроениета үчүгэй курдук. Кырдьык даҕаны биһи бүгүн үчүгэй киисилэри көрдүбүт. Онотон сыллар бу сыл устата кэпсэтиннэр эр дьоннор үүтээҥҥэ оттуу сылдьан, бултуу сылдьан, уһун айаҥҥа кэлэн аҥардар буоллар оттон үлэлэригэр, хонтуораҕа Оннуттан дьүөгэлэрин кытта кэпсэтэр кэпсэтиилэр эмиэ бу Дыгын оонньуута буолар буолла буолар буолбут буолуохтаах. Ононтон биһиэхэ быйыл тыгын дьөсүбүс Дыгына олус үчүгүйдүк, кырыһыбайдык, онута тахсыла. Онто билигин Вячеслав Дьяконовы манна аҕалахтарына биһигиниттэн, биһигинилэртэн Интервью ылыахпыт, санаатын истиэхпит. Интеллигентнэй хапсыһыылары көрдүбүт. Намнар оттон бүгүн өр кэмнэргэ Николай Дьяконов ол иннинэр Юрий Эверстов кыайа сылдьыбыта. Онтон Николай Дьяконов кыайбыта. Ол кэнниттэн дьэ ити Алексей Кутуков чемпионнаабыта. Уонна тобу хас да сыл буолан баран. Эрэллээх кыайыыны Эттэ ыланнаах түөрэлсэ Кутуков кыйбыта. Онно билигин бу быйыл эттэ ыл кэнниттэн Нам улууһугар эмиэ Дыгын оонньуутун кыһыл көмүс медаля айанныыр буолла. Онтон Нам олохтоохторун барыгытын өрөгөй кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Уолгутун үчүгэйдик Вячеславы көрсүөххүтүн наада буолара буолуо. Дьэ кирдик, доҕоттор. Мантан киэһэ оттон ат сүүрүүтэ онно эмиэ да интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Бүгүн бастаабыт уолтан биир мөлүөнүнэн наҕараадаланы олус үчүгэй улахан бириис. Иккис миэстэ буолбут уолуттан квадроцикл, уонна үһүс миэстэ буолбут бөҕөскө Марын этэн аһарбытын курдук уу мотора. Онтон үһүс миэстэ буолбут уол айыны быһа дьэ ууга тыынанар чиэскэ тиксиэҕэ. Энни курдук күндү көрөөччүлэр Лиманнаттан Слава иһэр, кэлэн иһэр диэн буолла биһи билиҥкититтэн. Кыс интервьютун истиэхпит. Онуттан бу аҕылыы сыдьаар, хаамай бу эмоциятыгар сыдьаар, хаҥардыы киирсэн бүппүт киһиттэн хаһан баҕарар үчүгэй интервьюта хааччы. Онто Слава ханаатын оноотун кэпсиэҕэ диэммит кэтэһэбит. Дэ. Уолу ыҥырыаххайыҥ. Дэ, бу мин аттыбар кэллэ. Дьэ, Славаттон, өр күүтүүлээх кэнниттэн үһүс төгүлгүн кыттаҥҥын кыттаҥҥын эрлээхтик чемпионатын, онуттан эҕэрдэ буолун. Дьэ, Славаттон, бастан Киһи ыйытта бэһэмииттэн тоҕо диэ Вячеслав Нам уонна Мэҥэ Хаҥалас гербатын көхсүгэр сүгэн таҕыста диэн. Кылгастык кэпсээ эрэ бу балаһыанньа. Ата барыгытыгар Саха сиригэр дойдулаахтарыгар улахан бөрүөппүн тириэрдэхпин баҕарабын. Ата Мэҥэ Хаҥалас диэн маамам дойдута буолар мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар төрөөбүтүм. Онно кин сүрүн көрбүтүм. Онто ийэм Мэҥэ Хаҥалас уонна аҕам Нам буллаҕа дии билигин. Та мин туох диэххэ Та эмиэ Мэҥэ бэйэм эмиэ Мэҥэ дойду Мэҥэ Хаҥалас дойдум курдук буолар һин биир. Отохлава бэһэ үс түгүлүскэ куративын олус ыараханнык хаалаабыппыт. 11 миэстэ буолбуппут. Ол кэнниттэн дьэ туох ханаалар киирбиттэрэй? Онуттан эрэл кыыма Эми баарта да бээҕэр. Ата ыстаныыбыттан хаамай хомойбутум диэн дьарыкка сылдьаммын 33 метрэ оҕуһун ыйын түһэр этим. Ээ оҕуһун метр, аха сантиметры. Онтон манна кэлэн бараммын 31 эрэ 31 хэтте он. Онтон кыһыйбытым. Онтон иһин биир кыһыйабын хайыыбын. Аны чугас доҕотторум, аҕам Кыыһырыма чэ син биир шанс баар диэбитэ. Онтон да бачча кэлэн бараммын биир биир көрүҥтэн сылтаан дальше кисиэпин диэн буолбатах этэ. До конца бартыгар кисиэбин диэн буолбута. Клаватон, бу кыайын кимиэхэ аныгыный, оннуттан аҕан эйиэхэ маннык аттыгар сылдьан, тыыннаах легенда бу Дыгын оонньуутун алта төгүллээх кыайыылааҕа буола сылдьара төһө туһалыырый, төһө көмөлөһөрүй? Бу кыайыыбын бу кыайыыбын былаана эһээбэр аныахпын баарабын. Соторутааҕыта ох булан хаалбыта күн сириттэн. Аны бу кыайыыбын эһээбэр аныыбын. Онтон аҕам буллаҕына аҕам буллаҕына оттон миэхэ аттыбар баарга наар тойон биир күүс күүс көмө биэрэр. Ону бары мэһэйдиир индиир этилэр. Тол сыһа. Син биир опыттаах киһи аҕам тылын син биир үчүгэйдик истэбит. Онно успокаивайдыыр иэн үчүгэйдик настройкалыыр. Ото ийэн хайдах көмөлөһөр? Хайдах өйүүр ийэн? Ийэн булан эми хаамы опыттаах киһи. Аҕаҕын кини ойоон кэллэ, аҕаҕын алта төгүллээх чемпион оҥордо. Онто билин ийэ быһыытынан эйиэхэ хайдах тугу сүбэлири амалыыр? Тэ ийэм бэйэтэ переживайдыыр, долгуйар, түүнүн утуйбат иһин. Вообще утуйбат. Мин былаана долгуйума диэн уоскута сатыыбыт. Тоже иһин биир опыттаах киһи курдук буолуохтаах этэ алта. Дыйыҥа хаста да кисиит киһини кытта иһин биир тэҥҥэ олорон опыта суох иһин биир долгуйар хайыыр. А онно ийэм поддержката диэн атта эмиэ биир хаамыы улахан күүс оҥороортаа дии Слава оҕо эрдэххиттэнэн көҥүл тустунан күүскэ дьарыктаммытын, бу көҥүл тустууну эйиэхэ тугу биэрэ сылдьарый? Оннуттан инники Дыгын оонньууларыгар өссө хас төгүл кыттар ханаалааххын? Көҥүл тустуулаан, оттон, например, ити гибкость өттүтүгэр тутуу миинэбэр тустуу. Онтон буллаҕына Та һин биир хапсаҕайбар һин биир элбэҕи хайыырба. Онтон мин бэйэм буллаҕына, например, оҕолоннохпуна эн диэн ыстыныгы биэрэхпин баарым. Оннук. Ыстаныы мөлтөх. Лучше ыстаныыга киирэм этэ. Ыстаныы улаана дьарыга ынырык ыарахан. Миигин бу Андрей Васильев уонна Захар Евгеньевич дьарыктаабыттара олох бириэмэлэрин ууран туран миигин дьарыктаабыттарыгар улахан махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Уонна ото хин биир ыстаныыбыт да буолуо, но хин биир. То бэйэм бэйэм буруйдаахпын бу. Кинилэр булла миэхэ улахан бириэмэ анаан уурбуттарыгар улахан махталбын тириэрдиэхпин. Вячеслав Онотон, эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Тус олоххун кыратык кылгастык кэпсээ. Кыыстааххын да холу. Элбэх кыыс манна интеллигент ыйтар. Кыыстаахпын. Онотон, Вячеслав, өссө төгүл кыайыынан, хотуунан, эйиэхэ бу кыайыы мээнэ кэлбэтэ. Бу ген баар буолан, Уонна кыайын көрдөрөҥүннэрэлээхтик бастаатын өссө биирдэ эҕэрдэ. Махтал. Аха. Хааска түөххэ. Кэтэн түһэбит. Дьэ онно биһи билин кылгас тохтобулга барабыт, рекламнай тохтобулга, ол кэнниттэн төннөн кэлэммит. Дьэ таблицаны көрөр буолуут, ол курдук дьэ уопсай түмүккэ Вячеслав Дьяконов олох арылаатык чемпион, 30 очколаах Артем Варданян 34 очколаах иккис миэстэ, Айсен Ботуев 37 очколаах үс миэстэ. Хада Айсен Ботуев бүтэһиккэ олохтаххын кэлбит Яков Дмитриев төрдүнүккэ очколаах төрдүс, Николай Обоев төрдүнүс очколаах бэһис миэстэ буолла. Николай Боев буттан таас көтөҕүүтүгэр 105 метрин дьибитэ эбитэ буоллар. Кини үс түмэстэ атахан кэлин сөп этэ. Дьэ Дьулустаан Ноговицын халхы төрдүн очколаах алтыс, Айхал Бүлтәсов төрүн төрт очколаах хэттис, Николай Матаннанов төрдүн тоҕус очколаах ахсыс, Айсен Семенов бэһин биир очколаах тохсус, Артем Дьаганов бэйэн сэттэ очколаах онус, Алексей Соколов бэйэн сэттэ очколаах уон биирис, уолтар иккиэн кэккэлэһэ уолтар иккиэн ат саастылар онно уолтар иккиэн очколара тэбис-тэҥнэр. Артем Соколовунан Алексей Артем Дьяконов, оннуттан Петр Пурдецкий бэйэн аҕыс очколаах кыл мүччү дьэ, уолтартан биир очконан хаалан уон иккис миэстэҕэ таҕыста. Дьэ билин кылгас рекламна тохтобул, ол кэнниттэн кыайыылааҕы наҕаралааһын көрүөхпүт. Яков Дмитриевы. Ытыстыһынан көрсүөххэйин Кэбээйи уолун Яков Дмитриев ыҥырыллар сыанаҕа, пьедесталга уонна киниэхэ Неделин Олегин аҕа баһылыга Садельников Александрович Дьулустаан Ноговицын. Эссе төгүт Уонна Дьулустаан Ноговицыҥҥа бэйэтин одногруппниктарын аатыттан АДР 07 спецприз туттарыахтарын баараллар. Ядреев Владислав. Ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Күндү студент доҕотторо, өйдүү өйүү сылдьаллара көрөргө наһаа даҕаны астык. Дьэ доҕоттор, уонна ньиктэн тураммын оттон бу икки күнү быһа эһиги көрбүккүт. 12 боотуттан бэйэҕит биир сөбүлүүр, таптыыр, убаастыыр, дыктыыр уолгутун талаҥҥыт Алмаз кредит сервис тэрилтэ аатыттан 100 000 солковай анал бирииһин Народ таптала диэн ааты билигин биһиги истиэхпит уонна тыл бэриллэр Алмаз кредит сервис толорооччу директорыгар Анна Новгородоваҕа ытыс тыаһынан көрсүөххэйин. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр! Бүгүн куйааһы куйаас, итиини итии диэбэккэҕит. Бары көхтөөхтүк кытынныгыт, эһиэхэ махтал. Уонна дьэ, уопсайа түөрт аҥаар тыһыынча киһи куоластаата. Алмаз кредит сервис, кредитный союз олохтообут норуот таптала диэн анал аатын хаһаайына ким буолбута буолуой? 2023 сыл Дыгын оонньуутугар норуот тапталын үрдүк аатын хаһаайына буолла, ылыаҕын ылла. Онус төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттар Артем Вартанян! Дере Артем Варданян! Алмаз кредит сервис аатыттан ыытыллыбыт төрт аҥаар тыһыынча киһи куоластаабытынан народ тапталын ылла уонна 100 тыһыынча солкуобай уу харчыннан Артем Варданян! Дьэрэ уонна инниктен турамын бу 2 күн Дыгын оонньуутун эһиэхэ анаан комментарийдаатым, манан отон мин хаҥаран бүттүм. Махтал буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Махтал буолуохтун. Күндү бар дьоммут, улуу Туймаада ыһыаҕын мааны истиҥ, болҕойуҥ! Сэргэхситэр, сэгэлдьитэр ийэ тыл оһуора Бытылар иһирэх илдьиттэрэ оһуохай, дууһа этэрин байытан, сүрэх сипсийэрин көтүтэн атын омуктуун алтыһарга, туспа омуктуун тутуһарга оһуохай. Сарын-сарынтан өйөнсөн, илии-илииттэн ылсан, тэбис-тэҥҥэ үктэнэн атастардыын алтыһыы, доҕоттордуун биир долгун буолуу оһуохай. Күлүм күн күөрэйэр үҥкүүтэ оһуохай. Дорогие друзья, сегодня у нас праздник. Сегодня торжествует небо и земля. И все объединилось вокруг прекрасного звучания кругового танца «Оһуохай». В рамках празднования Ыһыаха Туймаады состоялся традиционный конкурс «Запевал Оһуохай». Быйылгы Туймаада ыһыаҕын оһуохайа үлэ сылыгар уонна Саха сирин Аар Дархан этээччитэ, Манчаары оонньууларын өрөспүүбүлүкэтээҕи спартакиаданы төрүттээччи Афанасий Егорович Алексеев аатыгар ананна. Оһуохай күрэҕэр бастыҥ этээччи талылынна, кыайыылаахха Дьокуускай куорат дьаһалтатын аатыттан уу харчынан сертификат туттарыллар. Туймаада ыһыаҕын кэрэ көстүүтүн оһуохай күрэҕин кыайыылааҕар наҕарааданы туттарар Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев. Для вручения награды победителю конкурса «Запевал Оһуохай» на сцену приглашается глава городского округа город Якутск Евгений Николаевич Григорьев. И для оглашения победителей конкурса приглашается руководитель сообщества Оһуохай түмсүү Александр Джурович Данилов. Күндү Туймаада хочотун олохтоохторо. Биһиги ытык оһуохай кыттыылаахтарын ааттарыттан биһиги куораппыт салалтатын уонна Евгений Николаевич лично эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт уонна кини аатыттан билигин бириистэрбитин туттарабыт. Үһүс миэстэни Туймаада хочотугар оһуохайын ылла Дьокуускай куорат олохтооҕо Антонина Савична Алексеева, Сунтаар! Дьокуускай Сунтаар! Дьокуускай куорат мэрин мэтээлин уонна харчынан бирииһин кини билигин тутар. Иккис миэстэни ылла Афанасий Николаевич Попов, Таатта улууһа. Саха сирин саамай активный олоҥхоһута уонна оһуохайдьыта. Оттон бастакы миэстэни Гран-при 100. 105 тыһыынча уу харчынан Федора Егоровна Донская, Сыдыбыл, Бүлүү. Дьокуускай куорат мэригэр Евгений Николаевичка Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Оһуокай түмсүү аатыттан. За вклад в развитие физической культуры и спорта города Якутска, пропаганду национальных видов спорта и оказание спонсорской поддержки игр Дыгына почетным знаком за вклад в развитие физической культуры и спорта города Якутска награждается Пенигин Алексей Семенович, генеральный директор общества с ограниченной ответственностью «Прогресс». Быйылгы Тыгын оонньууларын спонсордара. Генеральный спонсор «Прогресс» хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Генеральный директор Алексей Семенович Пинигин. Окружная администрация, городской округ, город Якутск. Эгопласт хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Генеральный директор Михаил Николаевич Соловьев. Общество с ограниченной ответственностью ТКД. Генеральный директор Шерстянникова Ольга Витальевна. Алмаз кредит сервис тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива. Толорооччу директор Андреевна Новгородова. Акционерное общество «Финансовая агропромышленная корпорация Якутия». Генеральный директор Степанов Павел Юрьевич. Форвард спортивнай таҥас маҕаһыына. Директор Николай Михайлович Данилов. Магазин «Тэтим». Производство и продажа спортивной национальной одежды. Учредители Сивцев Афанасий Алексеевич, Бурнашов Федот Васильевич. Авсет хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Генеральный директор Дарья Николаевна Скобелева. Саха Ковры. Индивидуальный предприниматель Бурцев Василий Васильевич. Дьоһун-мааны дьоммут-сэргэбит. Тыгын оонньууларын аар-саарга аатырдыбыт, күүрээннээх күрэхтэрин түмүктэрин таһаарар, аат-суол ааттыыр, чиэс-бочуот тиксэр кэмэ тигинээн кэллэ. Бэртэн бэртэр, чулууттан чулуулар ааттара айхалланар түгэнэ үүннэ! Дорогие друзья, в дни Ыһыаҕа Туймаады наша обширная түһүлгэ стала свидетелем очередного захватывающего зрелища Игры Дыгына 2023. И сейчас настало время, когда мы узнаем имя нового героя, нового победителя. Дыгын оонньууларын күрэҕин түмүгүнэн өйдөбүнньүк бириистэри туттарарга сыанаҕа ыҥырабыт күрэх главнай судьуйатын Дьэрэ, күндү телевизорны көрөөччүлэр, Саха сирин олохтоохторо, билигин орто финальнай хапсыы саҕаланар ол курдук. Вячеслав Дьяконов, Айсен Семенов. Дьэрэ, Вячеслав Дьяконов аҕатын арыаллааһынан Николай Дьяконовы кытта таххан иһэллэр. Олоҕо сүрдүккэ уоттар иккиэн Хааман киирдилэр. Уонна кини утары Айсен Семенов. Диким кайыры Вячеслав Дьяконов оттон биир кыйтарыылаах. Кинини убайа Артем Варданян баһыйа тутта. Уонна дьэ Айсен Семенов. Айсен Семенов биир доҕоттордо. Биир инники кэскиллээх ыччата Вячеслав Дьяконов ыччат. Вячеслав Дьяконов таххан турунан бистэ. Кэтэһэн турар. Айсен Семенов эмиэ хааман иһэр. Атах кынньах хапсаайдыыр Айсен. Бу. Бүгүн оонньуутун алта төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Николай Дьяконов уолугар долгуйа, ыалдьа, сүбэлии-амалыы кэлэн миэстэтин булла. Дьэрэ, Айсен Семенов түүлгэр тутуор киирэн эрэр. Хоту дойду хоһуун боотура. Эн Саха Республикатын мастардыһытыгар уонна Россия мастардыһытыгар спордун маастара Айсен Семенов. Элен олоҕо Дьэрэ. Уйган көрсүөххэйин. Дьэрэ. Дьэрэ Айсен кайдаҕына бастыыр. Слава кайдаҕына очко сыта. Дэнчэринэ киси. Айсен уһата хатаабата буолуо манна. Киителиа. Киителире ол. Вячеслав Дягана буолартан кини ыгара буолуо. Слава илиитин тутар Айсены. Онно. Слава бу бэгэччэгэттэн тутан Айсен илиитин хонтуруолу сылдьар. Сыстан тустуон наада буолар буолуо. О, када! Слава бэйэтэ тахы кири, бэйэтэ урутуур. Сен көрүстэ. Биба. Слава Дягановка. Сам Бинолга. Слава Дягонов тоҕотугар. Бэһэтон Слава Дягонов тоҕо нам онно мээ хаҥалас гербатын дьадаккар таҕыстайын манна мииттэн эмэ ыйыппыттар этэ. Онтон Вячеслав Дягонов ийэтэ хотун түҥүлү мээ хаҥалас сайын аайы сайылыыр оскуола үөнэ сылдьаннар каникулга таххар гынан аҥаар мээ хаҥалас булла дии. Вячеслав Дягонов Хаҥалас гербэтин эмиэ тутан таххыбыт. Тааҕата нам түбэтэ. Оо! Олох кырыһыбытыгар тахсан киирдэ Айсен Семенов. Көрөн бе. Айсен Семенов. Өлөөн Дэринжитин сытадьа көрбүт курдук. Олоо үчүгүйдүк. Олоо үчүгүйдүк киирбэтэ. Дэринде уолаттан Айсен Семенов. Якутский Шварцте. Таптан аттатыбыт. Олоо үчүгүйдүк дьэ. Кырыһыбыт күнүн Айсен Семенов дьэ хапсаҕайга эрэллээхтик бээтин күүппүт, бээтин кэтэспит көрүҥэр чемпион үрдүк аатын сүктэ. Зырны күүс. Уонна дьэ таас көтөҕүтүгэр 12 барар чиэскэ тигистэ. Айсен Семеновы чемпион үрдүк аатын сүктүнэн эҕэрдэлиибит. Бастакы миэстэ Айсен Семенов, иккис миэстэ Артем Варданян, үһүс миэстэ Слава Дягонов таҕыста. Төрдүс миэстэ Николай Обоев, уонна Петр Пырдескай таххар. Олох кырыһылай кыайан Молодец. Айсен молодец. Олох үчүгэй кыайда. Онтон билигин наҕаралааһын буолуоҕа, ол кэнниттэн тохтобула тутатына таас көтөҕүтэ киириэхпит. Таас көтөҕүтэ эмиэ олус интэриэһинэй, элбэх күүһү барыыр. Онтон эмиэ уһун тыыннаах, күүстээх, кыахтаах, иҥиирдээх, тулуурдаах, дьулуурдаах киһи дьэ көрүҥэ. Бу эһиил үлээтим оннугар өттө. Бастакы күҥҥэ олороҕун иккис күҥҥэ буолуоҕуттан бүтүөр дылы элбэх энергия барар эбит да. Хаҥара олордоххо Уолтар манна кэлэн аттыбар кэпсээн бараннар аҕыйах биир-икки чаас кэпсээн быстан хаалааччылар. Аралаһын сиэрин тоҕус аҕалыбыт. Үс миэстэ буолла. Манчаары оонньууларыгар 4-5 күнү быһа сыта тоҕустан киэһэ аҕыска диэри кэпсиигин. Онно олох ол баады дьиннээн марафон. Дьэ онно манна уопсай Түбүк кэллэ манна миэхэ. Ол курдук Вячеслав Дьяконов сүббалта школах Эрэллээхтик чемпион үрдүк аатын сүгэн иһэр алта көрүҥ кэнниттэн иккис миэстэҕэ убайа Артем Варданян 31 очколаах, Ахы Николай Обоев 33 очколаах үһүс миэстэҕэ иһэр, Яков Дмитриев 35 очколаах төрдүс миэстэ, Айсен Ботуев 35 миэс очколаах бэһис миэстэҕэ иһэр. Ол кэнниттэн Дьайха Бултясов 39 очколаах алтыс миэстэ, Николай Матанов 4 очколаах 7 миэстэ, Сулустан Нагивичин 4 очколаах 6 миэстэ, Айсен Семенов 4 очколаах 9 миэстэ, Алексей Соколов 4 очколаах 13 миэстэ, 11 миэстэ, Петр Пурдецкай 2 очколаах 12 миэстэ тахсан иһэр. Обоев Яков Дмитриевтен бу дьаһыыра чаа. Манна Оннук. Дьэ, Батырыр. Ото Обоев билигин тааһы олох үчүгэй дииллэр дии Обоев кини. Бу Яков Яков кини эккирэтэр Обоев. Оннук эккирэтэр. Улаата кини преимущество. Өшө туох Ото Вячеслав Дягана билигин 6 очконан. Иккис месте болон иһэр 6 очко, үс месте болон иһэр киһиттэн 8 очконан. Театрифтаах, онон дьэ, уонна ону таһынан тааска кини өссө кэнники барар. Кэнники хоҕус барар. Онон дьэ Вячеслав Дяганов билигин Дыгын оонньуутун чемпион чемпиона буоларыгар барыта бээтин илиитигэр. Бээтин Барытын бээтэрэ быһара. Хас сыллааххытай? Ол хатыламмат. Генерал Туймаада Туймаада стадиону буолбут Дыгын оонньуутугар эмиэ маннык балаһыанньаҕа 120 метрини барбыта буолар латык бастыктаата. Онон 100 метра тиийэн анньан олорон хатан турбакка мүччү гытан көспүтэ тааһын. Онон дьэ Егор Филиппов бэһис төгүлүн бастаан турардаах. Вячеслав Дягинов, Артем Варданян, Николай Обоев. Тобу, уопсай таблицаны көрөҕүт. Былырыын оттон Сүбба алта очколаах Алексей Уваровскай. Бу ханаата холохарынатык бастаабыт эбит. Хас этаж куда? Сүбба алта. Балта да. Николай Матананов. Иккис миэстэ тахсыбыта уонна Дьулустан Ноговицын 33 очколаах үһүс миэстэ. Вячеслав Дьаганов 38 очколаах төрдүс миэстэ буолбута. Николай Матананов билигин 34 очколаах, Дьулустан Ноговицын 4 очколаах. Былырыҥҥылар уолаттар тиийбэтэхтэр. Дэрэ Петр Пурдескайга биир дойдулаахтара. Бэйин тыынча хоккой онно икки убаһа. Улуус аҕа баһылыга. Бу спортсмеҥҥа үрдээх күүс көмө буолар. Аа, оннук ба. Петр Пурдескай иһин эмэ кэлэр бу. Онно бу Верхоянскай Дьааҥы Табалаах нэһилиэгин билиҥҥи туругунан биир хаамыы биллэр киһитэ буолла. Бу күннэргэ. Оннук. Оннук. Дойдутун аататар, нэһилиэгин аататар, төрөппүттэрин киэн туттуута буолла. Онтон элбэх оҕо холобур буолар. Петр Пурдеск. Билигин саҕаланыаҕа. Ол кэмҥэ мин бу алта көрүҥ түмүгүнэн хайдах иһэллэрин кэпсиэхпин баҕарабын. 12 миэстэҕэ Петр Пурдецкий биэһин школа, 11 миэстэҕэ Артем Дьяконов Да, Петр Пурдецкий билин 30 миэстэҕэ Алексей Соколов 4 школа, Бір көмөнөн аҕай күнтэн таас көтөҕү тахха. Бастаан таххарда. Бастакы ким таххар була дии? Соколов Алексей. Бу жербит. Онно Алексей Соколов тахсар. Алхы Николай Матананов. Айсен Ботуев, Айхал Бүлтәсев, Дулустан Ноговицын алтыс барар эбит. Артем Дьяконов, Петр Пурдецкий, Николай Обоев уонна Вячеслав Дьяконов, Артем Варданян, Айсен Семенов. Вячеслав Дьяконов манна билигин кини иккис миэстэ буолан иһэр киһиттэн алта очко отрывтаах энигинэн түөрт киһини кыайда даҕаны бастыыр булла. Оннук бес киринэ. Да? Алта иһэр киринэ. Алта иһэр Алта иһэр киирдэ даҕаны. Бастыыр эбит алта иһэр киирдэ даҕаны. Вячеслав Дьяконов чемпион дүганы сүгү. Ону Вячеслав тааһы хада дьэрин билэбит. Таас көтөҕүүтүгэр хапсаайга 12 буолбут Таас көтөҕүүгэр бастакынан барар. Көтөҕүүлэр буолбут иккис миэстэ дьэ. Иккис миэстэ дьэ киисилэр буолаллар. Артем Вартанян оннуттан бу Николай Обоев киисилэрэ дьэ. Кириһинэ бу. Ньурбаҕа бу Нина дыгын оонньуутун призера баар да ким ылды. Эн төрдүс буола дьуутун дии. Аха, того дыгын призер Хада, барбыт уже. Уже Ол көтөҕөн иһэр эбит. Соколов Алексей. Алексей Соколов дьэ, илдьэн иһэр. Халыҥнык танныбыт. Ок, уола. Бэйэ метраҕа чугаһатан эрэр. Бу хааман иһэр игин инитиэр. Алексей Соколов. Сунтар чачалхай чата. Бэһэн бэһэн э билистэ. Бэһэн. Онно. Алексей Соколов сынньана олорор. Владимир оттон миэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар бэйэҥ көрүгүн үлэстибиккэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Онуттан инники Дыгын оонньууларыгар өссө кэлэн кыттаҥҥын утаххын ханнарарым буоллар. Бэйэҥ көрөөччүлэргэр уонна биһиэхэ олус үчүгэй буолуо этэ. Махтал. Дьэ, Алексей Соколов манан күрэхтэһиитин түмүктүүр. Биһи Алексей Соколову эҕэрдэлиибит. Бэйэн. метртэн тахханы иттэ. 19 саастаах биэрдэркэн бөҕөспүт. Онон дьэ биһиги Алексей Соколову кыайыытынан киирсибитинэн аатылаан кэбиһиэххэ. Бу да ыһырга кини үчүгэй үчүгэй көрдөрүүлэри, наһаа үчүгэй туохтары, өйдөбүллэри биһиэхэ хаалларда. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, то миэхэ манна ыалдьытыы кэллэ Дыгын оонньууларын 93 сылтан көрөр ытык кырдьаҕаспыт 73 саастаах сүбэ 5 сылы быһа субуруччу Дыгын оонньууларын бэлиэтээн көрбүт Клара Гаврильевна Игнатьева. Чэ, Клара Гаврильевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Быйыл да Дыгын оонньуулара буолан аастай, онуттан бэйэн санааҕар кимиэхэ ыалдьыбыккыный хара манныгыттан, онуттан бу дыгын, быйылгы дыгын атын дыгыннартан туох уратылаахтык аастай? Тыдыгын оонньууларгар өрүү киде эппик курдук сылдьабын. Быйылгы отон хим бир уруккутун курдук үчүгэй. Киһи наһаа элбэх кэлин сылларга элбэхтик мустар буоллулар. Дыгын оонньууларыгар буоллаҕына мин Николай Матанаховка өрүү ыалдьабын. Ол иннинэ урут бастакы сылларга Бүлүүттэн сылдьар Николай Николаевка ыалдьыбытым. 2-13 сылларга, по-моему, нар иккис миэстэ буолуталаабыта. Оннук. Оттон бу сүбэ бес сыл хан дыгын оонньуутун субуруччу көрдүн, сүбэ бес сыл аннаах төрдө хадак киисилэр буолбуттарай, оннуттан ол дыгын кэнниттэн бу быйылгы дыгын холобура бу аныгы дыгын төһө уларыйда? Урукку дыгыҥҥы былаана арый оттон Астарынан аҕа соҕус курдуктар. Кэлиҥҥи дыгыҥҥа эдэр ыччат кыттара элбээтэ. Ити биирэ. Уонна буоллаҕына, оттон үчүгэй диэн эдэр ыччаттан кыттара үчүгэй бөҕө буоллаҕа. Мин санаабар дыгын оонньуутугар улахан, бөдөҥ, таҕа, көрүҥнээх дьоннор кытталлара көрөргө астык. Оттон Клара Гаврильевна бээн сааһын 73 саастааххын, олоҕу дьэ олорбут киһигин, бээн спордунан дьарыктаммытын да эдэр сылдьаҥҥын. Бэйэм Билин олох эйин көрдөх олох этэнэ хадьаан. Олох спордунан дьарыктамматаҕым. Эдэр эрдэхпиттэн наар маннык спорду сэҥээрэн өрүү эккирэтэ дьон көрөбүн эрэ. Оттон дьэ бу Дыгын фаната буоларын быһыытынан сиэннэргэр, хос сиэннэргэр бу многоборьенан дьарыктаналларын көҥүллүүгүн да, онуттан Маннык Дыгын чемпиона буолуохтарын баҕараан Спордунан дьарыктаналларын олох баҕарабын. Оттон аччыгый уолум хайыһарынан дьарыктана сылдьыбыта. Онтон билигин сиэним эмиэ кыралаан дьарыктанар. Но Дыгын оонньууларыгар кыайан кыттыбаттар. Дьара Николай Матананов 11 места хапсаайгы буолан, дьэ билигин бу бээтин Хомойдум ахай. Көрүҥэр барда. Туохтан хомойдун? Бу туохха кыатана халбытыттан. Николай Матананов. Матананов. Онно бэһэҕэ эмиэ бэлтэх баҕайытык жребия куһаҕаннык түбэспитэ дуу туохтан бэһэҕэ наһаа эрэйдээхтик туохтаспыта куоталаспыта кыттаспытыттан. Тоҕо бу анаан-минээн Николай Матанановка ыалдьаҕыный? Николай Матанановтан өрүү кыттарын иһин уһуннук кытынна. Уонна осунан саха уолугар олох үчүгэй быһыылаах таһаалаах киһи да быһыытынан майгыта үчүгэй баҕайы ол иһин. Онно Николай Матананов былырыын таас көтөҕүтүгэр төһөнү илдьибиттэн манна ыйтар буоллаххытына 105 4 метр 18 сантиметр илдьибитэ олох үчүгэй көрдөрүү буолбута быйыл буолар дьэ бу 5 метрин аһары Гаста онно билин бу арый ыарахатан эрэр. Николай оттон сааһа 30 32-те. 32-те онон дьэ бу Васневич тыгынара бу туохха таххан элбэх энэни бараан баран бу сибэһэй буларыгар онтутары саахар истаана ки гырыр була. Оннук э. Саас ылан иһэр буллаҕа диэн сылаайа. Дьэрэ барабыт унутта быйыл кими бэлэтэн көрдүн, ким үчүгэй күүскэ биллибитий? Баа Бэйэм санаабар Бүлтээсэп үчүгэйдик кытынна дии саныыбын эдэрдэттэн уонна оттон ити Вячеслав Дьяконов олох лаппа үчүгэй буолбут. Үһүс төгүл кытыннаҕа дии. Бастакытыгар табыллыбатаҕа дьык. Николай Матананов арыы ыараханнык көтөҕөн иһэр тааһын 100 метраттан хаан даҕаны тирэйдэрэ буолуо ыйаһыныгын тирэйдэхтээх даҕаны киниттэн куруук 100 метраттан эрэллээхтик таһарааччы Бу ыһырыгыттан бэһээ мас тардыһыы көрүҥэр еще бат киирсэн баран бүгүн бу ох саатыгар, сүүрүүтүгэр уонна хапсаҕай ыһыры 11 миэстэ буолан хаалла. Онно билин бу таас көтөҕүтүгэр эмиэ балаһыанньата устук оҕус. Дьэ, уол өрө баһан таһаарда. Кыах ба кыах баар киһи дьэ Николай Матананов. Бу атаҕа олох күрэн халла олах. Сиһэ ду. Нэһиилэ барар. Бу дорожканы. Барахан оостука тыллаата. Дьэ эрэ, хаамыы да хаамыы, барыы да барыы. Николай Матананов дьэ 100 метрэҕэ Чугаһаан баран дьэ иннин олорор. Мантан көрдөххө аҕыс метрэни куоһарда. Билигин даҕаны дьэ 100 метрэ тиэри 100 метр ала. Санаатын оноотун барытын ууран, күүһүн-уоҕун барытын түмэн дьэ Николай Матананов 100 метрэ эрэйдэн Дьэ, өссө төгүл тааһын өрө баан таһаарда. Атытыгар дьэ судьуйалар хаама сылдьаллар. Дьэ, сүүскэ чугаһатта. Тирэрдэн наада Николай сүүһү. Үөмтэрин хаамыы наада манна урут оттон Любомир Николаев, Николай Дьяконов, Уйбаан Бүлүүскай манна олох Шө баадык таастарын бу тобуктары уураннар сүббэччэгэ отуччага миэтэрэни ньоҕойдоһон барааччылар. Оо, Николай. Улаханнык быһынна, уну көрбүт курдук тааһын мүччү тутан кэбистэ. Онон дьэ Николай Матананов быйыл хэттис төгүлүн кытта сылдьар. Уолга улахан аҕарда, уолга улахан ытыктабыл. Николай Матананов быйыл даҕаны олох үчүгэйдик кытынна, оннуттан көрбүт курдук олох Эр киһи быһыытынан Николай олох киһи убаастыыр, ытыктыыр ыччата. 81 метрэ, 105 сантиметр. Салгыы көрсүөххэйин Яков Дмитриев, Кэбээйи, бэлэмнэнэр Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү. Онон дьэ таас көтөҕүтүгэр билигин Яков Дмитриев барыга. 35 тысяч Дьонно Клара Гориновна туох баҕа санаалааххыный халкы бу спортсменнарга тугу баҕаран этэй? Спортсменнар өссө дьарыктанныннар, чөл олохтоннуннар. Уонна өссө тугу этээри гыммытым бу бастакы оонньууну ити кыра баҕайы сиргэ өрүү ыытаҕыт дии. Киһи наһаа онно мустарыгар ити бэһэҕэ сүрбэт ээ бэһэҕэ булбут күрэхтэһин. Ону бу улахан стадиоҥҥа тоҕо ыыппаттарый? Ону оттон ити тэрээччилэртэн ыйыталаһыахха наада. Тэрээччилэртэн, федерацияттан, Дьокуускай куорат спордун управлениетыттан. Онно де. Онно ити туох диэн тутум эргиир наһаа эрэйдээх. Хөп. Тутум эргиириттэн кыра уолтарга мен баар үчүгэй курдук. Онон Клара Гаврильевна кэлэн ыалдьыттан ааспыккар барҕа махталбын тириэрдэбин. Онон дорогой бол, наар үөрэ көтө сырыт, онон дыгын оонньууларын инникитин эмиэ наар көрө сырыт. Махтал. Дэр өттөн биһи ытыккыт дьааспытыгар өттөн үс саастаах Клара Гаврильевна сүбэ биэс сыл дыгын оонньуутун субуруччу көрбүт опыттаах ыалдьааччы санаатын оноотун иһиттибит. Дьэ билин көрөбүт курдук Яков Дмитриев дьэ олус сүүрэр сүүрбэт икки ардынан хааман иһэр. Олус түргэнник тэтиэннээхтик хааман Яков Дмитриев 5 метрэни холкутук ылар буолла. Оттон кэнниттэн судьялар кэртэллэр, камералар бааллар, квадрокоптер үөһэттэн уста сылдьар. Онон дьэ Яков Дмитриев Олох эрэлээхтик мин көрөрбөр тааһын илдьэр. Ок, 60 метрини илдьэн баран арыы хынньаныахха диэн буолла. Уол олорон хынньанар. Бу иннигэр Алексей Соколов бэйэнтэн такка метринэн дьүбүтэ. Николай Матананов 11 метр тирэртэ. Оттон 10 хыланнаат түгэр. Николай Дьяконов бу Уйбаан Бүлүүскэ 100 метртэн тахханы дьэллэрэтэ тааһы. Онтон Уйбаан Бүлүүскэ бүтэһик кыттар сылыгар 170 метринэн дьаһдьыбыта. Таас көтөҕүүтүгэр. Уопсай рекорд 2 метр сүбэ. 2 сүбэ метрэ буолар. Мин билэбинэ. 2 сүбэ метреттэн таас боотур Дьулустаан Ноговицын дьэн турарда. 9 метрини лаппа Куоһардыбыт Яков Дмитриев билигин салхыы үһүс төгүлүн төхтүрүйэн өрөн-дөйөн тааһын дьэ хайдах ыраах илдьэрин. Оо, да кыах баҕас баар буолла да атаҕынан олох хоккутук өрө баһан турар, туран кэлэр. Манна тубу уолтар таастарын инник уран барына туран кэлэллэрэ ыарахатааччылар. Сүүс миэтэрэнэн лаппа эттэ. Яков билигин кыратык ханньанан түһэн барантан этэҥҥэ илиитэ олорботоҕуна 105 миэтэрэнэн дьэх курдук атаҕын күүһүнэн ол гынан баран дьэ хааттааһын үөмтэрэр. Сүүс олох үчүгдүк кытынна Яков Дмитриев бүгүҥҥү күннээххэ ол курдук ото кини Үс төгүл үскэ бастакы, тутум эргиргэ 11-ис, мас тардыһыытыгар ахсыс, ох саанан ытыыга иккис, сүүрүүгэ үһүс уонна хапсаҕайга онус буолла. Онтон таас көтөҕүүтүгэр хаһа дьиэбитин билиэн истиэхпит. Яков Дмитриев көрдөрүүтэ 102 метрэ 35 сантиметр. 102 метрэ 35 сантиметр. Яков Дмитриев. Онон биһиги Яков Дмитриев бүгүн күннээххэ бээһээ уонна бүгүн хэттэ көрүҥҥэ олох үчүгдүк кыттыбытынан эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлээн кэбиэхэйиҥ, Кэбээйи улууһун олохтоохторо эмиэ дьэ уолларыгар олох күүскэ ыалдьыбыт буолуохтаахтар. Онон Яков Дмитриев эмиэ бу бастакытын кыттыбытынан дор кэлэн кыттыбыт киһи диэтэххэ олох үчүгдүк кытта сылдьар оннуттан билиҥҥи туругунан уопсай түмүккэ кини төрдүс иһэр. Алта көрүҥ кэнниттэн 35 кыайыы оскуолаах. Онон эмиэ олох чугас сылдьар. Дьэ хапсаҕайга тохсус миэстэ буолбут Айсен Ботуев. Айсен Ботуев дьэ көрүҥ кэбиһин бу олох күүскэ бэлэмнэ турар тааһын сыллаан ылар тааһыгар тааһыттан көрдөһөр кыратык чэпчээн биэр диир буолуохтаах иһигэр онон бу баай төбөтүгэр сахалыы харысхалы кэтэ сылдьар дэрэ Айсен Ботуев тааһын тобугур уурда. Урут манна уолтар тарбахтарынан барар буоллар этэ, түөстэригэр бырахпакка Александр Аринкин, Николай Дьяконов. Дьэ, Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү Намын ыччата. Дьэ, олох үчүгдүк көтөҕөн бара турар. Киниэн то былырыын таас көтөҕүтүгэр төһөнү идьибитэ эбит буоллаххытына улахан эчэйилээх идьибитэ нигынан 69 эрэ метринэн идьибитэ. Таас көтөҕүтүгэр былырыын 11 место буолбута. Оо, дьэ хаамар буолла Айсен Ботуев. Олох үчүгдүк барар бу сынньаммата. Бэйи ветеринарилаатык иртэ. Кэнниттэн судьялар аттытыгар табаарыһа Сергей Семенов сүүрэн хаһытыы сылдьар. Оо, олох лаппа үчүгдүк барар буолла. Айсен 100 метраҕа тохтобула сынньалаҥа оһох кэллэ. Ата арыт маннык баран-баран эмискэччи сүөкээн түһэрэн биһээччилэр таастарын Айсен Ботуев оннук кыммат буолуохтаах билин олоро сынньанара буолуо. Бу олоро сынньанар. Былырыын оттон эчэйиилээх Айсен Ботуев хапсаҕайга уонна бу таас көтөҕүтүгэр кыттыбыта. Иннигинэн оннуттан табыллыбакка хаалбыта. Быйыл оттон хапсаҕайыгар эмиэ табыллыбата Айсен. Николай Обоевка Уонна Петр Прудецкайга хотторуу хомолтотун билэн, билигин бу таас көтөҕүтүгэр тохсус, хапсаайга тохсус буолан таас көтөҕүтүгэр бу төрдүс көтөҕө сылдьар. Дьэрэ, тааһын өрө көтөҕөн таһаарда. Көрбүт курдук захватын ыыппата, илиитин хынньаппата. Олох, бэйэтэ таас курдук киһи. Ок да, барар буолла Настя. Маннык маннык тугунан темпанан бардаҕына 105 метраны холкутук ылыыһы 130 ааста. Айсен Батуев дьэ барар да бара. 104 лаппа эрлээтик ылла Айсен Батуев. Өссө да барыан наада. Кыах баар. 105 метраа кэллибит. Эргийэр уонна дьэ билигин сынньана олорор. Нена, Айсен өссө даҕаны буорахтаахпын диир, өссө даҕаны көтөҕөбүн диир. Уонна то бу билигин дьэ тугу токкуйдуулар долар. Айсен ханаабар дьэ билигин киниэхэ өйүгэр ханаатыгар Хайаан даҕаны күүс метрин оу ууран истэ. Айсен Ботуев 105-тэн лаппаны таһаарда. Былырыын оттон 105 метринэн дьэн Николай Матананов иккис месте буолбута таас көтөҕүүтүгэр. Онон дьэ билигин Айсен Ботуевы элбэх киһи кэлтэр буолта. Айсен Ботуев уонна Дьөгүөр Өнүгүн түмүктээтэ. Таһынан Бөтөкөйүн уолга. Айсен Ботуев дьэ биһиги кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Айсен Ботуев бу охсааннарын көрдөрдө. 105 метрэ. То сылы быһа сылы быһа дьэ бэлэмнэнэн кэлбит күрэхтэһиитэ түмүктэнэр. Ол курдук оттон Айсен Ботуев быйыл хайдах кииристэ диэн этэр буоллахпытына кини үс төгүл үскэ 33 метрэ 97 сантиметр түһэн иккис миэстэҕэ таҕыста тутум эргиргэ бэйэн сэттин эргиэн алтыс миэстэ буолла мас тардыһыыга бэйэтин көрүҥэр онус миэстэ буолла ох саанан ытыыга үһүс 300 метрэҕэ бэһис кэллэ уонна хапсаайга тохсус миэстэ буолаалла иннигинэн 35 очколаах билигин дьэ бу таас көтөҕүүтүн кэнниттэн хас миэстэ буолбута эмиэ очкота эбиллэн биэриэҕэ. Олох үчүгэй кытынна хапсаайга оттон кини уонна бээтин көрүҥэр мас тардыһыыга тобу икки эрэммит көрүннэригэр тохсус уонна онус миэстэ буолан хаалла иннэ тон ортоку сылдьыбыта эбитэ буоллар олох билигин лидердэр быстарыгар сылдьан сөп этэ. Айсен Ботуев. Уопсай түмүккэ билигин алта көрүҥ кэнниттэн кини Айсен Ботуев бэһис миэстэҕэ сылдьар. Табаарыстара арыаллаан дьэ таҕыстылар. Айсен Ботуев оттон Чубаатык төбөтүгэр эрэнэ сылдьар хахылыы харысхалын. Бу туох баар эмоциятын барытын ытан бистэ халлааҥҥа. Онто билигин ыраас санаалаах үс хатынтан дьиэтигэр айаннан наада. Дэр айхал бүлтээсэп, хаддар айхал бүлтээсэптэн элбэҕи күүтэбин. Кини хаамыы ыарахан ыйааһыннаах уол. Да. Барыга ыйааһыныбын айхалы. Айхал Бүлтээсэп бээтин көрүҥэр төсүүрүтүгэр элбэх киһи күүппүтүн курдук чөмпүйүннүк аатын сүктэ. Дьэ уол барар да бара. Хапсаайга ахсыс миэстэ буолан дьэ бу бэһис барда. Тобу Айхал Бүлтээсэп арыый даҕаны чөлүгэр түспэккэ нууччалыы эттэххэ восстановись буолбакка сылдьар диэн бэлиэтээн көрдүбүт. Онон дьэ биһиги Айхал Бүлтээсэби бу оттон тоҕус күн аннаа өттүгэр тоҕус томтор оонньууларыгар хайдах киирсибитин көрбүппүт. Онно эмиэ тоҕус көрүҥҥэ туох баар күүһүн-уоҕун барытын хаалларан кэлбитэ. Интиэтэ арыйдааны бу оруолу оҕус тобуһалаах, олус тарбахтаах уол мас тардыһыга бээтин көрдөрбөтө. Бээтин көрүҥэр Дьулустаан Ноговицын отборочнай оонньууларга кыайа сылдьыбыт уол. Оннуттан тэн киисилэргэ хотторуу хомолтотун билэттээтэ. Оннуттан 100 метрга оттон арылааттык илдьэр. Ол маны 105-ни куоһарыы дайан бар. Айхал бүлтэсэ. Дьэрэ, өссө турар. Уол да уол. Айха бүлтээсэп дьэ хаһыты-хаһыты ойон турда. Уонна 100 метрэҕэ олох лаппа чугаһаата. Оо, 100 метрэ үөмтэрэн хаамар буолла. Ону тараһа сүүстэн халхыы дьара уустук вопрос буолла. Маны элбэх киһи ыйытар тааһы санныбар үгүөхпүн сөп диye. Онтон тааһы оннук сүгэр көҥүллэммэт. Оо, кайха бүлтээсэп дьэ үөмтэрэн хааман эрэр былыргылыы стили көрдөрөр. Оо, дьэ олох 100 302 метрини иттэ баҕалаах айха бүлтээсэп мантан. Айхал Бүлтээсэп оттон хайдах кыттыбытын кэпсиирэ буоллахпытына кини 32-68 үс төгүл үскэ 32 метр 68 түһэн алтыс миэстэ таҕыста. Тутум эргиргэ бэһин иккини эргийэн тохсус миэстэ буолла. Мас тардыһыыга төрдүс, ох саанытыыга табыллыбакка 11-ис миэстэ буолла. Сүүрүүгэ бастакы уонна хапсаайга ахсыс миэстэҕэ тахсан Айхал Бүлтээсэп сэттэ көрүҥү түмүктээтэ. Уол да сүүрэ сылдьар. Таас көтөҕүүтүттэн оттон хорох дьоннору манна олох икки өттүттэн өйөөн таххааччылар Айхал Бүлтээсэп дьэ буолуох сүүрэн таҕыста. Өссө даҕаны иддэр хапаастаах. Эбит диэн талаата биһиги манна бэлиэтээн көрөбүт. Айхал Бүлтээсэп көрдөрүүтэ. Айхал Бүлтээсэп көрдөрүүтэ 103 метрэ, 4,8 сантиметр. Дьэ доҕоттор, билигин Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын. Рекорду көрөбүт да, 2 метр 100 сантиметр. Дьулустаан Ноговицын былырыын 2 метр 100 сантиметр 2 метр 100 метр 19 сантиметр дьибитэ. 200 метр 19 сантиметр. Дебаһаабын барбыт. Олус күүскэ билэр тааһа, ыкса билсибит тааһа. Уонна бу тааһынан Туймаада стадионугар 205 метрне дьоннорда. Дустан Ноговицын дьэ көрөрбүт курдук бээтин мастеркатын кэппит, куруук таас көтөҕөрүгэр бу спортивный костюм үөһэтин үөһэ кэтээччи. Таас Боотур дьэ бээтин рекордун адьатар эбит туһуҕабыт. Дьэ Уол көтөхтө. Бу маннык кыра-кыра хардыынан Дьулустаан Ноговицын үрдүк темпанан барбакка аргыыйдык тыына-тыына хаамарын сөбүлүүр. Онно бу тааһын олох алларааттан туппут, көрөн кэбиһин таас түгэҕиттэн тутан олус үчүгэйдик хааман иһэр. 30 метрини Эрэлээхтик ааста. Jordan буолла. Итиэннэ маннайгы үрбүөспүт биэһин ылан эргийдэ уонна салгыы айанныы Дьэрэ, барда. Дьулустан Ноговицын 100 метрға диэри ынньаммакка барар. Былааннаах Таас Боотур Туруут манна аҕата наараттытыгар сылдьан күүскэмэ буолааччы Убаастабыллаах Петр Ытыктабыллаах Петр Ноговицын билигин тарааһа уолугар эмэ халлааҥҥа сылдьан кэнниттэн сипсиэн иһэр буолуохтаах, кытаат диир буолуохтаах, күүскэмэ биэрэр буолуохтаах. 100 метринэ дьэ Дьулустан Ноговицын олох эрэлээттик иртэ. Ыйын олорон аргыйдык уол Таас Боотур хынньанар. Айсен Ботуева кэрэтэр. Дьулустан Ноговицын дэ билин. Айнанан тыынылан баран ойон туруо. Дьэрэ Дьулустаан тыынылан баран билин халхыы барар буолуохтаах. Ону кэтэһэбит. Бүтүн хаха иһэрэ барда. Дьулустаан ханньана олорорун билин көрөр, көрө олорор. Дьэ уол, ойон турары гынна. Тарбаҕын күүскэ хамылла. Үөһэ халлааны көрөн баран дьэ ол халхыы хаамар. Бу улаханнык сылайбыта көстүбэт. 110 лаппа ааста, 100 чугаһаата. Аан дойду категориялаах чемпиона, норуоттар икки ардыларына класстаах спорт маастара буолар мас рестлиҥҥэ. Ол 105 метр олох эрлээттик аҕалла. Дьулустан Ноговицын Айсен Ботуевка лаппа чугаһаата. Бу, көрөн бэйин. Ол курдук 105 метрэ киирдэ уонна Дьулустан сынньана олордо. Дьэрэ. Маннык темпанан 205 метрени дааны бары курдук Таас Боотур. Туопсайга баҕар хаанды холбоммут дьоннор бааргыт буолуо. Алта көрүҥ кэнниттэн Вячеслав Дьяконов эрэллээхтик чемпион үрдүк аатын сүгэн иһэр. Кини сүбэ алта школаах, иккискэ Артем Варданян Нам уолаттара дьэ биир аймах оҕолоро иккиэн дьэ республиканы Дыгын оонньуутун кыайан хотон иһэллэр. Артем Варданян 31 школаах уонна дьэ Николай Обоев 33 школаах кэннилэриттэн тыынан иһэр. 190. Рекорд дьанара дьэ. Устуктардаах эбит 200 метрэ. 190 метрэ кэлэн. Салгынлар, тыынар. Устан. Олох саабат. Нерэ. Өссө. Айон турда. О, дьол кыахтаахна. Дьулустан ыгытым олох. Маладьыас. 200 метр айтты. Оу, 200 метр. Дьулустан Ноговица. Былырыҥҥы рекорда тиийбэтэ. Дьэ, Таас Боотур тааһыллыыр, махтанар. Онон бүгүн Дьулустан Ноговицын хата кисэйин ыйытар буоллахпытына. Үс төгүл үскэ 32 метр 14 сантиметр түһэн тохсус миэстэ буолла. Тутум эргииргэ төрдүн төрдө эргиэн 12 миэстэҕэ таҕыста. Илиитин ыытан кэбиспитэ. Мас тардыһыга Эрлээхтик чемпионата халқы оҕонон ытыыга төрдүс миэстэ буолла. Сүүрүүгэ онус миэстэ, хапсаҕайга сэттис, уопсай төрдүс оскуолаах, онотон таас көтөҕүүтүгэр арааһа оттон инники күөҥҥэ сылдьыаҕа бастыыра да буолуо сабаҕалыыбыт. Уопсайа билигин алта көрүҥкэнтэн төрдүнүс очколаах, былырыын оттон Таас Боотур былырыыҥҥы көрдөрүүтэ кини уопсайга 33 очколаммыта, уонна үс миэстэ тахсыбыта. Быйыл буоллар дьэ төрдүн 5 очколаах. Төрдүн очколаах ахсыс миэстэ. Дэрэ билигин Артем Дьяконов Кэбээйи Лүксүгүнүттэн төрүттээх Мастаахха эрчиллибит эдэр кэскиллээх спортсмен 19-угар сылдьар. Дьэ, биир чаҕылхай уол бу уолуттан хапсаҕайга алтыс миэстэ буолан Хэттис место буолан дьэ. Кини хапсаайга хэттис место буолан бу көрөр бу курдук. Алтыс барда. Артем Дьяконов оттон Алексей Соколову кытта иккиэн быйыл сүрэхтэннилэр, иккиэн хаасты уолаттар Алексей Соколов бэһин тахханы дьибитэ. Артем Дьяконов араха ситэр буолла. Бу. Лаппар ләтситте. О, када уол. Эдэр уол диэтэххэ. Өннөнөр. Дьэ бу уолтар анаҕай хылынан мин диэннэр өрө көрөннөр кэлиэхтэрэ. Киһи тугу баҕарар күүтэр уолаттара. Турар да билин көрүөххэ. Маннык маннык турар. Оо, уол кыахтаах эбит. Билин дааны бар. Күүһэ уоҕа кыаҕа бээтигэр эрэлэ. Кинини дьэ көрөөччүлэр ыһыларын хаһыларынан дэ уолга күүс көмө буолаллар, күүс уох эбэллэр. 100 метрин лаппаларды таххан ки. Инженер Артем Дьяконов. Оу! Артем Дьяконов манан оттон киситин түмүктүүр. Кентто хайдах кисини иһэр буоллаххытына үс төгүл үскэ 33 метр 13 5 миэстэ. Тутум эргиргэ 7 эргиэн 2 миэстэ. Мас тардыһыга хомойох иһин 12 миэстэ буолла. Оҕонон ытыыга 13 миэстэ. Сүүрүүгэ 11 миэстэ уонна хапсаайга 6 миэстэ булан уопсайа төрдүн алта кыайыы оскуолаах дьэ кытта сылдьар. Онно билин бу таас көтөкүтүгэр дьэ Артем Соколову ситтэ. Онно Николай Матанановка эмиэ Хэтто метр 5 сантиметр. Артем Дьяконов. Николай Матанановка тиийбэтэ. Эһээтэни бэлэмниэҕэ Николай Обоев Ньурба. Дьэрэ билигин биһиги Петр Пурдецкай көрөбүт хапсаайга бэһис миэстэ буолбута уол. Олох сүрдүк кыттыбыта. Доҕоро таһа, табаарыстара кэлэннэр тааһын туруораллар. Манна тобу 1996 сыллаах төрүөх Петр Пурдецкий. Бугантен Николай Обоев. Көтөҕү. Кимиэхэ эрэ холобур ханнык эрэ быччыҥы Ол иһин ити барытын учуоттууллар эрдэ. Көтөҕөн көрөллөр, ханныга быдан сөрүү сөп буоларыттан быһаарсамананнар ол оннук ньыманан бараллар. Дьэрэ тааспыт бу турар. Күндү көрөөччүлэр, эһиги иннигитигэр урдуттан араһанай улахан таастары көтөҕө сылдьыбыттара. Дыгын оонньуутугар. Таас оттон уопсай ыйааһына 116 кило. 116 килоны дьэ уолаттар 200 метрини илдьэллэр. Улахан. Дьэ Петр Прудецкай таас көтөҕүтэ бээтин кэнэ олох элбэҕи дьааччы көрөхү блин хаддай дьэрин бу Көтөҕөн ылар эмиэ тобу дьулустан кэбисэн курдук тааһы илиитинэн аллараа тутта онуттан көрөөччүлэр бары эһиги уолтар таҥастаах үөһэ этте Оох көтөҕөн иһэр онон дьэ уо ханна дьэрин көрөфү билин таастаах дьаҥыттан төрүттээх уолта тааһы Илдьэр. Петр Пурдецкай. Хапсаайга бүгүн бээтин көрдөрдө, сүүрүүгэ үс буолла. Маска, ыстаныыга, тутумҥа, оннуттан читокка. Оҕону тыгыгар хатта, оо, Петр. Арыы жарыга. Даргын таппатах, хайдах эрэ. Былырыын оттон Петр Пурдецкай олох сүрдүк кыттан. Ахсыс миэстэ тахсыбыта. Таас көтөҕүтүгэр былырыын. 102 метринэн дьан. Бэһис миэстэ буолбута. Быйыл дьэ Былырыын уопсайа бэһин очко ылбыта плана билигин кини Петр Пурдецкай бэһин икки очколаах хапсаһаадьар. Бэрэ бырахта уонна айаннаата. Дьэрэ, Петр Пурдецкай барар да барар. 100 метрага ол иһин дьэхтээх этэ буо. Оук. Аҕоһун ааста, онуттан үөмтэрэн бараарынар. Оҕоһун аҥаарга ииҥкэлэн хаамтара олорор. Сынньанар. Дьэ, Петр Пурдескай ойон турар эбит да, оҕо эбит билин көрүөхпүт. Араа мин санаабар ыстанан турар булуохтаах, онно 100 метрага олох дьулуһуохтаах диэным. Былырыын кини 102 метринэн дьүбүт. Тобутаас көтөҕүтүгэр бүтэһик барар хаһан баҕарар чэпчэки буолар, тоҕо этэ көртөн утарсааччыларын төһөнү барбыттарын билэҥҥин эн бу уопсайга хаһыс миэстэ буоларга улахан тохтоох бараҕын, мотивациялаах бараҕын. Онтон Петр Пурдецкай бу хапсаайга үчүгдүк кыттан, хапсаайга бэһис буолан бу баран иһэрин бэйэт көрө турар. Ахсыс барда Петр Пурдецкай. Хапсаайга бэһис буолан. Дэрэ, олох сүүскэ тириэрдиэн наада. Уол ньоҕойдоһор. Сүүскэ олох лаппа тиийэн олорор. Ол гынан баран кини 103 метрэни аһарыахтаах. 103 метрэни аһардаҕына Дьулустаан Ноговицын уонна Айсен Ботуев кэнниттэн үһүс миэстэҕэ тахсыаҕа. Петр Прудецкай иннигэр уолтар баалларын билэр, иннигин олох күүс-уох ылан Ахты хаамахтаах. Оо, дьэ, атан ойон турбата. Дьэ, хаамтаран барар буолла. Дойдутун гербата ол булаахха. Мин көрдөхпүнэ, оннук буолаата. Дьааҥытын былаа көстөр. Дьэ эрэ, уол ньоҕойдоһор буолла. Үс метрини дьэбин диир. Дьэ эрэ. Дьааҥы тааһыгар дьэ сүүрэн улааппыт уол иһиин олорор. Дьэ барар да барар. Уол дьэ ньоҕойдосто уһалаах арааһа. Оо, олох бу суллаар олорор. Онгомоҥолтааһын чө баатык. Оннугар булларар. Оо, гытан бистэ. Өтүө туолу дьана хаалла. Петр Пурдескайтан Былырыын ахсыс миэстэ буолбута, быһырыга дьэ хаһыс миэстэ буоларын таас көтөҕүүтүн кэнниттэн биллэриэхпит. Оо, кыайбатах да Айхал Бүлтээчев кыраны. 102 метр 90 сантиметр. Инне дьэ кыайан биспитэ буолар. Метр аҥаарын илдьибитэ буолар. Уопсайга таххан биэрэргэ улахан тугу оҥоруохтаах кыайыыны. Ол да буоллар Петр Прудецкайы күүскэ көрөөччүлэр убаастаатылар. Кини бүгүн олох үчүгдүк кииристэ. Петр Прудецкай дьэ баарын маннык дьааҥы ыччата баарын биллэрдэ, көрдөрдө. Табалааҕын нэһилиэгин ааттатта. Уопсайга Петр Пурдескай хардак кыттан кытынна диэри пылаххытына үс төгүл үс 31 метр сүбэккини түһэн 12 миэстэ, тутум эргииргэ биэрэрген 13 миэстэ, мас тардыһытыгар 11 миэстэ буолла, оҕонон ытыыга 12 сүүрүүгэ 2 миэстэ, хапсаҕайга 5 уоннаттан бу таас көтөҕүтүгэр 102 метрини илдьэн уопсайга билиҥҥи туругунан 5 очколаах тааһын эптэхпитинэ дьэ Бэйэн алта, бэйэн сэттэ буолара ол. Тобу Петр Пурдескай бу манна алта көрүн кэнниттэн 12 миэстэ буолан иһэр, 12 киһиттэн ол гынан баран дьэ бу саха сирэ барыта отборочнай күрэхтэһиитин ааһан төрдүнтэн такол кыттыбытыттан дьэ бу 12 киһигэр киирэн Бу билигин улахан кыайыы. Онтон Николай Петр Пурдецкай биһи эҕэрдэлиибит. Бу маннык 12 миэстэ буолбута. Киһи эҕэрдэлиир эрэ уолу. Онтон билин таас көтөҕүүтүн кэнниттэн баҕар хайдах кыттара хас миэстэ буолбута уларыйыы таххыан сөп. Былырыын онто кини ахсыс миэстэ буолбута. Быйыл дьэ хайдах буоларын таас көтөҕүүтүн кэнниттэн уопсай ааҕыылар Атыннык эргитэн таһаартарын сөп. Дьэ эрэ Николай Обоев Ньурба улаханнык уол хайыы сатаабата, кэллэ, ылла, көтөхтө уонна дьэ хааман саҕалаата. Николай Обоев олох үчүгдүк кытта сылдьар. Уопсайга кини үһүс иһэр, билиҥҥи туругунан 33 оскуола. Кинини Яков Дмитриев эккэртинэр, онон кини Яков Дмитриевы ситтэ даҕаны үс иһэр киирэр. Онон быйыл бу хаас Николай Обоевы кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Онуттан быйылгы дыгыҥҥа үчүгэр киирэрдии оҥостобун диэбитэ уонна эһиилгини дьэ атаакалыыбын диир. Онон дьэ уол эһиилги хайаан да бастыыбын быйыл үчүгэй киирэбин диэн сыал-сорук туруоруммут этэ. Онуттан уол бэйэтин күүһүн билинэр. Уол көрөр бу курдук эппит тылыгар турара кыра хаалла. Билигин оттон уолтарын кыайар түгэнигэр сүүстэн 110 метрини дьэр түгэнигэр кини Кырдьык, үс иһигэр киириэн сөп. Николай Боевыттан таас сылдьарын бары бэккэ билэбит ол гынан дьэ ыарахатта да бу. Бэһин метрини дьэн баран олору дьэ ханаабатаҕым мин. Тоҕо эрэ. Бу кыах бар бытта буолуо. Таһан өрө көтөҕөн таһарын бырахта. Атаҕын күүһүнэн ойон туран баран тубу көхсүн былчыҥынан үһэ таһарар. Уонна дьэ халхыы хаамар. Николай Боев Для характер. Оо, хада. Да, манна балаһаньыта устугураары гынна. Яков Дмитриев чугас сылдьар. Икки рожконон хааллан иһэр Николай Боевтан. Коля кытааттиннартан бу көрөөччүлэр хаһытылар. Оо, Дана 100 метрага дьарыгы устугурбута Николай. Өссө да баһаам араҕа дьэн наада. Туох баар күүһүн барытын ууран чэй. Быстыбыт уол. Билигин тобугур ууран сынньанар. Ыараханнардаах буолла буола охсуллаары олорор тааһа. Хос бобо тутта тааһын уонна билигин орон орон таһары дайан бар. Оо, дьэ устугурда Николай балаһанита. Утарсааччы тоттон Яков Дмитриев бүгүн 102 метр 35 дьэн турар. Кинилэр икки ардыларыгар Матананов баар, кинилэр икки ардыларыгар Артем Дьяконов баар. Оу, дьэ да. Онон дьэ Уустуктардаах буолла буолаҕа Николай Обоев оттон уосуна хадда кытына ере пулахытына үс төгүл үскэ 33 метр 64 сынан үһүс миэстэ таҕыста тутум эргиргэ бэйин бэйэргиэн хэттис миэстэ буолла мас тардыһыга хэттис миэстэ таҕыста охсаанынтыга ахсыс сүүрүүгэ төрдүс хапсаҕайга төрдүс онно тобутаас көтөҕүтүгэр хас метринэн дьибитин билин биһи биллэриэхпит. А, Николай Боев оттон Мэник Боотур манна дьон таптабылын, дьон биһирэбилин ылыан ылла. Киниэхэ элбэх киһи ыарыйда, киниэхэ элбэх киһи махталын биллэрдэ. Онон оттон Николай Обоев хайдах дьибитин хатылааһынын көрөбүт. Николай Обоев. Бу. Хатлааны көрөбүт, дигин оттон кэрдэ ки 100 метріне барыктаҕат. Хаттын метр 12 сантиметр. Дэрэ билин Вячеслав Дьяконов уолга барыта бээтин илиитигэр Вячеслав Дьяконовка тон кыайарыгар олох кыра халаммар хадыр кини билин алта көрүн кэнниттэн эрэллээтик сүббал тачкулаах бастаан иһэр. Онон дьэ Вячеслав Дьяконов Уна таатын даҕаны уолтар наһаа ырааҕы дьэбэтилэр. Айсен Батуев сүүс иттэ. Ону таһынан Дьуустаан Нагибитин 200 иттэ. Онуттан онон сибээстээн бу 104 105 иттэ даҕаны эбэтэр оттон 100 иттэ даҕаны Вячеслав Эрлятик чемпион лигатын сүгүөҕэ. Дьэ уол тааһан илиитэ уһун буолан көрөрбүт курдук олох атыннык туппут. Аҥар илиитинэн бэгэччэгэттэн тутан хааман иһэр. Ярослава Дьяконов хайда барар эбитий? Кэнниттэн ыраахтан Николай аҕата сүүрэн сүбэлэрэ амалары биэртэлии сылдьар. Ээ, бэйэ метрин лаппарыллаахтык иттэ. Лин олоро ханаата хоох. Бу. Дьэ, кыаҕын ылбыт Вячеслав Дьяконов. Олох арылаатык баран иһэр. Дьэ, барар да бара. Темпата үрдүк. Олох сүүрэ сүрбэт иккэрдинэн баран иһэр. 9 метрин ааста. Иннинэ турар. Оу, када. Түөрт киһини кыайда. Ахсыс иһэр. Өссө кигини даҕаны 104 метрини даҕаны чемпион дукатын сүгүөҕэ доҕоттор. Бу. Роман таһаарар. О, уол барар да барар. Вячеслав Дьяконов иһигинитер. Бэт экрангытыгар быйылгы 2025 сыллаах Дыгын оонньууларын кыайылаан көрөлөрөҕүт. Чемпион! Дьяконов дьэ чемпион дукатын сүктэ. Кини билигин оттон көрдөрүүтэ үһүс миэстэҕэ таҕыста. Ол курдук оттон Айсен Ботуевы уонна Дьулустан Ноговицына кэрдэ. Кинилэр иккардыларыгар оттон Артем Вадлянна Айсен Семенов илдьэ да түгэннэригэр Вячеслав Дьяконов уже бастаата. Онон дьэ быйыл саҥаат, быйыл фаворит Хараманныгы тотто Вячеслав Дьяконов бастыыр дииллэр элбэхтэр этэ. Онту толору дакаастаата. А, уол 105-ҥэ дьэбин диир. Көрөн кэбиэххэ. Оо, дьабаһам итти Вячеслав Дьяконов иһигинити. Уол оҕото чемпион. Лятов бар эппиэтинэһи сүгүнэн киһи бартаттан Николай Дьяконов буолайан хара манныгыттан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьарыттан да Дыгын чемпиона буолуохтааххын диэн элбэх киһи да Вячеславка сыал-сорук туруорбута. Кинини наар куруук аҕатынан сыаналыыллар, аҕатын кытта тэннииллэр этэ. Уол да дакаастаата кыдьыктыы дьэ бу аатырбыт Николай Дьяконов төрөппүт уола буоларын, онон бу Дыгын оонньуутугар чемпион дуката буолбутунан биһиги аҕатлаан кэбиһэн доҕоттор. Онон дьэ Вячеслав Дьяконов быйылгы Дыгын оонньууларын муҥутуур чыпчаалын дабайда. Кыайыылаах көрөн кэбиһэн доҕоттор. Хайдаҕай уо? Вячеслав Дьяконов хайдах кытта сылдьарын кэпсиирэ плохпа 31 метр 78 үс төгүл үскэ 11 миэстэ тахсыбыта. Саҕалааһын олус ыарахан этэ. Тутум эргииргэ 73-тэ эргийэн бастакы миэстэ таҕыста. Мас тардыһыыга күүстээх хапсыылары оҥорон Оҕонон ытыыга чемпион сүүрүүгэ сэттис миэстэ уонна хапсаҕайга үһүс миэстэ буолла. Онно Тобутаас кутугутугар билиҥҥи туругунан үһүс миэстэҕэ сылдьар. Билин да кинини Айсен Семенов уонна Артем Варданян кэрдиэхтэрэ. Он дьэ Вячеслав Дьяконов көрбүт курдук Нам улууһун гербатын уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун гербатын көтөҕө сылдьар. Олох күүстээх киисин оҥорон дьэ быйылгы чемпион үрдүк чыпчаалын дабайар Вячеслав Дьяконов. Оннуттан кинини аҕата баран сүүрдэтэ. Вячеслав Дьяконов дьэ биһи кыайытынан аҕардалыбыт. Уол кыдьык таҕаны олох. Кыайан кыайда. Онон дьэ Слава Дьяконов мантан инэ бээтин аатын аататар, мантан инэ кини аҕатын күлүгэ буолан бүтэр. Оннуттан Кини билиҥҥи туругунан бэйэтин остуоруйатын суруйан саҕалыыр. Оннуттан Маарын этин аһарбытым бу биһиги бүгүн Вячеслав Дьяконов диэн спектаклы театрга көрө олорор курдукпут диэн оннук курдук бу. Көрөргө курдук кыайыны эрлээри китистэ Слава Дьяконов. Онон биһиги кинини Дыгын чемпиона буолбутунан аҕадылаан кэбиһэбит. Ол кэмҥэ дьэ таас көтөҕүүтүгэр Артем Варданян, Вячеслав убайа дьэ хааман хаҕалаата. Биир тэҥҥэ улаана бүгүн чемпионтан интервью ылаатыахпыт. Оттон ийэтэ турар. Слава ийэтэ. Көрбүкү дуота уолу күүскэ эҕэрдэлииллэр. Аатырбыт боксер, профессиональный боксер аҕата Константин Дзю, уола Тим, Тимофей Дзюен бар, Тим Дзюен бар. Билин кэнники олох барыларын кыайталыы сылдьар Австралия солонтон хаамай туох ыараханы көрүстүн диэн ыйыппыттарыгар аҕам күлүгэр сылдьар ыарахан, оннуттан бу аҕам аатын Наар миигин оҕордохпуттан аҕамын кытта тэнниллэр диэн кэпсээтэ. Бу аҕайах хонуктааҕыта интервьютун иһиттим. Оннуттан бу аҕа киһи легендарнай буолара уолга спортсменыгар наһаа охсуулаах диэн ону эмиэ эттэ. Онтон көрөбүт курдук кыдьык даҕаны харатиндаах, кыдьык даҕаны бу кыайыыга дьулуурдаах уонна өйүн-санаатын түмэн Вячеслав Дьяконов бүгүн бастакы миэстэни ылла. Мантан дьэ Вячеслав Дьяконов биһи арды киирсэн көрөттөр. Онтон дьэ Николай Дьяконов тутатына билин Артемҥа тиийэн турар быраатыгар Артем Дьяконов Артем Варданян таан өрө баһан таһааран дьэ халхыы хаамта. Дьэ Артем Варданян 100 метрин лаппа эрэлээхтик ирдээр. Онно дьэ билигин быраатын Вячеслав Дьяконова кэрэтэр. О, Артем Варданян олох эрэлээхтик хаамар. Олох барар да барар. 105 метрин дьэ сөп маннык балаһынына. Күүскэ бар. О! Артем Варданян, биһи Артем Варданян эмиэ эҕэрдэлиибит. Кини иккис миэстэҕэ таҕыста бүгүҥҥү күннээххэ. Олох сүдүк кииристэ. Онон дьэ Нам уолаттара, түбэттэн тардыылаах уолаттар Түбэ нэһилиэгеттон бу иннинэ Дыгын оонньууларын алтата кыһыл көмүс медали илдьибиттэрэ. Ол курдук Николай Дьаҕанов алтата кыайбыта. Быйыл сэттиһин кини төрөппүт уола Вячеслав Дьаҕанов илдьиэҕэ. Ону таһынан оттон бу Артем Варданян элбэхтэ үрүҥ көмүс боруонса медали Түбэ нэһилиэгэр илдьэ сылдьыбыта. Дьэ Артем Варданяны биһиги тыыннаах легенданы Эҕэрдэлиибит бу уолаттан эмиэ олох үчүгдүк кыттан. Артем Ваданян онус төгүлүн кыттан дьэ онус төгүлүгэр иккис миэстэ буолла иннигинэн төрт төгүллээх Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призера буолла. Ол кэмҥэ дьэ биһиги Вячеслав Дьяконов хайдах курдук кыайа хотон үөрэн-көтөн турарын манаан көрөбүт. Артем Ваданян биһиги кыайыытын эҕэрдэлиибит. Иккис миэстэ буолбутунан Хас метрени дьиэбиттэрэ эбитэ буолар. Харах көрүүтүнэн көрдөххө, бу Артем Варданян 130-тан таһаарда. Уонна кини билиҥҥи туругунан үһүс сылдьар. Дьулус Ноговицын Айсен Ботуев кэннилэриттэн. Дьэ, Семенов, Айсен Семенов таас дьэрэми билэбит. Кини хапсаайга эрэлээхтик чемпионнаан барыларын утуу суллартан таас көтөҕүтүгэр дьэ 12 барда. Онон дьэ Айсен Семеновы өлөөн ыччатын көрөбүт. Бэйэтэ таас курдук киһи. Туортун көрдөххө олох хаамый үрдүгүнэн кыраҥ уохтаах, ол гынан баран хаамый киппэлэрэ, хаамый кыахтаахтара. Бу дьэ Айсен Семенов бэйэ метрени илдьэн билигин иннин олорор. 100 метрэҕэ илдьэ дайан ба. Бу уонна кырдьык уһун киһиэхэ, уһун рычагтардаах киһиэхэ таас көтөҕүтүгэр эмиэ улахан преимущество буолары булайаһаныбын. Егор Филиппов хайдах курдук тааһы үчүгдүк илдьэрин биһиме көрөөччүбүт. Киниттэн олус үрдүгүн уохтаах киһи буолар. Огоманы таас Баатыр Дьулус Ноговицын, Дьулустан Ноговицын тааһы 200 рекорда хаалар буолла уһалаах арааһа быйылгы дыгыҥҥа эмиэ адьаппатылар. Дьулус бэйэтэ эмиэ адьаппата. Кини быйыл күүс метрини илдьэн олорор билиҥҥи туругунан. Онон быйылгы дыгын, быйылгы дыгын дьэ биһиэхэ олус элбэх умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэ. Быйылгы дыгын биһиэхэ хаҥа чемпиону биэрдэ. Быйылгы дыгын биһиэхэ дьэ ген диэн тугун көрдөрдө. Быйылгы дыгын биһиэхэ оттон характер, эппиэтинэс сүгүнүүтэ, оннуттан тугу барытын аһаҕастык көрдөрдө. Оннуттан Биһиэхэ Алексей Соколов, Артем Дьяконов курдук кыахтаах уолаттары бэлэхтээтэ. Үс төгүл үскэ олох үчүгдүк ыстанан Яков бэккэ ыстанна. Яков Дмитриев олох үчүгдүк ыстаммытын көрбүппүт. Хапсаайга Айсен Семенов бырагыылара хапсаай албастарын туһанан кыайталаабытын көрдүбүт. Мас тардыһыыга оттон Дьулустан Ноговицын утарсааччыларыгар биир да маһы биэрбэккэ эрлээхтик бастаабытын көрдүбүт. Оҕунан ытыыга Вячеслав Дьагынов бастакы ытыытыгар ыарахан охсук саҕалаан баран кэнники барытын табан чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтүн көрдүбүт. Сүүрүүгэ буур тайах курдук айхал Бүлтээсэп хайдах курдук барбытын эмиэ бэлиэтээн этиэххэ наада. Дьонно. Айсен Семенов өрө баһан таһаарар. Өрө көтөҕөннө сүүскэ тирэйдэр буолла Айсен. Оны гынан баран дьаһалхы илдьэрэ. Улахан вопрос бу торотун көрдөх олох тэмтэкэди тэмтэкэди хааман иһэр. Дьэ манна аҕалар диэн бар онно эргиэр диэн эмиэ бар. Манна эмиэ эргиэргэ элбэх күүс уох, элбэх хэниэ баранар. Онон дьэ Айсен Семенов сүүһү дьэ илдьэн наада. Оу, бата. Тоҕуонтан таххан иттэ, уну Айсен Семенов быйыл эмиэ куһаҕан кытынна Айсен Семенов эҕэрдэлиибит. Отто бу уолтар бары 12 кибиттэр республика хаамай бастыҥнара хаамай быһыйдара онно хаамай күүстээхтэрэ өй санаа өттүнэн түмүллэн хаамай оттон дэгиттэр уолтарбыт сылдьаллар. Онуттан Бу 12 эккибит уолтарга барыларыгар эҕэрдэ, бары кинилэр бүгүҥҥү күннэхэ кыайыылаахтар. Онон дьэ эһиилги дыгыны мантенне күүтэбит, эһиилги дыгыны мантенне кэпсэтэбит уонна кэтэһэбит доҕоттор. Биһи билигин таас көтөҕүтүгэр наҕарааданы көрөхпүт, онтон уопсай наҕараада буолуоҕа, оннуттан кылгас кэмҥэ бириэмэ баар буоллаҕына биһиги Вячеслав Дьяконов ыҥыраммыт кэпсэтэн, ипсэтэн санаатын истэн көрүөхпүт. Онон дьэ бу тэкки күҥҥэ олус аһаҕас халлааҥҥа итии погодаҕаттан эһэханаан элбэх киһини кытта кэпсээтим. Уолаттарга кэлэн манна күүс-көмө буолбуттарыгар эмиэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Николай Дьяконов, Петр Старостин, Алексей Уваровскай, Иннокентий Колесов, Владимир Федоров уолаттар санааларын иһиттибит. Арааһынай сылларга бээлэр эмэ оттон Дыгын оонньуутугар кыттыыны ылбыт уолаттар санааларын оноолорун истибиппит. Онуттан мин быйыл эмиэ бу ахсыс төгүлбүн ыыттым Дыгын оонньууларын. Наһаа үчүгэй настроение. Дьон да настроениета үчүгэй курдук. Кырдьык биһи бүгүн үчүгэй киисилэри көрдүбүт. Онотон сыллар бу сыл устата кэпсэтиннэр эр дьоннор үүтээҥҥэ оттуу сылдьан, бултуу сылдьан, уһун айаҥҥа кэлэн ардар буоллар оттон үлэлэригэр, хонтуораҕа Оннуттан дьүөгэлэрин кытта кэпсэтэр кэпсэтиилэр эмиэ бу Дыгын оонньуута буолар буолла буолар буолбут буолуохтаах. Ононтон биһиэхэ быйыл тыһыынча сүбөйүс Дыгына олус үчүгүйдүк, кырыһыбайдык, онута тахсыла. Онто билигин Вячеслав Дьяконовы манна аҕалахтарына биһигиниттэн, биһигинилэртэн Интервью ылыахпыт, санаатын истиэхпит. Интеллигенция хапсыһыылары көрдүбүт. Намнар оттон бүгүн өр кэмнэргэ Николай Дьяконов ол иннигэр Юрий Эверстов кыайа сылдьыбыта. Онтон Николай Дьяконов кыайбыта. Ол кэнниттэн дьэ ити Алексей Кутуков чемпионнаабыта. Уонна тобу хас да сыл буолан барар. Эрэллээх кыайыыны Эттэ ыланнаах түөрэлсэ Кутуков кыйбыта. Онно билигин бу быйыл эттэ ыл кэнниттэн Нам улууһугар эмиэ Дыгын оонньуутун кыһыл көмүс медаля айанныыр буолла. Онтон Нам олохтоохторун барыгытын өрөгөй кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Уолгутун үчүгэйдик Вячеславы көрсүөххүтүн наада буолара буолуо. Дьэ кирдик, доҕоттор. Мантан киэһэ оттон ат сүүрүүтэ онно эмиэ да интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Бүгүн бастаабыт уолтан биир мөлүйүөнүнэн наҕараадаланы олус үчүгэй улахан бириис. Иккис миэстэ буолбут уолуттан квадроцикл, уонна үһүс миэстэ буолбут бөҕөскө Марын этэн аһарбытын курдук уу мотора. Оннонтон үһүс миэстэ буолбут уол айыны быһа ууга Тыынанар чиэскэ тиксиэҕэ. Энни курдук күндү көрөөччүлэр Лиманнаттан Слава иһэр, кэлэн иһэр диэн буолла биһи билиҥкититтэн. Кыс интервьютун истиэхпит. Онуттан бу аҕылыы сылдьар, хаамай бу эмоциятыгар сылдьар, хаҥардыы киирсэн бүппүт. киһиттэн хаһан баҕарар үчүгэй интервью таххааччы, онто Слава санаатын оноотун кэпсиэҕэ диэммит кэтэһэбит. Дэ, уолу ыҥырыаххайыҥ. Дэ, бу мин аттыбар кэллэ. Дьэ, Слава, өр күүтүүлээх кэнниттэн үһүс төгүлгүн кыттаҥҥын кыттаҥҥын эрлэхтик чемпионатын оннуттан эҕэрдэ буолун. Дьэ, Слава, бастан киһи ыйытта бэһэмииттэн тоҕо диэ Вячеслав Нам уонна Мээх Хаҥалас гербатын көхсүгэр сүгэн таҕыста диэн. Кылгастык кэпсээ бу балаһыанньа. Ата барыгытыгар Саха сиригэр дойдулаахтарыгар улахан бөрүөппүн тэрийдэхпин баарабын. Ата Мээх Хаҥалас диэн мамам дойдута буолар мин бэйэм Мээх Хаҥалас Майатыгар төрөөбүтүм. Онно кин сүрүн көрбүтүм. Онто ийэм Мээх Хаҥалас уонна аҕам Нам буллаҕа дии билигин. Та мин туох диэххэ Та эмиэ Мэҥэ бэйэм эмиэ Мэҥэ дойду Мээх Хаҥалас дойдум курдук буолар һин биир. Отохлава. Бэһэ үс түгүлүскэ куративын олус ыараханнык хаалаабыппыт. 11 миэстэ буолбуппут. Ол кэнниттэн дьэ туох ханаалар киирбиттэрэй? Онуттан эрэл кыыма эми баарта да бээҕэр. Ата ыстаныыбыттан хаамай хомойбутум диэн дьарыкка сылдьаммын 33 метрэ оҕуһун ыйын түһэр этим. Э, оҕуһун метр, аха, сантиметры. Онтон манна кэлэн бараммын 31 эрэ 31 хэтте он. Онтон кыһыйбытым. Онтон иһин биир кыһыйабын, хайыыбын. Аны чугас доҕотторум, аҕам кыһырыма чэ иһин биир шанс баар диэбитэ. Онтон бачча кэлэн бараммын биир биир көрүҥтэн хылтаан дальше кисиэпин диэн буолбатах этэ. До конца бартыгар кисиэбин диэн буолбута. Клаватон, бу кыайын кимиэхэ аныгыный, оннуттан аҕан эйиэхэ маннык аттыгар сылдьан, тыыннаах легенда бу Дыгын оонньуутун алта төгүллээх кыайыылааҕа буола сылдьара төһө туһалыырый, төһө көмөлөһөрүй? Бу кыайыыбын бу кыайыыбын былаана эһээлэр аныахпын баарабын. Соторутааҕыта ох булан хаалбыта күн сириттэн. Аны бу кыайыыбын эһээлэр аныыбын. Онтон аҕам буллаҕына аҕам буллаҕына оттон миэхэ аттыбар баарга наар тойон биир күүс, күүс көмө биэрэр. Ону бары мэһэйдиир индиир этилэр. Тол сыһа. Син биир опыттаах киһи аҕам тылын тө биир үчүгэйдик истэбит. Онно успокаивайдыыр иһин үчүгэйдик настройкалыыр. Ото ийэн хайдах көмөлөһөр? Хайдах өйүүр ийэн? Ийэн буланта эмиэ хаамы опыттаах киһи. Аҕаҕын кини өйөөн кэллэ, аҕаҕын алта төгүллээх чемпион оҥордо. Онто билин ийэ быһыытынан эйиэхэ хайдах тугу сүбэлири амалыыр? Тэ ийэм бэйэтэ олох переживайдыыр, долгуйар, түүнүн утуйбат ийин. Вообще утуйбат. Мин буллаана долгуйума диэн уоскута хатыыбыт. Тоже иһин биир опыттаах киһи курдук болуктайа тылла алта. Анна. Дыйыҥа хаста да кисиит киһини кытта иһин биир тэҥҥэ олорон опыта суох иһин биир долгуйар хайыыр. Аты онно ийэм поддержката диэн атта эмиэ биир хаамыы улахан күүс оҥороортаа диэн. Слава оттон оҕо эрдэххиттэнэн көҥүл тустунан күүскэ дьарыктаммытын бу көҥүл тустун эйиэхэ тугу биэрэ сылдьарый оннуттан инники Дыгын оонньууларыгар өссө хас төгүл кыттар ханаалааххын? Ата көҥүл тустуулаан, оттон, например, ити гибкость өттүтүгэр тутуу миэнэ бэр тустуу. Онтон буллаҕына та хин биир хапсаҕайбар хин биир элбэҕи хайыырба. Онтон мин бэйэм буллаҕына, например, оҕолоннохпуна эн диэн ыстыныгы биэрэхпин баарым. Оннук. Ыстаныы мөлтөх. Лучше ыстаныга иһирэмит. Ыстаныы улаана дьарыга ынырык ыарахан. Миигин бу Андрей Васильев уонна Захар Евгеньевич дьарыктаабыттара олох бириэмэлэрин ууран туран миигин дьарыктаабыттарыгар улахан махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Уонна ото хин биир ыстаныбыт да буолуо но хин биир. То бэйэм бэйэм буруйдаахпын бу. Кинилэр булла миэхэ улахан бириэмэ анаан уурбуттарыгар улахан махталбын тириэрдиэхпин. Вячеслав Унотон Эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Тус олоххун кыратык кылгастык кэпсээ. Кыыстааххын да холобур. Элбэх кыыс манна интеллигент ыйтар. Кыыстаахпын. Онотон Вячеслав, өссө төгүл кыайыынан, хотуунан, эйиэхэ бу кыайыы мээнэ кэлбэтэ. Бу ген баар буолан, Уонна кыайын көрдөрөҥүн эрэлээхтик бастаатын өссө биирдэ эҕэрдэ. Махтал. Аска түөххэ. Кэтэн түһэбиттэр. Дьэ онно биһи билин кылгас тохтобулга барабыт, рекламнай тохтобулга, ол кэнниттэн төннөн кэлэммит. Дьэ таблицаны көрөр буолуут, ол курдук дьэ уопсай түмүккэ Вячеслав Дьяконов олох арылаатык чемпион, 30 очколаах Артем Варданян 34 очколаах иккис миэстэ, Айсен Ботуев 37 очколаах үс миэстэ. Хада Айсен Ботуев бүтэһиккэ олохтаххын кэлбит Яков Дмитриев төрдүнүккэ очколаах төрдүс, Николай Обоев төрдүнүс очколаах бэһис миэстэ буолла. Николай Боев буттан таас көтөҕүүтүгэр 105 метринэн дьибитэ эбитэ буоллар. Кини үс түмэстээх тахан кэлин сөп этэ. Дьэ Дьулустаан Ноговицын халхыы төрдүн төрт очколаах алтыс, Айхал Бүлтәсов төрдүн төрт очколаах хэттис, Николай Матаннанов төрдүн тоҕус очколаах ахсыс, Айсен Семенов бэһин биир очколаах тохсус, Артем Дьаганов бэйэн сэттэ очколаах онус, Алексей Соколов бэйэн сэттэ очколаах уон биирис, уолтар иккиэн кэккэлэһэ уолтар иккиэн ат саастылар, онно уолтар иккиэн очколара тэбис-тэҥнэр. Артем Соколовунан Алексей Артем Дьяконов, оннуттан Петр Пурдецкий бэйэн аҕыс очколаах кыл мүччү дьэ, уолтартан биир очконан хаалан 12 миэстэҕэ таҕыста. Дьэ билин кылгас рекламна тохтобул, ол кэнниттэн кыайыылааҕы наҕаралааһын көрүөхпүт. Хааман хаҕалаата. Биир тэҥҥэ улаана бүгүн чемпионтан интервью ылаатыахпыт. Оттон ийэтэ турар. Слава ийэтэ. Көрөбү дуота уолу күүскэ эҕэрдэлииллэр. Аатырбыт боксер, профессиональный боксер аҕата Константин Дзю уола Тим Тимофей Дзюен бар, Тим Дзюен бар. Билин кэнники олох барыларын кыайталыы сылдьар Австралия суол. Онтон хаамай туох ыараханы көрүстүн диэн ыйыппыттарыгар аҕам күлүгэр сылдьар ыарахан. Оннуттан бу аҕам аатын наар билин оҕордохпуттан аҕамын кытта тэнниллэр диэн кэпсээтэ. Бу аҕай хонуктааҕыта интервьютун иһиттим. Оннуттан бу аҕа киһи легендарнай буолара уолга спортсменыгар наһаа охсуулаах диэн ону эмиэ эттэ. Онтон көрөбү курдук кыдьык даҕаны характырдаах, кыдьык даҕаны бу кыайыыга дьулуурдаах уонна өйүн-санаатын түмэн Вячеслав Дьаганов бүгүн бастакы миэстэни ылла. Мантан дьэ Вячеслав Дьаганов биһи арды киирсэн көрөппүт. Онтон дьэ Николай Дьаганов тутатына билин Артемҥа тиийэн ыалдьа турар быраатыгар Артем Дьаганов Артем Варданян Таан өрө баһан таһааран, дьэ, халхыы хаамта. Дьэ, Артем Варданян 100 метрин лаппа эрэлээхтик ирдээр. Онно дьэ билигин быраатын Вячеслав Дьяконова кэрэтэ. О, Артем Варданян олох эрэлээхтик хаамар. Олох барар да барар. 105 метрин дьэ сөп маннык балаһынына. Күүскэ бар. О! Артем Варданян, биһи Артем Варданян эмиэ эҕэрдэлиибит. Кини иккис миэстэҕэ таҕыста бүгүҥҥү күннээххэ. Олох сүдүк кииристэ. Онон дьэ Нам уолаттара, түбэттэн тардыылаах уолаттар Түбэ нэһилиэгеттон бу иннинэ Дыгын оонньууларын алтата кыһыл көмүс медали Илдьибиттэрэ ол курдук Николай Дьаҕанов алтата кыайбыта, быйыл сэттиһин. Кини төрөппүт уола Вячеслав Дьаҕанов илдьиэҕэ, ону таһынан оттон бу Артем Варданян элбэхтэ үрүҥ көмүс боруонса медали Түбэ нэһилиэгэр илдьэ сылдьыбыта. Дьэ, Артем Варданяны биһиги тыыннаах легенданы эҕэрдэлиибит. Бу уолаттан эмиэ олох үчүгдүк кыттан Артем Варданян онус төгүлүн кыттан дьэ онус төгүлүгэр иккис миэстэ буолла иннигинэн төрт төгүллээх Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призера буолла. Ол кэмҥэ дьэ биһиги Вячеслав Дьяконов хайдах курдук кыайа-хотон үөрэн-көтөн турарын манаан көрөбүт. Артем Варданян биһиги кыайыытын эҕэрдэлиибит. Иккис миэстэ буолбутунан хас метрини дьиэбиттэрэ эбитэ буолар. Харах көрүүтүнэн көрдөххө, бу Артем Варданян 130-тан таһаарда. Уонна кини билиҥҥи туругунан үһүс сылдьар. Дьулус Ноговицын Айсен Ботуев кэннилэриттэн. Дьэ, Семенов. Айсен Семенов таас дьэрэми билэбит. Кини хапсаайга эрэлээхтик чемпионнаан барыларын утуу суллартан таас көтөҕүтүгэр дьэ 12 барда. Онон дьэ Айсен Семеновы өлөн ычатын көрөбүт. Бэйэтэ таас курдук киһи. Туортун көрдөххө олох хаамы үрдүгүнэн кыраҥ уохтаах, ол гынан баран хаамы киппэлэрэ, хаамы кыахтаахтара. Бу дьэ Айсен Семенов бэйэ метрэни илдьэн билигин иннин олорор. 100 метрэҕэ илдьэ дайан бар. Бу уонна кырдьык уһун киһиэхэ, уһун рычагтардаах киһиэхэ таас көтөҕүтүгэр эмиэ улахан преимущество буолары булайаһаныбын. Егор Филиппов хата курдук тааһы үчүгдүк илдьэрин биһиме көрөөччүбүт. Киниттэн олус үрдүгүн уохтаах киһи буолар. Огоманы таас Баатыр Дьулус Ноговицын, Дьулустан Ноговицын тааһы 200 рекорда хаалар буолла уһалаах арааһа быйылгы дыгыҥҥа эмиэ адьаппатылар. Дьулус бэйэтэ эмиэ адьаппата. Кини быйыл күүс миэтэрини илдьэн олорор билиҥҥи туругунан. Онон быйылгы дыгын, быйылгы дыгын дьэ биһиэхэ олус элбэх умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэ. Быйылгы дыгын биһиэхэ хаҥа чемпиону биэрдэ. Быйылгы дыгын биһиэхэ дьэ ген диэн тугун көрдөрдө. Быйылгы дыгын биһиэхэ оттон характер, эппиэтинэс сүгүнүүтэ, оннуттан тугу барытын аһаҕастык көрдөрдө. Оннуттан биһиэхэ Алексей Соколов, Артем Дьяконов курдук кыахтаах уолаттары бэлэхтээтэ. Үс төгүл үскэ олох үчүгдүк ыстанан Яков бэккэ ыстанна. Яков Дмитриев олох үчүгдүк ыстаммытын көрбүппүт. Хапсаайга Айсен Семенов бырагыылара хапсаай албастарын туһанан кыайталаабытын көрдүбүт. Мас тардыһыыга оттон Дьулустан Ноговицын утарсааччыларыгар биир да маһы биэрбэккэ эрлээхтик бастаабытын көрдүбүт. Оҕунан ытыыга Вячеслав Дьагынов бастакы ытыытыгар ыарахан охсук саҕалаан баран кэнники барытын табан чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтүн көрдүбүт. Сүүрүүгэ буур тайах курдук айхал Бүлтээсэп хайдах курдук барбытын эмиэ бэлиэтээн этиэххэ наада. Дьонно. Айсен Семенов өрө баһан таһаарар. Өрө көтөҕөннө сүүскэ тирэйдэр буолла Айсен. Оны гынан баран дьаһалхыы илдьэрэ. Улахан вопрос бу торотун көрдөх олох тэмтэкэди тэмтэкэди хаманьар. Дьэ манна аҕалар диэн бар онно эргиэр диэн эмиэ бар. Манна эмиэ эргиэргэ элбэх күүс уох, элбэх хэниэ баранар. Онон дьэ Айсен Семенов сүүһү дьэ илдьэн наада. Оо, Айсен Семенов хатаан турбата. Тоҕуонтан таххан иттэ. Онуттан Айсен Семенов быйыл эмиэ куһаҕан оту кытынна. Бэйэ Семенов эҕэрдэлиибит. Отто бу уолтар бары 12 кибиттэр республика хаамай бастыҥнара хаамай быһыйдара онно хаамай күүстээхтэрэ өй-санаа өттүнэн түмүллэн хаамай оттон дэгиттэр уолтарбыт сылдьаллар. Онуттан Бу 12 эккибит уолтарга барыларыгар эҕэрдэ, бары кинилэр бүгүҥҥү күннэхэ кыайыылаахтар. Онон дьэ эһилги дыгыны мантан күүтэбит, эһилги дыгыны мантан кэпсэтэбит уонна кэтэһэбит доҕоттор. Биһи билигин таас көтөҕүтүгэр наҕарааданы көрөхпүт, онтон уопсай наҕараада буолуоҕа, оннуттан кылгас кэмҥэ бириэмэ баар буоллаҕына биһиги Вячеслав Дьяконов ыҥыраммыт кэпсэтэн, ипсэтэн санаатын истэн көрүөхпүт. Онон дьэ бу тэкки күҥҥэ олус аһаҕас халлааҥҥа итии погодаҕаттан эһэханаан элбэх киһини кытта кэпсээтим. Уолтага кэлэн манна күүс-көмө буолбуттарыгар эмиэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Николай Дьяконов, Петр Старостин, Алексей Уваровскай, Иннокентий Колесов, Владимир Федоров уолаттар санааларын иһиттибит. Арааһынай сылларга бээлэр эмэ Дыгын оонньуутугар кыттыыны ылбыт уолаттар санааларын оноолорун истибиппит. Онуттан мин быйыл эмиэ бу ахсыс төгүлбүн ыыттым Дыгын оонньууларын. Наһаа үчүгэй настроение. Дьон да настроениета үчүгэй курдук. Кырдьык даҕаны биһи бүгүн үчүгэй киисилэри көрдүбүт. Онотон сыллар бу сыл устата кэпсэтиннэр. Эр дьоннор үүтээҥҥэ оттуу сылдьан, бултуу сылдьан, уһун айаҥҥа кэлэн ардар буоллар оттон үлэлэригэр, хонтуораҕа, оннуттан дьүөгэлэрин кытта кэпсэтэр кэпсэтиилэр эмиэ бу Дыгын оонньуута буолар буолла буолар буолбут буолуохтаах. Онон биһиэхэ быйыл тыһыынча сүбэ Дыгына олус үчүгэйдик, кыраһыабайдык, онуота тахсыылаахтык ааста. Онто билигин Вячеслав Дьяконовы манна аҕалахтарына биһигиниттэн, биһигинилэртэн интервью ылыахпыт, санаатын истиэхпит. Итилэһинэ хапсыһыылары көрдүбүт. Намнар оттон бүгүн өр кэмнэргэ Николай Дьяконов ол иннигэр Юрий Эверстов кыайа сылдьыбыта. Онтон Николай Дьяконов кыайбыта. Ол кэнниттэн дьэ ити Алексей Кутуков чемпионнаабыта. Уонна бу хас да сыл буолан барар. Эрэллээх кыайыыны Сэттэ сыланнаах түөр Алексей Кутуков кыайбыта. Онно билигин бу быйыл сэттэ сыл кэнниттэн Нам улууһугар эмиэ Дыгын оонньуутун кыһыл көмүс медаля айанныыр буолла. Онтон Нам олохтоохторун барыгытын өрөгөй кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Уолгутун үчүгэйдик Вячеславы көрсүөххүтүн наада буолара буолуо. Дьэ кирдик, доҕоттор. Мантан киэһэ оттон ат сүүрүүтэ онно эмиэ да интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Бүгүн бастаабыт уолтан биир мөлүйүөнүнэн наҕараадаланы олус үчүгэй улахан бириис. Иккис миэстэ буолбут уолуттан квадроцикл, уонна үһүс миэстэ буолбут бөҕөскө Марын этэн аһарбытын курдук уу мотора. Онтон үһүс миэстэ буолбут уол айыны быһа дьэ ууга хатааһалаан Һыйнанар чиэскэ тиксиэҕэ. Инник курдук күндү көрөөччүлэр билигин манна Слава иһэр, кэлэн иһэр диэн буолла. Биһи билин киниттэн кылгас интервьютун истиэхпит. Онон бу аҕылыы сылдьар, хаамай бу эмоциятыгар сылдьар, хаҥардыы киирсэн бүппүт киһиттэн хаһан баҕарар үчүгэй интервью таххааччы. Онто Слава санаатын-оноотун үчүгдүк кэпсиэҕэ диэммит кэтэһэбит. Дьэ, уолу ыҥырыаххайыҥ. Дьэ, бу мин аттыбар кэллэ. Дьэ, Слава, өр күүтүүлээх кэнниттэн үһүс төгүлгүн кыттаҥҥын кыттаҥҥын эрлээхтик чемпионатын оннуттан эҕэрдэ буоллун. Дьэ, Слава, бастатан туран элбэх киһи ыйытта бэһэ мииттэн тоҕо диэ Вячеслав Нам уонна Мэҥэ Хаҥалас гербатын көхсүгэр сүгэн таҕыста диэн. Кылгастык кэпсээ эрэ бу балаһыанньа. Ата барыгытыгар Саха сиригэр дойдулаахтарыгар улахан бөрүөппүн тириэрдиэхпин баҕарабын. Ата Мэҥэ Хаҥалас диэн маамам дойдута буолар мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар төрөөбүтүм. Онно кин сүрүн көрбүтүм. Онтон ийэм Мэҥэ Хаҥалас уонна аҕам Нам буллаҕа дии. Билигин мин туох диэххэ Та эмиэ Мэҥэ бэйэм эмиэ Мэҥэ дойду Мэҥэ Хаҥалас дойдум курдук буолар һин биир. Тохлава. Бэһэ үс түгүлүскэ курактыыбытын олус ыараханнык хаалаабыппыт. 11 миэстэ буолбуппут. Ол кэнниттэн дьэ туох ханаалар киирбиттэрэй? Онуттан эрэл кыыма эмиэ баарта да бээҕэр. Ата ыстаныыбыттан хаамай хомойбутум диэн дьарыкка сылдьаммын 33 метрэ оҕуһун ыйан түһэр этим. Ээ, оҕуһун метр, аха, сантиметры. Онтон манна кэлэн бараммын 31 эрэ, 31 сэттэ уон. Онтон кыһыйбытым. Оттон иһин биир кыһыйабын, хайыыбын. Аны чугас доҕотторум, аҕам кыыһырыма чэ иһин биир шанс баар диэбитэ. Онтон да бачча кэлэн бараммын биир биир көрүҥтэн сылтаан дальше киисэпин диэн буолбатах этэ. До конца бартыгар киисэбин диэн буолбута. Клаватон, бу кыайын кимиэхэ аныгыный, оннуттан аҕан эйиэхэ маннык аттыгар сылдьан, тыыннаах легенда буо, Дыгын оонньуутун алта төгүллээх кыайыылааҕа буола сылдьара төһө туһалыырый, төһө көмөлөһөрүй? Бу кыайыыбын бу кыайыыбын буоллаҕына эһээбэр аныахпын баарабын. Соторутааҕыта ох булан хаалбыта күн сириттэн. Аны бу кыайыыбын эһээбэр аныыбын. Онтон аҕам буллаҕына аҕам буллаҕына оттон миэхэ аттыбар баарга наар тойон биир күүс, күүс көмө биэрэр. Ону бары мэһэйдиир индиир этилэр. Тол сыһа. Хин биир опыттаах киһи аҕам тылын хин биир үчүгэйдик истэбит. Онно успокаивайдыыр иһин үчүгэйдик настройкалыыр. Ото ийэн хайдах көмөлөһөр? Хайдах өйүүр ийэн? Ийэн булан эми хаамы опыттаах киһи. Аҕаҕын кини ойоон кэллэ, аҕаҕын алта төгүллээх чемпион оҥордо. Онто билин ийэ быһыытынан эйиэхэ хайдах тугу сүбэлири амалыырый? Тэ ийэм бэйэтэ олох жестко хайыр, переживайдыыр, долгуйар, түүнүн утуйбат ийин. Вообще утуйбат. Мин былаана долгуйума диэн уоскута хатыбыт. Тоже хин биир опыттаах киһи курдук болуктаатылла алта. Анна. Дыйыңа хаста да кисиит киһини кытта хин биир тэҥҥэ олорон опыта ох хин биир долгуйар хайыр. Аты онно ийэм поддержката диэн атта эмиэ биир хаамыы улахан күүс оҥороортаа диэн. Слава оттон оҕо эрдэххиттэнэн көҥүл тустунан күүскэ дьарыктаммытын бу көҥүл тустууну эйиэхэ тугу биэрэ сылдьарый оннуттан инники Дыгын оонньууларыгар өссө хас төгүл кыттар ханалааххын? Көҥүл тустуулаан, оттон, например, ити гибкость өттүтүгэр тутуу миинэбэр тустуу. Онтон буллаҕына та хин биир хапсаҕайбар хин биир элбэҕи хайыырба. Онтон мин бэйэм буллаҕына, например, оҕолоннохпуна эн диэн ыстыныга биэрэхпин баарабын. Оннук. Ыстаныы мөлтөөх диэн. Ото дыгынныахпын баарабын диэтэҕинэ, лучше ыстаныга биэрэм этэ. Ыстаныы буллаҕына дьарыга ынырык ыарахан. Миигин бу Андрей Васильев уонна Захар Евгеньевич дьарыктаабыттара олох бириэмэлэрин ууран туран миигин дьарыктаабыттарыгар улахан махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Уонна ото хин биир ыстаныбыт да буолуо но хин биир. То бэйэм бэйэм буруйдаахпын бу. Кинилэр булла миэхэ улахан бириэмэ анаан уурбуттарыгар улахан махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Вячеслав оннуттан халхыы эйиэхэ ситиһини баҕарабын. Тус олоххун кыратык кылгастык кэпсээ. Кыыстааххын да холобур өлбөх кыыс манна интеллигент ыйтар. Кыыстаахпын. Онотон Вячеслав, өссө төгүл кыайыынан, хотуунан, эйиэхэ бу кыайыы мээнэ кэлбэтэ, бу ген баар буолан, бэйэн санааҕын түмэн, оното кыайыыга дьулургун көрдөрөҥҥүн эрэлээхтик бастаатын, өссө биирдэ эҕэрдэ. Махтал. Хаска чуохха. Кэтэн түһэбит. Дьэ онно биһи билин кылгас тохтобулга барабыт, рекламнай тохтобулга ол кэнниттэн төннөн кэлэммит. Дьэ таблицаны көрөр буолуут, ол курдук дьэ бу уопсай түмүккэ Вячеслав Дьяконов олох арылаатык чемпион, 30 очколаах Артем Варданян 34 очколаах иккис миэстэ, Айсен Ботуев 37 очколаах үһүс миэстэ. Хада Айсен Ботуев Бүтэһиккэ олохтоххун кэлбит Яков Дмитриев төрдүнүккэ очколаах төрдүс, Николай Обоев төрдүнүс очколаах бэһис миэстэ буолла. Николай Обоев буттан таас көтөҕүүтүгэр 105 метрден дьибитэ эбитэ буоллар. Кини үс миэстэ атахан кэлин сөп этэ. Дьэ Дьулустаан Ноговицын халхы төрдүн төрт очколаах алтыс, Айхал Бүлтәсов төрдүн төрт очколаах сэттис, Николай Матаннанов төрдүн тоҕус очколаах ахсыс, Айсен Семенов бэһин биир очколаах тохсус, Артем Дьаганов бэһин сэттэ очколаах онус, Алексей Соколов бэһин сэттэ очколаах уон биирис, уолтар иккиэн кэккэлэһэ сылдьаллар, уолтар иккиэн ат саастылар, онно уолтар иккиэн очколара тэбис-тэҥнэр. Артем Соколов уонна Алексей Артем Дьяконов уонна Петр Пурдецкий бэһин аҕыс очколаах кыл мүччү дьэ уолтартан биир очконан хаалан уон иккис миэстэҕэ таҕыста. Дьэ билин кылгас рекламна тохтобул, ол кэнниттэн кыайыылааҕы наҕаралааһын көрүөхпүт. Яков Дмитриевы. Ытыстыһынан көрсүөххэйин Кэбээйи уолун Дьэрэ, отто билин бу күрэхтэһиибит 2023 сыл Дыгын оонньуутун наҕараадалааһына буолан эрэр. Уолтар тахханнар номнуо турдулар, бириистэрин ыллылар. То бу көрөрбүт курдук уон үһүстэн бэһис миэстэҕэ диэри, төрдүс миэстэҕэ диэри уолаттар телевизорынан, сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Петр Прудецкай, Алексей Соколов, Артем Дьяконов, Айсен Семенов таххан турунан бистилэр. Бу шоба телевизордарынан наҕараадаланнылар. Аннараа өттүгэр Айхал Бүлтээсэп, Дьулустаан Ноговицын, Николай Обоев, Николай Матананов тахханнар туруннулар. Оннуттан үс миэстэни Ылар чиэскэ тигистэ. Олох үчүгдүк таһаарылаахтык кыттан. Айсен Ботуев, Айсен Ботуевкоттон полиэтилен тыы бирииһин туруордулар. Спонсорынан Экопласт полиэтилентэн уу уонна күөх төлөн ситимин турбатын, пластикатын уу харайар септик бассейҥҥа уонна оҥочолору оҥорор уонна даҕаны атын һээкэйдэри барытын оҥорон таһаарар тэрилтэ. Ону таһынан бу корпус эрэ буолбакка мотордаах иннигэн Асем Ботуев мантан инньэ дьэ өрүскэ киирэн дьэ моторунан сүүрдэр буолла. Директор оттон Михаил Соловьев иккис миэстэҕэ оттон эмиэ олох үчүгэй бирииһи туруордулар. Ол курдук Дьокуускай куорат уокуругун дьаһалтата квадроциклы туруорда. Онута бастакы миэстэҕэ 1 миллион солкуобай. Прогресс хааччахтаныллыбат эппиэтинэстээх уопсустуба генеральнай директора Алексей Семенович Пинигин манна эмиэ бэһээҥиттэн бэһээ бүгүн эмиэ баар. Биһиттэн Алексей Семеновичка доруобуйаны баҕарабыт. Биһи Алексей Семеновичкаттан махталбытын тириэрдэбит. Онтон маннык энтузиаст дьоннор баар буоланнар дыгыммыт оонньуута олус сытыытык, дыгыммыт оонньуута олус таһаарылаахтык уонна күүркэтиилээхтик барар диэн махтаныахха наада. Дьэр онуттан үс уол таххан Станиславга турара хаалла. Ол элбэх киһи дьэ көрдө бу күрэхтэһиини. Онутан мин санаабар дьоннор күүппүттэрин ыллылар, дьоннор күрэхтэһиинэн тоттулар. Бүгүн киэһээдэ элбэх кэпсэтии, дыгын тула элбэх санаа үллэстиитэ буолуоҕа. Аттис место Айхал Бүлтээсэп, алтыс место Горнайтан, Маҕарастан Таас Боотур Дьулустан Ноговицын, бэһис место Николай Обоев, төрдүс место дьэ олох үчүгдүк кыттан Яков Дмитриев төрдүскэ таҕыста, бу уолаттан үчүгдүк кытынна, биһи харахпыт далыгар эмиэ киирдэ. Үһүс миэстэҕэ олох үчүгдүк кыттан оттон Хевилнай эмиэ соторутааҕыта ааһарбытым, Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээх олоҕор иккис төгүлүн дьэ бу Дыгын пьедесталыгар таххан үктэнэр чиэскэ тигистэ. 18 сыллаахха боронсо медаль, 23 сылга боронсо медаль хаһаайынан буолла Айсен Батуев. Онон дьэ Айсен Батуев биһи эҕэрдэлиибит. Нэрэ Технопласт представителлэрэ билин наҕараадан туттарыахтара. Турар иннитигэр. Табы оннук энтузиастуннар бар буоланнар, спорду өйүүр буоланнар. Наһаа үчүгэй. Үс миэстэ Айсен Батуев. Сэмэһэн авар олохсуйдук кытынна. Бу. Үөһэ. Өрүү үөһэ айан суруктаах кэннигэр. Якутский полуян диэн томбоһуона таптаан ааттаатыбыт. Олохсуйдук кытынна Айсен Батуев. Киниттэн хаамый эрэнэр көрүннэригэр хапсаҕайга уонна мас тардыһытыгар 11 сунна онус миэстэ буолаалла. Онно бэһис уонна төрдүс алта иһэр киирбитэ буоллар хаарты эмиэ улаханнык буккуллан тахыахтаах этэ. Онтон Эсен Ботуевы биһиги үс миэстэ буолбутун эбит. Уолтан ыйыппыппар бастыырдыы да кэллим диэбитэ. Бастыгы эрэ миэстэни көрөбүн диэбитэ. Онтон үс миэстэҕэ хомойбута эбитэ дуу, үөрбүтэ эбитэ дуу. Бэйэтин санаатын истиэххэ наада. Мантан спортивный журналистар элбэх интервью ылыахтара уолаттартан. Оттон Айсен Ботуев бу кыайыыны амсайа дьыл киһи Айсен Ботуев маннык элбэх дьон биһирэбилин ыла сылдьыбыт киһи. Онон мин санаабар сулус хабы оҕойаһаныбын өссө күүскэ дьааттанан эһиил өссө күүскэ бэлэмнэнэн кэлиэҕэ. Иккис миэстэ Артем Варданян. Онон биһиги инитиэр Евгений Николаевич Григорьев Дьокуускай куорат, дьоллоох Дьокуускай мэра турар. Биһиги оттон аҕа баһылыкпыт, Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Николаевич дьэ билигин. Иккис миэстэ буолбукка Артем Варданяҥҥа түөһүгэр медали кэтэрди. Артем Варданян дьэ Дыгын оонньууларын тынна легендата. Бу оттон Артем Варданяны мин бэйэм весь күүстээх многоборец бу Дыгын оонньуулары кыттыбыт историяҕа киирбит уолтарга бэс иһэр киллэрэбин. Ол курдук оттон Уйбаан, Ньукулай, Егор Филиппов, Иннокентий Макаров уонна бу Артем Варданян билиҥҥи туругунан кини стабильноһынан киирэр. Ол кэнниттэн дьэ чемпионнаабыт биирдиитэ бастаабыт уолтары Артем Варданян кэнниттэн кэлэллэрэ буолуо. Мин бэйэм рейтингмынан оннук. Онон Артем Варданян иһигин итиэр бу сылдьар. Ыалдьыттара Евгений Николаевич ыһыахпыт Григорьев этэҥҥэ чугаһаан дьаһанаатын эрэр оноотун бүтэһигэ. истиэххэ. Бу икки күн биһиги бары бииргэ түмсэммит, сомоҕолоһоммут, күүс-уох ыллыбыт. Бүтэһик бүтэһик күнүгэр бу үрдээх тахсыылаах интэриэһинэй күрэх көрдүбүт. Өссө төгүл уолаттарбытыгар махтанан бириэххин. Сылы быһа бэлэмнэнэн, барыбытын үөрдэн-көтүтэн, бу сүүрбэ тыһыынча киһи олорорун көрдүбүт. Эһиилтэн эһиил өссө улаатыннаран иһиэхпитин токку ыллыбыт. Инньэ гынан уолаттар махтанабыт өссө төгүл тугу барытын ууран туран күрэхтэһэргитин махтанабын өссө төгүл спонсордарга. Бу спонсордар бары кыттаннар уолаттарга үрдээх үчүгэй бэлэх бэрилинэ. Онно махтанабын эһиэхэ барыгытыгар уолаттарга күүс-көмө буолан үрдээх үчүгэйдик көрөргүт истэргит иһин. Махтал! Прогресс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай дириэктэригэр, Дыгын оонньууларын генеральнай спонсорыгар Алексей Семенович Пинигиҥҥэ. Алексей Семенович Пинигин дебо таххан турар Евгений Дыгын оонньуутун Аамыттан генеральный спонсора. Дьэ. Үтүө күнүнэн, Этиитин үтүө истиэх. кэһэнэн Здорово олорун. Өссө биир күрэхтэһиибит түмүктэннэ. Кыайыылаахпытын баһаардыбыт. Хаһыс күрэхтэһии буолла буолла бу 95 сылтан. Хаһыс күрэхтэһиини билэт да. Уоттар бэйэлэрэ да билбэттэр. Те болду. Сүүрбэҕэс сүүрбэхсис күрэхтэһии. Күрэхтэһиибит сылтан сыл аайы сытырхайан иһэр, конкуренция күүһүрэн иһэр. Бэйэҕит көрдүгүт дии, быйыл олох тыҥааһыннаах киирсиилэр буоллар. Особенно мас тардыһыытыгар иһин. Вот Ребят, ити үчүгэй. Зрителлэрин көрдөхпүнэ быйыл өссө элбэх буолбуттар. Болельщиктар. Иһи баар буоллаххытына, то бу биһи баар буолабыт. Спортсменнар, бу спонсордар. Эһиэхэ улахан махтал. Махтаныам этэ бу мин спортсмен уолаттарга быйыл бу өссө элбээн иһэллэр уолаттар бэйэҕит көрөҕүт дии. Эдэркээн эдэр уолаттар, эдэртэн эдэр уолаттар баар буолан иһэллэр. Географиябыт улаатан иһэр. Кэбээйиттэн элбээтибит. Үөһээ Бүлүүлэр. Вот өссө чөбиин манна сотору арааһата атын регионнартан спортсменнар кэлиэхтэрэ дии саныыбын мин. Дьэ чаахайдах буолабыт. Кытаанах киирсии буолар буолла. Кыайыахпытын наада олору. Бэлэмнэнэ сылдьаллар үһү. Хаҥата-иҥэтэ суох, айдаана куйдаана суох кэлиэхтэрин баҕараллар. Ол кэллэхтэрэ да кэллинэр баһы киллэрэр биһи. Атын омуккун иһин диэн хайаабаппыт биһи. Атын региоҥҥун иһин диэн. Бары тэҥ бары бары Россияҕа олоробут, бары биир туохтук эттэххэ, бары биир правовой полеҕа баарбыт. Бары перед законом тэҥмит. Вот Евгений Николаевич, киллэрэбит батта. Киллэрэбит. Оны ким ким бэлэмнээх, ким, ким күүстээх кыайдын диибит. Онно. Алексей Семенович. Биһи да бар Батта. Баһыыбаларын. Алексей Семенович ханаатын иһиттибит. Ол гынан кэлии уолтар эмиэ 12 иһигэр отбору ааһаннар кисиэттэрин наада. Онтон 12 иһигэр отбору ааһар ыарахан буолуо. Төрдүнтэн таққа хака дьэ кэлии уолу. Боровулуктара буолла. Онтон өссө үчүгэй буолуоҕа, кэлии омуктар кэллэхтэринэ. Дэнни курдук. Онтон чемпион атын сүгэр Вячеслав Дьяконов Намулуа. Высокое звание победителя Игр Дыгына 2023 присваивается Вячеславу Дьяконову, Намский улус. Да, Вячеслав Дьяконов уолтарга барылары илиитин берер, уолтарга барылары махталын тириэрдэр. Айсен Ботуевы Евгений Николаевич кытта убайын Артему кытта. Оны 1 миллионы Вячеслав Дьяконов север уктар. Биһигини ханаатын иһиттибит. Манна көлөһүнэ ааһа илигинэ ыҥыраммыт. Көлөһүн тахха сылдьарыгар бу хылайбыт ааһа илигинэ тыына улаханыгар ханаатын иһиттибит. Инникки хаамай халаас унна хаамай чиэһинэй интервью таххар. Тугу да оҥостубакка кылаас сылааһыгар ыллахха киһи дьиннээхтии барын үчүгэйдик этэр. Вячеслав Дьяконов чемпион, 1 мөлүөн. Победителю Игорь Дыгына 23 года Элбэх киһи аҕам миэхэ аттыбар сылдьарга мэһэйдиир дииллэр этэ диир. Оннук буолбатах этэ диир. Аҕам баар буолан, аҕам аттыбар сылдьар баар буолан чемпионатын диэн тончо баатык эттэ. Дьэ, бу түбэ уолтар үһүөн таханнар дьэ. Турунан бистилэр Нам хаамый кытыы ыһытар нэһилиэгэ. Мин түбэҕэ мэ хаста да сылдьыбытым. Николайга ыалдьыттыы сылдьыбытым. Бултуу, илимнии, муҥхалыы сылдьыбыппыт. Олох үчүгэй. Дьонноох эргэлээх, айылҕата, кэрэтэ. Киһини сөхтөрөр. Онтон Вячеслав Дьяконова эҕэрдэлиибит, Артем Варданяны эҕэрдэлиибит, Айсен Ботуевы эҕэрдэлиибит, онтон Николай Дьяконовы быраата уонна уола кыайбытынан эҕэрдэлээн кэбиһэбит. На вершине пьедестала. Победителю Уруй Айхал! Дьэ онно күндү көрөөччүлэр, билигин бу көрөрбүт курдук хаамай күрэхтэһиибит үчүгэй түгэннэриттэн видеонарезканы омуктуу эттэххэ хайлайты көрүҥ. Уонна чемпион видеоларын көрөбүт. Онтон аныскы тыгыҥа көрсүөххэ диэри иһитиҥ бииргэ үлэлээтэ. Ахсыс төгүлүн ыыттым. Дьулустаан Захаров бары доруобай буолун, чэгиэн чэдбик кыдьыҥ, ыра санаалаах буолуҥ. Оннуттан куруук үөрэ-көтө сылдьын доҕоттор. Ыалдьыман, хомойуман онно кэлэйимэ. Күөмэйдэр олоҥхолоон орообут уостарын өһүллүлэр. Бэт үрдүгэр бэт баар буолла, чулуу үрдүгэр чулуу таҕыста. Туймаада ыһыаҕын кыайыылаахтарын үрдүк ааттара айан суолун аартыгын аайы атыыр оҕус буолан айаатаата. Суон сурахтара суол тоҕойун аайы атыыр соноҕус буолан кистээн дьырылатта. Саргы салалыннын саха аҕыс кырыылаах саарыннарыгар, киһи киэнэ киил килбиэннээхтэригэр Уруй туску! Айхал Мичил! Пусть множатся в веках славные традиции спортивных игр Дыгына и количество их последователей. Пусть посвященным символом Этекдора и в грядущие многие годы разгораются азарт и страсти, кипит в жилах кровь, торжествуют радость и счастье вокруг равной борьбы сильнейших мужей Эсеха Туймады. Пусть никакие другие беды нас не коснутся. Да множится громкое имя победителя Игр Дыгына в веках. Слава Ботурам! Айхал Мечиль! Слава героям! Уруй Туску!